næstu vikum og mánuðum. Þar ber hæst full fjármögnun á málaflokki fatlaðs fólks, áframhaldandi fjármögnun á því fjárfestingarátaki í samgöngum sem tryggð með skýrum hætti í nýjum stjórnarsáttmála, en eftirfylgni með öllum þessum verkefnum eru mikilvæg og við munum að sjálfsögðu leggjast á þær árar og ég treysti því að borgarfulltrúar öllum flokkum geri það að tryggja hagsmuni Reykjavíkur í því sem lýtur að samskiptum við nýja ríkisstjórn eins og jafnan þegar nýja ríkisstjórnir taka við. En það að mörgu leyti bjart framundan í borginni. Borgin hefur lagt metnað sinn í að halda fjárfestingarstigi háu og sækja fram þrátt fyrir efnahagslegar áskoranir sem leitt hafa af faraldrinum. Stóru línurnar í þessari áætlun endurspegla þann metnað sem við höfum og höfum í raun sammælst að vaxa út úr vandanum og þess vegna erum við að leggja fram og staðfesta þessa sóknaráætlun í dag, rétt eins og í fyrra, en borgin ætlar að halda sjó í rekstri og fjárfesta gríðarlega í innviðum samfélagsins á næstu misserum. Fjárfestingar borgarinnar hafa aldrei verið meiri, nýjar götur og nýjir hjólastígar líta dagsins ljós hvarvetna, íþróttamannvirki í Breiðholti að rísa, verkefni í Laugardal og Vesturbæ eru komin á áætlun, svo fátt eitt sé talið og næstu helgi bætist við ný sundlaug í Úlfarsárdal í hina glæsilegu sundlaugaflóru Reykjavíkur, auk þess sem nýjir leikskólar munu opna hver af öðrum til að brúa bilið. Við erum að fara í stærsta viðhaldsátak í sögunni í skólahúsnæði fyrir 25–30 milljarða á næstu árum. Stafræn umbreyting borgarinnar hafin og hún mun sannarlega breyta þjónustu borgarinnar til hins betra bæði við einstaklinga, heimili og fyrirtæki. Við erum stödd á stærsta uppbyggingarskeiði í sögu Reykjavíkur þar sem áherslan á alla hópa samfélagsins. Borgarlínan á fullu í undirbúningi, stokkalausnir í útfærslu og framtíðarsýnum nýja, skemmtilega, græna og heilbrigða Reykjavík að verða veruleika. Reykvíkingar hafa aldrei verið fleiri, fjölgunin umtalsverð í borginni á undanförnum árum og raunar þar met að ræða og vegna þeirra umræðu sem var hér í fyrri umræðu þá kíkti ég aðeins á mannfjöldatölur síðasta áratuginn en það má segja að samanburður á þessum 5 ára skeiðum dragi fram að áratugur Reykjavíkur í raun og veru hafinn. Hér má sjá fólksfjölgun í Reykjavík og í nærsveitum Reykjavíkur, Kragasveitarfélögunum. Bláu súlurnar eru tímabilið 2010–15 sem eru fyrstu árin eftir hrun, þar sem auðvitað bar við landflótta beinlínis og byggingamarkaðurinn var við frostmark. En appelsínugulu súlurnar eru síðustu 5 ár. Og þarna sjáum við að hlutur Reykjavíkur hefur stórlega aukist í uppbyggingu á höfuðborgarsvæðinu. Ef við færum ennþá lengra aftur í tíma myndum við sjá að þar var gríðarleg uppbygging og hlutur Kópavogs ennþá meiri heldur en á þessum síðustu 10 árum. En núna áratugur Reykjavíkur framundan og hann hafinn. Grunnurinn í áframhaldandi sókn okkar græna planið og nýtt aðalskipulag til 2040 sem saman mynda endurreisnaráætlun borgarinnar út úr faraldrinum, bæði í uppbyggingu innviða en líka í fjárhagslegum þáttum. Græna planið byggir á hugmyndafræði hina 3 víddir sjálfbærni, hina efnahagslegu, umhverfislegu og félagslegu sem allir eru ávarpaðir í planinu. Það byggir á skýrri framtíðarsýn blómstrandi og kolefnishlutlaust borgarsamfélag þar sem allir geta fundið sér tilgang og hlutverk og til glöggvunar fyrir borgarfulltrúa og samfélagið þá höfum við lagt fram ársfjórðungslega stöðu og framvindu græna plansins með sérstöku yfirliti í borgarráði frá því að það var fyrst sett fram og verður þá áfram gert á næsta ári.
Ég vil í upphafi ræðu minnar nota tækifæri og þakka öllu starfsfólki borgarinnar fyrir árið sem að líða. Það eru þrekvirki sem hafa verið unnin í þessum faraldri og þjónustu borgarinnar við erfið skilyrði í öllum málaflokkum hjá þeim fjölda fólks sem starfar hjá Reykjavík. Ég vil þakka stjórnendur borgarinnar fyrir úthald og metnað og að leiða fjölbreyttan hóp starfsfólk til að sinna góðri þjónustu og miðla þeirri skýru framtíðarsýn sem við höfum. Ég þess fullviss að næsta ár verði gæfuríkt og gott í borginni. Ég vil líka þakka samstarfsfólkum minni í hinum samhenta meirihluta Samfylkingar, Viðreisnar, Píratar og Vinstri grænna fyrir frábært samstarf sem við byggjum hér eftir sem hingað til á sameiginlegri sýn og þróun á framtíð borgarinnar og gagnkvæmri virðingu og trausti. Í fyrri ræðu minni fór ég yfir málaflokkana alla. Ég geri grein fyrir áætlunum A- og B-hluta borgarinnar og 5 ára áætlun. Þetta ætla ég ekki að endurtaka. Ég ætla hins vegar að fara yfir nýja þjóðhagsspá og forsendbreytingar sem orðið hafa frá 30. nóvember síðastliðinn. Fara yfir megin niðurstöður og leggja fram breytingartillögu meirihlutans og svara spurningum borgarfulltrúa frá fyrri umræðu. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ef við víkjum að þjóðhagsspá að þá var frumvarpið lagt fram á grunni þjóðhagsspár frá því í mars síðastliðnum. Þann 30. nóvember, sem bara fyrir viku, birti Hagstofan uppfærða þjóðhagsspá framvindu í efnahagsmálum næstu 5 árin. Og við sjáum, ef við horfum á forsendurnar þar, að það hafa orðið breytingar og horfum í efnahagsmálum frá því í vor og flestar eru jákvæðar, eða allavega margar. Verg landsframleiðsla eða hagvöxtur fyrir árið 2022 hækkar 0,5%, gert ráð fyrir atvinnuleysi verði 5,3% árið 2022 eða 1,1 stigi lægra en áður hafði verið gert ráð fyrir. Verðbólgan hefur reynst þrálát en gert ráð fyrir að vísitala neysluverðs hækki 0,9 stig frá síðustu spá og verði 3,3%. Gert ráð fyrir að launavísitala lækki 0,5 stig og verði 4,9 sem samt umtalsverð hækkun. Og vitanlega hefur gengisþróun mikil áhrif á fjárhagsáætlun Orkuveitu Reykjavíkur, þar með samstæðu Reykjavíkurborgar, en í endurskoðaðri spá spáð örlítið meiri styrkingu krónunnar. Á þessari breytingu sjáum við helstu frávik frá áður birtum forsendum og geta borgarfulltrúar og aðrir glöggva sig þannig betur á þeim. Við höfum haft þann háttina á hverju ári að horfa til nýrrar þjóðhagsspár og meta það hvort það leiði til breytinga á fjárhagsáætlun borgarinnar. Öllu jafna hefur það ekki verið svo. Það er að segja breytingarnar hafa alltaf verið einhverjar en ekki það miklar að leitt hafi til breytinga á forsendum frá því frumvarpið lagt fram. Nú eru breytingarnar hins vegar það umtalsverðar að fjármála- og áhættustýringarsvið hefur metið það svo að ekki sé hægt að líta fram hjá þeim og ekki ástæða til. Þannig eru heildaráhrif nýrrar þjóðhagsspár og rekstrarniðurstöðu A-hluta jákvæð 584 milljónir króna eða hálfan milljarð. Þannig að rekstrarniðurstaðan sem var 3,4 milljarðar í mínus verður 2.844 milljónir króna í mínus. Heildaráhrifin á handbært fé A-hluta eru neikvæð 363 milljónir og lækkar handbært fé niður í 12.215 milljónir sem eru þetta umtalsverður sjóður og ekki ástæða til að hafa hann hærri. Það er mat meirihluta Samfylkingar, Bjartrar framtíðar, Pírata og Vinstri grænna að þessar breytingar eigi að leiða til breytinga á frumvarpinu og er það lagt til í breytingartillögum 18 til 22 sem liggja fyrir fundinum. En aðeins að fyrri umræðu, forseti og ágætu borgarfulltrúar. Ég ætla að dvelja aðeins við þá umræðu sem var skuldir í fyrri umræðu.
og rifja það upp að skuldaviðmið eru sett fram með hliðsjón af reglugerð 502 frá 2012 með breytingum, samkvæmt reglugerð 458 2018. Með lögum númer 25 2020 var hins vegar lögð sú lína að víkja frá þessum viðmiðum úr sveitarstjórnarlögum fyrir árin 2020 til 2022 og síðan með seinni lögum frá 2021 að þá var þessum viðmiðum vikið frá allt til ársins 2025. Í þessu fólust þau pólitísku skilaboð ríkisstjórnarinnar til sveitarfélaganna. Þau ættu að mæta faraldrinum með skuldasöfnun og jafnvægis og skuldaviðmið sveitarstjórnarlaga með öðrum orðum eru ekki bindandi fyrir rætt tímabil. Það engu að síður ástæða til þess að horfa á hvar við stöndum miðað við þessi viðmið og það getur verið nauðsynlegt vegna þess að umræðan þau fer oft fram með mismikilli nákvæmni og því jafnvel haldið fram að hér í Reykjavík sé einhver voði vís sem ekki eða einhvers konar óstjórn hvað varðar lán og skuldir. Ég hef þess vegna látið taka saman mynd þar sem borin saman ríkissjóður, borgarsjóður og bæjarsjóðir helstu sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu, þannig að borgarstjórn og aðrir geti glöggvað sig á þeim samanburði. En sú mynd sem við höfum hér uppi sýnir samstæðuna með Orkuveitu Reykjavíkur frá og með árinu 2022 og ber saman við viðmið sveitarstjórnarlaga, en í sveitarstjórnarlögum eins og kunnugt ekki gert ráð fyrir því að Orkuveitan sé tekin inn í myndina til 2022 og það reyndar óvíst hvort að sú vinna sem að framfer varðandi skuldaviðmið og skuldareglur í sveitarstjórnarlögum leiði hugsanlega til þess að það verði varanlega, en hér þetta allavega sýnt með Orkuveitinu þarna inni. En ef við berum saman skuldahlutfall A-hluta ríkissjóðs, borgarsjóðs og bæjarsjóða á höfuðborgarsvæðinu má sjá að ríkissjóður verður á næsta ári með skuldahlutfallið 164% af árlegum tekjum, Kópavogur 122, Hafnarfjörður 135, Garðabær 120, Mosfellsbær 124, Seltjarnarnesbær með 142 og borgarsjóður með 114. Auðkennt þarna með grænu. Með öðrum orðum lægsta skuldahlutfall allra þessara opinberu sjóða. Þetta má allt finna í áætlunum næsta árs og það eðlilega samhengi sem við ættum að hafa í umræðu og samanburðarumræðu skuldahlutfall borgarsjóðs og bæjarsjóða og eftir atvikum ríkissjóðs. Ástæðan fyrir því að það engu að síður svo að það hefði verið skynsamlegt af ríkinu að standa betur með sveitarfélögunum í gegnum faraldurinn að tekjumöguleikar ríkissjóðs eru allt aðrir og núna þegar við sjáum efnahagslífið komast á fullt að þá aukast tekjur ríkisins miklu hraðar heldur en sveitarfélaganna. Þannig að það hefði verið skynsamleg hagstjórnarviðbrögð að standa betur með sveitarfélögunum, styðja við þau í rekstri og til þess að þau gætu fjárfest þannig að hagkerfið í heild sinni kæmist hraðar af stað. En líkt og hér var rakið þá var fjárhagslegum viðmiðum í sveitarstjórnarlögum vikið til hliðar í staðinn að þá lögðum við fram sem hluta af fjárhagsáætlun núna eigin fjármálastefnu Reykjavíkurborgar þar sem að lagt til að sett verði eftirtalin markmið að halli á rekstri A-hluta á samstæðu fari ekki umfram 10% af tekjum á hverju ári, að veltufé frá rekstri dugi að minnsta kosti fyrir afborgunum langtímalána, leiguskuldbindinga og lífeyrisframlagi árið 2025
og frá árinu 2026 markmið að veltufé frá rekstri verði 20% umfram afborganir langtímalána og endurgreiðslu lífeyrisskuldbindinga. Til viðbótar við markmiðin í fjármálastefnu sett fram eftirfarandi markmið handbært fé, að í 5 ára áætlun verði miðað við 5 milljarða króna sem lágmarksstöðu handbærs fjár. Og við erum að leggja fram frumvarp hér 12 milljarða, þannig að við erum töluvert umfram þetta lágmarksviðmið. Til þess að ná árangri á næstu 5 árum erum við jafnframt með aðgerðaáætlun 1% hagræðingu á ári á launakostnaði gegnum aðhaldsaðgerðir og stafræna umbreytingu, að við verðbætum einungis samningsbundnar skuldbindingar og viljum hagræða með miðlægum innkaupum og aðhaldsaðgerðum til að mæta því. Við ætlum að halda áfram með vinnumarkaðsaðgerðir á næsta ári sem hafa skilað okkur mjög góðri niðurstöðu á þessu. Markmiðið að skapa störf fyrir einstaklingar sem eru á fjárhagsaðstoð og atvinnuleysisbótum. Við viljum stuðla að bættri nýtingu húsnæðis í eigu borgarinnar með aukinni samnýtingu. Við ætlum að tryggja óhindrað framboð íbúða á húsnæðis með skipulegri þróun nýrra hverfa sem laðar að íbúa og eflir tekjustofna, og aðalskipulags viðaukinn til 2040 endurspegla þetta. Við ætlum að leita samninga við ríkið leiðréttingu og framlögum vegna lögbundinna verkefna, einkum vegna þjónustu við fatlað fólk, en einnig vegna barna með miklar og flóknar þjónustuþarfir, og þannig mætti áfram telja. Þetta eitt af lykilverkefnum næsta árs. Við viljum skoða fjármagnsskipan fyrirtækjaborgarinnar og endurskoða hana og fara í aðgerðir til að bæta skattskil, meðal annars í samstarfi við ríkið. Með þessari aðgerðaáætlun ásamt sóknaráætluninni græna planinu munum við vissulega skila halla á næsta ári en afgangi frá með árinu 2023. Forseti ágætu borgarfulltrúar, ég mun mæla fyrir breytingatillögum meirihluta Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri-hreyfingarinnar grænu framboði við frumvarpa fjárhagsáætlun borgarinnar fyrir næsta ár. Í fyrsta lagi tillaga vegna frístundar fatlaðra framhaldsskólanema, en þar lögð til 8,5 milljón króna hækkun vegna aukinnar þjónustu þar eftir að skóladagi lýkur, og þetta til þess að bjóða upp á svokallaða langa daga, meðal annars í vetrarfríum og starfsdögum og þegar prófatímabil framhaldsskólanna hefst, en þá fara nemendur starfsbrautina í jólafrí. Í öðru lagi þetta tillaga vegna fjárhagsáætlunar Sorpu, en lagt til að fjárheimildir breytist í samræmi við fjárhagsáætlun vegna endurvinnslu og grendarstöðva og að gjöld hækki 33 milljónir króna og tekjur sömuleiðis, þannig að þetta hefur ekki bein áhrif inn í A-hlutann, en þarf þó að vera rétt í frumvarpinu. Í þriðja lagi lagt til að komið verða á fót verkefnastofu á umhverfis- og skipulagssviði til að halda utan stór fjárfestingaverkefni. Tilgangurinn að verkefnum umhverfis- og skipulagssviðs verði stýrt samkvæmt aðferðafræði verkefnisstjórnunar og þörfin sprettur á því að aldrei hafa verið í undirbúningi fleiri stór verkefni þvert á skrifstofur og svið en núna. Flækjusviðið óneitanlega mikið á stundum og verkþættir og hagaðilar fjölmargir. Tillagan felur í sér að ráðinn verði skrifstofustjóri og þetta fjármagnað af fjárfestingu. Í tengslum við viðhaldsátakið gert ráð fyrir því að stofna nýja deild viðhalds fasteigna og skrifstofu framkvæmda og viðhalds til að halda utan almennt viðhald fasteigna og viðhaldsátak Reykjavíkurborgar. Þetta einnig fjármagnað með gjaldfærslu á viðkomandi fjárfestingu, en nauðsynlegt að samþykkja hér sem hluta frumvarpsins. Síðan tillaga að styrkja upplýsingagjöf og samskipti, meðal annars í tengslum við þessu umfangsmiklu verkefni, og reynslan hefur einfaldlega kennt okkur að það gríðarlega mikilvægt að sinna markvissum samskiptum við foreldra, notendur þjónustu
nemendur en líka stofnanir Reykjavíkurborgar þegar verið að ráðast í umfangsmikið viðhald og fær umhverfis- og skipulagssvið heimild til þess að ráða skrifstofustjóra til þess að halda utan þetta eða leiða þetta starf sem margir þurfa að koma að. Í sjötta lagi tillaga vegna breyttrar gjaldskrár bílastæðasjóðs en þetta í raun hækkun sem tekur mið af neysluvísitölu. Í sjöunda lagi þá kemur inn seinni áfanginn af styrkingu starfs og kennslu barna með annað móðurmál en íslensku. Það höfðu verið sett niður 2 sérkennsluver og nú verða sett niður 2 til viðbótar til þess að öll borgin hafi slíkum íslenskuverum á að skipa í samræmi við tillögur þarum en verkefnið innleitt í þessum 2 áföngum. Síðan koma tillögur sem koma úr sarpi hóp sem var að gera tillögur að því að tónlist og tónlistarkennsla næði til fleiri barna en nú og það tillaga fyrst vegna hverfakóra en lagt til að það verði stofnað til hverfakóra annars vegar í Grafvogi hins vegar í Laugardal Háaleiti og ráðnir kórstjórar eða kórstjóri í stöðugildi sem sinni báðum hverfum og það verður mjög spennandi að sjá hvernig þetta verkefni verður því að hugsunin með þessu að gefa spreyta okkur á því svipað og hefur verið með skólahljómsveitir að kórastarf sé þá tónlistarkennsla sem nái kannski til þeirra sem ekki hafa fundið sér annarri tónlistarkennslu eða hafa áhuga á kórastarfi. Í 9. lagi síðan tillaga hópkennslu í hljóðfæraleik og þar á að gera tilraun með fría hópkennslu í hljóðfæraleik í Árbæjarskóla. Það verður kennt á píanó, rafgítar og samspil, trommur, gítar, hljómborð og bassa á unglingastigi og á að hleypa þessu stokkunum sem tilraunaverkefni í samvinnu við Tónlistarskóla Árbæjar með því að kosta 1 stöðugildi tónlistarkennara. Tónlistarskóli Árbæjar hefur verið í fremstu röð í því að kenna á hljóðfæri í hópum og verður sérstaklega áhugavert að sjá hvort að þarna verði til eitthvað módel sem hægt verði að heimfara vegna þess að við vitum að einstaklingskennsla leiðir oft til hárra skólagjalda í tónlistarskólum sem ekki á færi allra og ef það hægt að ná einhverjum svipuðum eða sambærilegum árangri með kennslu í hópum þá hlýtur að vera áhugavert að auka það án þess að það þurfi endilega að vera að draga úr einstaklingskennslunni þar sem að hún á við. Þannig að þetta eru 2 spennandi tillögur innan úr þessari vinnu tónlist fyrir alla. Í 10. lagi síðan verið að gera tillögur vegna sjálfstætt starfandi grunnskóla. Þetta hækkun upp á tæpar 80 milljónir og þetta vegna nýrra viðmiða skólastarf. Skólastarf orðið dýrara samkvæmt mati Hagstofu Íslands á landsvísu og sjálfstætt starfandi skólar njóta góðs af því meðaltali. Þá gerð hér tillaga vegna Arnarskóla en þar verið að leggja til hækkun á fjárheimildum vegna kennslu í þeim skóla. Tillaga vegna frístundaheimila, það lagt til að fjárveitingar til frístundaheimila verða hækkar tæpar 30 milljónir. Það fjölgun 57 börn. Þar af 5 í frístundastarfi fatlaðra og þetta byggir á nýjustu nemendaspá. Það líka verið að leggja til aukið fé til sjálfstætt starfandi leikskóla og þetta eru verðlags- og launabreytingar vegna ársins 2022 alls 182
84,5 milljón króna og það sambærileg breyting varðandi kjaramál og skóla og frístundasviði 126 milljónir vegna ákveðna liða í kjarasamningar sem vistaði voru miðlægt þar til skýrari mynd væri komin á og hún liggur nú fyrir og þetta því fært inn í áætlunina. Í 15. lagi tillaga vegna hinsegin félagsmiðstöðvar en þar lagt til að þar verði fjármagnað 40% stöðugildi forstöðumanns og 3 hlutastarfsmenn sem sinni opnun fyrir unglinga einu sinni í viku til viðbótar við það fé sem þegar í verkefninu. Það tillaga lýðheilsusjóð 30 milljónir í samræmi við nýsamþykkta lýðheilsustefnu og hugsunin sú að þessi sjóður verði til reynslu úti í hverfunum til þess að efla lýðheilsutengd verkefni þar í margvíslegu samstarfi innan hverfana. Þá það tillaga sem kemur vegna endurmats starfa, þetta alls 83 milljónir og tillaga vegna verðbóta á samningsbundnum skuldbindingum. Þetta leiðir að breyttum forsendum í þjóðhagsspá og vegna aukinnar verðbólgu og tillaga vegna innri leigu fasteigna, áhalda og tækja og gatna, sömuleiðis vegna hærri verðbólgu í nýjum forsendum. Það tillögur vegna breytinga á fjármagnskostnaði A-hluta sem líka vegna breyttra forsendna í þjóðhagsspá, tillaga vegna gjaldfærslu lífeyrisskuldbindingar sem vegna breyttra forsendna og aukinnar verðbólgu. En merkilegt nokk kemur þessi breyting til góða og þetta vegna þess að við liggjum inni með svokallað landsvirkjunarskuldabréf í lífeyrissjóðnum og höfum verið að greiða með því stórlega í lágri verðbólgu undanfarin ár. Alltaf þegar verðbólga undir 3,5% þá greiðum við með skuldabréfin inn í lífeyrissjóðin en það snýst við þegar verðbólga fer yfir 3,5%. Í 22. lagi tillaga vegna útsvars sem lækkar lítillega miðað við nýjar forsendur í þjóðhagsspá. Við erum með breytingar vegna fjárhagsáætlunar Strætó sem í samræmi við samþykkta áætlun stjórnar félagsins og við erum að leggja til viðbótarframlag til Hörpu tónlistarráðstefnuhús vegna áhrifa COVID á reksturinn. Þetta alls 116 milljónir vegna ársins sem framundan en verður notað til að mæta erfiðri fjárhagsstöðu sökum lokunar og annarra aðgerða í rekstri vegna COVID-19. Við gerum þarna fyrirvara að sambærilegt framlag komi frá ríkinu sem fer með 54% eignarhlut í Hörpu. Svo það tæknilega breytingar á milliviðskiptum vegna A-hluta og þau koma fram í tillögu númer 25 og ráðast meðal annars vegna breytinga á vísitölum og forsendum samkvæmt þjóðhagsspá. Það síðan tillaga vegna bættra almenningssamgangna í Gufunesi og ég tel rétt að vekja sérstaklega athygli á þessari tillögu vegna þess að hún féll niður í útsendugögnum en það sum sé ætlunin að auka almenningssamgöngur í Gufunesi sem nýtt hverfi og atvinnusvæði sem að byggjast upp og útfærslan sem Strætó hefur lagt fram mun kosta borgarsjóð tæpar 15 milljónir á ári. Síðast en ekki síst eru tillögur sem lúta framkvæmd og útfærslu áætlunarinnar. Það lagt til að sviðsstjóra fjármála og áhættustýringarsviðs verði falið að útfæra ofangreinda breytingar niður á kostnaðarstað í A-hluta eftir því sem við á í samráði við hlutaðeigandi svið.
Við gerum síðan breytingatillögur meirihluta við frumvarp af 5 ára áætlun sem að eru leiða af breyttum forsendum einnig og þar með lokið yfirferð yfir breytingatillögu meirihluta sem að endurspeglar vel áherslu núverandi meirihluta. En ég ætlaði stuttlega að víkja svörum við þeim spurningum sem komu fram í fyrri umferð. Þær voru ekki margar, komu einkum frá borgarfulltrúa Sósíalistaflokksins og þar var spurt af hverju sumt hækki meira en 4,1% í gjaldskrám, vísa sérstaklega til íþrótta- og tómstundasviðs og menningar- og ferðamálasviðs. Í svörum það að segja að 4,1% meginlínan og svo námundað að næstu 10 krónum að jafnaði, þannig að það geta verið einhver frávik í einhverju prósentu ef allt reiknað. Undantenningin barnagjald í sund sem var hækkað 5 krónur, námundað var við 5 krónur en ekki 10 krónur. Í svari frá menningar- og ferðamálasviði þá kemur fram að gjaldskráin þar almennt námunduð upp í næsta 100. Það skapar einhver frávik í prósentum en gerir gjaldskrána aðgengilegri og auðveldari í umsýslu. Og síðan spurt stjórnsýsluerindi og af hverju þeim fækki frá árunum 2019 til 2020 fram til útkomuspár 2021 og í svörum kemur fram að í töflunni sem vísaði til að þar einungis verið að fjalla stjórnsýsluerindi sem bera skrifstofu borgarstjóra og borgarritara en ekki umboðsmanns borgarbúa sem að verið að fiska eftir í spurningunni. Þannig að þetta byggir á mati og spá og það ekki alveg hægt að svara því hvers vegna erindum hefur fækkað á yfirstandandi ári. Kannski þetta einhverjar náttúrulega sveiflur af einhverjum völdum í samfélaginu sem við kunnum ekki að skýra. En forseti ágætu borgarfulltrúar, það sem stendur upp úr að áratugur Reykjavíkur hafinn. Við sjáum það í öllum tölum hvert sem litið þá borgin í forystu, hvort sem það eru skólamál, velferðarmál, menningamál, íþróttamál, íbúðauppbygging, þróun nýrra hverfa, umhverfismál, loftslagsmál, græn mál og grænir innviðir, jafnréttismál, málefni kynjanna, barátta gegn kynbundnu ofbeldi. Hvers sem litið að þá Reykjavíkurborg í forystu og af því erum við auðvitað mjög stolt, en það þarf að halda vel á skoðunum og halda áfram. Við viljum að Reykjavík sé ákjósanlegur staður fyrir búsetu, fyrir atvinnurekstur og þess vegna viljum við þróa lífsgæðaborg sem samkeppnishæf innanlands og utan. Og það samkeppnin við útlönd sem stóra verkefni næsta árs og næstu áratuga. Við erum að nýta styrk borgarna til að vaxa út úr vandanum sem kórónuveirufaraldurinn hefur skilið eftir sig og erum að fjárfesta í grænni framtíð í leiðinni, ekki bara grænni framtíð fyrir suma, heldur fyrir alla. Við erum að fjárfesta ekki síst til þess að allir hópar samfélagsins geti látið drauma sína rætast. Forseti ágætu borgarfulltrúar, Reykjavíkurborg jafnframt stærsti vinnustaður landsins. Það eftirsótt að starfa á borginu og við viljum að þannig verði áfram. Við höfum mörgum að þakka við undirbúning þessarar fjárhagsáætlunar og vegna þeirra verkefna sem unnin á vettvangi borgarinnar. Ég vil sérstaklega þakka sviðsstjórum og þeirra næsta samstarfsfólki varðandi frágang áætlunarinnar en ekki síst starfsfólki fjármála- og áhættustýringarsviðs sem hefur unnið alveg gríðarlega gott verk og við deilum ýmislegt í þessum sal en ekki það að gögnin sem koma frá fjármálaskrifstofu og þær áætlanir sem við erum að byggja á hafa reynst traustar og eru framúrskarandi við að veita gagnlega, gagnsæja og góða mynd af þeim rekstri sem okkur treyst fyrir. Ég vil líka ítreka þakkir til samstarfsfólks míns í meirihlutanum. Samstarfið hefur gengið ótrúlega vel og hópurinn stendur þétt saman sem þakkar vert.
Ég þreytist ekki á að rifja upp sameiginlega sýn okkar í meiri hlutanum betri borg eins og hún birtist í samstarfsyfirlýsingunni þar sem segir við ætlum að byggja upp öflugt og þétt borgarlíf fyrir okkur öll með nægu framboði af húsnæði, sjálfbærum hverfum, heilnæmu umhverfi, skilvirkum samgöngum, fjölbreyttu atvinnulífi og einfaldari aðgengilegri og lýðræðislegri umsýslu. Við ætlum að auka lífsgæði fólks og búa til borg þar sem gott að vera og gera. Fjárhagsáætlun fyrir næsta ár og 5 ára áætlun byggir á þessari sýn og það eru beinlínis 100 verkefna í henni sem að styðja við hana og þróa borgina áfram í þessa átt. Að því sögðu þá legg ég til að tillögur að gjaldskrám frumvarp á fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2022 með framkomnum breytingatillögum og frumvarp að 5 ára áætlun verði samþykkt. Borgarstjóri Dagur Bjarnason hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari. Vigdís Hauksdóttir, gjörðu svo vel. Á ég að taka úr sæti eða? Úr sæti. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég þakka borgarstjóra framsöguræðuna. En hér í greinargerð með frumvarp af fjárhagsáætlun og 5 ára áætlun 2 há hjá Reykjavíkurborg og hvers vegna báknið er að þenja svona út. Til þess að slá hér varnagla því að borgarstjóri grípur alltaf í það. Ég er ekki að tala um fólki sem vinnur störfin, ég er að tala um störfin sem verða til við skrifborðin. Hvers vegna er Reykjavíkurborg að þenja svona út á þessu 4 ára tímabili. Nú, það vakti líka athygli mína það sem eru fjárheimildir gefnar árið 2021 upp á tæpa 4,4 milljarða sem voru ekki í fjárhagsáætlun fyrir 2022. Að þar kemur fram að í viðauka er búið að samþykkja það sem kallast betri vinnutími vaktavinna 600 milljónir bara á þessu ári. Þannig ég spyr, voru þessi kjarasamningar sem gerði voru styttingu vinnuvikunar algjörlega blindandi og var ekki búið að gera ráð fyrir þeim í útgjöldum borgarinnar fyrir fjárhagsárið 2021. Þetta eru faktískt 2 spurningar, forseti. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarstjóri Dagur Bjarnason. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil þakka fyrir þessar spurningar. Annars vegar vil ég fjalla aðeins fjölgun starfa og það er rétt að starfsfólki borgarinnar hefur fjölgað. Ef við horfum á skiptingu milli málaflokka þá er það einkum á skóla- og frístundasviði og velferðarsviði þar sem fjölgunin hefur verið. Velferðarsviði er það ekki síst í verkefnum sem lúta nýjum búsetuúrræðum, kjörnum fyrir fatlað fólk sem við höfum verið að byggja upp hraðar en önnur sveitarfélög á undanförnum misserum. Þetta er nokkuð mannaflsfrek starfsemi og ég nefni það sem dæmi eitthvað sem hefur bæst við. Á skóla- og frístundasviði er aukningin ekki síst í leikskólum og frístund. Frístundin hefur reynst vinsæll og vinsælli með hverju árinu og það þarf auðvitað að manna. Þriðji liðurinn sem munar mestu núna í ár og aðeins í fyrra er að Reykjavíkurborg hefur verið í forystu sveitarfélaga en ásamt mjög mörgum fyrirtækjum sem betur fyrir á atvinnulífinu að taka þátt í átaki Vinnumálastofnunar og ráða inn fólk af atvinnuleyfisskrá og fjárhagsaðstoð til þess að fólk komist aftur inn á vinnumarkaðinn og það munar nokkur hundruð störf í því líka. Þannig að þetta er svona stóra myndin hvað fjölgun starfa snertir. Varðandi styttingu vinnuvikunar að þá var ekki gert ráð fyrir kostnaðarauka vegna dagvinnu fólks en hins vegar var gert ráð fyrir kostnaðarauka vegna vaktavinnu fólks. Þannig að það var áætlað fyrir því inn á liðnum starfsmannakostnaður og svo var það fært út á málaflokkana þegar lá fyrir hvað vaktavinnu fólki var hvar og ég held að velferðarsviðið eigi 550 milljónir að þessu, restin er að megninu til hjá íþrótta- og tómstundaráði en líka að nokkru leyti á umhverfissviði þá í
út í þjónustunni eins og snjómokstri og öðru slíku sem að hluta til unnið á vöktum. Þannig að stytting vinnuvikunar stóðst nokkurn veginn þær áætlanir sem að við höfðum gert kostnað og við komum ekki að fjöllum varðandi hann eins og sumir aðrir samningsaðilar virðast hafa verið að gera, en það liggur til dæmis ekki endanlega fyrir hvað ríkið til þess að verða fyrir miklum kostnaði eða hvaða fjárheimildir stofnanir fá hjá ríkinu til þess að mæta því. Það verður áhugavert að sjá það við umfjöllun fjárlaga hvernig því máli reiðir af. Dagur Bjargeirsson, borgarstjóri, hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, sýnir sig enn og aftur að stytting vinnuvikunar var ferðan fyrirheits allavega þegar kemur að fjárhagsliðinni og hinu opinbera, bæði borg, sveitarfélögum og ríki, því að þetta er gríðarlegur kostnaður og þó að borgarstjóri segja að það hafi verið gert ráð fyrir ákveðnum peningum þarna inn, þá til dæmis á það ekki við strætó, því að sem er sem sagt vélhutafyrirtæki Reykjavíkurborgar og Reykjavíkurborg stærsti aðili, því að það vantar nú 250 milljónir í strætó akkurat út af styttingu vinnuvikunar, út af einmitt vaktavinnu, þannig að það er nú ekki öll kurl komin til grafar með það í þessum samningum og þessi samningagerð er mjög dýr allavega hinu opinbera, því að eins og við vitum þá hefur aðalega komið til styttingu vinnuvikunar hjá hinu opinbera og hjá Reykjavíkurborg. Varðandi svar borgarstjóra fjölgun starfsmanna upp á tæp 20% hjá Reykjavíkurborg, þá er það nú ekki alveg svo að þessi svið sem að borgarstjóri nefndi sé með mestu fjölgunina. Við höfum öll skilning á COVID og ég hef alltaf stutt allar aðgerðir sem snúa að öllu varðandi velferð borgarbúa og hefur verið gert margir góðir hlutir í því hér í COVID ástandinu. En samkvæmt nýju svari sem var að berast, sem var óskað eftir á síðasta borgarstjórnarfundi, þá hefur nú á einsárstímabili fjölgunin orðið 26,3% á mannauðs- og starfsþróunarsviði, nú þjónustu- og nýsköpunarsviði næst með fjölgun upp á 19,2%. Þetta er allt saman störf eins og ég var að tala áðan sem eru við skrifborð og fólk situr við. Ég er ekki að tala fólki sem er að sinna börnunum, sinna eldri borgurum og annað sem eru út í feltinu að vinna. Ég er að tala skrifborðsstörfin og fjölgunin sem á sér stað þar og samkvæmt til dæmis þessu svari þá er þjónustu- og nýsköpunarsvið komið upp í 143 starfsmann og samt á eftir að koma þarna inn tölur fyrir þessa 60 sem voru ráðnir eða gert ráð fyrir. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Borgarstjóri Dagur Bjargeirsson svarar andsvari. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil nú þakka fyrir þetta andsvar og gott að fá tækifæri til að fara dýpra í þetta. Það er rétt að stöðugildum á mannauðssviði fjölgaði 26% eða 5 stöðugildi. Þau eru öll í tengslum við vinnumarkaðsaðgerðirnar sem ég var að nefna áðan og hafa líklega sparað borginni allavega milljarð bara þessu ári í minni fjárhagsaðstoð og fyrir utan í raun það tap og tjón sem verður á lífsafkomu og heilsu fólks ef það er til langs tíma utan vinnumarkaðar. Á þjónustu- og nýsköpunarsviði hefur verið fjölgun og í hana höfum við farið algjörlega með opin augum vegna þess að við höfum viljað stafræna umbreytingu í þjónustu og starfsumhverfi Reykjavíkurborgar og þess vegna hefur fjölgað þar, en sú fjölgun er tímabundin og til þessara 3 ára til að stýra þessum risastóru fjárfestingaverkefnum sem við höfum ákveðið að ráðast í eru til bóta, góðs og skynsamleg út frá hagkvæmni og hagræðingu til lengri tíma. Hér er talað það að stytting vinnuvikunar sé ferð án fyrirheits. Það er fjarri lagi. Reykjavíkurborg hefur beinlínis verið í farabroddi ásamt BSRB og hlutum verkalýðshreyfingarinnar sem hafa barist fyrir því að stytting vinnuvikunar verða veruleika. Vegna hvers? Vegna þess að við sjáum að stórir hópar í samfélaginu
ekki síst konur með börn á miðjum aldri, að brenna út, eru að kikna undan gríðarlegu álagi sem fylgir samspili skyldna í vinnu, hins daglega lífs. Auðvitað varðar þetta karla líka og feður, en ég held að við höfum tvo kosti í þessu, að gera ekki neitt eða bregðast við, og stytting vinnuvikunar risastórt lífsgæða, vinnumarkaðs og framfaramál fyrir samfélagið allt. Borgarstjóri Dagur Bjargeirsson hefur lokið við að svara andsvari og þá næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Við erum hér að ræða fjárhagsáætlun til næstu 5 ára og ekki síst næsta árs sem kosningaár. Þetta fjárhagsáætlun fyrir næsta kjörtímabil sem að þessi meirihluti sem að nú hefur verið í bráðum 4 ár að leggja fram. Fjárhagsáætlun sem sýnir ákveðna stöðu, skuldastöðu, rekstrarstöðu og ákveðna sýn hvernig reksturinn á að vera ef að þau verða hér áfram við völd. Fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar, ber þess merki að báknið vex stöðugt, borgarbáknið. Sumt í samstæðunni minnir á skuldsettan vogunarsjóð sem stækkar stöðugt þannig að skuldir vaxa hraðar en tekjur. Skuldahlutföll vaxa sama hvaða mælikvarði notaður. Þetta ekki sjálfbært, þrátt fyrir fögur fyrirheit og stefnur borgarinnar. Þrátt fyrir græna planið, þrátt fyrir sjálfbærni markmið, reksturinn ósjálfbær þegar þessi áætlun gríðarlega skuldsetningu nær fram að ganga. En það ekki bara efnahagsreikningurinn sem eins og vogunarsjóður. Það líka margt við rekstur borgarinnar að athuga. Kostnaður við rekstur borgarinnar 20% hærri per íbúa en í nágrannasveitarfélögunum. Þessu ætti náttúrulega öfugt að vera farið. Kostnaðurinn ætti að vera lægri að sjálfsögðu í Reykjavík sem langstærsta sveitarfélagið, álíka stórt og öll nágrannasveitarfélögin okkar til samans. Í nýlegu svari frá fjármálaskrifstofu kemur fram að stöðugildum og störfum fjölgaði stanslaust á kjörtímabilinu og fjölgaði stöðugildum tæp 9% milli áranna 2020 og 2021 þegar fyrstu 9 mánuðir voru skoðaðir. Stöðugildum fjölgaði stöðugt allt tímabilið og starfsmannafjöldi jókst 4,4% milli ára þegar 9 mánaða tölurnar eru skoðaðar. Það gert ráð fyrir að launakostnaður vaxi áfram að raungildi öll 5 ár áætlunarinnar. Ekki að sjá neina hagræðingu þrátt fyrir að verja í 10 milljörðum í stafræna innleiðingu sem ætti eðli máls samkvæmt að spara launakostnað á móti ef allt var eðlilegt. Tekjur borgarinnar eru gríðarlegar og gert ráð fyrir að það fari yfir 200 milljarða á þessu ári, en þær duga ekki til. Skattar eru í botni í Reykjavík. Útsværið, launaskatturinn hæstur í Reykjavík af öllum sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu og í lögleyfðum hámarki. Á meðan nágrannasveitarfélögin flest lækka skatta, svo sem á húsnæði, hækkar fasteignamatið í Reykjavík skatta á fólk og fyrirtæki. Vandi borgarinnar því ekki tekjuvandi. Hann útgjaldavandi. En hvað með framtíðartekjur borgarinnar? Fjölgun íbúa á höfuðborgarsvæðinu hefur verið nokkur á síðustu árum, en hún hlutfallslega minni en fjölgun íbúa á landsbyggðinni. Þegar kemur fram og farið yfir mannfjöldatölur, kemur ljós að 5 ára meðaltal hefur verið hærra á landsbyggðinni síðustu 3 ár en á höfuðborgarsvæðinu. Og ekki horfir það betur við þegar við horfum á raunverulegar úthlutanir á lóðum. Aðeins stendur til að afhenda 450 lóðir á árinu sem að líða. Það allt of lítið. Áform sem hafa verið kynnt eitt, en raunveruleikinn því miður annað. Skuldir samstæðu borgarinnar nú komnar yfir 400 milljarða. Og
og er áfram gert, þar að segja skuldir og skuldbindingar, og er áfram gert ráð fyrir að auka þær verulega. Gert er ráð fyrir að skuldir og skuldbindingar samstæðunar verði komnar yfir 450 milljarða árið 2025. Þetta er gríðarleg tala og ef við rifjum upp hver upphafsstaðan var, þá var hún 299 milljarðar í lok þess árs sem var á síðasta kjörtímabili. Þannig að hækkunin er gríðarleg úr 299 í 400 og síðan í 450 milljarða. Og það er ágætt að rifja það einu sinni enn upp að því við erum hérna í þessum sal að ræða fjárhagsáætlun að það var gert ráð fyrir í meirihlutasáttmála að greiða niður skuldir. Í góðæri það var ekki gert einn einasta ársfjórðung á öllu kjörtímabilinu. Það er margt sem vantar í þessa fjárhagsáætlun. Ég nefndi nokkuð dæmi hér í fyrri umræðum, svo sem skuld Orkuveitunnar við Glitnisáluga sem er komin yfir 3 milljarða, en þá var það mál í áfrýjun, en nú hefur komist niðurstaða í það mál milli umræðna og það er búið að fella dóm að fyrri dómurinn stendur og Orkuveitan skuldar þessu skulda ásamt dráttarvöxtum. Skuldin er á 4 milljarð króna með dráttarvöxtum, en það er ekki að sjá að gert sé ráð fyrir því að greiða skuldina í þessari áætlun. Það er ýmislegt sem við vitum að er í pípunum á næstu 5 árum. Það er stefnt að því að taka upp og setja upp gríðarstóran brennslustöð fyrir sorp, en það er ekki gert ráð fyrir neinum fjármunum í þá framkvæmd í samstæðu borgarinnar. Gaia sem átti að sinna hluta af urðunarvandanum hefur enn sem komið ekki skilað neinu nema skuldum og mikilli hækkun og gjaldskrá fyrir heimili og fyrirtæki. Það er líka mjög líklegt að við þurfum að fara í endurbætur á hreinsustöðum fyrir skolp samkvæmt þeim tilskipunum sem hafa verið í gangi í Evrópu og gæti sú kvöð komið á með einu pennastriki frá ráðherra, en það er ekki gert ráð fyrir fjármunum í þær fjárfestingar. Því var flaggað hér í fyrri umræðu að það er ekki gert ráð fyrir neinum framlögum í rekstur borgarlínu, þrátt fyrir að það liggi fyrir að áætlaður rekstrakostnaður síðan 2,5 milljarðar á ári og milli umræðna þá hefur verið mynduð ríkisstjórn eins og borgarstjóri kom hér inn á í byrjun og þar hefur komið skýrt frambæði hjá fjármálaráðherra og samgönguráðherra, samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra að ekki er gert ráð fyrir fjármunum í rekstur almenningssamgangna umfram það sem nú er þegar. Þannig að hér er því gat upp á tugi milljarða þegar allt er saman tekið. Og þá veltir maður fyrir sér hversu sjálfbært það er að vera með þessi skuldaþróun sem við erum með og gera ekki ráð fyrir þessum fyrirsíðu málum. Nema ætlunin sé að fara ekki í brennslustöð, fara ekki í borgarlínu og fara ekki í hreinsustöð. En hérna fara ekki saman orð og tölur. Forseti, í dag leggjum við sjálfstæðismenn fram 3 tillögur til úrbóta, 3 tillögur sem munu létta á skuldum borgarinnar og einfalda rekstur samstæðunar. Í fyrsta lagi viljum við gera leigjendum félagsbústaða HF mögulegt að eignast heimili sitt. Það er húsnæðið sem það leigir af félagsbústöðum. Með því að eignast heimilið eykst öryggi þeirra sem nú búa í leiguhúsnæði. Leigjendur verða þá eigendur. Jafnframt losna þeir út úr ákveðinni fátæktargildru sem verður þegar fólk er bundið við að vera undir tekjuviðmiðum. Það er allt of margir fastir í kerfinu. Bara rúmt prósent kemst út úr kerfinu á ári. Allt of margir sem vilja komast út á almannamarkaðinn komast ekki út á hann. Eru fastir og ef þeir eignast starf sem að veitir meiri tekjur, þá eiga þeir meira svo að hættu að missa leigusamninginn. Við þurfum að snúa því við þannig að þeir sem geta og vilja fái tækifæri til að eignast heimili sitt. Við vitum að langflestir vilja það og þeir sem að geta það, þeir eru fastir vegna þess að ef þeir grípa tækifærið þá eiga þeir að hætta að missa heimilið. Þessu þarf að breyta til batnaðar svo að þeir sem geta og vilja komist í það á stöðu að eiga sitt eigið heimili. Það er nefnilega draumur margra. Við gerum ráð fyrir því í tillögunni sem að liggur hér fyrir fundinum
að unnt verði að selja allt að 100 íbúðir árlega eða allt að 300 íbúðir á 3 árum. Þannig láni Reykjavíkurborg fyrir útborgun í félagslegu húsnæði til handa núverandi leigjendum með sérstöku eiginfjárláni til 3 ára sem gerir þeim sem eru auknaminni auðveldara að greiða útborgunina. Þannig myndi Reykjavíkurborg lána alltaf 20%. Samkvæmt nýjustu upplýsingum frá Húsnæðis- og mannvirkjastofnun vill 91% leigjenda eignast eigið húsnæði. 91%. En til upprýjunar þá var hlutfallið 80% þegar Íbúðalánasjóður gerði svipaða könnun hérna fyrir 2 áratugum síðan. En í dag vilja meira en 90% þeirra sem leigja eiga. Úrræði borgarinnar í húsnæðismálum hafa verið ansi miðuð við leigjendamarkað. Hér væri við að koma til móts við vilja fólks og létta leið á skuldabyrði borgarinnar. Leið þá myndi borgin fá fasteigna skatta af þessum eigum sem núna eru hluti af samstæðunni og viðhaldið væri þá á hendi þeirra sem að búa og eiga húsnæðið. Í öðru lagi leggjum við til að fyrirtæki Ljósleiðarinn ehf. Sem hét áður Gagnaveita Reykjavíkur, áður Línanet, verði selt. Sala á nettengingum hvorki hluti af grunnrekstri Reykjavíkurborgar né hefðbundnum grunnrekstri Orkuveitunnar. Söluandvirðið verði nýtt til að lækka skuldir og fjármagnskostnaði samstæðu Reykjavíkurborgar. Miklir fjármunir liggja bundnir í dótturfélagi Orkuveitunnar, Ljósleiðaranum. Félagið hefur vaxið með hlutafjárframlögum Orkuveitunnar og skuldsetningu, en fjárfestingar frá upphafi verkefnisins eru yfir 30 milljarðar króna að núvirði. Hér eru bókstaflega miklir fjármunir grafnir í jörðu, en með sölunni hægt að tryggja skilvirkari samkeppni á markaði og létta leið skuldabyrði borgarinnar. Fjarskiptamarkaðurinn er í mikilli þróun og skemmst að minnast að Míla hefur verið seld og mikil hreyfing á fjarskiptamarkaðnum. Það að Orkuveitan eigi Ljósleiðarann, sem áður hét Gagnaveita, skekkir ekki bara samkeppnisstöðuna á markaðnum, heldur líka takmarka möguleika félagsins. Þannig að við sjáum fyrir okkur að þetta geti verið bæði tækifæri fyrir borgina en líka minnkar hættun á því að borgin og Orkuveitan tapi fjármunum sem hafa núna verið fjárfest í. Í þriðja lagi leggjum við til að Malbikunarstöðin einu sinni enn, að Malbikunarstöðin Höfði sem er í fulli eigu Reykjavíkurborgar verði sett í söluferli. Eignarhald borgarinnar á henni skekkir samkeppnisstöðu fyrirtækja frá þessum markaði sem samræmist ekki sjónarmiðum heilbrigða samkeppni og hagkvæmna opinbera þjónustu. Með eignarhaldi Reykjavíkurborgar á Malbikunarstöðinu Höfða, HF, skapar borgin hagsmunar árekstra. Nú liggur fyrir að Malbikunarstöðin Höfði mun að óbreyttu flytja í Hafnarfjörð með ærnum tilkostnaði. Sú staðreynd kallar á meiri akstur, yfir lengri vegalengdir, meira kolefnisspor þegar verið er að malbika í Reykjavík. Malbikunarstöðin er því í raun komin út úr Reykjavík og er að missa aðstöðu sína í borginni. Því er enn undarlegra að Reykjavíkurborg ætli sér að eiga og reka Malbikunarstöð þegar hún flyst í annað sveitarfélag. Það er því einboðið að selja þennan rekstur. Forseti, við höfum lagt fram tugi tillagna til úrbóta í rekstri borgarinnar. Það er hafa undantekningar lítið verið felldar. Við minnum á okkar áherslur nú sem fyrr. Borgin á að einbeita sér að því að bæta skólana og minnka biðlistan í leikskólanum. Útvega hagstætt byggingaland og einfalda byggingarframkvæmdir. Sinna grunnþjónustu við íbúana. En þess í stað er borgin orðin bákn. Rekstur borgarinnar minnir í mörgu á Vogunarsjóð með stöðutöku í framvirkum samningum. Afleiður í áli hafa mikil áhrif á rekstrarniðurstöðuna og eilífar endurmatsbreytingar á félagslegu húsnæði birtast í 70 milljarða hagnaði sem færður í bækurnar þráttur að félagsbústaði sé í raun ósjálfbær rekstur sem þarfnast móður félagsábyrgða skattgreiðenda. Ný fyrirtæki og ný verkefni eiga ekki verið fjármögnun með áhættu fé borgarinnar heldur markaðarins. Borgin á ekki verið að taka áhættuna og nýlegt dæmi er Carbfix sem að væri hægt að fjármagna með almennum hætti á almennum markaði en þar er borgin að koma inn í of.
Fjarskiptarekstur borgarinnar og Malbikunarstöð ekki skylt við samfélagslega skyldu sveitarfélags sem tekur 2 milljarði lán á hverju mánuði. Okkar sýn er að borgin sinni skyldum sínum og bæti þjónustu við fjölskyldufólk og íbúa alla. Það verður best gert með því að einbeita sér að grunnrekstrinum að ná tökum á honum. Þess vegna leggjum við til þessar tillögur til úrbóta sem munu skila sjálfbærari og betri rekstri, skilvirkara stjórnkerfi, styttri boðleiðum, minni skuldum, lægri álögum og betri fókus í framkvæmd og rekstri. Það ætti að bæta þjónustu borgarinnar sem er okkar lykilhlutverk og raun ekkert annað. Þessar 3 tillögur eru náttúrulega bara hluti af því sem við höfum lagt til hér í þessum sal. Og við minnum á fyrir tillögur sem við höfum komið fram með hér varðandi fjárhagsáætlun, en þær hafa verið felldar eða þeim vísa frá. En þessar 3 tillögur eru bara mjög einfaldar og skýrar og vonandi náum við að allavega ræða þær. En borg sem er komið með svona flókin efnahagsreikning, hún er komið dálítið langt frá íbúum. Og þegar því er haldið fram hérna í þessum sal að það er bara að horfa á A-hluta, þá eru menn að skauta fram hjá því að borgin er í ábyrgð fyrir hátt í 100 milljörðum af skuldum dótturfélagana. Borgin er alltaf að koma, eiginlega í hverju mánuði, til bjargar, hvort sem það er Sorpa, Strætó, félagsbústaðir eða annað. Borgin er með alls konar rekstur sem er ekki grunnrekstur sveitarfélags. Og loforðum að 12 mánaða börn fái pláss og biðlista verið afnumdir. Þessi loforð eru í vandræðum og við höfum verið að sjá starfshópa að brúa bilið og brúa bilið áður en við brúum bilið og svo framvegis. Leigu á bráðabirgðahúsnæði, verið að kaupa húsnæði sem er ekki hentugt og breyta því. Sífelldar reddingar. Væri ekki nær að gera þessa hluti vel og leyfa öðrum að vera í símarekstri eða malbyggi. Ég held það. Þessar 3 tillögur þær eru bara til þess að skerpa fókusinn. Þannig að við séum sem sveitarfélag með skýran fókus á því sem við eigum að sinna. Það væri bara gæfulegt að gera það. Nú, að lokum vil ég bara benda á það að við erum með þessar stefnur allar saman sjálfbærni markmið og í græna planinu er talað sjálfbæran rekstur og svo framvegis. En það getur ekki verið sjálfbært að safna 2 milljörðum í skuld eða taka viðbótar lán upp á 2 milljarða í hverju mánuði. Og þegar við horfum á nettekjur sem við erum að sjá koma inn, þar hækkunum mjög mikið milli ára í tekjum, þá er eitthvað mikið að rekstrinum þegar að þetta er svona. En ég vona bara að við náum að breyta þessu bara í vor, þegar ég á ekki vona á öðru heldur en þetta verði samþykkt hérna og við hverfum af þessari braut að vera með ígildi Vogunarsjóðs og förum að takast á við grunnþjónustuna. Það er stór skrítið að við séum að sjá bókfærðan hagnað upp á 70 milljarða af félagslegu húsnæði. Það er mjög undarlegt. Og ef að fólk trúir því að það sé raunverulegur hagnaður peningur í hendi, þá er náttúrulega ekki nein furða að illa gangi. Og þegar við sjáum að önnur sveitarfélög er að fara varlega og forðast glannarleg ævintýri hérna í kringum okkur, að þá spyrir maður sig af hverju þarf þetta að vera svona í borginni. Það er ekki einmitt að vera þannig að við styttum biðlistana, pössum okkur á húsnæði sé í lagi og leyfum öðrum að fara í ævintýrin. Væri það ekki nær. En annars bara vonast ég eftir góðri og uppbyggilegri umræðu þessar tillögur okkar sem að myndu breyta bæði efnahagsreikningi og fókus borgarinnar hratt og vel. Og vonast eftir að fá góða umræðu það. Takk. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvar. Sanna Magdalena Mörtudóttir.
Forseti, borgarbúar, ég að skilja tillögu Sjálfstæðisflokksins rétt félagslega leiguíbúðir að það eigi að selja íbúðir út úr félagslega húsnæðiskerfinu án þess að það komi þá aðrar inn í kerfið til staðar og þetta sé í rauninni þá að minnka umfang félagslega íbúðakerfisins sem við höfum hér í borginni þar sem það þörf á því að byggja fleiri íbúðir og veita stuðning til fleiri einstaklinga. Við höfum séð alveg hræðilegar afleiðingar þess þegar að íbúðir hafa verið seldar út úr kerfinu, til dæmis í Englandi, þegar þetta var svona undir þessari yfirskrift, svo ég leyfi mér að sletta, right to buy, að það hafði ekki góðar afleiðingar í för með sér þegar það er í rauninni verið að svona leggja niður þetta félagslega úrræði að einhverjum hluta til með því að selja út úr kerfinu. Þannig að ég svona átta mig ekki alveg á því hvernig það á að ná að styðja fólki sem er að leitast við að fá stuðning út úr þessu kerfi ef að við myndum minnka þetta umfang sem við erum með. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, ég bör að þakka Sönnu Magdalenu Mörtudóttur kærlega fyrir borgarfulltrúa fyrir spurninguna. Mjög gott að ræða hvað við erum að leggja til. Í Bretlandi þá voru íbúðir seldar út á almenna markað. Við erum hér að tala að þeir sem búa í íbúðunum fái að kaupa heimili sitt ef að þeir hafa getu til þess. Þannig að þeir væri raun og veru að fá úrræði sem að væri í raun og veru félagslegt til þess að eignast. Það er að segja, borgin myndi lána þeim fyrir útborguninni. Það myndi styrkja þá sem að búa í íbúð að verða eigendur og þurfi ekki að vera alltaf leigjendur. Það myndi líka styrkja á til þess að geta fengið aukna tekjur á þess að eiga að hætta að missa húsnæði sitt. Varðandi það hvort þetta minnki félagslega kerfi þá er það önnur umræða. Eins og planið er í dag þá á að kaupa á næstu mánuðum eða rúmu ári 156 íbúðir hjá félagsbústöðum. Við erum að leggja til að 100 væri seldar á móti. Þannig að ef að kaupaplanið væri unnið áfram eins og það er, þá væri ekki verið að fækka félagslegum leiguíbúðum. Það væri hins vegar verið að bæta við 100 mögulegum félagslegum eigna íbúðum. Vegna þess að þetta er félagslegt úrræði að þeir sem eru í kerfinu komist út úr því. Því að það er allt of mikið það að fólk sé fast inni, 1% komast út úr kerfinu á ári. Það er óásættanlegt. Þurfum að hjálpa fólki betur. Takk. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum lokið. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla að fara hér nokkrum orðum yfir þann hluta fjárhagsáætlunar 2022 sem tengist skóla- og frístundarsviði og byrja á því að leggja það inn að ég tel að við stöndum að mörgu leyti á tímamótum. Viðburðaríku ári er að ljúka og því hefur fylgt bæði áframhaldandi krefjandi glíma við heimsfaraldur koronaveiru, sviptingar í húsnæðismálum sem að skiluðu þó tímamóta aðgerðum og verulega aukinni fjárveitingu til þess að bæta og hraða til muna viðhaldi á skólahúsnæði. Framundan á nýju ári er stærsta uppbyggingarári í leikskólamálum í áratugi. Nýrri aðgerðaáætlun menntastefnu til næstu 3 ára. Henni hefur verið sinnt í framkvæmd með samþykkt hér í borgarstjórn í síðasta mánuði. Samstarfsverkefni Betri borg fyrir börn verður innleitt í öllum hverfum borgarinnar á næsta ári í framhaldi af góðri reynslu af þróunarverkefni í Breiðholtinu. Og síðast en ekki síst var langþráðum áfanga náð varðandi bætta fjármögnun grunnskólana í borginni. Nýja fjárhagslíkani EDDA er eitt mesta framfaraskref í málefnum grunnskólana frá aldamótum hið minnsta. Með því er komin raunhæf og eðlileg fjármögnun á rekstur grunnskólana en staðfestu verið að ákveðnir liðir hafa þar verið vanfjármagnaðir árabil og á því er nú tekið með myndarlegum hætti. Samhliða er aukin rekstrarleg ábyrgð stjórnenda grunnskólana til að halda sig innan fjárheimildar sem er nauðsynlegu þáttur í ábyrgum rekstri. Menntastefnan sem við samþykktum í lok árs 2019 hefur verið okkar leiðarljós síðan og innleiðingin hefur gengið vel í góðu samstarfi við okkar stjórnendur og starfsfólk úti á vettvangi. Við höfum unnið samkvæmt aðgerðaáætlun síðastliðin 3 ár sem að rennur sitt skeið núna áramótin og ný aðgerðaáætlun var unnin á árinu í sérstökum framtíðarhópi með
fulltrúum helstu hagsmunaaðila. Húsnæðismálin hafa verið í brennidepli undanfarin ár, ekki síst viðhaldsmálin, og nú liggja fyrir niðurstöður heildarúttektar á ástandi skólahúsnæði sem lögð var til grundvallar tillögu borgarstjóra að verja 25–30 milljörðum króna á næstu 5–7 árum í viðhald og endurbætur á skólamannvirkjum sem eins og menn þekkja var samþykkt hér í borgarráði fyrir nokkrum vikum. Það kallast vel á við áherslu menntastefnunnar á fullnægjandi aðstöðu og umgjörð fyrir nútímalegt og fjölbreytt skóla- og frístundastarf sem svarar kalli tímans. Betri borg fyrir börn stóra skipulagsmálið í málaflokknum og síðast en ekki síst það stafræna byltingin sem kjarnar áherslur okkar á að færa nám og kennsluhætti enn frekar til móts við nýja tíma, veruleika yngstu kynslóðan og þær áskoranir sem munu mæta ungu fólki á 21. öldinni í lífinu, í námi og á vinnumarkaði. Ef við skoðum fjárhæðin og hvernig stóru línuna liggja þá sjást þær hérna á þessari mynd. 63 milljörðum verður á næsta ári varið til skóla- og frístundastarfs í borginni, þar sem bróðurparturinn eða 43 milljarðar fari í laun og launatengd gjöld, 5,6 milljarðar í annar rekstrarkostnað, 11,5 milljarður reiknaður sem innrilega húsnæðis og búnaðar og 7,4 milljarðar tæpir fara til sjálfstætt starfandi stofnana. Tekjur ársins nema 4,5 milljörðum. Fjárveitingar til sviðsins hækka 4,6 milljarða milli ára eða 7%. Ef við skoðum helstu breytingar frá árinu 2021 þá munar þar að sjálfsögðu langmest nýja grunnskólalíkanið sem á mannamáli felur í sig betri og raunhæfari fjármögnun grunnskólana í borginni. Nýja líkanið fengið þjóðlega nafn Edda og þó ég segi ekki að það sé viðlíka bókmennta afrek og Edda Snorra Sturlusonar þá það engu minna fagnaðarefni fyrir alla þá sem starfa í og treysta á gott og faglegt starf í grunnskólunum í borginni. Nú, helstu viðbætur frá fyrra ári fyrir utan Edduna fjölgun barna í leikskólum, frístund og sjálfstætt starfandi skólum sem losar 1100 milljónir í viðbóta framlögum, þar sem fjölgun barna í borgarreknum leikskólum vegur langþyngst, enda mun plássum í leikskólum sérstaklega fjölga á næsta ári og meira en dæmi á undanförnum áratugum. Ég vek sérstaka athygli á 2 nýju verkefnum sem bætast við milli umræðna og ég kem nánar að á eftir, annars vegar áfangi í uppbyggingu íslenskuvera og hins vegar fyrstu fjármögnuðu tillögu sem tengjast framtíðarskipan tónlistarnáms í borginni. Sem fyrr vegur grunnskólinn þyngst í fjárveitingum sviðsins eða 56%, vægi leikskólans 30%, frístundar 8% og aðrir þættir eins og yfirstjórn og miðla þjónusta, annars vegar og hins vegar samninga við listaskóla, einkum tónlistarskóla, taka til sín 3% af veltu sviðsins hvort sig. Ef við horfum á helstu áskoranir og áhættur í starfsemi skóla- og frístundasviðs þá vega þessi atriði þyngst sem hér eru birt á mynd, mönnunarmál og hlutfall fagmenntaðra kennara í leikskólum sérstaklega eru viðvarandi áskoranir og hafa verið undanfærin áratug og rúmlega það. Breytingar á íbúafjölda og þjónustuþörf barna kalla á sífellt endurmat og endurskoðun á uppbyggingar áformum í bæði leikskólum, grunnskólum og frístund og einhver veigamesta áskorunin í rekstrinum felst í krónískri vanfjármögnun ríkisvaldsins á veigamiklum þáttum sem tengjast meðal annars menntun fatlaðra barna. En þar liggur fyrir að borgin verður af milljörðum króna á hverju einasta ári sem ættu með réttu að renna til fjármögnunar á málefnum fatlaðra barna, málefnum barna með annað móðurmál íslensku, barna með stuðningsþarfir og svo framvegis. Við erum hér í dag að afgreiða fjárhagsáætlun samstæðu borgarinnar, aðalsjóðs borgarinnar með halla upp á 3,4 milljarðar svo það deginum ljósara hvað vanfjármögnun ríkisins upp á menn á að vera að tala jafnvel 5 milljarða í því samhengi sem bráðabirgðatölur, hvað það vegur þungt í heildarsamhenginu. Kortlægning á þessari vanfjármögnun hefur staðið yfir upp á síðkastið og hillir loksins sem betur fer undir lok þeirrar vinnu og vonandi opnast nú augu þeirra sem halda utan ríkispyngjuna nauðsyn þess að rétt sé gefið í þessum grundvallarmálaflokkum sem þurfa að vera í lagi fyrir samfélag sem vill hafa velferð og menntun barna sinna í forgangi. Nú fleiri atriði mynda listan yfir helstu áskoranir, heimsfaraldur, húsnæðismál, skipulag og svo framvegis. Við höfum fjallað talsvert mikið grunnskóla líkanið Eddu hér í þessum sal
og ekki þörf á því að fara í smáatriðum í gegnum það, en hnykkja þó á því að markmiðið með þessu nýja líkani eru þetta að tryggja jafnræði á milli skóla og hverfa og nemenda og taka tillit sérstaklega til mismunandi lýðfræðilegra og félagslegra aðstæðna. Þannig að þetta er mikilvægt jöfnunartæki sem að ekki er hægt að ofmeta. Reiknilíkanið sem að nú verður tekið í notkun frá með áramótum er vel skilgreint með skýrum forsendum sem eru rekjanlegar og gagnsæjar og áherslan er á árangurstjórnun og skipulegar mælingar og eftirfylgni þeirra. Sömuleiðis, eins og ég vék áðan, er mjög mikilvægt að stjórnendur í grunnskólum hafi hér eftir miklu betri yfirsýn og nákvæmari mælingu á þeim rekstri sem að þeir eru að vinna undir og geti betur haldið sig innan ramma heldur en raun hefur verið síðustu misserin. Fjárheimildir skólafrístundasviðs fyrir árið 2022 hækka 1,5 milljarð rúmlega sem að þessu nemur. Og það er rétt að hnykkja á því að vinna er sömuleiðis eða er hafin við nýtt fjárhagslíkan leikskólana. Starfsemi þeirra hefur tekið miklum breytingum á síðasta áratug. Áherslan hefur aukist á leikskólan sem fyrsta skólastigið og þunginn í sérkennslu, stuðningi og stemtækri íhlutun með þarfir barna að leiðarljósi er mikill. Verkefni felur í sér heildstæða rýningu á úthlutun og meðhöndlun fjárheimilda til reksturs leikskóla, þar á meðal almennrar kennslu og umönnunar, stuðnings, sérkennslu, stjórnunar, reksturs húsnæðis, mötuneytis og svo framvegis. Starfshópur sem mun vinna þessa vinnu er að taka til starfa þessar mundir. Hans vinnutími er raun og veru núna frá 1. des síðastliðnum og til ársloka 2022. Betri borg fyrir börn er að mörgu leyti eitthvað merkilegasta verkefni sem við höfum staðið fyrir á undanförnum árum, af þeim sem að tengjast skipulagsmálum og samþættingu sviða. Hér eru 2 stærstu og veigamestu fagsviðin að rugla saman reitum og tengja sína starfsemi með markvissum hætti, skóla- og frístundasvið og velferðarsvið, sem að halda úti miklu stuðningsneti og stuðningsþjónustu við börn og ungmenni út alla borg. Skólarnir eru þetta innan sinna vébanda og í sínu húsnæði og síðan velferðarsvið í gegnum skólaþjónustuna og almenna velferðarþjónustu. Með þessu samstarfi sem að byrjaði sem tilraunaverkefni í Breiðholti þá eru sviðin að vinna þétt saman undir sama þaki í sérstökum skrifstofum sem að tengjast þessum fagsviðum, þar sem að fagfólk okkar á sviðunum 2 vinnur saman sem ein heild og gefur tækifæri til þess að samþætta og samræma þjónustuna með miklu nákvæmari hætti heldur en áður hefur verið. Og þetta höfum við sannfæringu fyrir að mun skila sér í bættri þjónustu fyrir börnin og mun markvissari vinnu af hálfu okkar starfsfólks. Ég nefndi í byrjun að við höfum verið að vinna á þessu ári nýja aðgerðir eða almennar aðgerðir menntastefnunar fyrir næsta tímabil. Erum að klára fyrsta 3 ára tímabil menntastefnunar sem auðvitað er stóra plaggið okkar, siglingakortið okkar sem að gildir til 2030 en skiptum því tímabili niður í 3 ára tímabil þar sem almennar áherslur ráða för. Sérstakur framtíðarhópur með þátttöku hagsmunaaðila í skólakerfinu, nemenda, foreldra, kennara, stjórnenda, fulltrúa frá háskólasamfélagi, vinnumarkaði og fleirum, auk kjörinna fulltrúa hefur unnið og vann þessa tillögu að nýrri aðgerðaáætlun og hún var samþykkt hér í borgarstjórn í nóvember eins og menn þekkja. Þar eru þessi 10 áhersluatriði þar sem að loftslagsmálin og umhverfið er efst á blaði. Þau koma núna sterk inn að vonum enda langstærsta verkefni heimsbyggðarinnar þessar mundir og afskaplega mikilvægt að við gerum það sem við getum til þess að virkja okkar yngstu kynslóð til dáða í þessum efnum, bæði með góðri fræðslu og ítalegri stöðu loftslagsmála, hvaða vanda við stöndum frammi fyrir, en ekki síður hvernig við getum dregið fram og kannski tekist á við loftslagskvíðan sem að sömuleiðis skýtur rótum víða hjá ungu fólki sem að eðlilega sér ekki alveg hvað það getur gert í sínum ranni til þess að takast á við svona risavaxið verkefni. En núna í fyrsta sinn í samstarfi við hugbúnaðarfyrirtækið Klappir
liggur fyrir gagnagrunnur sem mjög merkilegur, einstæður í raun og veru yfir kolefnisfótsporið í hverjum einasta grunnskóla í borginni, hvernig það hefur verið að þróast á undanförnum 5 árum og þar með erum við komið með tæki til þess að takast á við verkefnið og vinna tillögur mótvægis aðgerðir í nær umhverfi barnanna. Við erum að koma kannski ekki út úr heimsfaraldri en við erum stödd í heimsfaraldri sem hefur markað okkar líf og starf undanfarin 2 ár og við vitum það að það hefur tekið sinn toll, það hefur heilmikil áhrif á börnin í skólaumhverfinu og þetta starfsfólki sömuleiðis og það lyftir enn frekar þessum þætti sem að hefur verið í forgrunni menntastefnunnar sem lýtur að heilbrigði, einn af þessum 5 grunnhæfni þáttum sem við erum sérstaklega að standa vörðum og geðheilbrigðismálin hljóta þar að verða í enn frekari brennidepli á komandi árum. Markviss menntun fyrir öll börn er þjónusta færð nær börnunum samanber betri borg fyrir börn en líka sérstaklega hugað að jákvæðum samskiptum kynjanna, jafnrétti og jöfnuði í öllu skóla- og frístundastarfi. Með einstaklingsmiðaðri nálgun verði stuðlað að félagslegu réttlæti og jafnræði barna til náms og virkrar þátttöku. Og jöfnuðurinn er rauður þráður í öllu okkar starfi. Jöfn tækifæri til náms óháð uppruna, félagslegri og efnahagslegri stöðu og bakgrunni foreldra er rauður þráður í því sem við erum að vinna. Læsi verður áfram forgangsmál, ég sé fyrir mér þar meiri samþættingu á áherslum í leikskólum, grunnskólum og frístundastarfi þar sem styrkleikar þessara eininga verði nýtti til þess að auka áherslu á sannreyndar aðferðir sem að rannsóknir sína hafi skilað börnum árangri, á aukinni lesþjálfun, auknum aðgerðum til þess að örva áhuga á lestri og fjölbreyttari nálgun varðandi lesþjálfun þar sem við nýtum allar þessar einingar okkar leikskóla, frístund og grunnskóla. Valdefling og lýðræði í skóla- og frístundastarfi verður sífellt mikilvægari þáttur eftir því sem áherslan vex á að vinna með áhugasvið barna og ungmenna til að virkja þau til meiri þátttöku, sköpunar og virkni í sínu námi. Faglegt samstarf og starfsþróun, hagnýting stafrænnar tækni og fullnægjandi aðstæða varðandi húsnæði og búnað til kennslu og náms eru sömuleiðis forgangsatriði í nýrri áætlun. Brúum bilið er aðgerðaáætlunin í leikskólamálum þar sem við höfum sett okkur það mark og gerðum það með samþykkt áætlunarinnar í nóvember 2018 að bjóða öllum börnum 12 mánaða og eldri leikskólapláss á næstu 4-5 árum. Plássum fjölgar að minnsta kosti 600 á næsta ári og það er mesta viðbót á einu ári sem að sést hefur hér í áratugi. Við erum að byggja og opna nýja leikskóla, við erum í viðbyggingarverkefnum og erum að bæta við leikskóladeildum í færanlegum húsnæðum. Að minnsta kosti 6 nýjir leikskólar opna fram til ársloka 2022. Það hefur farið fram ákveðin endurskoðun í ljósi breyttra spáa mannfjölda í borginni og þar með talið barnafjölda og áherslun meiri núna á verkefnum sem að skila nýjum plássum hratt. Við erum líka með annað augað á græna planinu, möguleika á því að nýta eldra húsnæði og breyta því í leikskóla og við sjáum þess merki á næsta ári. Sérstök áhersla er á fjölgun plássa í hverfum þar sem að þörfin er hvað mest sem eðlilegt er. Ég hef áður fjallað viðhaldsmálin en þar er kjarninn þessi, það er verið að verja 25-30 milljörðum á næstu 5-6-7 árum í viðhaldsframkvæmdir í skólamannvirkjum, það bil 4-5 milljarðar á ári, þar á meðal 4 strax á næsta ári. Og á grunnurinn liggur fyrir, í fyrsta sinn eigum við heildarúttektir á ástandi skólamannvirkja, 130 úttektar skýrslur sem að skapa okkur þetta tækifæri, þetta umhverfi til þess að geta tekið svona stórt skref í að bæta húsnæðisaðstöðuna í skólum borgarinnar. Nú, í haust var sömuleiðis lögð fram og samþykkt stefna Reykjavíkurborgar skólamannvirki. Hún skapar mjög mikilvæga umgjörð starfið í anda menntastefnunnar, tekur með á græna planinu og megin þemun eru einmitt menntastefnun, námsumhverfið, áherslu varðandi byggingar, umhverfi og samfélag og ábyrg hönnun. Stafræna umbreytingin hefur oft verið rædd hér og í skóla- og frístundastarfinu er verið að stíga risaskref til að hagnýta stafræna tækni til hins ítrasta og styrkja þannig til muna
framþróun náms- og kennsluhátta í takt við kröfur samtímans. Rúmlega 730 milljónum varið til búnaðarkaupa fyrir bæði nemendur og kennara en líka talsverðu fjármagni í kennslufræðilega ráðgjöf. Það verða komnar 3000 vélar fyrir áramótin með áherslu á unglingastíð og síðan koma 1200 vélar sömuleiðis inn á miðstíð á næsta ári. Þannig að hér veruleg innspýting sem að skiptir miklu máli fyrir starfið út í skólanum. Og ef við skoðum helstu breytingar milli umræðina þá eins og ég nefndi áðan, það að koma inn 2 ný íslensku ver og íslensku ver til útskýringar eru miðstöðvar þar sem við erum að taka á móti börnum sem að koma ný inn í íslenskt skólaumhverfi, oft frá framandi heimshornum, kunna litla sem enga íslensku og þurfa eðli málsins samkvæmt mikla og kröftuga íslensku þjálfun á fyrstu mánuðum skólagöngunar til þess að standa ekki of langt að baki jafnöldrum sínum í viðkomandi skólum. Þessi nýju íslensku ver sem við erum að setja á fót núna á næsta ári verða staðsett annars vegar í Breiðholtinu og hins vegar í nýstofnuðu borgarhverfi Grafarvogs, Úlfarsárdals, Árbæjar, Ártúnshólts og Kjalarness og sjáum við fyrir okkur að þau taki til starfa á haustmánuðum til viðbótar þeim verum sem að voru sett í gang núna á þessu ári. Og það eru 2 fyrstu aðgerðirnar fjármagnaðar til þess að bæta aðgengi barna að tónlistarfræðslu, stofnun hverfiskóra í 2 hverfum borgarinnar og síðan gjaldfrjáls hópkennsla í hljóðfæraleik í samvinnu við tónlistarskóla Árbæjar eins og borgarstjóri fór yfir í sinni ræðu. Og ég tel að við eigum sömuleiðis að stíga skref á næsta ári í því að auka og fjölga verulega þeim börnum sem að eiga kost á því að fara í tónlistarnám. Við eigum þar möguleika eins og bent hefur verið á í vandari vinnu stýrihóps tónlistarfræðslu til framtíðar. Eigum þann möguleika á að vera með tilfærslu á fjármagni frá tónlistarnámi fullorðina yfir til tónlistarnáms barna og auka þar af leiðandi niðurgreiðslur á tónlistarnámi barna sem myndi muna heilmikið og væri að mínum mati mjög skynsamlega aðgerð til þess að grípa til sérstaklega meðan að fjármagn í ný verkefni takmarkað eins og við erum að horfa fram á þessar mundir. Hinsegin félagsmiðstöð verkefni sem að við berum mörg fyrir brjósti hér í þessum sal. Það svo sem ekki hluti af fjárhagsramma á skóla- og frístundasviðs heldur flokkast undir fjárreiður mannréttindaskrifstofunnar en tengi skóla- og frístundasvið að því leyti að Tjörnin ber ábyrgð á starfseminni, frístundamiðstöðin Tjörnin og í tillögum milli umræðna gert ráð fyrir því að framlag borgarinnar þrefaldist, fari úr 3 milljónum í 9 milljónir rúmar. En jafnframt vilji til þess og við höfum tekið fyrsta skrefið í því að taka upp samtal við ríkið mögulega aðkomu þess að fjármagna þessa starfsemi fyrir börn sem eru utan Reykjavíkur. En það hefur verið merkilegt að fylgjast með því hvað þörfin fyrir þessa starfsemi mikil og fer hratt vaxandi. Ég vil bara rétt að lokum hnykkja á því að stóra myndin þessi. Við erum að setja rúmlega 60 milljarða í menntamál í borginni. Það til þess að kenna börnum að tileinka sér undirstöðu atriði sem mikilvægt fyrir þau að standa skil á í verkefnum daglegs lífs, í námi, alla ævi og vinnu, en líka til þess að styðja börn og ungmenni við að láta drauma sína rætast hverju sem þeir kunna vera eins og helsta boðorð okkar í menntastefnunni. Draumur okkar sem förum fyrir málaflokknum að börnin í borginni séu virkir, skapandi og forvitnir einstaklingar sem finna sig í ólíkum viðfangsefnum, fá að gera mistök og öðlast dýrmæta reynslu við að læra af axarsköftum og standa í mótvindi. Í mínum huga grundvallar hugsjón okkar í menntamálunum að vinna að jöfnuði í þessari mikilvægu grunnþjónustu. Þarna gegnum við mikilvægu hlutverki við að standa vörð jöfn tækifæri barna og vinna gegn mismunum þeirra. Með öðrum orðum þarna stóra tækifæri til að leggja traustan grunn að góðu samfélagi. Aðgerðir okkar varðandi nýtt grunnskólalíkan sem tekur meira mið af lýðfræðilegum breytum og félagslegum aðstæðum, opnun fleiri íslenskuvera, aðgerðir til að bæta aðgengi barna að tónlistarnámi, fjölgun leikskólaplássa með brú bilið áætluninni, betri borg fyrir börn, áherslu menntastefnu á heilbrigði, þar með talið geðheilbrigði, sjálfseflingu og félagsfærni. Allt eru þetta þættir og liðir í þessu stóra verkefni að jafna leikinn
milli barna hvar sem þau búa í borginni og draga úr aðstöðumun þeirra. Þetta er ekki einfalt verkefni, þetta er ekki auðvelt verkefni, en þetta er nauðsynlegt leiðarljós og vegvísir, ekki síst á óvissu tímum þegar við stöndum í miðjum heimsfaraldri. En staða menntamála í borginni er mjög sterk, fjármagn í málaflokkin hefur vaxið í jöfnum en ákveðnum skrefum undanfarin áratug og er nærri 8 milljörðum hærra á föstu verðlagi nú en á árunum eftir hrun. Ég vil að lokum þakka öllum þeim sem hafa komið að því að vinna þessa fjárhagsáætlun næsta árs, starfsfólki fjármála- og áhættustýringarsviðs, starfsfólki skóla- og frístundarsviðs og annarra fagsviða sem hafa lagt gjörva hönd á plóginn við að undirbúa af kostgæfni og vandlega fjárhagsáætlun næsta árs. Þetta er stórt og flókið verkefni sem okkar fólk hefur leyst prýðilega af hendi við krefjandi aðstæður og ég vil þakka þessu góða fólki fyrir þeirra mikla framlag, þakka félögum mínum í meirihlutanum fyrir afburða samstarf og sömuleiðis fulltrúum minnihlutans fyrir gott samstarf á árinu. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að koma upp í andsvörum. Fyrst er það borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Já, virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég hef miklar áhyggjur af skólunum í Reykjavík, bæði faglegar áhyggjur og fjárhagslegar áhyggjur. Og svo við tölum ekki ástand húsnæðis skólahúsnæðis í borginni sem er hreint þessu meirihluta gjörsamlega til skammar. Sífellt fleiri og fleiri skólahús, það eru sveitarstjórnarkosningar í vor og þá jafnvel verður skiptu meirihluta vonandi. Þannig að þessar áætlanir núverandi meirihluta þessi fjárútlát upp á 25–30 milljarða bara standast ekki nokkra einustu skoðun því að þó að þetta sé stefna meirihlutas þá er það ekki komið til framkvæmda. Ég vil spyrja formann ráðsins að því hvort að hann deili ekki sömu áhyggjum og ég með fjárútlát sviðsins. Sviðið fer sífellt fram úr áætlunum og það er ekki hægt að kenna bara COVID það. Er ekki orðið tímabært að skipa sjálfstæða fjármálastjórn yfir sviðinu? Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn, þakka fyrir þessa fyrirspurn og bara leiðrétti það sem ekki er rétt með farið í henni. Ekkert viðhald verið á skólabyggingum, það stenst auðvitað enga skoðun. Það hefur verið viðhald aukið jafnt og þétt síðastliðin 5 ár eins og við höfum margoft farið yfir í þessum sal. Fjármagnið reynda verið þrefalda á þessum tímabili frá 2017 og til þessa dags. Og liggur alveg fyrir að undanfarin misseri höfum við verið að fylgja þeim viðmiðunum sem eru gerð það hvað þurfa að setja mikið fjármagn á hverju ári til þess að halda húsnæðinu við. En ástæðan fyrir því að menn ráðast núna í sérstakt átak til þess að hraða viðhaldsframkvæmdum til þess að vinna upp þau ár sem að voru hér fyrst eftir hrun. Það sem er hárrétt að fjármagni til viðhalds var ekki nægilegt því það var bara einfaldlega ekki til í borgarsjóði. Við erum að horfa á það að það þarf að halda við húsnæði út allt samfélagið. Við höfum farið yfir það hér að það er í meira meina öllum helstu sveitarfélögum þar sem að kom upp tilvik þar sem að eru rakaskemmdir og mygla sem að þarf að bregðast hratt við. Við sjáum það í Kópavogi, við sjáum það á Akureyri, í Mosfellsbæ, í Reykjanesbæ og mörgum smærri sveitarfélögum út landið. Þannig að það er bara veruleiki sem að allir sveitarstjórnarmenn og sjálfsögur ríkið líka þarf að horfast í augu við. Kenna börnum á hóteli, já, Hótelsaga er húsnæði sem að er verið að ganga frá samningum að verði í eigu Háskóla Íslands í framtíðinni, þannig að það verður í musteri menntamála í landinu og nýtist fullkomlega. Það er bara mjög góður kostur þegar upp kemur ástand í Hagaskóla þar sem að þarf að bregðast hratt við að geta nýtt húsnæði í nágrenninu og það hefur tekist með samningum bæði Háskólabíó og Hótel Sögu. Áhyggjur af fjárútlátum sviðsins og fjárhagsstöðu, það er því til að svara að hallarekstur einstakra stofnana
grunnskólana sérstaklega helgast auðvitað af því að við höfum verið með úrelt fjárhagslíkan. Nýtt úthlutunarlíkan mun gera bragarbót á því svo munar. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur lokið við að veita svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, að geta borgarstjórn tilheyrendur, já, svo skal böl bæta benda á eitthvað verra. Við erum að ræða fjárhagsáætlun Reykjavíkur fyrir ár 2022 og mér kemur ekkert við hvernig skólahúsnæðið er í öðrum sveitafélögum. Ég er ekki að gæta hagsmuna annarra sveitafélaga hér þegar ég sit í borgarstjórn. Það að Hótel Saga verði musteri menntamál í framtíðinni, það er nú bara alls ekki komið á hreint því að þetta er nú bara heimild í fjárlögum að það verði skoðað að ríki kaupi Hótel Sögu til þess að leggja undir HÍ, þannig að það er nú ekki hægt að réttlæta kennslu barna í Reykjavík og Hótel Sögu með þeim rökum, en það er greinilega verið að færa hér þá aðgerð í einhvern jólapapír hér á aðventunni. Þetta er náttúrulega alveg fáránleg rök. Viðhald á skólabyggingum hafa verið í mýflugumynd frá árun 2010, það bendi ég á. Og þessi meirihluti hefur meira og minna setið síðan þá, mismunandi viðreistur því að þessi meirihluti sem að satt 2014 hann féll og jafnframt meirihluti sem var kosin 2018, hann féll líka. Þannig að það ábyrgðin er ykkar megin, þið sem sitið mér hér á hægri hönd í salnum. Þetta er alveg svo dæmigert fyrir kosningaár að koma hér fram með kosningalofvörð einhverja framtíðarsýn langt inn á næsta kjörtímabil og jafnvel þar næsta kjörtímabil eins og birtist hér í fjárhagsspánni fyrir næstu 5 ár. Þetta er svo undarlegt enda eins og borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds fór yfir í ræðu sinni hér að skuldirnar í lok kjörtímabilsins árið 2025 eru komnar vel yfir 450 milljarða bæði A og B hluti. Þannig ég held að þessi meirihluti eigi nú bara gefa sig upp og viðurkenna þá staðreynd sem að við horfum á hér í þessum sal í dag og höfum gert þetta kjörtímabil að reksturinn er í molum og eina leiðin hjá meirihlutanum virðist vera að skuldsetja borgina út úr vandanum sem er afleidd uppskrift og ófær. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, þá svarar andsvari borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn, sínum augum lítur hver silfrið. Viðhald skólabygginga í mýflugumynd, það má alltaf deila um það hvað er mýflugumynd, en við erum að tala um fjármuni sem er á bilinu 2.000 til 3.000 milljónir á hverju ári. Það er mýflugumyndin sem að Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi er að reyna að draga hér upp. Og ég myndi nota allt önnur orð heldur en það en vissulega, og ég endurtek það, það er uppsöfnuð viðhaldsþörf frá því á fyrstu árunum eftir hrun, alveg frá 2009 og til 2016 og þessi aðgerð að fara með 25 til 30 milljarða til þess að hraða viðhaldsframkvæmdum á næstu 57 árum. Hún er bara risastórt skref, mjög mikilvægt skref og skiptir öllu máli við að koma okkur á góðan stað í þessum efnum. Borgarstjóri fór vel yfir það í sinni ræðu að skuldahlutfall borgarinnar er lægra heldur en sveitafélagana á höfuðborgarsvæðinu í kringum okkur. Þannig að vandinn er nú ekki meir en svo. Þá hefur borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason lokið við að svara andsvari. Þá veitir ansvar borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Forseti ágæta borgarstjórn, byrja því að þakka Skúla Helgasyni borgarfulltrúa fyrir sína yfirferð, formann skóla- og frístundaráðs. Alveg ljóst að starf á sviðinu er metnaðarfullt og framtíðin björt á mörgu leyti. Vigdís, ég ætla reyndar að fara aðeins í seinna undir ræðu minni um ástand húsnæðismála. En mér langar aðeins til þess að spurja þennan lið í sambandi við hagræðingu á launalið 1%.
sérstaklega af því að það er nú tillaga sem liggur fyrir frá Flokki fólksins að fara að hverfa frá slíkari hagræðingu. Og ég velti aðeins fyrir mér sko, í ljósi þess að langstæðsti hluti launa er í rauninni ekkert annað heldur en bara kjarasamningsbundinn og afskaplega lítið svigrúm, og við sjáum það að við erum að bæta það með 613 milljónum í þennan lið og síðan að fara að draga hérna saman 410 milljónir og þá velta maður auðvitað fyrir sér, sko, er þetta raunhæft? Hvernig á að framkvæma þetta? Er verið að horfa á fækkun starfsfólks? Það er erfitt að eiga við kjarasamnings bundna hluti. Velti fyrir mér, er þetta í rauninni bara óraunhæft í versta falli? En í besta falli gríðarlega erfitt og þá auðvitað spyr maður hvernig er þetta hugsað? Takk. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka Erni Þórðarsyni borgarfulltrúa fyrir hans fyrirspurn. Hagræðing á launalið, það er aðgerð sem að býtur vissulega, rekstur eins og þennan, en þetta er ekki að mínum mati óeðlilega aðgerð til þess að tryggja það að menn séu sífellt að velta við steinum og ekki að gefa sér að þó hlutirnir hafa verið með tilteknum hætti í fortíðinni þá þurfi þeir að vera það áfram. Og við sjáum það, við höfum gripið til aðgerða í skipulagsmálum, í skipulagi okkar starfsstöðva, stóra skipulagsverkefni okkar núna hitti Betri borg fyrir börn og gengur út á að stokka hluti, færa miðlægu starfsemina út í hverfin og svo framvegis, og það verður þetta breytingar á mannahaldi með því. Þessi vinna stendur yfir, þannig að það er ekki tímabært að útlista í smáatriðum hvað verður í pokanum varðandi lausnir, en við höfum, ég vil þó segja að við höfum alltaf horft til þess þann tíma sem ég hef verið formaður ráðsins og munum gera það áfram að keyra ekki hagræðingu út flatt á starfsstöðvarnar, heldur að horfa á einstök verkefni. Hvar getum við dregið samanseglin, hvaða verkefnum er hægt að hætta, hver er þetta ná inn til dæmis í gegnum hagkvæmari innkaup, og það er mjög veigamikill þáttur í því sem við erum að horfa til núna, að fá betra innkaupsverð á þau vörukaup sem við stöndum fyrir sem risastórt svið í borgarkerfinu, og það mun hjálpa okkur við að mæta þessum skuldbindingum sem að hagræðingarkrafan setur okkur. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Forseti ágæta borgarstjórn, takk fyrir svarið. Já, hérna, það er nokkuð skýrt, þetta verður gríðarlega erfitt, ég get alveg tekið undir það. Ég er hins vegar sömuleiðis áhugamaður og talsmaður þess að það sé veltuð öllum steinum í rekstri sveitarfélaga. Og gott að vita að það sé verið að gera það. Ég var fyrst og fremst að velta upp þessum launaliðsþætti. Þekki ákveðna hagræðingu sem hefur náðst í gegnum annan rekstrarakostnað, svo sem í vörukaupum og annað sem hefur gengið ágætlega og skilað sér í bættum rekstri sviðsins, og því ber auðvitað að fagna. Já, gott að vita að þetta sé í einhvers konar vinnslu, en ég ætla samt að fá að nota tækifæri til að nefna það að í gegnum tíðina hefur verið mjög góð þverpólitísk samvinna inn á sviðinu sem að mér hefur fundist vera mikils virði, en því miður þá verja upplýsum það núna, allavega þá mína skoðun í þessu máli, að það hefur töluvert dregið úr þessari góðu samvinnu. Ég hef ekkert fengið að koma að þessari vinnu eins og ég hefði viljað koma að og hef fengið að koma að í gegnum tíðina, þannig að ég hvet bara til að við séum öll samstiga í þessu, hvort sem er í fjárhagsáætlun gerð þarna inn á sviðinu eða annars staðar, og ég er alltaf tilbúin til þess að velta við steinum. Þannig að, en lít á það sem gríðarlega erfitt verkefni að hagræða á launaliðnum. Það er flókið og erfitt, en það verður spennandi að sjá hvað kemur út úr þessu. Takk. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka fyrir þessa framhaldsfyrirspurn og tek undir það að það hefur verið prýðileg þverpólitísk samvinna í ráðinu hjá okkur skólafrístundaráði á ýmsum sviðum, bæði varandi svona fagstarfið og á stundum einmitt fjármálin líka, og
Og ég lít á þetta sem áskorun frá borgarfulltrúanum að við höldum því áfram og tek því bara fagnandi. Það enn gott rými til þess að stilla saman strengina þarna og fá fleiri af þessu borði og við einsetjum okkur að gera það. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur lokið við að svara andsvari. Þá telst andsvörum lokið og næst á mælendaskrá er borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Reykjavík stendur á spennandi tímamótum sem kalla munu á breytingar. Tækniframfarir, fólksfjölgun og loftslagsbreytingar munu setja mark sitt á viðfangsefni framtíðar. Reykjavík þarf að byggja á framtíðarsýn sem sameinar fólk á öllum aldri á sem breiðustu sviði mannlífsins. Framtíðarsýn sem varðveitir sérkenni Reykjavíkur en gætir þess að borgin þróist í takt við aðrar vestrænar borgir og verði ekki undir í samkeppni ungt fólk og atgervi. Framtíðarsýn sem tryggir fólki og fyrirtækjum farsælan farveg til vaxtar og framfara. Ég trúi því að sérhvert barn hafi eitthvað mikilvægt fram að færa. Að eitt mikilvægasta verkefni skólakerfisins verði alltaf að tryggja öllum börnum jöfn tækifæri til að leita hæfileika sinna og efla með þeim sjálfstraust til að skapa úr hæfileikum sínum tækifæri og verðmæti. Það byggir á trúminni á einstaklinginn og samfélag þar sem enginn er skilinn eftir. Ég tel rétt að borgin seti sér metnaðarfull markmið framúrskarandi grunnskóla. Tryggi fjölbreytt námsmat sem tekur mið af fjölbreyttum hæfileikum með aukinni áherslu á listgreinar, verkgreinar og tæknimennt. Hið sjálfsprotna hefur gefið góða raun í íslensku skólasamfélagi. Í borgin eru starfandi nokkrir sjálfstæðir leik- og grunnskólar. Þeir hafa almennt reynst litrík viðbót við skólaflóruna og hafa gjarnan kynnt til leiks nýstarlega hugmyndafræði og nýjar framsæknar skólastefnur. Þeir veita foreldrum fleiri valkosti í skólamálum og hafa gjarnan verið leiðandi í framþróun skólastarfs. Rekstrarumhverfi þessara sjálfstætt starfandi skóla í Reykjavík er erfitt, enda opinber framlög til skólanna takmörkuð. Þannig greiðir borgarsjóður aðeins 75% af landsmeðaltali með hverju reykvísku barni sem sækir sjálfstætt starfandi grunnskóla eða leikskóla. Þessi takmörkuðu framlög valda því að skólarnir verða að innheimta skólagjöld eða hækka gjaldskrár. Það er réttlætismál að mínu mati að tryggja jöfn opinber framlög með hverju leik- og grunnskólabarni í Reykjavík. Framlögin eru réttur barnanna og fjármagnið ætti réttilega að fylgja þeim inn í skólakerfið. Með jöfnum opinberum framlögum kæmust sjálfstætt starfandi leik- og grunnskólar hjá innheimtu skólagjalda og þannig mætti tryggja öllum börnum jöfn tækifæri til þeirrar menntunar sem býðst í borginni. Efnahagur foreldra yrði ekki lengur ákvarðandi forsenda við skólaval. Á borgarstjórnarfundi haustið 2018 lagði ég fram þessa tillögu. Ég lagði hana aftur fram með gerð fjárhagsáætlunar ársins 2019. En einu sinni lagði ég hana fram með gerð fjárhagsáætlunar ársins 2020 og ítrekaði hana svo við gerð fjárhagsáætlunar ársins 2021. Því jöfn tækifæri eru öllum til heilla. Meirihlutinn hafði þó ekki enn séð sóma sinn og hefur ekki enn séð sóma sinn í því að samþykkja þetta sjálfsagða réttlætismál. Borgarstjóri sagði í ræðu sinni hér fyrr í dag að hvert sem litið væri Reykjavíkurborg í forystu. Það er ótrúleg fullyrðing. Ekki síst þegar litið er til leikskólamála. Biðlistavandi leikskólabarna í borginni þekkja flestir. Árið 2017 voru rúm 800 börn á biðlista eftir leikskólaplássi í Reykjavík. Í dag, 4 árum seinna, er fjöldi barna á biðlistum enn tæplega 800. Yfir 16 ára tímabil hefur Samfylking lofað öllum börnum leikskólapláss við 12 til 18 mánaða aldur. Meðalaldur barna við inngöngu og borgarrekna leikskóla er hins vegar í dag 29 mánuðir. Illa gengur að stytta biðlista og illa gengur að brúa bilið milli fæðingarorlofs og leikskóla. Nágrannasveitarfélögum gengur hins vegar mun betur að brúa þetta bil. Borgarmeirihlutinn hefur skert leikskólaþjónustu á kjörtímabilinu með því að stytta opnunartíma leikskólana í Reykjavík. Mönnunarvandi leiðir til þess að leikskólar loka gjarnan enn fyrr á daginn og börn eru send fyrr heim. Dagforeldrum fækkar ár frá ári. Skólahúsnæði í borgin er illa viðhaldið sem hefur leitt af sér heilsufarstjón fyrir börn og umfangsmikla röskun á skólastarfi. Staðan er ekki góð, borgin er ekki í forystu. Borgarstjóri nefndi sérstaklega að borgin var í forystu í jafnréttismálum.
Það er sérstök fullyrðing. Og þá er mér bæði ljúft og skylt að upplýsa borgarstjóra eitt mikilvægasta jafnréttismálið sem við fáumst við í borginni, leikskólamálin, sem borgarmeirihlutinn hefur haldið verulega illa á verulega langt skeið, með tilheyrandi afleiðingum fyrir vinnandi foreldra og ekki síst vinnandi mæður. Við þurfum leikskólaþjónustu sem virkar. Borgin þarf að bjóða trausta og áreiðanlega daggæslu eða leikskólavist strax í kjölfar fæðingarorlofs. Jafnframt þarf að styðja við sjálfstætt starfandi leikskóla sem svarað hafa eftirspurn sem borgin hefur ekki getað mætt. Traust aðgengi að leikskólum borgarinnar er nefnilega mikilvægt jafnréttismál og þar erum við ekki í forystu. Sjaldan hafa breytingar á samfélagsgerð og kynslóðum verið örari. Tímarnir breytast á leifturhraða og nýjum tímum fylgja ný viðhorf. Það birtist glöggt í mælingum á viðhorfum til samgangna. Óvæntur fjöldi fólks er reiðubúinn að gera breytingar á sínum samgönguvenjum. Þegar þarfirnar breytast verða stjórnmálin að bregðast við. Borgarumhverfið þarf að bjóða valkosti. Við þurfum að tryggja breiða og víðtæka fjárfestingu í fjölbreyttum samgöngukostum. Vinna áfram að samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins sem byggist á því að farþegum almenningssamgangna verði fjölgað en áfram mun stærstur meirihluti fólks fara leiðar sinnar á bíl. Sú hugmynd að velja þurfi einn fararmáta til að notast við öllum stundum er hvorki raunhæft né eftirsóknarvert. Framtíðin felur í sér sveigjanleika. Samhliða sáttmálanum þarf að vinna að uppbyggingu Sundabrautar í einkaframkvæmd og innleiðingu hjólreiðaáætlunar. Leggja þarf áherslu á hagkvæmni og skilvirkni við alla útfærslu. Reglulega berast ábendingar óvinvætt rekstrarumhverfi í Reykjavík. Stjórnsýslan er sögð óaðgengileg, reglur óskýrar og umsóknarferli flókin. Tafir á afgreiðslu mála valda kostnaði og óvissu. Ábendingarnar eru réttmætar og við þeim þarf að bregðast. Það er ólíðandi þegar opinber kerfi hafa hamlandi áhrif á frumkvæði og framtak. Við þurfum að tryggja betri jarðveg fyrir framfarir og verðmætasköpun, einfalda stjórnsýsluna, fækka skrefum og tryggja að umsóknarferli verði að fullu rafræn. Jafnframt er mikilvægt að fasteignaskattar og atvinnuhúsnæði verði samkeppnishæfir og aðgengi að atvinnulóðum betra. Nágrannasveitarfélög hafa í fjárhagsáætlunum kynnt áætlanir lækkun fasteignaskatta á atvinnuhúsnæði og íbúðarhúsnæði. Reykjavík skilar auðu. Reykjavík er ekki í forystu. Má þá ekki síður nefna þá staðreynd að brátt verða aðeins 4 af 10 stærstu fyrirtækjum landsins staðsett í Reykjavík. Tækniskólinn hefur flust í Hafnarfjörð, Icelandair flyst í Hafnarfjörð, meira að segja Malbikunarstöðin Höfði, fyrirtæki í eigu borgarinnar, flyst í Hafnarfjörð. Þegar kemur að frjóu umhverfi fyrir verðmætasköpun og framtíðarsýn í atvinnumálum er Reykjavík ekki í forystu. Hér þarf að gera betur. Frumkvæði og framtak verða alltaf að eiga vísan farveg í Reykjavík. En við erum nú stödd í síðari umræðu fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar og áætlunin er ekkert gamanmál, enda áform skuldahækkanir, auknar mannaráðningar og vaxandi rekstrakostnað. Í áætluninni kemur jafnframt fram hvernig heildarskuldir borgarinnar hafa hækkað á kjörtímabilinu úr 299 milljörðum í rúma 400 milljarða króna. Þá er ráðgert að skuldir hækki enn frekar 53 milljarða til ársins 2025. Skuldaaukningin raungerist þrátt fyrir 7,5% tekjuaukningu árið 2021. Útgjöld vaxa samhliða en launakostnaður hækkar 15% á 2 árum og rekstrakostnaður er hlutfallslega hærri en hjá öllum nágrannasveitarfélögum. Einstök tækifæri stærðarhagkvæmninnar eru ekki nýtt. Hér er Reykjavík ekki í forystu. Á dögunum fjölluðu fjölmiðlar ótrúlega fjölgun starfsmanna hjá Reykjavíkurborg á síðustu 4 árum. Í umfjölluninni kom fram að innan A-hluta borgarinnar starfi nú 11.123 starfsmenn en til samanburðar störfuðu innan A-hluta 9.346 einstaklingar árið 2017. Það samsvarar 19% fjölgun á einungis 4 árum. Mannaráðningar ganga illa í grunnþjónustukerfum á borð við leikskólana en sífellt virðist svigrúm til að fjölga í miðlægri stjórnsýslu. Þá er vert að geta að yfir sama 4 ára tímabil hefur borgarbúum aðeins fjölgað 8%. Báknið stækkar í fullkomnu ósamræmi við íbúafjölgun. Þá er vert að rifja upp tillögu mína ráðningabann í Reykjavík sem flutt var hér í þessum sal á þessum sama fundi fyrir ári síðan og var hafnað á meirihlutanum. Tillagan ráðningabannið byggðist á þeirri grunnhugmynd að núverandi mannauður Reykjavíkurborgar væri vel til þess fallinn að leysa verkefni næstu ára í góðu samstarfi við aðila á einkamarkaði, einkaframtakið. Störf borgarstarfsmanna yrðu varin í krefjandi atvinnuástandi en opinberum störfum innan borgarkerfisins yrði ekki fjölgað. Grunnþjónusta á sviði velferðar, skóla, frístundar og íþrótta myndi sannarlega ekki falla undir bannið enda lykilatriði að tryggja fulla mönnun á öllum þessum sviðum. Það er mikilvægt að skapa samfélag þar sem allir eiga úr fjölbreyttum atvinnutækifærum að velja.
Fjölgun opinberra starfa hins vegar hvorki farsæl né heldur sjálfbær atvinnuskapandi aðgerð. Mikilvægasta atvinnuskapandi aðgerðin verður alltaf að veita atvinnulífi aukinn sveigjanleika og myndarlegan stuðning svo verja megi störf og skapa ný tækifæri. Það nákvæmlega þar sem við eigum að setja okkar fókus og það nákvæmlega þannig sem við sköpum fjölbreytt atvinnutækifæri í lifandi borg. Borgarkerfið þarf að undirgangast tiltekt. Þjónusta borgarinnar hefur orðið að bákni. Við þurfum minni yfirbyggingu og skipulega niðurgreiðslu skulda. Við þurfum öflugri grunnþjónustu og svigrúm til lækkunar skatta á fólk og fyrirtæki. Við þurfum að selja fyrirtæki í samkeppnisrekstri. Við verðum að sýna ábyrgð og ráðdeild þegar sýslað með fjármuni borgarbúa. Tækifærin til framfara eru alltumlykjandi í Reykjavík. Það okkar hlutverk að virða söguna, svara kalli samtímans en jafnframt eiga skýrt erindi við framtíðina. Ég vil að Reykjavík framtíðar verði fjölbreytt borg fyrir fjölbreytt fólk. Frjálslynd skapandi höfuðborg sem leggur frjóan jarðveg fyrir frumkvæði og framfarir. Reykjavík þar sem þú getur gert meira og farið lengra. Höfuðborg sem setur fólk og fjölskyldur í forgang. Reykjavík sem tilheyrir okkur öllum og þar sem öllum finnst þeir tilheyra. Höfuðborg í forystu. Þar sem fólk getur leitað hamingjunar á sínum eigin forsendum. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi er óskað eftir að koma upp í andsvari. Skúli Þór Helgason, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vildi kannski fyrst og fremst vekja athygli á því sem að mér finnst merkilegt að af þeim breytingatillögum sem að Sjálfstæðisflokkurinn er að leggja fram í þessari umræðu, og þessi umræða eru þetta einhver svo mikilvægasta og vegamesta í okkar starfi á hverju ári. Það eru 3 breytingatillögur frá Sjálfstæðisflokknum á þessum fundi. Engin þeirra snýst skóla eða frístundastarf eða menntamál yfir höfuð. Engin heldur velferðarmálin. Þannig að Sjálfstæðisflokkurinn er hér algjörlega að skila auðu þegar kemur að mikilvægustu grunnþjónustu borgarinnar eða lætur í það skína að sá flokkur sé ánægður og sáttur við þá línu sem við erum að tefla hér fram meirihluti. Ég vildi aðeins vekja athygli á stöðunni varðandi leikskólamálin og umræðu sem hefur verið svar við fyrirspurnum meðalaldur barna við inntöku í leikskólana, 29 mánuður, rétt eftir haft miðað við svarið. En vekja athygli á því að meðalaldurinn er að því leyti villandi mynd af stöðunni að það eru 2 þættir sem hafa mikil áhrif á meðalaldurinn. Í fyrsta lagi að það er mjög mikil fjöldi af flutningsumsóknum þar sem að börn sem eru þegar komin inn í leikskólana eru að færa sig á milli leikskóla innan borgarkerfisins. Þau telja upp í meðalaldurinn og eru gjarnan orðin talsvert eldri heldur en börn sem eru tekin fyrst inn í leikskólana. Og það er líka að hafa áhrif þarna flutningur á milli sjálfstætt starfandi leikskóla og yfir í borgarkerfið. Þar fyrir utan er talsverður fjöldi barna sem er að flytja inn til borgarinnar og það kemur fram í gögnum frá tölfræði skrifstofu skóla- og frístundasviðs að þau börn eru oft og tíðum eldri en börn sem eru fædd í borginni. Þannig ef við tökum út þennan þátt, þar að segja flutningsumsóknir, þá sjáum við að meðalaldurinn hann lækkar talsvert og sérstaklega er algengasti aldur barna við inntöku mun lægri eða 19 mánuðir en ekki 29. Vildi halda þessu til haga. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur lokið við að veita andsvar. Óskar borgarfulltrúin eftir að svara andsvari. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir svarar þá andsvari. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á að svara gagnrýni borgarfulltrúa Skúla Helgasonar og okkur sjálfstæðismenn og tillögur okkar hér í dag, og þá er vert að vekja athygli á því að á síðustu árum í umræðum síðustu fjárhagsáætlanir þá höfum við lagt fram margvíslega tillögur í leikskólamálum, skólamálum, velferðarmálum og langflestum þjónustuþáttum sem snúa að þjónustu við fólk í borginni. Tillögum okkar hefur almennt og nær alltaf undantekningarlaust verið hafnað og ég fjallaði sérstaklega í ræðu minni tillögum sjálfstæða skóla sem ég hef lagt fyrir að minnsta kosti 4 sinnum. Þannig að á þessu stigi málsins með við stöðu á rekstri borgarinnar þá ákveðum við að leggja áherslu á rekstur borgarinnar. Við viljum koma honum í rétt horf vegna þess að við vitum að traustur fjárhagur er undirstaða góðrar þjónustu og til að geta tryggt og eflt þjónustunni hér í borginni þurfum við að byrja á að treysta fjárhaginn. Varðandi umræðu meðalaldur barna við inngöngu og þá 2 sem ég vil nefna. Skúli Helgason borgarfulltrúi kom inn á það einmitt að sjálfstætt starfandi skólar hafa
tekið á móti yngri börnum og börn sem eru að koma í borgarreknu skólan eru gjarnan að koma úr ungbarnadeildum sjálfstætt starfandi leikskólana. Og þá má nefna að þessir skólar eru að svara þessari eftirspurn sem borgin hefur ekki geta mætt. Það eru 1200 börn í sjálfstætt starfandi leikskólum í Reykjavík og ef þessarar þjónustu neyti ekki við, þá væri biðlistavandinn á enn verri stað. Og það skiptir ekki máli þó hægt sé að tína eitthvað til að sýna að 29 mánuður séu ekki raun meðalaldur við innritun. Það sem eftir situr er að markmiðum inngöngu við 12 til 18 mánaða aldur hafa ekki gengið og okkur hefur ekki tekist eða meiri hlutunum að brúa bilið milli fæðingarorlofs og leikskóla í Reykjavík og það snýst málið. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Ég vil varðandi þessar tillögur frá Sjálfstæðisflokknum, ég finnst ekki mikill bragur af því að vísa í það að það hafi verið lagðar tillögur fram á undanförnum árum sem að tengjast þessum mikilvægustu málaflokkum grunnþjónustunnar. Staðreyndin er þessi, það er bara ekki ein einasta tillaga á þessum fundi sem tengist skólamálum, velferðarmálum eða öðrum þeim þáttum sem að tengjast mikilvægustu þjónustu við borgina. Vissulega þurfum við að passa upp á fjárhag borgarinnar en þar væri væntanlega langmesta hjálpin í því ef að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins myndu eiga samstarfið sinn flokksformann fjármálaráðherra það að skila til borgarinnar og reyndar annarra sveitarfélaga fjármunum sem að þeim ber og tengjast veigamiklum málaflokkum eins og málefnum fatlaðs fólks. Þar eru milljarða króna í húfi og með einni aðgerð að fá eðlilega fjármögnun sem okkur ber væri hægt að reynsa upp allan hallareksturinn sem að við stöndum í núna og væri gustuga því að sjálfstæðismenn myndu beita sér á sínum vettvangi til þess að ná því fram. Nú varðandi sjálfstæðisstarfandi leikskóla og grunnskóla, þeir gegna mikilvægu hlutverki en þeirra hlutur er þó ekki mjög veigamikill í þeirri fjölgun leikskólaplássa sem að núna stendur fyrir dyrum. Við erum að fjölga í okkar kerfi að minnsta kosti 600 pláss á næsta ári en við höfum ekki staðfestar upplýsingar raun og veru neina fjölgun í einkageiranum á næsta ári frekar heldur en á þessu yfirstandandi ári, þannig að það má ekki ofmeta vægi þeirra í því að ljúka leikskólabyltingunni sem að Reykjavíkurlistinn hóf hér fyrir það bil 30 árum. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Þá svarar borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Gjörðu svo vel. Við leggjum mjög ríka áherslu á traustan fjárhag og við vitum að til þess að geta komið þeim verkefnum til leiðar sem við trúum á þá þurfum að byrja á að treysta hér fjárhaginn og það er á grundvelli þessarar afstöðu sem að tillögur okkar hér í dag snúa að því að treysta fjárhag borgarinnar. Þá vil ég bregðast við athugasemdum Skúla Helgasonar borgarfulltrúa sjálfstætt starfandi leikskóla en hann nýtir þar í þessa sjálfstætt starfandi leikskóla fyrir að vera ekki að fjölga leikskólaplássum. Það er ekki hlutverk sjálfstætt starfandi leikskóla að fjölga leikskólaplássum í Reykjavík, það er hlutverk borgarinnar og okkar hér í þessum sal og allra, ekki síst meirihlutans og þá undirstrika ég að minni aftur á að sjálfstætt starfandi leikskólar eru í dag með 1200 reykvísk börn í sínum skólum svo við getum rétt ímyndað okkur hvernig biðlistarnir væru ef einkaframtakið hefði ekki aðstoðað við að leysa þennan vanda. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir hefur lokið við að svara andsvari, þá telst andsvörum lokið og næst tekur til máls borgarfulltrúi Alexandra Brím. Forseti, ágæta borgarstjórn og borgarbúar, áhorfendur allir. Nú erum við hér í fjórða skipti saman að ræða fjárhagsáætlun í seinna skipti. Það er margt búið að breytast en ýmislegt en þó kunnulegt. Nú fer líka að styttast í það að við skilum af okkur kjörtímabilinu, leggjum verk okkar í dóm borgarbúa. Ég er persónulega frekar spennt fyrir því og bjartsýn á þann dóm. Það hefur ýmislegt gengið á og ég er mjög þakklátt fyrir þennan tíma. Fyrir að hafa kynnst ykkur öllum, fyrir að fengja að vinna þetta starf fyrir borgarbúa, fyrir borgina mína og fyrir flokkinn minn.
Mér finnst þetta hafa verið ótrúlega gefandi og lærdómsríkt, jafnvel þegar þetta hefur verið erfitt, ósanngjarnt eða óþolandi. Því að án gagnrýni engin lærdómur. Annarkvort gagnrýnin réttmæt og þá breytist afstaðan og í því felst vöxtur og lærdómur, eða hún það ekki, eða þá réttmæt en út frá öðrum gildum eða forsendum en ég viðhef og við að komast að því þá læri ég líka. Það vöxtur í því. Ég held að heilt yfir það hafi þetta gengið vel hjá okkur, svona miðað við aðstæður í samfélaginu og síðustu 2 árum að minnsta kosti. En ef við berum saman 5 ára áætlunina 2018 við raunveruleikann í dag, þá ljóst að forsendur breyttust alveg heilan helling. Planið var á þeim tíma að keyra í gegn mikilvæga endurnýjun innviða, fjármagna okkar part af borgarlínu, fara í mikilvægar úrbætur á fyrri hluta kjörtímabilsins en fara svo í að lækka skuldir seinni hluta. Og svo kom COVID. Og við getum auðvitað tekist á það hvort að ráðist væri rétt verkefni eða hvort þeir átt að gera þetta hlutina öðruvísi. En ég held ekki að það sé neitt sérstakur ágreiningur það að í því ástandi sem upp kom þá hafi verið rétt ákvörðun hjá borgarstjórn að draga ekki saman seglin heldur gefa í. Að gera það sem við gátum til að koma í veg fyrir að vandinn dýpkaði og lengdist. Hið opinbera á að stökkva inn í þegar á bjátar og vera öryggisnet fyrir borgarbúa og fyrir samfélagið. Með því að gefa í viðhaldi og uppbyggingu fáum við inn nauðsynlegar úrbætur og við unnum gegn því að hrun yrði í verktakabransanum og í byggingariðnaði, líkt og gerðist í kreppinu 2009. Það leiddi af sér langtíma skort á þekkingu og mannafli og drógu skilvirkni byggingageirans til margra ára. Það mátti ekki endurtaka sig. Og með því að efla virkniúrræði fyrir fólk á fjárhagsaðstoð, efla þjónustumiðstöðvar og barnavernd ásamt átaki í rafrænum heimsóknum til eldra fólks, gerðum við okkar til að vinna gegn því að tímabundið vandamál yrði að langtíma ástandi. Með því að hjálpa fólki að halda sér í lagi meðan óvissan stóð yfir og vera tilbúið að fara aftur í gang þegar ástandi lagast en lenda ekki í langtíma atvinnuleysi og vanvirkni sem leiði bara af sér þunglindi og heilsubresti og alls konar vandamál, gerðum við það sem við gátum. Með því að skera ekki niður sem hefði bara verið mögulegt með því að segja upp fólki, þá komum við í veg fyrir að atvinnulausum fjölgaði og í kjölfarið þá myndi fólki á fjárhagsaðstoð fjölga og það fólk hefði þá fengið lakari þjónustu vegna fækkunar í starfsmannahópnum. Eitt af því mikilvægasta sem við gerðum þegar við fórum í endurbyggingu var að taka markvissa afstöðu með því hvernig við ætlum að keyra hlutina í gang aftur. Það voru græna planið, af stafræna umbreytingin. Það var ákveðið að við myndum hafa 3 leiðarljós í að keyra borgina í gang. Að aðgerðir okkar stuðluðu að kolefnishlutleysi, að þær hefðu jákvæð efnahagsleg áhrif til lengri tíma og að enginn væru skilin eftir. Þetta vorum við öll hér inni sammála á sínu tíma og ég vona að við séum enn. En auðvitað fáum við ekki allt sem við viljum. Það hefur þurft að færa fórnir. Ég lít svo á að í slíkum aðstæðum þurfum við að líta til þess hvað skilar mestum samfélagslegum ábata fyrir sem lægst útgjöld á móti. Hvað dregur mest úr öðrum kostnaði seinna. Ég hef samúð með því að vilja greiða niður skuldir en ég held að það séu hlutir sem við getum gert sem skila meiri samfélagslegum ágóða í þessum aðstæðum heldur en það. Ég held við séum sammála það. Og ég held líka að okkur hafi tekist það verkefni bara ansi vel. Hér höfum við stór og bara gífurlega mikilvæg verkefni, til dæmis innleiðingu á nýju grunnskólalíkaninu, Eddunni, og svo höfum við innspýtingaráætlun fyrir viðhald á húsnæði skóla- og frístundasviðs. Þetta eru risavaxin verkefni sem að ég veit ekki hvort að við hefðum náð utanum. Ég alveg gífurlega ánægð með þessar niðurstöður. Ég hlakka til að sjá áhrifin af þeim. Það tók vissulega sinn tíma að útfæra og stilla almennilega upp en þannig eru stundum stjórnmálin og breytingarnar. Það er mikilvægt að vanda sig með svo umfangsmikil verkefni. Ólíkt því sem að margur heldur, þá er það óábyrgt og óskynsamlegt að ætla að leysa flókin mál bara með auknu fjármagni með því að kasta til höndunum byggt á fyrsta viðbragði án faglegrar ígrundunar. Og þetta með úthlutunarlíkanið hefur brunnið á mér alveg síðan 2018 og fyrir sum okkar hefur það brunnið lengur. Og ég bara segi það hreinskilnislega að ég hefði ekki verið sátt við það að skila af mér kjörtímabilinu ef að þessar breytingar hefði ekki orðið að veruleika. Í þessu nýja grunnskólalíkani er lögð áhersla á snemmtæka íhlutun, þar sem skólar fá fjármagn til að sinna nemendum með sérþarfir án þess að það sé beintengt við greiningar. Það er sett orðið að veruleika. Og það hefur verið leiðarljós Pírata í skólamálum og það er gleðilegt að þetta sé að verða raunverulegt. Óskilverkir miðlægir pottar er að hætta að mestu og skólastjórnendur þurfa ekki bera einhver ábyrgð á kostnaðarþáttum sem þeir hafa enga stjórn á, svo sem veitum. Þessi viðhaldsinnspýting sem ég nefndi, hún er 25–30 milljarðar á næstu 5–7 árunum.
það er fyrir utan uppbyggingu á nýju húsnæði og viðbyggingum á sviðinu. Það er, ég held ekki sem vel saman það er risavaxið. Því að við erum nýlega búin að ná upp í það að venjulegt viðhald nær utan þörfina á hverju ári sem var nauðsynlegt. En þetta fjármagn fyrir það að vinna upp innviða skuldina og viðhald skuldina sem myndaðist eftir hrun. Og ég held að þetta sé bara eitthvað bráðnauðsynlegt. Við hefum ekki getað sleppt þessu. Annað sem skiptir máli er stafræna umbreytingin. Við höfum tækifæri núna til að breyta kerfinu, gera það betra, gera það skilvirkara og gera það notendavænna. Og það skilar að auki hagræði í fjármálum borgarinnar til lengri tíma. Þjónusta á að vera forsendum notenda. Og við viljum endurhanna þjónustuna út frá því sjónarmiði en ekki bara eitthvað sem var á pappír sé núna PDF í staðinn. Fyrirmyndin að því er umsóknarkerfið fyrir fjárhagsstuðning til framfærslu á velferðarsviði, en sú innleiðing hefur verið mjög vel heppnuð og bæði fengið verðlaun og verðskuldaða athygli. Við viljum líka stafræna umbyltingu í skólakerfinu og þá meina ég ekki bara að láta unglingana hafa spjaldtölvur þó það verði gert og ekki bara að senda efni í gegnum þær þó það verði gert, heldur innleiða raunverulega stafræna kennsluhætti með skipulegum og samræmdum hætti sem notast við bæði efni, aðferðir og tól sem henta nemendum og þessum vettvangi. Því að stafræn umbreyting, hún gerist ekki af sjálfu sér. Eða reyndar, jú, hún gerist af sjálfu sér, en þegar hún gerist af sjálfu sér, gerist hún ekki endilega á þeim hraða, á þeim forsendum, eða í þá átt sem hún ætti að gera, eða sem er best fyrir samfélagið. Þess vegna er mikilvægt að þessi vinna sé framkvæmd á okkar forsendum, að við höldum eftir þekkingu og stjórn á því í hvað átt er haldið, og svo megnið af sjálfri vinnunni og lausnunum séu aðkeypt. Við erum ekki að stofna tölvufyrirtæki eða hugbúnaðarhús hérna, heldur að vinna að mun stærra verkefni sem er að umbylta þjónustu heillar borgar. Þá er mikilvægt að þekking á kerfunum og ferlunum sé til staðar innanhús. Annars getum við mistað úr höndunum, við getum lent í ófyrirséðum aukakostnaði og jafnvel bara mist alveg tök á því hvert það fer. Við erum að innleiða nýja aðgerðaáætlun núna fyrir menntastefnuna. Hún byggist á umhverfisvitund, geðheilbrigði, virðingu fyrir fjölbreytileikanum og læsi í öllum sínum myndum. Ég hlakka til að sjá hvernig það gengur. Þetta er mjög spennandi tímar í menntamálum í borginni. Við erum líka að innleiða betri borg fyrir börn í allri Reykjavík. Því fylgir nýtt skipurit fyrir skóla- og frístundasvið. Þjónustan er færð meir út í hverfin, hver borgarhluti hefur sinn eigin ábyrgðaraðila fyrir grunnskóla og skólahljómsveitir, leikskóla, frístund og félagsmiðstöðvar, í stað þess að einn skrifstofustjóri í borgartúni sé kannski með 20 undirmanna út alla borg. Og okkar starfsfólk er faglegt og gott, þau eru í sjálfu sér bara frábær, en kraftar þeirra nýtast ekki vel þegar þeir hafa svona gífurlega stjórnunarspönn og við viljum að þeirra kraftar og þekking nýtist vel. Ég held að þessi breyting sé til mikilla bóta. Ég líka ánægð með það að við erum að innleiða nokkur svona minni verkefni þannig séð sem eru hérna milli umræðna sem eru samt alveg gífurlega mikilvæg. Þar vil ég helst nefna þau verkefni sem eru hluti af stefnu til 2030 í tónlistanámi. Það eru hverfiskórar sem verða 2 til að byrja með, annar í Laugardal og Háaleiti, hinn í Grafarvogi. Þetta var hluti af meirihluta-sáttmálanum á sínum tíma, að efla kórastarf. En rannsóknir sýna að tónlistarnám, jafnvel til tiltölulega skamms tíma, gefur börnum visst forskot í námi almennt. Og kórastarf virðist, samkvæmt gögnunum sem við höfðum í stýrihópnum þessa stefnu, ná utan að veita það forskot að minnstakosti að miklu leyti. Ja, þetta er því tiltölulega ódýr en rosalega öflug leið til að koma inn miklum samfélagslegum ágóða. Við förum líka í gang með hópakennslu í hljóðfæraleik án endurgjalds í Árbæjarskóla. Það er tilraunaverkefni til 2 ára í samstarfi við tónlistarskóla Árbæjar og okkar framlag verður í því formi að við kostum 1 stöðugildi tónlistarkennara. En við erum líka með það í undirbúningi, það eru viðmiðin til að fjölga plássum í tónlistarskólum almennt í samræmi við stefnuna. En í henni er dregið úr áherslu á tónlistarnám fullorðina en aukin áherslu á pláss fyrir börn, ásamt hvötum til þess að nútímavæða kennsluaðferðir og beita samkennslu í meira mæli. Við erum líka að fjölga íslenskuverunum okkar, úr 2 í 4. Það er rosalega stórt skref. En íslenskuverin taka á móti börnum sem koma hingað til lands með litla sem enga íslenskukunnáttu, stundum brotna eða jafnvel enga skólagöngu og hjálpar þeim að fóta sig í nýju samfélagi. En það er þó rétt að taka alltaf til haga að það inngrip á að vera tímabundið. Meðan þau eru í íslenskuverinu þá eru þau í frístund með sínum heimaskóla og það er ekki miðað við að þau séu í íslenskuverinu til langs tíma. Það er mjög mikilvægt að börn séu hluti af sínu samfélagi, sínu hverfi og eignast vini í sínu umhverfi. Annað sem er mér hjartansmál er að við erum að taka á í þessum viðaukum hinsegin félagsmiðstöð. Tillagan felur í sér að hafa forstöðumann í 40% starfshlutfalli og svo 3 hlutastarfsmenn sem að sinna opnun fyrir unglinga 13 til 16 ára einu sinni í viku.
Það samt kannski ekki nóg. Reynslan að sýna okkur að þetta úrræði sem hefur verið mikil vöntun á og aðsókn bara eykst og eykst ár frá ári, mánuð frá mánuði, dag frá degi. Og ekki bara börn úr Reykjavík, ekki einu sinni bara börn af höfuðborgarsvæðinu. En mér skilst að hinsegin félagsmiðstöðin sé sótt af unglingum af öllu suðvesturhorninu og jafnvel Suðurlandi. Það því ljóst að þetta stærra mál en svo að það sé hægt að sinna því með einni félagsmiðstöð í Reykjavík. Þetta þörf sem þarf að sinna á landsvísu og ég hvet ráðherra barnamála til að vinna með okkur í þessum málaflokki, gera þetta að forgangsmáli og beita sér fyrir því að þessi starfsemi fái fjármagn og sé byggð upp víða landið. Börnin eru framtíðin og unglingar sem upplifa sig hinsegin, kynsegin eða bara utanveltu og leitandi vilja fá öruggt rými með öðrum sem eru á svipaðri bylgjulengd til að finna sig og undirbúa sig fyrir að takast á við lífið. Sjálf hef ég komið víða við í þessari stjórnsýslu borgarinnar á þessu kjörtímabili. Eitt svið sem að mér finnst gífurlega spennandi en ég hef því miður ekki getað sett mig alveg jafn vel inn í og ég hefði viljað eru skipulagsmálin. En það gleður mig ósegjanlega hversu sterk samstaðan í meirihlutanum og raunar aðeins víðar en það hefur verið með okkar sýn að byggja upp samkeppnishæfa framtíðar borg sem aðlaðandi og umhverfisvæn, sem býður upp á skemmtileg, manneskjuvæn útisvæði, göngugötur, öfluga hjólainnviði, alvöru almenningssamgöngur og þétta, lifandi og skemmtilega byggð. Borg þar sem gaman að búa. Borg sem fallegur og áhugaverður áfangastaður. Og mér finnst þetta mjög gott að fá ytri sjónarhorn og það gladdi mig nýlega ónefndur frændi minn sem býr erlendis en styður annan flokk en ég. Hann sagði mér nýlega að þegar hann kæmi til Reykjavíkur, sem svona öðru hverju, þá væri borgin alltaf að vera skemmtilegri og fallegri og betri. Og mér þótti mjög vænt að heyra það. Og já, ég vil kannski koma aðeins inn á málefni gagnaveitunar. En þar hef ég eina algjörlega ófrávíkjanlega afstöðu. Grunninnviðir eiga að vera í eigu almennings eða opinberra aðila, hvort sem það beint eða óbeint. Þarna náttúrulega einokun að ræða og það gífurlega óskynsamlegt að byggja upp tvöfalt innviðakerfi í samkeppni. Ég geri enga athugasemd við að grunnnet Mílu hafi nú nýlega verið selt erlendu fyrirtæki. Það sem ég geri athugasemd við í því ferli öllu að grunnnetið hafi á sínum tíma verið selt með Símanum. Ég vil ekki fyrir nokkra muni að grunnnet gagnaveitunar fari sömu leið. Reynslan, sérstaklega erlendis frá, að þegar grunninnviðir í náttúrulegri einokunarstöðu eru í einkaeigu, þá engin metnaður í nýsköpun eða framþróun. Þá liggja gífurlega miklir hagsmunir heilla samfélaga undir ákvörðunum sem eru hagnaðardrifnar fyrir aðila með aðra hagsmuni en það samfélag, með aðra hvata en að veita sem öflugasta þjónustu og skapa þannig samfélagsleg verðmæti og þjónusta íbúana í takti þeirra væntingar. Það má vissulega deila þetta á öðrum sviðum, en þegar að ræða náttúrulega einokunarstöðu eins og þessa, þá þetta alveg skýrt. Erlendis hefur sýnt sig að í þeim aðstæðum munu fyrirtæki skipta með sér svæðum og vera hvert sig með algjöra yfirburði og einokun á sínu svæði, með kannski örfáum undantekningum. Af því að það borgar sig bara ekki fyrir neinn annan að leggja samhliða net í samkeppni við grunnnet sem það fyrir. Þessi grunninnviðir eiga að vera í opinberri eigu og þeir eiga ekki síður en bara veitulagnir eða rafmagnsinnviðir sem eru svo leigðir einkafyrirtækjum á markaði og þeir fá aðgang að þeim og keppa svo notendur sem að þeir selja endaþjónustu. Mér finnst þetta mjög skýrt og ég mun ekki samþykkja að borgin beitir sér fyrir því að gagnaveitan eða hennar innviðir séu seldir meðan ég hef eitthvað það að segja. Og ef ég fengi einhverjum það ráðið myndi Íslenska ríkið finna út úr því að kaupa Mílu tilbaka. Núna nýlega samþykktum við stóra uppfærslu á aðalskipulagi þar sem okkar áherslur koma skýrt fram. En það sem gladdi mig alveg sérstaklega var að sjá hvað íbúaráðin komu sterk inn. Þeim tókst, eins og við vonuðum, að verða að vettvangi sem vakti athygli íbúa á vinnunni sem þarna fór fram og gaf fólki tíma til þess að kynna sér það, spyrja spurninga, fá svör og mynda sér skoðun. Senda svo inn umsagnir að lokum. Í kjölfarið urðu mjög margar breytingar sem ég tel að séu langflestar til batnaðar. En það bætir nefnilega ákvarðanatöku að eiga hana í samráði við íbúa. Það eru líka á endanum minni átök breytingarnar. Það fá aldrei allir allt sem þau vilja. Þá verður ákvörðunin betri þegar hún tekin með þessum hætti. Og
það skiptir máli að athugasemdum sé svarað, að tekið sér tillit til mótmæla og þá komi þá allan fram af hverju ekki sé farið að tilteknum beiðnum eða athugasemdum. Þess vegna vil ég meina að í þessu ferli hafi íbúaráðin sannað sitt gildi. En við höfum líka náð undraverðum árangri í því að búa til göngugötur, lækka hámarkshraða og ná samkomulagi við ríkið og hin sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu samgöngur. Og við förum að sjá núna fljótlega fyrstu beinu uppbyggingu borgarlínunnar. Ég vil þakka vinkonu minni Sigurborgu Ósk Haraldsdóttur sérstaklega fyrir hennar grettistak í þessu málaflokki. Ég veit ekki hvar við værum stödd án hennar að öðrum ólöstuðum. Brotthvarf hennar var mikil blóðtaka, ekki bara fyrir Pírata, ekki bara fyrir borgarstjórn, heldur fyrir Reykjavík, alla og Ísland. Það er umhugsunarefni hvað álagið í okkar starfi er mikið. Hvað fólk sem vinnur af orku og heilindum, af þekkingu og hugsjón er gjarnt á að hverfa frá, missa heilsu eða bara orkuna brenna út. Við þurfum aðeins að skoða það hvernig við getum komið í við að gott fólk með þekkingu og hugsjón endist í þessu starfi. Annars missum við bara þessa reynslu, annars missum við stóran part mannlífsins og bara mikilvæga vídd í þetta starf. Það á ekki að þurfa að vera þannig að bara bardagakappar með títaníumskráp geti unnið þessa vinnu sem við erum í. En það er samt að lokum, það er ánægjulegt að sjá að samfélagið virðist að taka hraðar við sér eftir COVID-skellinn en á horfðist, þó svo að veiran síðan þá með okkur. Þetta býður upp á tækifæri. Næsta borgarstjórn, hver sem hana muni skipa, mun bíða ærið verkefni. Við höfum hér inni gengið í gegnum ýmislegt saman. Þó svo höfum við verið ósammála og jafnvel elda saman grátt silfur, þá höfum við líka kynnst og upplifað hvert annað sem manneskjur. Fólk hér inni hætti skyndilega, eða með tímanum, að vera persónur sem ég kannaðist lauslega við úr sjónvarpinu eða blöðunum og fór að verða manneskjur sem ég þekki og vinn með. Þrátt fyrir hörkuna og erfiðleikana þá verður pólitíkin öðruvísi og betri þegar við munum þetta. Við erum öll manneskjur. Að fólkið sem er okkur ósammála hérna inni er líka manneskjur. Yfirleitt að gera sitt besta út frá sinni lífsýn, sínum skilningi á samfélaginu, vandamálum og mögulegum lausnum. En það er okkar hlutverk að ræða þessi mál, að komast að niðurstöðu. Við erum beinlínis kjörin sem fulltrúar mismunandi sjónarmiða og áhersla. Ef ég væri alltaf sammála fulltrúum flokka sem fór í framboð á allt öðrum forsendum, höfða til annarra kjósenda með aðra forgangsröðun og aðrar hugsjónir, ef ég væri alltaf sammála þeim alla hluti, þá væri annaðhvort ég eða þau sennilega ekki góðir fulltrúar sinna kjósenda. Þannig er þetta bara. Við erum valin í rauninni til þess að vera ósammála. Veita hvert öðru aðhald. Ég er þakklát fyrir minn tíma hérna. Ég hef elskað þessa borg síðan ég man eftir mér. Mér þykir vænt þetta hús, þetta hlutverk, mér þykir vænt lýðræðið sem við störfum fyrir. En það er okkar mikilvægasta sameiginlega hugsjón. Það að fá að vera hér sem fulltrúi borgarbúa er eitthvað sem ég tek gífurlega alvarlega. Það hafa ekki allir borgarbúar áhuga á því hvað við erum að tala hér frá degi til dags. En þau treysta okkur til að setja okkur inn í hlutina, til að segja þeim frá og hjálpa þeim að taka ákvarðanir þegar á þarf að halda og til að taka ákvarðanir sem þeirra fulltrúar þegar það er viðeigandi. Það er mikilvægt að við gerum það vel og ég er ósegjanlega þakklát fyrir að hafa fengið það tækifæri að starfa hér sem forseti borgarstjórnar. Ekki átti ég von á því þegar ég kom inn sem varaborgarfulltrúi 2018. Áætlanir okkar 2018 voru, eins og ég segi, metnaðarfullar. En eins og máltækið segir, þá lifa fæstar áætlanir af snertingu við raunveruleikann. En áætlanir eru samt mikilvægar, þó við þurfum kannski að breyta þeim og aðlaga. Það gefa okkur þekkingu á aðstæðum, veganesti og kort, væntingar til að miða við, leið fram á við. Svo getum við brugðið út af þeim miðað við breyttar aðstæður. Þá þarf ekki að búa til heildstæð áætlun í hver skipti. Við höfum plan og við aðlögum það. Við eigum nokkra mánuði eftir saman og þetta er kannski farið að hljóma svolítið eins og einhvers konar lokaræða, en ég er ekkert að fara að hætta, bara svo það komi fram. En mér fannst þó mikilvægt að þegar við erum að ræða hérna okkar síðustu fjárhagsáætlun á þessu kjörtímabili að fara aðeins yfir farinn veg og hvað ég hef lært og nefna það að ég er stolt af okkar starfi hér síðustu árin, stolt af okkar samstarfi og því sem við komum til með að skila af okkur. Ég vil að lokum þakka fleirum fyrir sín góðu störf, það er starfsfólki fjármála- og áhættustýringarsviðs fyrir alla sína miklu og góðu vinnu við gerð fjárhagsáætlunar og fjárfestingaráætlunar, mínu frábæra samstarfsfólki og skrifstofu borgarstjórnar á skóla- og frístundasviði,
velferðarsviði, innkaupaskrifstofu, skipulags- og samgöngusviði, umhverfis- og skipulagssviði heitir það reyndar, og í rauninni bara starfsfólki borgarinnar allrar. En líka ykkur, pólitíkinni. Sérstaklega okkar samhenta meirihluta, Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna, en líka fulltrú minnihlutans fyrir bara öflugt samstarf og aðhald og gagnrýni sem hefur oft verið uppbyggileg. En ég þakka líka vinum mínum í borgarstjórnarhóp Pírata, Birgi og Kristínu, fulltrúum í íbúaráðum, Völu og Rannveigu, varaborgarfulltrúum og að sjálfsögðu borgarfulltrúunum Dóru Björt Guðjónsdóttur, minni helstu samstarfskonu. Okkar samstarf hefur verið ótrúlega gott á þessum árum og við höfum gengið í gegnum eldskýrt saman. Slík bönd eru sterkari en ég hafði fyrirfram ímyndað mér, en ekki hefur verið vanþörf á. Svo að lokum þakka ég borgarbúum fyrir að hafa veitt okkur umboð til að vinna þetta mikilvæga verk. Ég hlakka til að leggja þessi verk í þeirra dóm og ég vonast til þess að við fáum umboð til að halda áfram á þessari braut. Takk. Borgarfulltrúi Alexandra Brím hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari. Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tileirendur. Þakka borgarfulltrúi Alexandru Brím fyrir hennar ræðu og jákvæð orði okkar garð. En ég staldra pínlítið við það að ljósleiðarinn eða gagnaveitan eins og hún hefur heitið sé skilgreind sem náttúruleg einokun. Nú það svo að hitaveitan sem við erum með hérna undir orkuveitunni er vissulega náttúruleg einokun að því leyti að menn eru beintengdir við hitaveituna. En fjarskiptin eru með allt öðrum hætti og fyrir 23 árum síðan þá voru ný fjarskiptalög innleidd sem að heimiluðu ekki bara samkeppni heldur líka aðgang að netum. Það er að segja að samkeppnisaðilar sem að hafa stundum skipt tugum fengju eðlilegan aðgang að grunnnetum. Og nú eru nokkrir aðilar sem eru með innviði og lúta mjög ströngum skilmálum varðandi aðgengi annarra aðila. Og ég spyr mig er borgarfulltrúinn sannfærður það að ljósleiðarinn sé náttúruleg einokun eða var þetta mismæli? Takk. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Alexandra Brím. Forseti, já, borgarfulltrúinn er sannfærð það að sé að ræða náttúrulega einokun. Til skemmri tíma verður stundum samkeppni á ákveðnum svæðum eða samkvæmt einhverju samkomulagi eða í samræmi við lög, en yfir tíma þá verður það þannig að aðilar sem eiga heita verið samkeppni skipta raunverulega með sér landsvæðum þar sem að þeir eru í algjörri yfirburðastöðu. Það er hægt að vinna gegn þessu með lagasetningu. Ég átta mig á þessum lögum sem borgarfulltrúinn nefnir. Ég tel ekki að þau dugi til og ég treysti ekki á þetta. Ég hef séð hvernig þróunin hefur orðið erlendis og ég vil ekki fyrir nokkra muni veita svipaða braut. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Alexandra Brím hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, nú það svo að einmitt þetta hugtak var notað við Mílu sem var selt nýlega, að það væri með náttúrulega einokun og nokkrir aðilar voru að nota það hugtak. Þá velti ég fyrir mér ef að Míla er með náttúrulega einokun, geta þá önnur fyrirtæki líka verið með náttúrulega einokun og kannski bara spurningin hversu mörg fyrirtæki eru með náttúrulega einokun á fjarskiptamarkaði að mati borgarfulltrúans? Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Alexandra Brím. Já, forseti, ég ítreka að ég tel að náttúrulega einokun sé að ræða. Ég tel að Míla sé einnig í náttúrulegri einokun segi ég. Það er hins vegar þannig að opinber aðili eins og Orkuveitan eða Gagnaveitan á sínum tíma fer stundum gegn því sem er í beinu samkeppnislega ákváða sjónarmiði fyrir fyrirtækið og fór í það að byggja upp ljósleiðara innviði sérstaklega í samkeppni við þennan einkaaðila og það var til þess að Míla þurfti að fara að herða á sinni ljósleiðara, var reyndar ljósnetsuppbygging til þess að reyna að halda í við. Það var í rauninni þessari uppbyggingu gagnaveitunar sem var rekin af öðru heldur en
hörðu gróðasjónarmiði bara fyrirtækisins að þakka að þessi þróun fór eins og hún fór, að Míla þurfti að bæta í sín megin til að keppa við. Við sjáum líka að eftir að Míla var seld að hafa sveitarfélög út á landi og jafnvel í úthverfum borgarinnar þurfti að bíða miklu lengur eftir að fá ljósleiðara eða ljósnettengingu heldur en maður hefði ímyndað sér að opinbert fyrirtæki myndi miða við. Ég átta mig á því að við erum pínu ósammála þetta, en þarna erum við að tala náttúrulega einokun. Eina ástæðan fyrir því að það hefur gengið var að annað fyrirtækið í þessari samkeppni á þessu náttúrulega einokunarmarkaði hagaði sér ekki eins og einokunarfyrirtæki. Og það má ekki breytast. Því að ef að það breytist þá, eins og ég segi, munu nýju eigendur gagnaveitunar og nýju eigendur Mílu finna leið til þess að láta þetta ganga upp fyrir sig frekar heldur en fyrir íbúa. Borgarfulltrúi Alexandra Briem hefur lokið við að veita andsvar, að svara andsvari, þá telst andsvörum lokið. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þegar ég kom hér fyrst upp í pontu í ræðu minni vegna fjárhagsáætlunar sem var flutt í byrjun kjörtímabilsins, þá talaði ég þær sterku tilfinningar sem fylgja því að fá að vinna að málefnum Reykjavíkurborgar. Ég vil vanda mig, ég vil vinna vel fyrir borgarbúa og þetta á ekki bara við mig. Þetta finn ég hjá ykkur öllum sem ég hef kynnst á síðustu árum. Þó svo við höfum ekki endilega sömu sýn og skoðanir. Ólík sýn okkar á fjármál borgarinnar kristallast alltaf svo vel á þessum langa fundi. Við sjálfstæðismenn höfum áhyggjur af vexti skulda. Það er þó magnað að tekjusamdráttur hefur ekki orðið hjá borginni þar sem útsvar hefur verið að skila sér beint í kassan og það má þakka þeim aðgerðum sem ríkisstjórnin greip til eftir að heimsfaraldur skall á okkur. Aðgerðum sem urðu til þess að fólk hélt sínum störfum og við fengum útsvarsgreiðslur til okkar. Frábærar aðgerðir sem vert er að þakka fyrir. Mín sýn er sú að það hefði verið kjörið tækifæri núna að lækka álagningaprósentuna á fasteignaskattinn vegna mikillar hækkunar fasteignamats. Það hefði verið veruleg búbót fyrir borgarbúa. Þjónusta Reykjavíkurborgar er margvísleg, umfangið er mikið og því er mikilvægt að vera með góða yfirsýn og vanda vel til verka. Reykjavíkurborg hefur þó sérstöðu að snerta nánast hvern einasta landsmann og hvern einasta ferðamann sem kemur til landsins. Það eru því ansi margir sem nýta sér þjónustu Reykjavíkurborgar á einn eða annan hátt. Hér eru mikil tækifæri og spennandi tímar framundan. Góð þjónusta og sterk fjárhagsleg staða er lykill að heilbrigði sveitarfélags. Þetta segi ég vegna þess að ef við veitum úrvalsþjónustu, þá vill ungt fólk setjast að í sveitarfélaginu og ala þar upp börn sín. Upp á þetta finnst mér vanta. Mér finnst við ekki veita úrvalsþjónustu. Börn koma seint inn á leikskóla Reykjavíkur. Mikill fjöldi barna er á biðlistum eftir þjónustu sérfræðinga. Skólahúsnæði í borginni hefur verið illa við haldið og er víða í vondu ásigkomulagi sem er að skapa vandamál vegna skólastarfsfjölda barna. Þessu getum við breytt með sterkri fjárhagslegri stöðu því hún er forsenda góðra þjónustu. Góð þjónusta leiðir af sér meiri ánægju íbúa. Við eigum alltaf að setja grunnþjónustuna okkar í fyrsta sæti og gera það með sterkari fjárhagslegri stöðu. Skólarnir okkar hafa glímt við fjárhagsvanda og fyrst á þessu ári var hann að hluta til lagaður eftir að nýtt fjárhagslíkan var tekið í notkun. Ég ætla að hrósa ykkur fyrir þetta nýja líkan, en mikið hefði ég vilt að sjá það komast til framkvæmda mun fyrr. Þó finnst mér einkennilegt að annar rekstrarkostnaður skóla sé ekki verðbættur á fullu. Á meðan það er ekki gert, þá verða skólarnir okkar alltaf í fjárhagsvanda. Leikskólarnir okkar hafa þó ekki fengið leiðréttingu á sínu fjárhagsmódeli og á meðan það er, þá vitanlega reka þeir sig í mínus því það er rangt gefið. Það er eitthvað sem við verðum að laga strax. Ég vil nýta tækifærið og þakka starfsmönnum Reykjavíkurborgar fyrir vel unnin störf á þessum furðulegu tímum sem vonandi við förum að komast í gegnum og getum farið að lifa lífinu án sóttvarnaregla sem hefur veruleg áhrif á störf okkar allra. Eins vil ég þakka ykkur sem hér sitið samstarfið, en af nægu að taka í verkefnum á Reykjavíkurborgar og mörg brýn mál sem munum halda áfram að takast á hér út kjörtímabilið. Stundum sammála, stundum ósammála, þó öll sammála það að við erum hvert og eitt að vinna sem best að hagsmunum borgarbúar og borgarinnar okkar.
Borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir hefur lokið máli sínu. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil byrja á því að þakka ykkur kæra starfsfólk. Ég vil þakka ykkur kærlega sem hafið unnið að þessari áætlun, en ég vil einnig þakka ykkur öllum sem komið að því að framkvæma öll þessi brýnu verkefni. Það er dýrmætt fyrir borgina og íbúana að þið skulið velja að starfa einmitt hér. Takk fyrir það. Ég er komin hingað í dag til að fara yfir verkefni þess ráðs sem ég fer fyrir, en það er Mannréttinda-, nýsköpunar- og lýðræðisráð Reykjavíkur. Ráðið vinnur að sínum verkefnum fyrst og fremst með mögnuðu og öflugu starfsfólki á Mannréttinda- og lýðræðisskrifstofu og á þjónustu- og nýsköpunarsviði. Þó hlutverk ráðsins þveri allt stjórnkerfið eins og þessar einingar gera í reynd. Inni á Mannréttinda- og lýðræðisskrifstofu kemur saman hópur fólks með þekkingu og hjarta og metnað í þágu þess að bæta aðstæður og tryggja mannréttindi og tækifæri jaðarsettra hópa. Mörg verkefnin eru borin á hlutfallslega fáum öxlum sem bera þau vel. Starfsfólkið fylgir eftir mannréttindastefnu Reykjavíkurborgar og vinnur gegn mismunun. Ber skrifstofan ábyrgð á lýðræðisverkefnum og samráði við notendur með meðal annars utanumhaldi 14 ráð og samráðsnefndir. Á árinu var samþykkt fyrsta lýðræðisstefna Reykjavíkur sem nú verður líka innleidd í öllu stjórnkerfi borgarinnar. Skrifstofan heldur utanum þá innleiðingu sem á verkefni Hverfið mitt og ýmsa mikilvæga fræðslu. Inni á þjónustu- og nýsköpunarsviði er hópur metnaðarfulls og öflugra einstaklinga sem brenna fyrir bættri þjónustu og tækifærum til að skapa aukin lífsgæði fyrir íbúa. Þetta er svo allt auðvitað unnið í samstarfi við önnur svið borgarinnar. Þjónustu- og nýsköpunarsvið ber ábyrgð á upplýsingatækni og gagnastjórnun Reykjavíkurborgar ásamt nýsköpun, tæknilegum umbótum og þjónustu á þeim sviðum. Þjónustu- og nýsköpunarsvið heldur einnig utan innleiðingu þjónustustefnu borgarinnar og stóra átak Reykjavíkurborgar í stafrænni umbreytingu. Ég ætla að byrja á því að dýfa mér ofan í verkefni Mannréttinda- og lýðræðisskrifstofu áður en ég tek fyrir verkefni þjónustu- og nýsköpunarsviðs. Mannréttinda- og lýðræðisskrifstofa er hluti af miðlægri stjórnsýslu eins og þið sjáið á þessari mynd. Skrifstofan hlýtur 18% af útgjöldum miðlægrar stjórnsýslu. Hér eru aðrar lykiltölur úr miðlægri stjórnsýslu. En hér ber svo að líta fjárhagsáætlun Mannréttinda- og lýðræðisskrifstofu fyrir árið 2022 og lykiltölur úr henni. Skrifstofan heldur að mestu velli en hefur aukið við sig stöðugildi í tengslu við flutning verkefnastjóra KFS sem heldur utan kynjaða starfs- og fjárhagsáætlanagerð borgarinnar. Svo aðeins nánar verkefni Mannréttinda- og lýðræðisskrifstofu á árinu 2022. Í gildi er aðgerðaráætlun Mannréttinda-, nýsköpunar- og lýðræðisráðs fyrir kjörtímabilið og skrifstofan fylgir henni eftir. Sú áætlun gegnir einnig hlutverki jafnréttisáætlunar, samanber 5. grein laga jafnan rétt og jafna stöðu kynjanna. Á hverju ári er svo unnin starfsáætlun ráðsins til að leggja auknar áherslur fyrir það ár. Og ætla ég að fara örlítið ofan í áherslurnar. Við leggjum allt kapp á að vera í fararbroddi þegar kemur að vernd og eflingu mannréttinda. Reykjavíkurborg er fjölbreytt borgarsamfélag þar sem öllum á að geta liðið vel. Borgaryfirvöld hafa markvisst unnið að því að auka aðgengi mismunandi hópa eins og allra kynja, fólks af ólíkum uppruna og fötluðu fólki sem á öðrum hópum að þjónustu borgarinnar, að borgarlandinu sem slíku og Reykjavíkurborg sem starfstað.
Og verkefnin eru ærin og þau eru mörg. Áfram verður haldið með innleiðingu regnbogaVottunar starfsstaðar Reykjavíkurborgar sem var samþykkt að hefja árið 2019. Regnbogavottunin hefur verið mjög vinsæl á árinu þrátt fyrir COVID og annar skrifstofan í raun ekki eftirspurn í þessum efnum. Markmiðin eru meðal annars að koma í veg fyrir mismunun í garð hinsegin fólks, skapa starfsumhverfi sem hinsegin vænt, tryggja að þjónusta sem borgin veitir sé hinsegin væn og að Reykjavíkurborg verði þekkt fyrir regnbogavottunina og álitin góður og hinsegin væn vinnustaður. Svo leggjum við líka hér áherslu á með tillögu sem lögð fram í dag að efla hinsegin félagsmiðstöðina. Hinsegin félagsmiðstöðin rekin af frístundamiðstöðinni Tjörninni og samtökunum 78. Starf félagsmiðstöðarinnar hófst árið 2016 eftir að skóla- og frístundasvið fól Tjörninni að fara í samtal við samtökin 78 og gerðu þau með sér samstarfssamning aðkomu að verkefninu og aðhald og stuðning við þennan viðkvæma hóp. Nú svo komið að aðsóknin í hinsegin félagsmiðstöðinni mikil og mikilvægt að styrkja starfið með fleira starfsfólki og betra utanumhaldi. Því lagt til að bæta við rúm 6 milljónum í þetta verkefni á árinu 2022. Vert þó að muna að ungmenni víðsvegar að höfuðborgarsvæðinu sækja félagsmiðstöðina og því væri eðlilegt að nágrannasveitarfélögin myndu taka þátt í stuðningi við félagsmiðstöðina sem gæti þá orðið enn öflugri og tekið á móti fleiri ungmennum. Að auki ber ríkið ákveðna ábyrgð í þessu verkefni. Engu barni þó vísað frá, en æskilegt væri að skapa umgjörð þann fjölda foreldra sem hefur samband til að sækja sér stuðning og þjónustu, bæði innan Reykjavíkur og utan. Og þetta samtal verður tekið á næsta ári. Ég vil nefna jafnréttisskimanirnar og jafnréttismatið. Það hefur verið að efla framkvæmd jafnréttisskimana og jafnréttismat svo hægt sé að stuðla að jafnrétti við útdelingu fjármuna borgarinnar. Verður nýtt verklag hvað þetta varðar tekið fyrir fljótlega til samþykktar. Svo erum við alltaf að stuðla að enn betri og meiri jafnréttis, hinsegin, kyn og kynjafræðslu í skólum, en einnig fræðslu innan okkar starfsstaða. Við leggjum mikla áherslu á fræðslu og það ákveðin lykill eins og áður hefur verið vikið að. Við erum að fræða starfsfólki í skóla og frístund málefni transbarna. Við erum með gátlista og upplýsingasíðu transbörn og skóla og við hefur bæst stuðningsáætlun fyrir transbörn í skólum sem byggist á erlendum fyrirmyndum. En það eins konar leiðarvísir fyrir skóla til þess að tryggja góða þjónustu og stuðning við transbörn. Við höldum áfram aðgerðum gegn ofbeldi. Verkefni Saman gegn ofbeldi heldur áfram og verið að vinna nýja aðgerðaráætlun. Viðkvæmum hópum verður vel að sinna vegna COVID-19 og við sjáum fjölgun tilkynninga heimilisofbeldi og til barnaverndar. Þess vegna mikilvægt sem aldrei fyrir að halda vel utan þennan málaflokk. Á árinu verður lokið við mótun aðgengisstefnu borgarinnar og innleiðing hafin. Komið að því að endurskoða ramma og ábyrgð á túlka og þýðingaþjónustu Reykjavíkurborgar. Skoða skal einnig stöðu transbarna sem ekki njóta stuðning forsjáraðila innan skólakerfisins, enda það ansi flókið álitaefni. Okkar ábyrgð að standa með börnum og þeirra mannréttindum, en við verðum að meta lögfræðilega álitaefni og vita hvernig við getum best komið þessum börnum að liði. Áfram verður fylgt eftir vinnu við auki aðgengi að ókyngreindum salernum sem á aðgengi transfólks að sundlaugum. Útbúnar hafa verið leiðbeiningar og upplýsingar fyrir starfsfólk íþróttamannvirkja viðbrögð við fyrirspurnum vegna kyngreindra klefa og notkun transfólks á þeim. Við vitum í dag að kyn eru ekki bara kynfæri. Það kynvitundin sem ræður kyni fólks og lög kynrænt sjálfræði staðfesta það. Þau gera þér kleift að skilgreina sjálft þitt kyn og veita þér þau réttindi sem fylgja því kyni. Þetta óháð leiðréttingaferli viðkomandi, en það ekki öll sem velja að fara í gegnum slíkt ferli. Svo það stórt inngrip í líf og heilsu einstaklings. Jafnréttis- og mannréttindabarátta snýst einmitt að skapa rými til að vera allskonar, með allskonar líkama. Og úr því þessi lög sprottin og þeim verður að fylgja eftir með reglugerðarbreytingum.
þannig að þetta skilir sér inn í líf fólks á hverjum degi. Þetta snúast einmitt þessar leiðbeiningar fyrir starfsfólk í íþróttamannvirkjum. Þær eru til þess að valdefla starfsfólki okkar til að staðfesta og tryggja þessi réttindi sem kveðið er á í þessum lögum. Við erum með þessu á sama tíma að vekja athygli á réttindunum, svo að einstaklingar geti sótt sér þjónustu og nýtt sér það klefa sem henta, til dæmis í sundlaugum, á þess að verða fyrir óþægilegri upplifun. Það er ekki nóg að hafa réttindi ef þú getur ekki nýtt þér þau. Hér erum við að axla okkar ábyrgð sem stjórnvald á því að lög sem eru til þess fallin að bæta lífsgæði fólks sem skilgreinir sig utan hins kynjaða tvíhyggjukerfis í okkar samfélagi hafi tilætluð áhrif. Það er ekki þar með sagt að það sé ofsalega margar athugasemdir en margt transfólk hikar við að fara í sund og sérstaklega þar sem bara eru kyngreindir klefar af ótta við fordóma og mismunun. Og þetta er ekki það eina sem við erum að gera. Við höfum líka verið að beita okkur fyrir reglugerðarbreytingum er varðar ókyngreindu salernin og höfum nýlega birt opið bréf til ríkisstjórnarinnar tengt þessu í samstarfi við hagsmunasamtök hinsegin og kynsegin fólks og í samstarfi við stúdentahreyfinguna. Við ætlum að valdefla borgarbúa og skýra aðkomu að ákvarðanatöku. Með lýðræðisstefnu, með því að stuðla að samráði við alla stefnumótun og eftirfylgni stefnu, með því að einfalda viðmót íbúa við lýðræðislega þáttöku, halda áfram með nýja útgáfu af lýðræðisverkefnu Hverfið mitt sem tókst frábærlega vel í ár með auknu samráði meðal annars. Hugmyndir og athugasemdir íbúa á íbúafundum og í almennri umfjöllunum hafa einmitt leitt til breytinga á lýðræðisverkefnu Hverfið mitt sem við sáum á árinu. Og þessar breytingar voru unnar á vettvangi mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráðs. Breytingarnar kristallast í ákveðnum nýjungum. Á sínu tíma var það töluvert gagnrýnt að Hverfið mitt kosningin stæði stundum milli hugmynda betrumbætur í hverfunum eins og nýjan ærslabelgi eða rólur fyrir alla aldurshópa og svo hugmynda öryggis- og viðhaldsráðstafanir sem fólki þótti sjálfsagðar. Þó upprunaleg röksemd fyrir þáverandi fyrirkomulagi hafa verið að í kerfi takmarkaðs fjármagns þar sem forgangsröðun er nauðsynleg eigi íbúar að hafa rödd við forgangsröðun, þá var ákveðið eftir mikla hvatningu íbúa í þá verið að breyta þessu og við höfum því fjarlægt hugmyndir sem tengjast reglulegum viðhalds- og öryggisverkefnum úr Hverfið mitt. Annað sem okkur var bent á af íbúum varðandi Hverfið mitt var að stundum voru verkefnin sem voru framkvæmd eftir kosningu ekki nægilega vel í takt við upprunalega hugmynda höfunda. Stundum bárust kvartanir úr hverfunum vegna þess að verkefnin voru ekki staðsett á hæflegum stað. Mörgum fannst ruglandi að hugmyndasöfnun eitt árið var farin af stað áður en verkefni síðasta árs voru framkvæmd. Þess vegna rötuðu stundum verkefni sem höfðu verið kjörin til framkvæmda eitt árið inn í hugmyndasöfnun næsta árs. Vegna allra þessara þátta var ráðist í breytingar á tímalínu Hverfið mitt hringrásarinnar, þannig að tímalínan nær nú yfir 2 ár frekar en 1 ár. Og þetta skilar sér líka í því og í rúsinunni í pylsuendanum og það er mun stærri peningapottur í hvert skipti, þannig að stærri og fleiri verkefni komast til framkvæmda. Verkefni sem hefðu áður kannski ekki náð kosningu eru orðin líklegri í dag og þannig eykst fjölbreytni þeirra verkefni sem ná kosningu. Og við erum að sjá að fólk er ánægt með þessar breytingar vegna þess að það var metþátttaka í Hverfið mitt í ár og sló hún út fyrri met ansi ríflega. Þannig að það eru spennandi tímar og við höldum áfram á þessari leið. Lýðræðisstefnan er ný, fyrsta lýðræðisstefna Reykjavíkur og hún var samþykkt á árinu. Hún styður við lýðræðisleg vinnubrögð, aukna lýðræðislega vitund og öflugt gagnsæi í stjórnsýslu borgarinnar sem er ákveðin grunnstoð lýðræðisins. Lýðræðisstefna snýst að byggja upp traust þær ákvarðanir sem eru teknar, efla upplýsingagjöf til íbúa og auka aðkomu þeirra. Lýðræðisleg og vönduð umfjöllun málefni bætir gæði ákvarðana og það færir okkur betri borg. Málefni sveitarstjórna er nærþjónustan, það sem mætir íbúum í sínum hversdegi. Þess vegna er svo mikilvægt að hafa góða lýðræðislega ferla til að skapa vettvang fyrir hugmyndir íbúa það hvernig hlutirnir eiga að vera. Á nýju ári fer á fullu af stað innleiðing lýðræðisstefnu Reykjavíkur. Og þar erum við með 4 meginmarkmið sem þið þekkið og þau mynda þessa
hringrás lýðræðislegra vinnubragða að hlusta, rýna, breyta og miðla og fylgir með metnaðarfull aðgerðaráætlun og mælanleg markmið. Og aðgerðirnar eru 21 talsins. Hér eru örfáar nefndar. Sérstakt áherslu atriði meðal aðgerða er að efla gagnsæi, upplýsingamiðlun og lýðræðislega þátttöku ungmenna. Gagnsæi er jú hornsteinn lýðræðisins. Ungmennin eru framtíðin okkar og með því að styðja við þeirra lýðræðisvitund og þátttöku leggjum við góðan grunn að öflugu, sanngjörnu og lýðræðislegu samfélagi til lengri tíma. Mannréttinda-, nýsköpunar- og lýðræðisráð vinnur einnig með þjónustu og nýsköpunarsviði af því að betrumbæta þjónustu borgarinnar og að þessu stóra átaki okkar í stafrænni umbreytingu. Hér er svo á að líta fjárhagsáætlun þjónustu og nýsköpunarsviðs og við ætlum að halda dampi í þessu verkefni sem að átaki í stafrænni umbreytingu er og klára það verkefni. Hér er svo fjárfestingaráætlun 2022 og fjárfestingaráætlun til 2026. En hver eru verkefni þjónustu og nýsköpunarsviðs árinu 2022? Við ætlum að halda áfram okkar stafrænu byltingu. Við ákváðum fyrir árið síðan að ráðast í þessa nútímavæðingu þjónustu á þreföldum hraða og stöndum við þau áform. Stundum er talað að við séum að setja mjög mikið af fjármunum í þetta verkefni og það er látið eins og að því fjármagni væri betur varið í önnur verkefni, en við þurfum að muna það að með því að nýta fjármagni betur, með því að laga þjónustuna okkar, með því að uppfæra þjónustuna, með því að fækka höndum, með því að nýta tæknina þar sem því verður við komið, erum við að nýta fjármunina betur í þau verkefni sem skipta máli, sem er að þjónusta fólk og nýta hugvit okkar sérfræðinga til þess. Fólk má ekki vanmeta stærðina upplýsingatækni umhverfi borgarinnar. Við erum með 28.000 notendur sem fara daglega í gegnum kerfin okkar og notendabúnað því tengdu. Við þjónustum 10.000 starfsmenn, 15.000 nemendur grunnskólana og netkerfið nær til hátt í 400 starfsstaða alla borg. Við höldum utan rúmlega 200 vefi. Kerfin eru 900 talsins, stofnanirnar 300 og svo þjónum við borgarbúum sem eru yfir 130.000 talsins. Ef þú pælir í því eru 10 milljarðar í raun ekkert svo mikill peningur. Ef við skoðum hvað fyrirtæki að gera, hvort sem það eru bankar, símafélög eða tryggingafélög, stór og leiðandi fyrirtæki á markaði, þá eru þau einmitt að hagræða í sínum rekstri og setja milljarða í að þróa þessar stafrænu lausnir og stafrænu þjónustu fyrir viðskiptavini sína. Það væri í raun vanræksla af hálfu Reykjavíkurborgar ef hún væri ekki að sinna því að færa sína þjónustu yfir til nútímans. Við erum að fjárfesta miklum peningum til lengri tíma, eða til afmarkaðstíma og svo til lengri tíma, en við vitum rétt eins og fyrirtækin að þessi fjárfesting er mjög fljót að skila sér, ekki síst í betri þjónustu við íbúana í Reykjavík. Við erum sömuleiðis alls ekki eina borgin eða sveitarfélagi sem er að setja mikla peninga í stafræna þjónustu. Heldur eru það einmitt borgir allan heim. Ég vil líka nefna það að þessir peningar fara auðvitað ekki allir í ráðningar og nýju fólki eins og stundum er talað Nánast allir sem þekkja til vita að þegar það á að nýta nýjustu tækni, þegar það á að gera breytingar inni á gólfi hjá okkur, þá þarf fólk sem hefur þekkinguna, sem hefur kynnt sér tæknina og sem hefur menntað sig í tækninni og sem hefur lært vinnubrögðin við að þróa þessa þjónustu áfram. Og það verður bara gert að miklu leyti inni á gólfi hjá okkur. En auðvitað kaupum við þær lausnir sem til eru. Borg með stafræna þjónustu þarf þekkingu slíks starfsfólks. En langstærsti hluti stafrænu umbreytingana er keyptur inn. Það hefur verið farið yfir þetta hér áður. Að minnsta kosti 7,7 milljarðar af 10 á næstu árum og 2,7 milljarðar af 3,2 á þessu ári. Minnsti hlutin af þessum kostnaði er því launakostnaður.
Þannig að við erum að tala um 80% fyrir innkaup og útboð og 84% á þessu ári. En mér finnst þessi umræða oft byggjast á miklu misskilningi vegna þess að það virðist ekki hafa komist nægilega vel til skila hvað stafræn umbreyting raunverulega er. Það er mikill misskilningur að stafræn umbreyting sé bara rafvæðing ferla. Stafræn umbreyting er svo miklu meira, hún gengur miklu lengra. Það er að taka það sem við erum að gera, þau vinnubrögð sem eru viðhöfð og breyta þeim frá grunni. Og það verður ekki gert bara með því að kaupa einhverja lausn utanfrá. Það þarf að fara í rót okkar verkefna og skoða þau og breyta og betrumbæta. Það þarf líka að meta hvernig við erum að gera þetta vegna þess að við verðum að uppfylla lög og reglur og tryggja að allt það sé eins og best verður á horfið vegna þess að við viljum gera þetta vel og við viljum auðvitað virða réttindi okkar íbúa. Og þess vegna er mikilvægt að fá inn einstaklinga til þess að innleiða þessi verkefni hjá okkur. Og þetta snýst notendamiðaða þjónustu, eflingu sjálfvirkrar stjórnsýslu og svo margt annað. Ég vil aðeins nefna hér að við hlutum á árinu styrk sem að tengist rosalega flottu samstarfsverkefni Bloomberg Philanthropies og erum nú komin með svokallað I-team eða nýsköpunarteymi. Við náðum nefnilega þeim merkilega árangri á árinu að vera valin sem ein af 2 þátttökuborgum í Evrópu í þetta samstarfsverkefni 6 borga víðs vegar heiminn. Og það er við Bloomberg Philanthropies og Harvard Háskóla til 3 ára. Aðra borgir sem voru valdar til þátttöku í verkefninu eru Amsterdam í Hollandi, San Francisco og Washington í Bandaríkjunum, Mexíkóborg í Mexíkó og Bogota í Kólumbíu. Og samstarfið snýst að hraða stafrænni umbreytingu og þjónustumiðaðri nýsköpun til að auka lífsgæði fyrir íbúa í kjölfar heimsfaraldursins. Og með þessu fær Reykjavík ekki bara $2,2 milljóna eða tæplega 300 milljón króna styrk til að setja á fót nýsköpunarteymi, heldur er þetta líka gríðarlega mikil viðurkenning. Fyrir utan það þá eru Bloomberg og Harvard að fara að mæta með tækniaðstoð, taka fólki okkar í kennslu og fræðslu, opna á þekkingarmiðlun milli þessara borga. Peningarnir eru því eitt en heildarpakkinn svo miklu stærri. Nú hefur verið ráðið inn í þessi nýsköpunarteymi og þau munu skipta verulegu máli. Við fórum í gegnum mikið matsferli og vorum svo valin úr hópi 21 borgar og það var í raun mikill heiður að vera valin í þetta upprunalega verkefni þessara 21 borgar en að vera valin áfram var enn frekari staðfesting á því að það sé trú á getu borgaranna til að fylgja eftir metnaðarfullum áætlunum næstu 3 árin. Ásamt trausti á þeirri stafrænu vegferð sem framundan er. Stafræn þjónusta er því þjónusta frá notenda og alla leið til bakendans. Stafrænt alla leið. Að geta sótt eitthvað á netinu er rafræn þjónusta og þetta er því miklu meira en rafvæðing. Þetta er stafræn umbreyting sem er nýsköpun og það gerist í því að við erum að vinna með framendan. Hann er hannaður, einfaldaður og gerð þægilegur og hann sækir gögn og fær samþykki. Svo er það tæknileg lausn, svo er það tenging við bakenda sem er einhvers konar hugbúnaður sem til dæmis geymir ákvarðanir og það er ekki alltaf þannig að tæknin eigi við en það er oft. Og 4. liður er svo breyting á vinnulagi hjá starfsfólki sem vinnur við að veita þjónustuna. Og við erum á fullri ferð og þetta var fyrsta árið þar sem að við gerðum þetta allt árið með miklum krafti og auknum krafti. Við ætlum að auka gagnsæi í stjórnsýslunni til að styðja við upplýsta ákvarðanatöku og aðhald. Og við viljum með þessu veita íbúanum betri yfirsýn en líka starfsfólki og auðvelda þér að koma sjónarmiðum þínum á framfæri. Og það eru mörg verkefni tengjast þessu, gagnsæi Reykjavíkur, þróun ábendingavefs, samskiptagátta og nýjar mínar síður sem tengist líka nýrri vefsíðu. Lýðræðisgátt sem að einfaldar viðmót fyrir íbúa til þáttöku og gagnsæi styrkveitingar svo fátt eitt sé nefnt.
Við ætlum líka að endurnýja tæknilega innviði frekar en að plástra þá gömlu með enn meiri tilkostnaði. Og hér um að ræða netskápa og miðla aðgangsstýringu, efling ýmissa innviða, netinnviða og öryggisinnviða. Svo erum við með stóra stafræna átakið okkar í skóla- og frístundastarfi, nemendabúnaður og innleiðing stafrænnar tækni í frístunda-, leik- og grunnskólastarfi. Við erum með vöruhús gagna og verður ákveðin ítrun hvað það varðar. Svo erum við að innleiða loksins nýtt upplýsingarstjórnarkerfi sem mun skipta sköpum og grunnstoð aukins gagnsæi og gagnavinnslustöð og svo fátt eitt sé nefnt. Þannig að það skiptir líka verulegu máli að við erum að taka þetta og gera þetta heildstætt. Ég vil þakka öðrum fulltrúum mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráðs kærlega fyrir ánægjulegt samstarf. Ég vil þakka starfsfólki ráðsins, starfsfólki mannréttinda og lýðræðisskrifstofu og starfsfólki þjónustu- og nýsköpunarsviðs. Takk fyrir mikinn metnað, dug og kjark. Þið skiptið máli, þið skiptið öllu máli. Nú nálgast lok kjörtímabilsins og að því tilefni vil ég líka þakka ykkur sem hér sitjið, félögum mínum í borgarstjórn. Ég vil þakka ykkur kærlega fyrir samstarfið síðustu ár. Það hefur verið bæði skemmtilegt og krefjandi og ég held að okkar vinna hafi skilað sér í bættum lífsgæðum fyrir íbúa og betri borg. Takk. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu og hafa 2 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvar. Fyrst veitir andsvar borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir. Já, forseti, borgarstjórn, langar kannski að leggja fram eina spurningu og hún þannig að myndi borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir mögulega hafa gert eitthvað öðruvísi eða viljað sjá eitthvað gert öðruvísi í öllu þessu ferli, sem dæmi að farið hefði verið fyrri í að kaupa þær lausnir sem væru til og kannski að því við erum búin að eins og við vitum bíða í 3 ár eftir mikilvægum lausnum sem eru kannski rétt að líta dagsins ljós núna. Í ljósið líka að langur tími fór í alls konar tilraunastarfsemi þar sem verið var að prófa og þróa sem eru einnig lausnir sem kannski voru bara hreinlega til. Þannig að þetta svona spurning og líka kannski aðeins að spurja hana hvort að henni finnist 10 milljarðar ekki mikill peningur og í hvaða samhengi er 10 milljarðar ekki mikill peningur. Við erum að tala 10 milljarða, ekki 10 milljónir, hvort það sé raunverulega ekki mikill peningur. Og svo enn einu spurningu hefði ekki mátt forgangsraða sem sagt öðruvísi því að við vitum að þarna líka talsvert mikið af lausnum sem ekki brýn nauðsyn til að fá akkurat núna. Þetta svona brot af kannski spurningu sem ég hefði viljað spyrja en læt duga. Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar, svarar andsvari borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ég þakka borgarfulltrúnum Kolbrúnu Baldursdóttur kærlega fyrir spurninguna. Það auðvitað þannig við ákvæðum fyrir árið síðan að ráðast í þetta stóra átak, þannig að það ekki rétt að allt þetta sé búið að vera í undirbúningi 3 ár. Undirbúningun hófst snemma á þessu ári og það þurfti auðvitað að breyta ýmsu innan þjónustu- og nýsköpunarsviði til þess að það væri hægt að fara af stað, þannig að það alveg eðlilegt að hlutir taka tíma. Við viljum líka ákveða svona breytingar að vel ígrunduðu máli og með yfirvegun og við erum auðvitað með fylki sem að forgangsraða verkefnum sem að metur þá hvað best að ráðast í út frá hagræði og loftslags sjónarmiðum, út frá jafnrétti og svo framvegis. Þannig að þetta ekki tilviljunum háð. Ég vil samt nefna það hér að það virðist vera einhver misskilningur upp að þjónustu- og nýsköpunarsvið ráði því hvaða verkefni koma inn í púkkið. Það auðvitað þannig að sviðin forgangsraða sínum verkefnum, svo fara þau inn til svo frekari ígrundunar og forgangsröðunar út frá fylkinu. Þannig að það ekki þannig að þjónustu- og nýsköpunarsvið sé einhvern veginn að finna upp á þessum verkefnum hjá sér, það eru náttúrulega sviðin sjálf. Þannig að ef þú hefur eitthvað við verkefni einstakra sviða að athuga þá þarftu að ræða við sviðin en ekki þjónustu- og nýsköpunarsvið.
Annars það þannig að ég er sannfærð það að 10 milljarðar sé ekki of miklir peningar þetta. Það er raunin ekki nóg, myndi ég segja, ef við ættum að gera eitthvað, þá ættum við að gera meira. Vegna þess að það er alveg talið alveg ljóst að hagræði skapist á 3 til 5 árum og það borgar þetta og örugglega rúmlega hagræði sem þarf til þess og það skapar auðvitað óbáslega mikið rými til að gera svo margt fleira. Þannig að það hefur bara sýnt sig öll reynsla af stafrænni umbreytingu sýnir sig að þetta borgar sig óbáslega hratt og örugglega og þess vegna skiptir þetta máli. Einmitt svo að sé hægt að þjónusta fólk betur með bættri velferðarþjónustu, gefa okkur betri tíma til þess að sinna einstaklingum betur og nýta sérfræðiþekkingu okkar starfsfólks betur. Það eru þetta markmiði með þessari vegferð. Þannig að ég held að þetta sé bara allt eins og best verður á horfist. Auðvitað má alltaf skoða og bæta og breyta og það er bara full auðmýkt til að gera það. Borgarfulltrúum hefur lokið við að svara andsvari. Forseti minnir á að ávarpa borgarfulltrúa með fullu nafni og titli. Þá veitir andsvar öðru sinni, það var boðhætti hérna, tók eftir hérna, skiptir ekki öllu máli. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir. Já, takk kærlega fyrir þetta svar. Það nokkur önnur atriði sem að mig langar til að nefna hér og mun síðan á eftir í ræðu fara nánar út í þessa hluti svona eins og þeir birtast mér. Mér langar líka aðeins að fyrst að segja að Stafrænt Ísland einmitt búið að bjóða sveitarfélögum að vera til stuðnings og vera í samvinnu og ríkiskaup hefur boðið upp á rammasamning sem að mér skilst að eigi ekki að þiggja hálfu borgarinnar. Þetta þykir mér skrítið. Ég veit til þess að Stafrænt Ísland með 8 sérfræðinga borð sem að sjá alla þessa hluti og þar nú 240 mínar síður undir og jafnvel fleiri núna. Þannig að ég furða mig á öllum þessum hópi sem að búið að ráða til þjónustu- og nýsköpunarsviðs til þess að sinna nánast bara hugbúnaðar framleiðslu og það einhvern veginn virkar þannig að eins og Reykjavíkurborg sé bara hugbúnað fyrirtæki sem að á þetta ekki að vera. Það grunnþjónustan og hugsun fólki hér í borginni sem aðalatriðið. En ég bara samt líka nefna að eiginlega bara fyrsta missirið á þessu kjörtímabili þá var farið að tala ákveðnar lausnir sem búið að bíða lengi eftir, sem rétt núna mögulega að líta dagsins ljós. Þannig að við að tala bara bráðum 4 ár og þá ég að tala lausnir sem virkilega hefði þurft að koma mikið fyrr og sem hefði létt mikið á starfsfólki og liðkað fyrir þjónustu en sem einhvern veginn búin að vera fastar í einhverjum þróunarfasa. Borgarfulltrúin hefur lokið að veita andsvar öðru sinni, svarar andsvar öðru sinni, borgarfulltrúin Dóra Björk Guðmundsdóttir. Forseti, það Stafrænt Ísland ekki að gera það sama við. Stafrænt Ísland að gera fína hluti en ríkið í rauninni að fara mörguleiti sömu leið og borgin í sinni stafrænu umbreytingu. Það ríkisstofnanirnar sjálfar sem að halda utan reyndar stafrænu umbreytinguna hjá sér. Stafrænt Ísland hefur haldið utan ákveðin innkaup á tæknilegum lausnum en stafræn umbreyting eins og ég fór yfir í tiltölulega löngu máli minni ræðu ekki bara að kaupa einhverja tæknilega lausnir, það að breyta því hvernig við vinnum og það verður bara gert inni á gólfi hjá okkur. Þannig ekki hægt að leysa það í ríkiskaupum eða með einhverjum lausnum. Við kaupum þær lausnir sem hægt að kaupa og viljum gjarnan gera það en þetta svo miklu meira, þetta nær miklu lengra, þetta hvernig við vinnum og þar þarf að vinna það inn á gólfi með okkar starfsfólki. Og ríkið að mörguleiti að fara sömu leið hjá sínum ríkisstofnum. Þannig að þessi umræði að ríkið sé einhvern veginn búin að leysa allt með Stafrænu Íslandi og við séum í ruglinu með eitthvað hugbúnaðarhús, hún bara algjörlega út úr kú. Borgarfulltrúin hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Veitir þá andsvar borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir? Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég þakka borgarfulltrúanum Dóru Björk Guðmundsdóttur fyrir hennar ræðu. Hún sagði nákvæmlega orðrétt þetta, með leyfi forseta, peningar eitt en heildarpakkin langt stærri. Þarna var hún að vísa í Bloomberg-verkefnið, hið svokallaða Bloomberg-verkefni. Ég gagnrýnt mjög þessar 300 milljónir sem Bloomberg að gefa hér inn í borgarstjórn til þess að fjármagna faktist eyðslu meirihlutans
og spyr ég því borgarfulltrúna á hvaða lagagrunni er verið að taka á móti þessum 300 milljónum, því þetta er ekki neitt sérstakur styrkur til eins verkefnis, heldur er verið að dempa þessun í borgarsjóð til þess að útluta til reksturs borgarinnar. Svo ætla ég aðeins að benda borgarfulltrúnum á svar sem við fengum fyrir fundin í kjölfar fyrirspurnar sjálfstæðismanna á síðasta fundi varðandi fjölgun starfsmanna. Það er ógnvænlegt hvað þjónustu og nýsköpunarsvið er að stækka, því ekki er verið að sinna þar grunnþjónustu eins og oft er gripið til í að meirihlutanum þegar verið er að gagnrýna starfsmannafjölda borgarinnar. 1. janúar 2020 voru starfsmenn á sviðinu 120 en núna árið 2021 þegar þetta svar er gefið út eru þeir 143. Það er búið að fjölga 23 starfsmenn á þessu tímabili eða 19,2%. 19,2%. Samt er verið að lofa okkur því að það er allt saman að fara í útboð og annað. Ég spyr borgarfulltrúan að því hún fer fyrir þjónust mannréttindum og nýsköpunarráða með minnur að heitir, til leiðrétta mig. Hvað verður starfsmannafjöldi þegar verður búið að ráða alla þessa 60 starfsmenn sem þetta verkefni, Bloomberg verkefni og stafræn umbreyting upp á 10 milljarða? Hvað verður þeir margir þegar það er allt komið til framkvæmda? Borgarfulltrúin við lokið við að veita ansvar, svarar ansvari borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, þessi umræða lagastoð er svolítið skrítin vegna þess að við höfum verið að fá alls konar styrki, við höfum verið að fá Evrópustyrki, hið opinbera hefur verið að fá Evrópustyrki, við höfum verið í ýmsu svona alþjóðlegu samstarfi, þannig að ég skil ekki af hverju í þessu tilliti að eiga allt í einu að vera ólöglegt að gera þetta nema því að það hendar að skapa eitthvað óryggi og einhverja hræðslu í kringum þetta eins og svo mörg önnur verkefni, þannig að þetta, mér skilst að þetta haldi nú engu vatni þessar vangaveltur hvort þetta séu löglegt eða ekki. Ég náði nú ekki öllu sem að þarna var sagt. Já, ég sagði það, þetta er miklu meira heldur en bara fjárstuðningurinn. Það sem ég var að meina þá er að við fáum líka þetta samstarfsnet sem er mjög gagnlegt og við fáum faglegan stuðning frá helstu sérfræðingum í heimi sem að varðar stafræn umbreytingu og það er það sem ég átti við og erum að ráða þarna inn nýsköpunarteymi sem mun styrkja þessa vegferð enn frekar, þannig að þetta er mjög gagnlegt og gott verkefni auk þess að vera mikil viðurkenning. Jú, það er verið að ráða inn þannig starfsfólk eins og hefur margoft komið fram, þá er það verið að ráða það inn tímabundið og það er einmitt ráðið inn tímabundið frekar eins að vera með einhverja gerviverktöku vegna þess að þetta fólk þarf að vera á gólfinu hjá okkur vegna þess að eins og ég hef sagt að þetta snýst breytingu starfa mikið til og þess vegna verður fólk að vera þarna til þess að afla sér þekkingar. Við erum með stafræna leiðtoga á sviðunum vegna þess að það er flókið að kynna sér umhverfi Reykjavíkurborgar. Það hefur í rauninni vantað þekkingu á stafrænni umbreytingu hins opinbera á Íslandi sem dæmi þegar við buðum út fjárhagsaðstoðarverkefni þá var að ég held 1 fyrirtæki sem í rauninni hafði burði til að bjóða í það vegna þess að það hefur vantað. Þannig að þetta mun skila sér allt saman í miklu sem virðis auki fyrir samfélagið allt og hugsið ykkur bara öll þau störf og öll þau tæki sem við erum að skapa bæði úti á markaði og svo með lífsgæðum íbúa. Borgarfulltrúin við lokið við að svara ansvari. Andsvörum telst á lokið. Nei. Veitir ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir. Já, virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, já, það er ekki nema að vona borgarfulltrúin Dóru Björt Guðjónsdóttir skilji það ekki við það er hér verið að taka við peningum frá aðila utan EES-svæðisins sem hefur ekkert með Evrópusambandið að gera. Ég vil upplýsa það hér að ég hef þegar sent sveitarstjórnarráðuneytinu erindi þess efnis á hvaða lagastóð þetta byggir og hvort að Reykjavíkurborg sé heimilt að taka við þessum fjármunum. En akkurat að þessu máli varðandi starfsmennina, hér er verið að tala það að þeir verði ráðnir tímabundið. Ég hef nú litla trú á því að þeir verði ráðnir tímabundið því það er nú þannig í opinbera geiranum leið og fólk er komið löppina inn í skrifborðstóli sinn við skrifborðið. Þá er nú vont að senda það tilbaka aftur eins við vitum. Aldrei en hagræðing eða neitt þannig í boði. Hér er verið að tala það að þetta skapi mikla þekkingu en býtu andartak 60 starfsmenn sem hefur komið þarna inn í 3 ár
byggja upp alla þessa þekkingu, ætli þá borgin að henda þeim bara út eftir 3 ár með alla þekkinguna. Þetta bara stenst enga skoðun og það er ekki einu svona þetta rökræða þessi mál við borgarfulltrúan því þetta er svo arfa heimskulegt að tala með þessum hætti. Nú talandi hér gerviverktöku, ég hef margoft klifað á því hér síðan settist í borgarstjórn að það væri stundu gerviverktaka á sviðinu og þá var tekið tillit til þess að lokum því það virtist að sviðið myndi ekki átta sig á því hvað væri gerviverktaka versus það að vera launþegi. Þannig að þetta virðist vera svari við því. En ég óska eftir því að starfsmannafjöldin allur komi inn í aukningu starfsmanni á Reykjavíkurborg þannig að þarna vantar að minnsta kosti 45-50 störf af þeim 50 sem að verið og til stendur að ráða út af þessu verkefni sem kölluð hinn stafræna umbreyting. Vil koma því hér á framfæri. Borgarfulltrúinn við lokið við að veita ansvar öðru sinni, svarar ansvari öðru sinni borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir einmitt að styðja við það sem ég var að segja með að það tap á reynslu og þekkingu að fólk sé ekki inn í okkur til lengri tíma. Ég held að það sé alveg hægt að íhuga það hvort það verið þörf fyrir eitthvað svo fólki áfram en það líkur ekki fyrir að svo stöddu. En þetta einmitt rökin fyrir því að vera ekki að bjóða þetta allt út og þurfa eitthvað einasta sinn sem að nýtt verkefni boðið út að þjálfa upp starfsfólkið sem að þá þarna úti í fyrirtækjunum til þess að skilja hvernig Reykjavíkurborg virkar. Þannig að með því að gera þetta svona erum við einmitt að sleppa við það og erum því að komast hjá því að missa út mikilvæga þekkingu leið þegar verkefninu lokið. Svo þarf að uppfæra verkefnin, það að uppfæra þjónustuna og þá erum við allavega með fólki til staðar sem getur stuðlað að því og við getum þá tryggt að þessi þekking verði eftir innan Reykjavíkurborgar. Það það sem skiptir máli. Ég skil annars hitt ekki alveg með starfsfólki. Ef það einhver gögn sem vantar einhverja tölur inn í það var bara sjálfsagt að leiðrétta það en það ekkert svo að sé eitthvað verið að reyna að fela eitt né neitt og hefur öllu örugglega bara verið svarað á skynsamlega máta hvað það varðar. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni. Þá ansvörum lokið og næstur tekur til máls borgarfulltrúinn Örn Þórðarson. Já, tvær mínútur. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við erum að ræða fjárhagsáætlun fyrir næsta ár. Það svolítið sérstakt að koma upp núna og ég skal alveg viðurkenna það. Ég átti ekki von á þessari stemmingu sem hérna í salnum. Átti von að það miklu meiri átök í gangi. Satt best að segja, kveðið svolítið að koma upp í púlt eftir framsögu Dóru Bjartar Guðjónsdóttur sem oft hefur tekið svona hressilega á málum hérna í þessu ræðupúlti. En nú hvað við nýjan tón og þetta þessi tónn sem ég þekki formann mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráðs betur úr mínum störfum þar sem hún fór yfir mál sviðsins ráðsins á yfirvegaðan og málefnalegan hátt. Gott að heyra þennan nýja tón, fegin því. Mannréttindamálin, ég held að við séum alltaf sammála þar, alveg sama í hvaða flokku við stöndum. Þau snúa að málefnum sem eru okkur öll hugfólkin. Þannig að það hægt að taka undir þau verkefni sem þar voru unnin og það sama hægt að segja lýðræðismálin þar sem ég átti sjálfur mjög gott samstarf með formanninum í því og fleirum að ég þegar útbúa þessa lýðræðisstefnu. Nýsköpunarmálin, ég var að viðurkenna það, þar ég ekki á heimavelli, ég þekki minna til þeirra, enda komar að þann aldur að þessi tæknimál eru orðin mjög flókin fyrir mig að skilja. Treysti því að þarna sé vera á réttir leið en það þarf auðvitað að hugsa þetta og endurskoða þetta og mér heyrist formaður ráðsins vera lýsa því að hún sé tilbúin til að skoða það.
Og ég nefndi líka í andsvari við formann skóla- og frístundasviðs Skúla Helgason, þess að við vorum að tala um þau mál, þann málaflokk, að ég saknaði þess að hafa ekki meiri aðkomu að fjárhagsáætlanagerðinni. Hafði kynnst því áður í síðasta kjörtímabili og framan af þessu kjörtímabili að þetta var miklu frekar venjan heldur en hitt að hafa okkur í minnihlutanum með, og ég held að það sé farsælt. Kannski í því sambandi rifja upp spurningar sem á mér hafa dunið frá kollegum okkar vitt og breitt um landið og ekki síst á fjármálaráðstefnunni sem nýlokið, að sveitarstjórnarfólk í öðrum sveitarfélögum allt land spyr hversu í ósköpunum við erum ekki höfð með í minnihlutanum í fjárhagsáætlanagerðinni. Svo fara þessir kollegar yfir kostina af því að hafa minnihluta með. Ég ætla svo sem ekki að rekja það hér, en það margt jákvætt og gott að hafa bæði meiri og minnihluta með í slíkri vegferð. Nú, ég ætla að fjalla fjárhagsáætlunina fyrir árið 2022 fyrst og fremst, og þá bendi ég á að hún auðvitað ekkert annað heldur en pólitísk yfirlýsing meirihlutans markmið og forgangsröðun, klárlega núna frekar meirihlutanum að því að við höfum ekki haft þessa aðkomu sem við höfum oft á tíðum haft. Að þarna auðvitað markmiðin og þarna auðvitað forgangsröðunin og þarna auðvitað verið að tilgreina magn þjónustunnar og allt gæði þeirra þjónustu sem á að veita. Þetta einhvers konar verkplan hvað er framundan, hvað á að gera á næsta ári. Og þá auðvitað skiptir máli að hún sé mjög skýr og öllum auðskilin, ekki bara okkur, sérfræðingunum, eða þeir sem að vinna við þetta dagstæðilega, heldur bara borgarbúum og öllum almenningi. Þetta þarf að vera nokkuð skýrt. Mér finnst margt mætti vera skýrara í fjárhagsáætluninni en kannski aðeins svona til þess að átta okkur á því hvernig hefur tekist til, að þá skal ég eftir því að fá yfirlit yfir það hvernig þetta hefur tekist til síðastliðin 10 ár. Það kemur í ljós að það eru ansi stór og mikil frávik frá því sem áætlað þegar lagt af stað og hvar við lendum síðan í lokin. Þetta eru gríðarar sveiflur og nú er gott að hafa þau forréttindi að geta verpað upp myndum á skjáin, en hér ágætis línurrit yfir það sem ég útbjó ef einhver nennir að skoða. Kannski sett ekki nógu vel, en skekkjan ansi mikil. Þannig að það þarf auðvitað að búast við því að þetta verði ekki reyndin þegar upp staðið eins og upp lagt með. Nú, það kannski alltaf að nefna það að þessi frávik eru ansi mikil á síðasta ári en í ranga átt og þar síðasta 2019, en í betri átt 16, 17 og 18, þannig að þetta svona eins og maður segir upp og niður. Það auðvitað ekki nógu gott. Við þurfum að horfa auðvitað til þeirra málaflokka sem við teljum skipta mestu málu, og þá auðvitað það í mínum huga, það grunnþjónustan, það fyrst og fremst skólaþjónustan og svo hins vegar velferðarþjónustan. Það þau málefni, eða þeir málaflokkar sveitarfélagin sem að mér finnst þeirra hvað áhugaverðastir og við þurfum mest að hlúa að. Og þá í þeim efnum þá eins og hefur komið fram oft á tíðum mikið ekki nóg. Það að setja stórar upphæðir í það málaflokka stundum alls ekki það sem upp á vantar. Nú, eins og ég sagði, þá fór Skúli Helgason ágætlega yfir skólamálin og ég bendi á að við höfum viljað hafa meiri aðkoma að þeim málaflokki, sérstaklega áætlanagerð hvar það varar. Við höfum þetta líka komið inn að mótun menntastefnunnar. Þannig að ég held að okkar hugur ætti að vera öllum ljós. Og ég myndi alls ekki vilja segja svo að við séum að skila auðu þó við séum ekki með beinlínis tillögur í þá átt við þessa fjárhagsáætlanagerð. Ég held að það verið á síðasta ári eða þar síðasta sem við lögðum fram 43 tillögur sem allar voru felldar. Þannig að
okkur kannski ekki alltaf tekst að koma okkar málum á framfæri og í gegn, en það er alveg rétt að það er svo ástæða til að segja það að við erum ekki að skila auðu í skólamálum langt í frá og heldur ekki í velferðarmálum langt í frá. Nú aðeins svo við förum inn í fjárhagsáætlanagerðina eins og hún lítur út núna í dag, þá eru aðeins stór bunki lagður fram af gögnum og efni og í ágætis inngangi frá borgarstjóra þá er listi yfir stóru verkefni sem hann dregur fram. Ég þarf nú samt aðeins áður en það fer út að þessi breyting á íbúafjölda, mér fannst samanburðurinn á milli sveitarfélaga ekkert verðandi sérstaklega skynsamur eða hálfkjánalegur en gott að vel, ég alveg viss það að kollegar hans í nágrannasveitarfélaginu hafa svolítið kímt við þegar hann stilti samanburðurinn upp með þessum hætti. Þeir eru allavega kampakátir viðast hvar í kring með sína prósentuhækkun, þá hún kannski sé ekki að vega stórt í hausatölunni. En hvað með það, ég ætlaði nú ekki að staldra við það, en ég ætlaði miklu frekar að staldra við það sem við erum þau fyrirheit sem þarna eru gefin. Og það hefur verið nefnt, þessi málaflokkur með leikskólana og ég hef nú sett í þessum brúum bilið hóp í töluvert langan tíma og hann er með nokkuð kær og gengi svo sem alveg ágætlega, en ansi langt frá því að vera fullnægjandi. Það hefur líka komið fram að því miður ekki að færast nógu hratt til betri vegar. En það samt sem áður eru ákveðin fyrirheit í farvatninu, fyrirheit sem ég hefði kannski viljað sjá miklu skýrar inn í þessari fjárhagsáætlun, eitthvað sem við sæjum miklu betur og það eru þessir fjármunir sem við að fara í viðhaldsverkefni. Ég held að það sé algjörlega skýrt að það er komin tími á að fara í verulegar framkvæmdir varðandi viðhald í skólum. Við erum með 38 grunnskóla, 63 leikskóla og annað eins af frístundamiðstöðum og félagsmiðstöðum út alla borg og þetta eru samtals eitthvað 160 starfsstaðir sem eru vítt og breitt borgina og þarna eru 6.600 börn í leikskóla og 14.500 börn í grunnskóla og stór hluti af þeim er í frístundamiðstöðunum. Og ég held að það sé ekki þeirra upplifun að það sé allt í lukkuna velstandi með þetta húsnæði. Og það er heldur ekki upplifun foreldrana, hvað þá kennara, starfsmanna og stjórnenda í skólanum. Þannig að við þurfum heldur betur að bretta upp ermarnar og fara að vinna svolítið í þessum málaflokki. Og 25–30 milljónir eru ágætis upphæð í þessu sambandi og kannski svo upphæð sem hefur verið nefnd í gegnum tíðina því að þetta verkefni með viðhaldi er ekkert að koma í fangi á okkur núna undir lok kjörtímabilsins. Þetta er málaflokkur eða verkefni sem er búið að vera nánast stöðugt á dagskrá í skólafrístundaráði og í framkvæmdaráði eða það sem er verið að fjalla þessi mál yfir þetta kjörtímabil og allt síðan þetta kjörtímabil að ég veit og þekki og ótöluleg fjöldi skýrsla og upplýsingar sem hefur verið lagðið fram inn á fundum nákvæmlega þessi mál. En nú ætlum við að gera betur og nú ætlum við að fara í gang með þessi verkefni og ágætis upphæð sem er sett í þetta. Og ég kannski sakna þess að það svona, hún blasir ekkert endilega við með nógu skýrum hætti að mér finnst í þessari fjárhagsáætlun og þá rifjaði það upp að þetta á að vera svona einhvers pólitísk yfirlýsing það hvað meirihlutinn og hvað borgarstjórn ætlar að gera í þessu málaflokki. Við ætlum að gera vel og þá hefði kannski verið eðlilegra að það væri svona sýnilegra, augnsýnilegra allavega. Þetta þarf að vera svolítið skýrt. Þannig að ég sakna þess. Mér langar aðeins bara til að rifja upp að því að ég nú alltaf að horfa svolítið fram og tilbaka í þessum málum eins og mörgum öðrum að svo jafnvel þó við ætlum að setja fullt af pening í hlutina þá kannski tekst okkur ekki alltaf neitt rosalega vel til og ég veit ekki hvort að þið en allavega við sem sitjum sem aðalmenn eða varamenn í innkaupa og framkvæmdaráði, við fáum oft og iðulega lögð fram gögn sem að heita ég ætla að heita ekki framvinduskýrsla eða framkvæmda yfirlit eða eitthvað svolítið það sem við erum að skoða nákvæmlega hvernig gengur að framkvæma það sem við ætlum að fara í. Sumt gengur ágætlega og annað gengur nú ekki mikið og það verður að segjast eins og er að ef við skoðum verkstöðu hérna í desember fyrir 2020, ég er svo sem ekki mikið nýrri gögn sem ná yfir heilt ár,
þá erum við að fá ákveðna niðurstöðu út úr því. Við getum kallað það bara einkunn og einkunnum sem við fáum út úr þessu 71%. Við erum að gera ekki nema 71% af því sem við ætlum að gera. Þetta er einhverjum á 7,1 og margir nemendur sem myndir nú ekki vera sérstaklega kátir með slíka einhvern. Þannig er ég að tala grunnskólahlutann. Ef við færum okkur síðan aðeins yfir í leikskólahlutann, þá er einhverjum ennþá lélegri. Þar eru við ekki að framkvæma nema fyrir 46% og það í mínum huga og margar annara kannski er hálfgert fall að við séum ekki að framkvæma meira en það. Heilt yfir þá er þetta ekki nema 57% og við þurfum auðvitað að gera betur. Við þurfum að gera betur í því að framkvæma það sem við ætlum að framkvæma. Út á það gengur áætlunina. Við gerum það sem við ætlum að gera. Og það svo sem hefur oft komið borð og góma hér í þessum sal að það er meira talað og minna gert. En ég hefði viljað sjá þessu mál miklu skýrari inn í fjárhagsáætluninni. Og ef maður fer að skoða þetta, það allavega slær mann ekkert í 5 ára áætluninni og finnur það ekkert, það hrópar ekkert á móti manni hvernig þessi hlutir eigi að gerast nákvæmlega. Enda það eins og einhver bent á komið inn í næsta kjörtímabil þegar við höldum að fram og ég ætla svo sem að halda því fram að ef ég fæ brautargengi til að halda áfram störfum fyrir borgina og borgarbúa þá er ég ekki tilbúin til að hverfa frá þessari ákvörðun og þessari brauta að fara að gera stórt átak í viðhaldi skóla. Ég held að það séu allavega í mínum flokki sem eru nákvæmlega sama sinnis og reikna með því að það skipti ekki máli úr hvaða pólitískra átt fólk kemur, það vill fara að gera raunverulegt átak í þessu málaflokki og standa sig betur heldur en að fá 54% út úr þessari vegferð. Og hérna í framkvæmdaáætluninni eitthvað sem að hugsanlega væri hægt að glöggva sig betur á hvernig fjármunir eiga að koma inn í þessi mál. Þá er ágætisupphæð 1 milljarður settur í svokallað átak í viðhaldsmálum skóla og frístundasviðs og það eru auðvitað í gegnum þessar endalausu ábendingar. Nú er ég bara að lesa á blaðsíðu 139 ef einhverju skildi vera að undrast og svo sem hef ekkert sneitt annað til að til þess að styðjast við. Nú hérna er annar liður viðbyggingar og endurbætur á eldri skólum og það eru auðvitað kannski eitthvað sem er sömuleiðis mætti tína til. Þetta eru sæmilega háar upphæðir. En kannski ekki rosalega háar eða eru settir í samanburði það sem við erum að eyða í annað. Við erum að setja til dæmis eins og 1300 milljónir í viðgerð á Hafnarhúsinu. Ég þekki það ágætlega á annar átt. Við vitum að það er húsið sem að hýsir Listasafn Reykjavíkur og skrifstofustarfsemi Faxaflóahafnar. 1,3 milljarður í viðgerðir er þar. Ok, gott og vel. Ég vilja sjá vissi sem ekki hvernig staðan væri alveg slæm þar. Það kann að vera eitthvað skýring á því. Hugsanlega uppsetning eða breyting á húsnæðinu. En mér finnst það meira aðkallandi að fara í þessar endurbætur, viðgerðir og viðhald sem hefur verið kallað eftir svo ég muni hvað sé allir 8 ár. Og ég held að séu flestir sem er að nýta þessar byggingar, skólabyggingar sem á því að það þurfa að laga það. Nú, hérna er auðvitað vel sett gefið í nýjum leikskóladeildum, enn og aftur, ég sitt í brúnum biluhópnum, nokkuð stoltur af því starfi sem þar eru unnið, verið í góðri meiningu um það að okkur gangi alveg hreint ágætlega vel, en betur má þetta vera skal, þá hefur nú frekar þróunin verið að fara í öfu átt en formaður skólafrístundasviðs kom með leiðréttingu á þeim upplýsingum sem nýlega bárust að þetta verið 29 mánaða gömul börn sem var að taka inn að meðaltali inn á leikskóla Reykjavíkurborgar í dag að það séu ekki alveg fyllilega rétt. En ég hefði viljað sjá þessa þróun miklu fara hraðar og neðar og miklu fyrir. Mér hefur fundist okkur ganga ágætlega mörgum sviðum, ýmis mál og flækjustig þó nokkuð. Og það er kannski ástæðið til þess að taka þá reynslu sem við höfum einmitt úr þeim hópi til þess að yfirfara það þegar við erum að fara í það að lagfæra aðra skólabyggingar. Að allt tekur þetta tíma og þá er eitthvað að byrja að undirbúa sig rætt og vel.
En svona eins og ég segi heilt yfir þá hefði ég viljað sjá þetta miklu skýrara, þessi risastóra verkefni sem allavega blasa við mínum huga. Ég hefði getað eytt lengri tími að fara yfir hin ýmsu mál, en ætla ekki að gera það. Mér langar samt aðeins í lokin að nefna það að ég svo sem mér hefur verið tíðrætt hversu mikilvægt gott samstarf milli allra aðila, flokka í meiri og minni hluta og ekkert endilega bara við meiri og minni hluta, að við getum komið úr ólíkum áttum þegar við erum að vinna saman á sæti í hafnarstjórn sem Faxaflóahöfnum og ég ætla að fá að draga það fram sem einmitt dæmi velrekna B-hlutastofnun þar sem að hefur ríkt einhugur samstaða og kraftur í því að vinna þeirri stofnun sem mestan og bestan veg og þetta hefur gengið bara alveg hreint ágætlega þrátt fyrir ansi erfiða stöðu. Við þekkjum svo sem bara hvernig með farþegafjölda farþegaskipa með COVID og annað og inn- og útflutning í samdrætti að þetta hefur gengið vel og þess vegna vil ég enn og aftur draga þetta fram að það skiptir máli og ég held að þessi skynsamleg spurning og líklega svarið ennþá skynsamlegra við spurningunum sem ég nefndi í upphafi. Hvers vegna vinnið þetta ekki saman? Að það farsælla og betra. En að því sögðu þá viljum við bara þakka fyrir góða stemmingu í salnum. Það kannski að því það svona orðið frekar fáliðað og langt liðað á desember. Þakka starfsfólkinu sem náttúrulega hefur unnið þetta alveg einstaklega vel og þó að ég skil ekki allt og alla hluti þá þarf það ekkert að vera neitt áhyggjuefni. Ég þarf kannski bara meiri tíma. Svo í lokin sammála því sem kom fram í umræðu fyrir í dag að við þurfum að velta við hverjum steini. Ég þekki ágætlega hvernig það getur lukkast og hverju það getur skilað og við þurfum líka að velta þessum þungu steinum og ég tilbúin í það í framtíðinni. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, borgarstjórn, í þessari ræðu langar mig að fara vítt og breitt enda gott tækifæri hér í síðari umræðu. En Flokkur fólksins eins og kannski hefur ekki farið milli mála vakinn og sofinn yfir þörfum fólks og að það fái þörfum sínu mætt eins og lög gera ráð fyrir. Kjörorð okkar fólkið fyrst. Flokkur fólksins berst gegn fátækt og misrétti og við berjumst fyrir bættum kjörum og aðstæðum þeirra verst settu. Mörgum börnum, eldri borgurum og öryrkjum líður illa í okkar ríka samfélagi en enginn ætti að þurfa að hafa áhyggjur á grunnþörfum. Hópur hinna lakast settu oft falinn og hann ríkir jafnvel þöggun. Fátækt staðreynd. Þetta mátti lesa í nýlegri skýrslu Barnaheilla með leyfi forseta fátækt meðal barna en bent á að auka þurfi hér jöfnuð innan menntakerfisins og tryggja börnum húsnæðisöryggi svo dæmi séu nefnd. Þá þurfi að móta opinbera áætlun hvernig eigi að uppræta fátækt meðal barna hér á landi. Slík stefna nefnilega ekki til. Ógn fátæktar leggst mismunandi á fjölskyldur en verst á börn einstæðra foreldra, börn foreldra sem eru á örorkubótum, börn með fötlun, börn innflytjenda og börn sem tilheyra fjölskyldum með erfiðar félagslegar og efnahagslegar aðstæður. Einnig segir í skýrslunni að ójöfnuður hafi aukist vegna atvinnuleysis foreldra í COVID og framtíðarhorfur eru óljósar. Ástandið hefur tekið toll af andlegri heilsu margra barna. Tilkynningar vanrækslu, ofbeldi og áhættuhegðun hafa aukist 20% til 23%.
Um 22% foreldra segjast ekki geta greitt skólamat fyrir börnin sín og um 19% segjast ekki geta greitt fyrir íþróttir eða tómstundir barna sinna. Þetta kemur allt fram í þessari skýrslu. Húsnæðisaðstæður margra barna eru ótryggar. Húsaleiga er einn stærsti útgjaldaliður fjölskyldunar eða um 70% af ráðstöfunartekjum. Þetta leiðir til þess að fátækir foreldrar leita mögulega skjóls í húsnæði sem er óviðunandi og jafnvel hættulegt. En það er ekki allt alslæmt. Þótt þessi mynd sé dregin fram hér, vitum við fyrir víst að í borginni er líka fólk sem líður vel og hefur það gott. Börnum upp til hópa líður vel og á fjölmörgum sviðum samfélagsins er verið að gera frábæra hluti. En við sem erum hér í pólitík sættum okkur ekki við það næst besta. Í gjöfulli borg þar sem útsvar er í toppi vill ég að gripið verði til sértækra og markvissara aðgerða í þágu barna þeirra sem eru verst stödd. Efla þarf félagslegan stuðning við börn og unglinga sem eru jaðarsett og félagslega útskúfuð. Og til að ná þessu þarf að setja fram skýra stefnu í samræmi við ákvæði barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Þar er meðal annars kveðið á hvernig uppræta eigi vítahring fátæktar þannig að öll börn fái notið þjónustu til þess að rækta hæfileika sína. Þetta er stærsta verkefni borgarstjórnar og Alþingis. Öll börn eiga að fá notið stuðnings, hvatningar og þjónustu til að þroskast og njóta sín í lífinu og að fá sjálf tækifæri til að taka þátt í að leggja grunn að menntun sinni og farsæld sinni til framtíðar eins og kostur er. En þá langar mig að víkja að biðlistunum, langir biðlistar, rótgróið mein í Reykjavík. Hinn langi biðlisti barna til fagaðila skólaþjónustu er algjörlega ólíðandi og óþolandi. Samkvæmt nýjum vef sem sýna lykiltölur eru 1600 börn á bið eftir fagfólki skólaþjónustu, helmingur eftir fyrstu þjónustu. Langflest börn bíða eftir að komast til sálfræðings og talmeinafræðings og umtalsverður munur er á biðlistum eftir hverfum. Velferðaryfirvöld segja að málum séu forgangsraðað eftir alvarleika. Það er ekki óeðlilegt en hafa verður í huga að mál getur orðið að bráðamáli í einni svipan, sérstaklega ef barn hefur beðið lengi eftir aðstoð. Það sárvantar enn fleiri fagaðila til starfa og eigum við ekki að sætta okkur við neitt minna en að útrýma biðlistum og auðvitað að útrýma fátækt. Áhersla þessa og síðasta meirihluta hefur verið á aðra hluti en grunnþarfirnar. Það hefur ekki verið vandað til verka nægjanlega. Fjármagni hefur verið eytt í óþarfa, eitthvað sem mætti bíða betri tíma ef því er að skipta. Ótrúlegu fjöldi nýráðninga er í borginni og það er ekki á sviðum eins og velferðarsviði eða skóla- og frístundasviði, heldur á öðrum sviðum. Nú liggur einmitt fyrir ein tillaga frá meirihlutanum að ráða skuli í nýtt starf skrifstofustjóra, þjónustu og samskipta til að efla upplýsingagjöf í tengslum við framkvæmdir. Sjálfsagt er að hafa upplýsingagjöf framkvæmdir góða, en er nauðsynlegt að búa til nýtt starf. Og þá nokkur orð samráð við borgarana. En fá hugtök hafa sennilega verið notuð eins oft og orðið á þessu kjörtímabili og hugtakið samráð. Hugtakið samráð hefur komið upp í málum eins og Laugavegslokununum, Skerjafjörð, skólamál í norðanverðu Grafarvogi, svokallaða sjómannareit, aðgengismál fatlaðra og margt fleira. Meirihlutinn segir að mikið samráð sé haft. Fólk segir að ekkert samráð sé haft og allt þar á milli. Það er alveg ljóst að sami skilningur er ekki lagður í hugtakið. Íbúar eiga að geta haft að sjálfsögðu afgerandi áhrif á umhverfi sitt og vera boðið að ákvörðunarborðinu frá byrjun og síðan er það borgarinnar að útfæra áherslur fólksins. En hvernig kemur nú samráð inn í þetta allt saman? Það er greinilega ekki allir á einu máli það. Eitt er það sem er alveg víst að ekkert samráð var haft við vini Vassendakvars vegna 3. áfanga Arnarnesvegar og úrskýr þeirra með öllu hafnað.
setja á hraðbraut ofan í Vetragarð til hagsbóta fyrir Kópavog. Meiri hlutanum verður tíðrætt græna planið, en hvað með lagningu Arnarnesvegar? Hversu græn getur svo framkvæmd verið? Hraðbraut sem klífur Vassendahvarfið að endilöngu mun draga úr framtíðamöguleikum Vetrargarðsins og svæðisins í heild og raskar náttúru. Og nú framtíð bústaðarvegarins í umræðinni og allt það hverfi undir. Áhyggjur eru af umferð bústaðarveg. Tilstendur að byggja báði megin við bústaðarveg. 17 fjölbýlishús eða 150 til 170 íbúðir. Verið að þétta byggð umfram það sem eðlilegt og þörf á að mati fjölmargra. Og það eru ótrúlega margir sem upplifa að ekki sé hlustað, að það sé ekki samráð. Þarna stór hópur sem kallar eftir samráði þannig að það fái að hafa það að segja hvort þrengja skuli bústaðaveginn svona mikið. Umferðarmálin eru ekki í lagi og sýna kannanir að bílum fjölgar. Spurning hvort meirihlutinn sé að vanda sig við að mæla umferðina. Hvað með umferðaröryggi? Samráð við fatlað fólk hefur aukist og það mjög gott. Þeim samt gleymt, samanber greiðslukerfi Klapp sem nýtt rafrænt greiðslukerfi hjá Strætó BS. Kerfið hamlandi fyrir öryrkja og fólk með þroskaskerðingu. Greiðslukerfi virkar þannig að farsími eða kort sett upp við skanna í vagninum þegar greitt fyrir farið. Öryrkjar fá afslátt af Strætó fargjöldinu en til að virkja afsláttinn þurfa þeir að skrá sig inn með rafrænum skilríkjum. Vandinn sá að stór hópur fólks með þroskahömlun ekki með rafræn skilríki. Sökum fötlunar geta þau ekki valið lykilorð og mega ekki fá aðstoð við það. En áður en ég yfirgef þessi málefni langar mig að nefna fleira sem stangast á við grænar áherslur og það tilhneiging þessa meirihluta að fylla í allar fjörur til að þétta æ meira. Náttúrulegar fjörur að verða fágætar í Reykjavík. Landfylling í tengslum við uppbyggingu íbúðahverfisins til dæmis í Skerjafirði munu skerða náttúrulega fjörur í Reykjavík. Og Náttúrufræðistofnun hefur mælst til að fjörulífi verði ekki raskað. Forsendur fyrir þéttingu byggðar og þeirri hagkvæmni sem því getur fylgt eiga ekki að byggjast á að raska lífríkustu svæðum Reykjavíkur. Sumar fjörur einkennast af leirum, aðrar af þaragróðri og þetta eru mikilvæg svæði fyrir smádýr og fugla. En við hér til að ræða fjármálin ekki síst, hér í seinna skipti. Ég verð að segja og byrja kannski þann kafla á að segja að mér þótti sérkennilegt að heyra sagt eftir formanni borgarráðs í fréttum á dögunum. En tilvísun í það sem hún segir og hefst svona. Borgin sé sannarlega skuldsettari en í byrjun árs 2019. En miðað við aðstæður telur meirihlutinn borgina vera á nokkuð góðum stað. Við með gríðarlegar eignir í borginni og þær eru náttúrulega alltaf á móti skuldunum. Með leyfi forseta, tilvísun lýkur. Ég velti þessu fyrir mér og spyr, ekki einhvern grundvallar misskilning að ræða? Að eignirnar standa á móti skuldunum? Vitaskuld gera þær það í efnahagsreikningi. En í raunveruleikanum þá það tekjuafgangurinn sem stendur á móti skuldum. En svona einhvern veginn reynt að fegra þetta. Eignir borgarinnar ekki söluvara. Það sem skiptir máli hversu auðvelt rekstraraðilinn, það borgarsjóður, á með að greiða af skuldunum. Eignir borgarinnar til dæmis grunnskólar, leikskólar, félagslegt húsnæði, þjónustustofnanir, söfn, sundlaugar og önnur íþróttamannvirki, svo dæmi séu nefnd. Eru þessar eignir söluvara ef það verður einhvern tímann erfiðleikum háð að greiða afborganir lána? Á þá að selja kannski bara Hagaskóla eða eigum að selja einhverja íþróttamiðstöð og nota andvirði til að borga skuldirnar? Samkvæmt
samkvæmt því sem að vitnað haft eftir formann borgarráðs, þá á að gera það. Ef tapir á rekstri safnast upp skuldir og þá þarf að taka lán fyrir rekstrarhalla. Og það þarf einnig lán fyrir afborgunu skulda og líka að taka lán fyrir öllum nýframkvæmdum. En borgin hefur safnað skuldum undanfarið ár, en það munar 10 milljarða til þjónustu- og nýsköpunarsviðs á 3 árum. Á milli ára frá 2020 til 2021 hefur myndast 19 milljarða halli. Og svo kemur bjartsýn spá frá fjármálastjórn. Fullyrt að borgin vaxi úr vandanum og það mjög líklega mun það gerast einn góðan veðurdag. A-hlutin á að skila afgangi 2023 og rekstrarhagnaður myndast. Fara á í frekari fjárfestingar, heitir miklu viðhaldsfé í skólabyggingar 25 til 30 milljarðar. Svo það málaflokkur fatlaðra sem ekki full fjármagnaður. Það bjartsýnt að halda eitthvað eigi eftir að falla til frá ríkinu til að bæta stöðu þessa málaflokks. Sama ríkisstjórnin og síðast nýtekin aftur við völdum. Framundan býður því líklega að skerða þurfi þjónustu eða í það minnsta verði hún ekki aukin og fleiri munu ekki bætast í hóp þjónustuþega. En Reykjavíkurborg þarf að forgangsraða verkefnum og fjármagni. Mikilvægt að sinna grunnþjónustu umfram allt og gera það vel, frekar að bæta þar í, til að bæta og auka þjónustu. Fjármagnir til, en því þarf að deila út með öðrum hætti. Allt og mikið fjármagn fyrir óþarfa hluti sem hvorki eru nauðsynlegir né kalla þeir eftir. Skóla- og frístundasvið rær lífróður og sama gildur velferðarsvið. Frávik eru meðal annars vegna COVID en ekki einungis vegna þess að þörfin fyrir meiri þjónustu var tilkomin vel fyrir COVID-19. En mig langar að árétta nokkur atriði og kannski bara skerpa á því helsta, fjárhagsstaða A-hlutans skiptir öllu máli. Fjárhagslegu styrkur hans afgerandi hver fjárhagslegu styrkur Reykjavíkurborgar í heild sinni. Fjárhagsáætlun fyrir árin 2023 til 2026 meira sýn borgarstjórnar eða meirihluta hennar á hvernig fjármál borgarinnar komi til með að þróast á komandi árum. Vitaskuld má ekki gleyma því að áætlun til 4 ára endurskoðuð á hverju ári. Hins vegar með afgreiðslu fjárhagsáætlunar fyrir næsta ár, árið 2022, tekur borgarstjórn Reykjavíkurborgar ákvörðun ráðstöfun þess fjármagns sem A-hluti borgarsjóðs hefur handbært á komandi ári. Fjárhagsáætlun fyrir árið 2022 segir að staðan sé alvarleg. Það mjög alvarlegt að veltufé frá rekstri sé neikvætt. Það þýðir að tekjur A-hlutans nægja ekki til að greiða útgjöld hans. Það búið að taka tillit til allra reiknaðra liða. Svo hér raunverulegan mismun á milli tekna A-hlutans og daglegra útgjalda hans. Og borgarsjóður tapar. Það þarf að taka lán upp á 1,8 milljarða krónur til að geta greitt daglegan rekstur. Þetta á jú að skána, við höfum heyrt það og auðvitað það þannig að öll él birtur upp síðir. Á árinu 2022 ætlað að veltufé frá rekstri verði jákvætt og borgarsjóður verði rekinn með afgangi. Það engu að síður langt fyrir neðan þau mörk sem ásættanlegt Í fjárhagsáætluninni kemur fram að það eigi að vera 1,9% af heildartekjum. Gjarnan miðað við að það þurfi að vera 9–10% af heildartekjum, svo rekstur viðkomandi sveitarfélags sé ásættanlega sjálfbær. Og síðan ekkert víst að áætlun standist. Í fjárhagsáætlun fyrir árið 2022 kemur fram að gert ráð fyrir gríðarlegur aukningu tekna af seldum byggingarétti. Árið 2020 voru þær 1,2 milljarða en í fjárhagsáætlun fyrir árið 2022 gert ráð fyrir að það nemi 5 milljörðum. Hvað liggur að baki þess að gert ráð fyrir svo mikilli aukningu tekna af sölu byggingaréttar? Hvaða lóðir verið að tala hér? Þetta engin smá munur.
Það gert ráð fyrir mikilli aukningu á lántöku. Árið 2020 tók A-hlutinn Reykjavíkurborgar 9,4 milljarða láni. Árið 2022 gert ráð fyrir lántöku upp á 25 milljarða. Samtímis áætlað að afborganir langtíma lána vaks úr 1,8 milljarð króna árinu 2020 í 3,6 árinu 2022. Afborgunarþungi lána tvöfaldast þar með á 2 árum. Síðan það BS fyrirtækin, Sorpa. Gert ráð fyrir töluverðri lántöku hjá Sorpu eða upp á 230 milljónir á sama tíma á fjárfesta fyrir 559 milljónir. Ekkert fé til í BS fyrirtækinu. Gert ráð fyrir að skammtímaskuldir séu 667 milljónir króna á sama tíma og veltufjármunir séu 320. Það þýðir að veltufjárhlutfallið sé undir 0,5%. Það áhugavert að sjá að samkvæmt áætlunni munu tekjur aukast sirka 50% milli áranna 2020 og 2022. Og sennilega hér verið að tala gjaldskrárhækkanir. Sama gildir rekstrakostnaðinn, hann eykst einnig sirka 50% á þessu tímabili. Þannig að framundan hlýtur að bíða greiðsla á dráttarvöxtum. Ekkert lausafé til. Borgin þarf almennt að endurskoða aðild sína BS fyrirtækjum. Að byggingu Gæju var illa staðið. Stórfelld vandamál hafa komið í ljós. Gæja virkar ekki sem skyldi og skila frá sér úrgangin ekki moltu. Og nú síðast kom í ljós að húsið sjálft, glænýtt, myglað. Svo það strætó. Það alveg sama sagan þar. Staða strætó líka alvarleg og framundan lántökur upp á 700 milljónir. Afkoma strætó slæm sem virkilegt áhyggjuefni. Minna má á að A-hlutinn fjárhagslegu bakhjarl. Fyrirtækja borgarinnar ef í harðbakka slær. Ítrekað hefur verið óskað eftir því að borgar samþykki veð í útsvarstekjum Reykjavíkurborgar til tryggingar á ábyrgð BS fyrirtækja. Flokkur fólksins hefur bent á ýmislegt og lagt fram fjölda tillagna sem snýr að aðalmálum flokksins. Til að hægt sé að efla grunnþjónustu og laga vankanta þarf fjármagn. Finna má fjármagn víða í borgarkerfinu og einnig má færa fjármagn milli sviða. Frá þeim stöðum sem fjármagn ekki eins brýnt en núna yfir í staði þar sem vantar meira fé. Til að efla og bæta grunnþjónustu, til að geta verið gott sveitafélag fyrir fólkið. Það má alltaf hagræða, velta við hverjum steini, endurskipuleggja og stokka upp á nýtt með betri nýtingu í huga og skynsamlegri forgangsröðun. Reykjavíkurborg á hvorki að vera í samkeppnisrekstri né að setja á stofnun hugbúnaðarfyrirtæki, svo fátt sé nefnt. Skoða má að selja fyrirtæki og fæst þá fjármagn til að eyða biðlistum, veita þeir sem verst settir sértæk úrræði og efla þjónustu við börn efnaminni fólks, öryrkja sem langflestir með allt og lítið milli handana og eldri borgara sem þess þurfa. Í þessari síðari umræðu leggur Flokkur fólksins fram 4 megintillögur og ég ætla að rekja þær hér. Tillaga 1 tillaga fríar skólamáltíðir þó þannig að fulltrúi Flokks fólksins leggur til að borgarstjórn samþykki að foreldrar þeirra verst settu fái fríar skólamáltíðir fyrir börn sín í leik- og grunnskólum Reykjavíkur. Í því felst að einstæðir foreldrar með tekjur undir rúmlega 442.000 krónum á mánuði, það 5 milljónir á ári, fái fríar skólamáltíðir í skólum borgarinnar fyrir börn sín. Miðað verði við frítekjumörk einstæðra foreldra sem njóta stuðnings sem með tekjur undir 5 milljónum á ári. Heildarkostnaður við tillöguna nemur 27,5 milljón. Fjárhæðin komi til hækkunar á fjárheimildum skóla- og frístundasviðs og verði fjármögnuð með lækkun á fjárheimildum þjónustu- og nýsköpunarsviðs samanber tillögu 2 sem að ég fer í hér á eftir. En í greinargerð með þessari tillögu
Talið er að einstæðu foreldrar, það er öryrkjar, atvinnulausir og annað lágtekjufólk búi við og eigi á hættu að falla í fátækt. Samkvæmt Hagstofu Íslands eru börn einstæðra foreldra í Reykjavík 7.251 undir 18 ára. Þar af er talið að 2.465 börn einstæðra foreldra búi við eða séu í hættu á að falla í fátækt. Það eru 811 börn í leikskólum og 1654 börn í grunnskólum borgarinnar. Samkvæmt gjaldskrá Reykjavíkurborgar kostar máltíðir fyrir barn í leikskóla 12.107 krónur á mánuði og skólamáltíð grunnskóla 10.711 krónur á mánuði. Tillagan felur í sér að börn einstæðra foreldra í leikskólum, það er 811 börn, fái frían morgunverð, hádegisverð, síðdegisressingu, það er samtals 12.107 krónur per barn á mánuði. Enn fremur fái börn einstæðra foreldra í grunnskólum 1.654 börn, fría skólamáltíð, það er 10.711 krónur per barn á mánuði. Frítekjumörk einstæðra foreldra byggja á framfærsluviðmiði umboðsmanns skuldara. Þar er miðað við að fólk geti aðeins veitt sér lágmark framfærslu takmarkaðan tíma meðan verið er að hjálpa fólki úr skuldavanda. Þegar talað er lágmarks framfærsluviðmið er jafnframt miðað við að fólk hafi tekjur sem duga til lágmarks framfærslukostnaðar. Lágmarks framfærsluviðmið umboðsmanns skuldara fyrir einstætt foreldri með 1 barn á framfæri er krónu 230.000 rúmlega. Það er fyrir utan fæðiskostnað í skóla, rúmlega 11.000 og húsnæðiskostnað. Húsnæði er 170.000 krónur, rafmagn, hiti, húsjörð og trygging 30.000, samtals 442.000 á mánuði. Árstekjur þurfa að vera rúmar 5,3 milljónir. Í skýrslu lífskjör og fátækt barna á Íslandi, með leyfi forseta og langar mig að vísa hérna í eina rannsókn. Þetta er 2004 til 2016, skýrsla unnið fyrir velferðarvaktina segir meðal annars: brýnast er að bæta lífskjör einstæðra foreldra og barna þeirra. Nærri 4 af hverjum 10 börnum undir lágtekjumörkum eru börn einstæðra foreldra. Allur þorri einstæðra foreldra er í neðri helming tekjudreifingar. Og hér er vitnað í Kolbein H. Stefánsson. Og það er samhljóða niðurstöðum rannsókna lífsskilyrði barnafjölskyldna á Íslandi. Hvað getur skýrt bága stöðu einstæðra mæðra með börn á framfæri, og hér er vitnað í Hörpu Njáls 2009 rannsóknir í félagsvísindum. En eins og við öll vitum hefur Harpa Njáls í mörg ár rannsakað fátækt og reiknað út fyrir okkur hvernig við eigum að haga hlutunum þannig að þeir séu komið sem best út fyrir þá verst settu, en á þetta hefur ekki verið hlustað. Og það er smánablettur á okkar auðuga samfélagi. Hversu margir búa hér við sára fátækt? Og fórnarlömb fátæktar er ekki síst börn sem vegna fjárskorts foreldra geta ekki til dæmis stunda þær íþróttir sem þau langar til að stunda og sinna öðrum áhugamálum. Áætlað er að eða yfir 10% íslenskra barna búi á heimilum þar sem tekjur eru undir lágtekjumörkum. Og áður hefur verið vísað með leyfi forseta í skýrslu Barnaheilla fátækt, þar sem fram kemur að 22% foreldra segjast ekki geta greitt skólamat fyrir börnin sín og 19% segjast ekki geta greitt fyrir íþróttir eða tómstundir barna sinna. Ójöfnuður ríkir innan menntakerfisins og vöntun er á opinberri áætlun hvernig eigi að uppræta fátækt meðal barna hér á landi. Og fátækt ógnar börnum í Reykjavík. Börnum sem tilheyra fjölskyldum með erfiðar félagslegar og efnahagslegar aðstæður, fjölskyldur sem greiða 70% af ráðstöfunartekjum sínum í húsaleigu. Ástandið hefur tekið toll af andlegri heilsu margra barna, eins og sjá má í fjölgun tilkynninga meðal annars til barnaverndarnefndar Reykjavíkur. Og þá vil ég aðeins fá að rekja tillögu 2 sem tengist tillögu 1, en það er tillaga vegna áskrifta innlendra og erlendra ráðgjafar. Og hvað skildi það nú vera fyrir þá sem ekki hafa lesið fylgigögnin?
Fulltrúi Flokks fólksins leggur til að fjárheimildir þjónustu og nýsköpunarsviðs verði lækkaðar 27,5 milljónir. Þar að verði áskriftargjöld lækkuð 12,5 milljónir, útgjöld vegna innlendrar ráðgjafar og lækkuð 7 milljónir og útgjöld vegna erlendrar ráðgjafar lækkuð 8 milljónir. Fjárhæðinni verði varið til að mæta tekjutapi vegna frýra skólamáltíðar, barna, einstæðra foreldra í leik- og grunnskólum, samanber tillögu 1. Í greinargerð segir þjónustu- og nýsköpunarsvið áætlar í ofangreind útgjöld 54 milljónir á næsta ári, þar af í áskriftargjöld 25 milljónir. Útgjöld vegna innlendra ráðgjafar 15 milljónir, útgjöld vegna erlendra ráðgjafar 14 milljónir. Tillagan gerir ráð fyrir að hagræðing í ofangreindum útgjöldum nemi 50%. Tillagan felur í sér að þjónustu- og nýsköpunarsvið segi upp erlendum áskriftum að hluta til og samningum við erlend ráðgjafafyrirtæki auk innlendra áskriftar og ráðgjafar. Tillaga merkt F3, tillaga fjölgun sálfræðinga og fagaðila. Lagt til að hækka fjárheimildir til velferðarsviðs til að ráða á næsta ári nægjanlega marga sálfræðinga og annað fagfólk til að vinna á biðlistum vegna mikillar fjölgunar tilvísana í leik- og grunnskólum meðal annars vegna afleiddra áhrifa COVID-19 faraldursins. Áætlaður heildarkostnaður við þessa tillögu 200 milljónir. Fjárhæðin komið til hækkunar á fjárheimildum velferðarsviðs og verði fjármögnuð með lækkun á fjárheimildum þjónustu- og nýsköpunarsviðs til fjárfestinga, tækja og hugbúnaðar. Og greinargerð. Á biðlista eftir þjónustu sálfræðinga eru núna og annarra fagaðila eru núna 1680 börn, samkvæmt upplýsingavef borgarinnar, Velstat. Fulltrúi Flokks fólksins leggur til hækkun á fjárheimild til velferðarsviðs, verði fjármögnuð með lækkun á fjárheimildum þjónustu- og nýsköpunarsviðs til að ráða nægjanlega margt starfsfólk, fagfólk til að eyða biðlistum barna eftir nauðsynlegri þjónustu og þá einna helst sálfræðiþjónustu og talmeinaþjónustu. Það hefur ekki farið fram hjá neinum hér í borgarstjórn að fulltrúi Flokks fólksins hefur þótt þjónustu- og nýsköpunarsvið Reykjavíkurborgar nota það gríðarlega mikla fjármagn sem sviðið hefur fengið til stafrænna verkefna illa og af lausung. Stafræn umbreyting nauðsynleg. Það ekki deilt. Ráðist hefur verið í hugbúnaðarframleiðslu með tilheyrandi tilraunastarfsemi og þenslu á mörgum verkefnum sem ýmist eru til annars staðar eða mættu í það minnsta bíða betri tíma. Dæmi slík verkefni sem mættu bíða betri tíma eru ýmiss konar mælaborð, kosningakort, sorphirðu dagatal sem var til fyrir, samþættingar og ferlakerfi einhvers konar, gæðastýring, hugmyndasmiðjur borgarleg réttindi, innovation team sem einhver hugmyndaleikvangur sem tengist Bloomberg, þekkingabrunnur, ferlateikningakerfi, þróunarlín og innviðir, uppfærslur á miðlægum tækjabúnaði sem hefði vel mátt bíða. Gagnvirk framsetning á skipuriti borgarinnar. Hvirfill, viðburða dagatal sem var til fyrir. Miðlægt fræðslukerfi og eflaust mætti telja fleiri. Á meðan hefur verið og enn beðið sárlega eftir öðrum nauðsynlegum stafrænum lausnum. Að fullklára mínar síður, að fullklára innleiðingu hlöðunar sem nýtt upplýsingastjórnunarkerfi og gagnsjána sem upplýsingamiðlunarkerfi enn beðið eftir þessum báðum lausnum og búið að bíða í allavega 3 ár. Því að þessar lausnir var einmitt rætt svona fyrsta árið á þessu kjörtímabili. Og ef ég man rétt átti hlaðan jafnvel að innleiðing á hlöðunni að byrja stuttu seinna. Setja hefði átt svið eins og velferðarsvið og skóla- og frístundasvið í forgang til að fullklára nauðsynlega tæknilausnir sem létta mynd á starfsfólki
við allskyns skráningar, handavinnu og liðka fyrir þjónustuþegum. Í stað þess að hefja strax samvinnu við Stafræna Ísland og gerast þáttakandi í þeim kerfum sem voru þá þegar tilbúin og komin í notkun annar staðar, fór Þón í að finna upp hjólið. Þón hefur þanist út, ráðið tugi sérfræðinga, sumum úr einkageiranum, aukið við sig húsnæði og sett ómælt fjármagn í uppfærslur á húsbúnaði og annarri aðstöðu. Þetta hefur fulltrúar Flokks fólksins þótt sérkennilegt. Ef horft er til Stafræna Íslands, þá eru það 8 manns sem halda uppi öllum þeim fjölda stafrænum lausna sem finna má á Ísland.is. Stafræna Ísland hefur það hlutverk að þjónusta á notendur fyrst og fremst í stað þess að nota fjármagnið í að uppfæra sjálft sig. Stafræna Ísland hefur náð frábærum árangri og þjónustar sveitarfélög á meðan borgin þarf tugi sérfræðinga til að reyna að fullklára fjölda verkefna sem enginn jafnvel var að spyrja um. En fulltrúi flokksins vonar að með gagnrýni sinni allt þetta ár muni dropinn hola steininn og kannski hafi hann holað aðeins steininn og að farið sé núna í vaxandi mæli að kaupa það sem hægt er að kaupa út úr búð af stafrænum lausnum. Nú þá er það síðasta tillagan, það er tillaga niðurfellingu á hagræðingarkröfu hjá skóla- og frístundasviði og velferðarsviði. Og í rauninni hefði ég gjarnan vilja sjá þessa tillögu flutta mikið fremur af formönnum þessara sviða heldur en oddvita Flokks fólksins hér, sem hefur kortið engin völd. En fulltrúi Flokks fólksins leggur til að borgarstjórn samþykki að afnema 1% hagræðingarkröfu á skóla- og frístundasviði og velferðarsviði árið 2020 vegna slæmra afkomu þessara sviða á tímum COVID-19. Tillagan felur í sér að fjárheimildir skóla- og frístundasviðs verði hækkaðar 410.135.000 krónur og fjárheimildir velferðarsviðs verði hækkaðar 215.852.000 krónur. Samanlagt felur tillagan í sér aukin útgjöld sem nema 625.987.000 króna. Kostnaðarauki verði fjármagnar að liðnum ófyrirséð, kostnaðarstað 09.205. Sviðin geta að sjálfsögðu og eiga að hagræða eins og þeim framastund án þess að það þurfa að gera kröfu það frá miðlægri stjórnsýslu. Og áður en ég lýk máli mínu hér í nokkrum lokaorðum, þá langar mig líka að benda aðeins á varðandi þjónustu- og nýsköpunarsvið og stafrænu mál að fulltrúi Flokks fólksins hefur gagnrýnt þetta í bráðum ár en ekki sú eina. Að það hafa stigið fram aðilar, bara ekki einn og ekki tveir og gagnrýnt þetta líka og fyndist þetta bara stór skrítið sem að gerast á hinu stafræna sviði hér í borginni og gapir hreinlega yfir aðferðafræðinni. Og ég get alveg nefnt þessa aðila en við vitum alveg hverjir það eru og þetta núna alveg í umræðinni bara hvað að ske þarna í borginni og hvernig farið með fjármagnið. En að lokum þá það bara einfaldlega þannig með Flokk fólksins sem hefur ávallt verið samkvæmur sér í öllum sínum málflutningi, bæði hér í borg og á þingi, að þá það ósk okkar og það sem við berjustum fyrir auðvitað bara að almennt séð öllu fólki líði vel. Það geti liði vel enda á það að geta gert það í þessu gjöfula landi og borg. Við höfum efni á þessu. Fólk þarf að finna til öryggis, að stjórnvöld láti það sig varða og að það þurfi ekki að kvíða morgundeginu. Að það hafi fæði, klæði og húsnæði og komist milli staða án vandræða til að sinna störfum sínum og öðrum skyldum. Reykjavíkurborg á að einbeita sér að grunnþjónustu,
og efla hana eins og hægt efla skóla, efla félagsþjónustu, vinna gegn fátækt og vinna að ýmsum félagslegum úrbótum. Þetta verkefni sveitarfélags og það á ekki að linna látum fyrr en að við getum nokkurn veginn sagt að við erum að hlúa að hverjum einum einasta sem býr í þessari borg. En þessi þættir eru ekki í lagi. Fólki líður illa upp til hópa. Og eins og við sjáum vikulega umræðu vanlíðan, fátækt, biðraðir til hjálparsamtaka, reiði vegna samráðsleysis, hvað svo sem á að segja allt þetta samráð. Það varla dagur sem líður að þetta ekki út allt í fjölmiðlum. Pirringur, ergelsi, svekkelsi. Ef þessi þættir ekki í lagi, þá skiptir ekkert annað máli. Það ekki eitthvert prjál og pjatt í umhverfinu. Eða þétting, að þétta og þétta. Við þurfum að gera þetta með borgarbúum, en ekki að fara gegn straumnum, eins og búið að gera þessi 4 ár allt og mikið. Við erum búin að sjá allt og mikið af málum sem hafa valdið usla og ergelsi. Við erum eftir Bragganum, Pálmónum og Laugaveginum, allt í kringum það. Og þá breytt göngugötumynd verður ekki númer 1 þegar fólk reitt og því líður illa. Það ekki hægt að njóta eins ef það endalaust svekkelsi og reiði. Þannig að við verðum að byrja á réttum enda, það að taka utan fólki. En kjörorð okkar í Flokki fólksins fólki fyrst og þar eigum við að byrja og síðan kemur allt hitt á eftir. Ég þakka góða áheyrn, kæra borgarstjórn og tilheyrendur og óska ykkur góðra restar af fundi. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu. Það var 2 borgarfulltrúar óskað eftir að veita andsvör. Fyrst veitir andsvar borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, ég vil þakka Kolbrúnu Baldursdóttur borgarfulltrúa fyrir ræðuna. Það var aðeins minnst þarna á stafrænu umbreytingu og mér langaði bara að svara örfáum punktum. Það var talað verkefni sem hefur seinkað. Það alveg rétt að þetta mikilvæg verkefni. Varðandi hlöðuna sem mikilvægt upplýsingastjórnunarkerfi, nýtt upplýsingastjórnunarkerfi, grunnkerfi borgarinnar. Það var það keypt 2019 og því hefur seinkað út af til dæmis öryggisbresti. Það þarf auðvitað mikinn og vandaðan undirbúning og við höfum bara hikstalaust frestað ef við teljum að það skapi vandamál að halda áfram, til dæmis út af þessu máli. Þegar verið að skipta út svona kjarnakerfi þá þarf að vanda vinnubrögð og það hefur verið gert. Svo tekur langa tíma að innleiða svona stórt kerfi. En í millitíðinni hefur unnið að ýmsu sem til lengri tíma mun flýta mikið fyrir innan borgarinnar. Gagnsján hefur vissulega verið í undirbúningi. Hún mun tengjast mismunandi kerfum líka. Það búið að kortleggja, var ráðinn verkefnastjóri til þess og var allt skipulagt og kortlagt vel. Nú hefur verið að taka næstu skref og byggja lausnina. Þessi gagnrýni sem nefnd hefur verið, henni hefur verið svarað. Það mikill misskilningur að við séum að fara allt aðra leið en ríkið. Talað alltaf stafrænt Ísland en það ekki jöfnu saman að líkja. Stafrænt Ísland verkefnastofa, sambærileg við kannski verkefnastofu sem við erum með innan þjónustu og nýsköpunarsviði en hún sinnir ekki stafrænni vegferð borgarinnar í heild sinni. Því misskilningur og ekki rétt að draga upp það mynd að þessir einstaklingar sem þar eru séu að sinna allir stafrænni vegferð ríkisins því það bara fjarri lagi. Þetta í gangi innan stofnunina. Ég tek annars undir með borgarfulltrúnum að skipti máli að hafa fólki í fyrsta sæti og sinna grunnþjónustu og það einmitt þetta sem að stafræn vegferð borgarinnar snýst Borgarfulltrúin hefur lokið við að veita andsvar. Svarar andsvari borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir. Forseti borgarstjórn, mér langar að spyrja borgarfulltrúan Dóru Björk Guðjónsdóttur hvort að það hefði ekki verið öryggisprófanir í gangi þegar verið var að velja að kaupa það laust sem nú kallast hlaðan sem hét nú eitthvað allt annað áður.
er ekki eðlilegur undirbúningur þegar verið er að vinna í svona málum að prófa hlutina fyrst, öryggisprófun og bara alls konar prófun í stað þess að hoppa bara á eitthvað eitt og reka sig svo á síðar. En það er nákvæmlega þetta er verið með fyrstu málunum hérna fyrsta missirið 2019 allavega að farið var að ræða hlöðin og allt var að smella þá saman og innleiðing að hefjast og gagnsjáin. Þetta eru virkilega mikilvægar lausnir sem beðið er eftir og núna ég ætla rétt að vona að þetta fari nú að detta inn svo að hægt sé að létta álaginu á starfsfólkinu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Dóra Björk Guðjónsdóttir? Forseti, jú það er alveg rétt að það er alltaf góður undirbúningur áður en svona er innleitt og það eru öryggisprófanir og það var einmitt við svona öryggisprófun að veikleiki komi ljós. Það uppgötaðist þess veikleiki hlíðarkerfi hlöðunar og það er einmitt til þess að uppgöta svona veikleika, svona prófanir eru gerða til þess að bæta úr. Það þýðir ekki að hlaðan sem slík séu slæm innkaup eða sé slæmt kerfi, það bara að tryggja allt hangi vel saman og tengist vel og sé gert og innleitt á réttan hátt og það er mjög flókið verkefni. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Svara andsvari segi ég, þá veitir svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er mjög góð regla að prófa hlutina áður en maður kaupir þá, frekar heldur en eftir að maður er búinn að kaupa þá og ætla að fara að setja það í gang. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næst veitir andsvar borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, mér langaði að bregðast við orðum borgarfulltrúans strætó og öryrkja og þá er það í fyrsta lagi þannig að það sem hefur breyst varðandi öryrkja er það að nú þurfa þeir ekki lengur að sýna skírteini þegar þeir gangi inn í strætó til sönnunar þess að þeir séu öryrkjar, heldur er það í kortinu sem lítur nákvæmlega eins út og kortið klappkortið sem allir aðrir hafa, þar eru þær upplýsingar að sem sagt viðkomandi fær 70% afslátt á sínu sinni ferð og þetta var minni mig ósk Öryrkjabandalagsins að hafa þetta svona. Og varðandi þroskahefta þá var frétt það í dag í fréttablaðinu að hún Steinunn Ása, vinkona okkar sem mörg okkar þekkja, að hún lenti í vandræðum með rafræn skilríki en fekk aðstoð og það er nákvæmlega það sem að Strætó gerir. Það er bæði búið að opna símalínu þar sem að starfsfólk Strætó hjálpar þeim sem að lendir í vandræðum og eins er hægt að fara upp á Hestáls þar sem að Strætó er með sína höfuðstöðvar og fá aðstoð þar og það hafa margir gert það síðustu daga. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svarar andsvari borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, borgarstjórn, þakka borgarfulltrúnum Hjálmari Sveinsinni fyrir hans orð. Ég geri mig grein fyrir að það á eftir að finna á þessu lausn og sennilega búið að kúra yfir því en ég er nú bara mest megnis að vísa í fréttur þetta mál. Það voru mikil vonbrigði þegar þetta nýja greiðslukerfi kom á að það hafiði hreinlega gleymst að hugsa það að ákveðin hópur er ekki með rafræn skilríki og þetta vandamál með rafræn skilríki og ákveðin hóp er ekki nýtt og ennþá eftir að leysa úr ýmsum slíkum málum hér í borgarkerfinu. Bara ef við tölum að foreldrar fullorðinna fatlaðra einstaklinga hafa til ekki nema þá kannski einstaka undantekningartilfellum fengið að aðstoða fullorðin börn sín með þessi mál og þetta hefur verið vandamál víða, ekki bara í borginni heldur auðvitað hjá ríkisfyrirtækjum líka. En þetta er líka bara spurning vonbrigðin sem að veldur þessum hópi að það er gleymt að hugsa fyrir þörfum hans og það er bara búið að koma mjög skýrt fram en ég treysti svo sem alveg Strætó til þess að finna út úr þessu. Þetta verður leyst en þetta á ekki að þurfa að vera svona. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson.
Það alveg hárrétt hjá borgarfulltrúanum, þetta verður leyst en bráðabirgðalausnin er þessi sem ég lýsti áðan, að það er bæði hægt að fá aðstöðu gegnum síma og með því að mæta á staðinn. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið að veita andsvar. Þá er ekki fleiri óskað eftir að veita andsvar og næst tekur til máls borgarfulltrúinn Pavel Bartosek. Virðulegi forseti, það er nú með nokkru stolti sem ég stend hér og kynni áherslur næsta fjárhagsárs, ársins 2022, með tilliti til skipulags- og samgöngumála. Þetta er málaflokkur þar sem maður oft með hausinn í framtíð, ef svo má verið koma, svo jafnvel lengri framtíð heldur en þeirri framtíð sem við tölum hér dag, sem er 1 og 5 ár. Við hugsum oft jafnvel áratugi fram í tíman og ég verð að segja fyrir mitt leyti að hver dagur þar sem mann er treyst fyrir því að fara fyrir þessum málaflokki hér. Ég er þakkláttur fyrir það traust og ég vil líka segja að ég er mjög þakkláttur fyrir það góða samstarf sem ég hef átt bæði við starfsfólk ráðsins og svo líka við mína félaga í meirihluta og minnihluta í skipulags- og samgönguráði. Nú undir verksvið umhverfis- og skipulagssvið falla fjölmargir málaflokkar, skipulagsmál, umhverfismál og svo líka bara hlutir eins og daglega umhirða borgarlandsins. Og hér má sjá þetta nokkur af þeim hlutum sem ráðið og síðan sviðið fást við á degi hverjum. Og ég ætla aðeins að renna yfir gegnum þá alla, en við kannski byrjum bara aðeins á aðalatriðinu sem er þá rammi næsta árs. Og hér má sjá þær breytingar sem lagðar til á milli ára og við sjáum kannski langstærsti hluti þeirra eru hvers kyns verðbætur, það er að segja launahækkanir í samræmi við launaþróun, gjaldskrár, hækkanir í samræmi við verðlag og verðbætur ýmis kostnað. Það er kannski rétt að nefna það að varðandi gjaldskrárhækkunum bílastæða sem er lögð til síðar á þessum fundi í formi breytingartillögu að þær gjaldskrár hafa staðið í rauninni í stað í nokkur ár og það er líka þannig að við höfum í rauninni frestað hugmyndum sem hér hafa verið varðandi það að lengja gjaldskyldutíma og yfir daginn, svolítið út af ástandinu og þetta er ekki breytingar hér í dag að laga það, heldur einfaldlega að gera einfalt að verðlagsuppfærslu á gjaldskrám í samræmi við fjárhagsforsendur fjárhagsáætlunar og ég bið stuðning borgarstjórnar við þær tillögur. En það er líka rétt að taka fram að það er lögð fram 1% hagræðing á sviði og henni deilt út jaft á skrifstofur sviðsins sem er bara þitt besta mál og þannig almennt séð er fyrst og fremst verið að halda sjó og ekki að vera að bæta við mörgum nýjum verkefnum, þannig að ekki heldur að draga á þeirri þjónustu sem borgararnir fá. Ég vil þó nefna sérstaklega 2 tillögur sem eru hér lagðar fram í formi breytingartillagna, annars vegar tillaga að koma á fót verkefnastofu en það er hugmyndið þar að nýta þau lítið betur, að ná betur utan mörg þau stóru verkefni sem eru fyrirhuguð í tengslum við skipulagsmál, þannig að það sé þá hægt að fá fólk sem er kannski einbeitt sér aðeins í því eftir bestu þekkingu og kunnáttu verkefnastjórnunar og við bendum vonir við það geti verið rauninni góð leið til þess að stýra verkefnum á sviðinu ennþá betur og hins vegar er gert ráð fyrir fjármagni í auka upplýsingagjöf vegna framkvæmda í borginni sem mikið hefur verið kallað eftir. Ég vil meina að við höfum stigið mörg jákvæð skref til þess að bæta það upplýsingagjöf sem kannski sé stundum best á því þegar fólk kvartar ekki. Það hefur verið minna neikvæðar fréttir af því að fólk kvart undan því að framkvæmdir í bænum hafi einhvern veginn ekki verið með nægilega góð upplýsingagjöf en við teljum að sé ekki hægt að gera ennþá betur þar og ég bið líka stuðning borgarstjórnar við þessar 2 tillögur, þessar breytingartillögur. En ef við kannski fer yfir helstu verkefni næsta fjárhagsárs, það sem mun vera á forræði þá skipulags- og samgönguráðs, þá er það alltaf borgarlínan sem er gríðarlega stórt samgöngu- og skipulagsverkefni, það sem mætast fjölmargar skipulagsáætlanir og það er þetta gaman því að segja að borgarlínan er komin inn á deiliskipulag á 2 stöðum í borginni, það er annars vegar í tengslum við brúna yfir Fossvog og síðan í tengslum við Hlemm og það er búið að skipuleggja borgarlínu inn og svo vonast ég til þess að þriðja af þeim svæðum bætist við núna fyrir áramót þegar við klárum
skipulag fyrsta áfanga Ártúnshöfðans. Þar líka gert ráð fyrir borgarlínu. En síðan eru deiliskipulagssvæðin mörg og ólík en allstaðar málin að þokast áfram. Þarna til dæmis mynd af einu stærsta ás í þessum áfanga borgarlínu sem einu ásinn eftir Suðurlandsbraut og að Laugaveginum, þar sem búið að sameina fjölmargar deiliskipulagsáætlanir og auglýsa deiliskipulagslýsingu sem einnig þar samþykktar hér síðar á fundunum. Og þetta kannski sá áfangi sem af þessum stóru sem þá komin hvað lengst í skipulagningu og verður kannski ákveðin svona burðarás í borgarlínu og það hver vel tekst til þarna svo að gefa svolítið fyrirheit það svona hver framtíðin í því verkefni verður. En svo þetta svæðin fleiri þarna á leiðinni, það auðvitað Hverfisgatan sem skiptir miklu máli og svo háskólasvæði sem við erum að vinna að í samstarfi háskólan, síðan háskólasvæði nálægt HR þar sem við erum líka í ágætis samskiptum við þann ágæta háskóla og svo þetta stokkarnir tveir sem mun þurfa að finna einhvern veginn út til þess að við sjáum hvernig borgarlínan getur farið þar í gegn. Nú síðan það fjölmörgu deiliskipulagsáætlanir sem eru framundan. Þarna sjáum við til Ártúnshöfðan sem svona að hluta til að klárast vonandi næsta núna fyrir áramót, alltaf fyrsti áfangi hans sem þessi sem ofar. Svo áfangi 2 sem það Ártúnshöfðin fyrir neðan, hann vonandi fylgir í kjölfarið. Við erum með stóra þróunarreiti eins og Kringlusvæði sem eru spennandi þéttingarverkefni sem vonir að gangi vel. Við erum með til dæmis Gufunesi þarna líka. Svo verður þetta nefna nokkuð verkefni sem tengt samgöngusáttmálanum eins og gatnamót Arnarnesvegar og Reykjanesbrautar og fleiri þannig sem líka verða stór og fyrirferðarmikil á næsta starfsári. Og svo þetta fleiri dæmi eins og Skerjafjörðurinn sem nú búið að samþykkja fyrsta áfanga af og seinni áfangi í skipulagsferli, til dæmis tengslum við það umhverfismat sem þar í gangi. Þannig að það verður sannarlega mikið að gera í það deiliskipulagssvæði á næsta starfsári. Svo vil ég nefna tvær stóra hugmyndaleitir sem var lokið við á þessu ári og það þannig að Miklubrautarstokkur og Sæbrautarstokkur og þar kynntu góðir hópar, 5 hópar sínar hugmyndir og það verið að vinna úr þeim og ákvæmum þessu skref. Hér Miklubrautarstokkurinn og við erum líka með sambærilega hugmyndarleit fyrir Sæbrautarstokk. Þannig að þetta allt saman í þeim farvegi. Ég vil líka nefna hverfisskipulagið sem hefur tekið svolítið svona góðan kipp undanfarin misseri. Við erum búin að samþykkja hverfisskipulag í einu hverfi sem Árbærinn og hverfisskipulag Breiðholts allavega komið út úr skipulags- og samgönguráði og klárast vonandi hér í borgarstjórn fyrir áramót. Hverfisskipulagið veitir fólki mikilvægt tæki til þess að ákveða hvað það getur gert við sínar eignir, en það líka ákveð tækifæri borgarbúa til þess að hugsa hverfin sín í heild sinni og koma með viðbrögð við þeim hugmyndum sem kunna vera hvernig þau kunna þróast. Og það hefur sannarlega ekki vantað í ferlinu hvorki í Árbænum né í Breiðholti né núna í háleitubústöðum þar sem hugmyndir sem hafa verið kynntar mögulega þéttingu eða mögulega umbreytingu umhverfis hafa sannarlega vakið mitt athygli og það bara gríðarlega ánægjulegt. Þannig að það þessi 2 hverfi sem háleitubústaðir og svo Hlíðar sem eru þá í þessum vinnufasa núna og ég myndi það verið gleðilegt að það tækist að klára það hverfisskipulag hér í vor og síðan Laugardalurinn að hefjast í sínu kannski fyrsta áfanga þar sem við förum í fyrsta áfanga hverfisskipulagsta sem þetta skapandi samráð sem fer fram í skólum. Auðvitað þetta allt samt með þeim fyrirvara að vonandi að COVID ástandið neyður til þess að bíða með þá vinnu. Það svo sannarlega að vona að svo verði ekki. Nú ef ég renni við nokkra aðra hluti þá bara til þess að nefna það eru fjölmargar samkeppnir sem eru í undirbúningi. Það til dæmis samkeppni Fossvogslaug sem var boðuð sem partur af hverfisskipulagi háleldis og bústaða. Síðan það og svo samkeppni í undirbúningi í samstarfi við okkar ágæta nágrannasveitarfélag Kópavogsbæ. Síðan eru 2 samkeppnir grunnskóla í Skerjafirði og grunnskóla í Vogabyggð og síðan samkeppni Grófarhús. Þessar samkeppnir allar í undirbúningi mislangt á veg komnar en ég birti þær hér og þetta allt saman fjárfestingar sem hljóða upp á 1–2 milljarða lágmarki. Þannig að það mikið að gerast í þeim efnum. Ég nefni líka hjólaáætlun sem ágætis vinna sem við vinnum hér í þverpólitískri sátt og gerir ráð fyrir talsverðum fjárfestingum í hjólainnviðum á næsta ári
hjólastígum og líka öðru. Ég vonast þess að geta, við sem sagt erum með þverpólitískan innleiðingahóp í þessu verkefni að fylgja því eftir, en ég vonast þess að geta kynnt allavega af þær framkvæmdir sem mun þá fara fram næsta sumar í skipulags- og samgönguráði áður en þessu ári lýkur, og það verður bara mjög spennandi að sjá það. Nú, svo það hámarksáætlunin sem kannski orkað tvímælis og olli dálítið umræðu þegar hann kom upp fyrst, en núna á fullu í innleiðingu, og það hefur þrátt fyrir þá miklu umræðu sem átti í stað tíma ekki orðið mín reynsla þegar ég hef verið að ganga hverfi borgarinnar í tengslu við hverfiskipulag, til dæmis að fólk hafi komið að mér og rauninni spurt nokkuð annað en hvenær tiltekin gjata myndi vera sett í þessa vinnu að lækka þar hraða, og það þegar byrjað að gera það og byrjað að vinna eftir þessar áætlun, og fyrsta áfanga að ljúka að loki sem var þá rauninni Laugardalurinn, það sem búið að lækka hámarksa á Langholtsveginum til dæmis og Álfheimum, og það verið að vinna í því að klára það, og svo förum við þá í næsta áfanga einhvern tíma bráðlega. En í þessum fyrstu áfangum þá erum fyrst og fremst að miða að breytingum sem eru einfaldar í framkvæmda, það sem fyrst og fremst þarf að skipta hraðaskilti, það sé að setja upp nýjan umferðarhraða, en svo verða þetta fleiri breytingar sem krefjast talsvert meiri umbreytinga á gatnamunstrinum. En þetta allavega í fullum gangi og verður svona eitthvað sem við vinnum að næstu árin. Svo þetta vert að nefna að við erum áfram með þá stefnum að gera gangandi hátt undir höfði í miðbænum, og hér hefur verið samtidig stefna göngusvæði og vistgötur í Kvosinni, og áfram unnið að því að bæta göngusvæðið í kringum Laugaveginn eins og þekkt Ég verði auðvitað að nefna stafrænu umbreytingu sem við inn í skipulaginu bindum miklar vonir við. Þar hefur það verið þannig að innleiðing hlöðunar hefur verið ákveðin lykilatriði, auðvitað hafa verið hlutir sem hægt hefur verið að gera án þess að innleiða hlöðuna, eins og til dæmis að sem var aðeins gert í kringum COVID ástandið, að fara til dæmis í rafrænar eftirlitsheimsóknir, sem bara jákvæð hugmynd sem vonandi verður haldið áfram hérna í frá. Eða það að auðvelda fólki umsóknir bílastæðakort sem ætti auðvitað að vera eitthvað sem að rafrænt að fullu, og það hefur að mörgu leyti verið innleitt. En síðan eru flóknari ferli sem var nauðsynlegt að innleiða hlöðuna til þess að við getum farið í, og ég nefni þá hluti eins og hverfasjána sem vonandi getur leitt til þess að fólk geti afgreitt rauninni sín byggingarleyfis umsóknir nánast sjálft, síðan auðvitað umsóknir byggingarleyfi og umsóknir starfsleyfi sem eru svona kjörið dæmi það sem við geta nota stafrænu umbreytinguna í, og ég bind miklar vonir við að verði. Það verður að segjast bara til þess að skýra það aðeins að skipulagsmálin eðli sínu af svolítið margvíð, það að segja samanborið til dæmis fjárhagsupplýsingar eða upplýsingar löggjöf, þá eru til dæmis bara þau skjöl sem við þurfum að halda utan það, þær teikningar miklu stærri og flóknar umfangi heldur en til dæmis það sem að gerast hjá skattunum. Þannig að víða heim þá hefur tekið kannski aðeins lengri tíma að innleiða að fullu þessa stafrænu vegferð það kemur að skipulagsmálum, en að sama skapi held ég að ávinningur þar sé eitthvað mestur. Og svo til þess að vinda þess kvæði kross þá lukum við á þessu ári við yfirferðum að endurskoða aðskipulag til ársins 2040 sem var uppfærsla á glæsilega aðskipulag Reykjavíkur til ársins 2030. Þannig að það mikið verkefni þar sem að baki, og nú þetta að vinna að því að þetta borg í samræmi við það skipulag víða. En næsta verkefni þá í rauninni endurskoðun útvistarsvæða, verndarsvæða, landbúnaðarsvæða og síðan landnotkun á Kjalarnesi. Það svo næsta verkefni aðalskipulagsdeildarinnar sem næsta starfsár mun að stórum hluta fara í. Sko að lokum þá langar mig að nefna, vegna þess að ég segi líka frá því maður nokkuð stolti að eins og þekkti þá brást kannski ríkið við COVID-ástandi gagnvart sveitarfélögunum svolítið með þeim hætti að segja við sveitarfélögum þau ættu að fjárfesta sínar uppbyggingu með því að taka lán, sem ákveðin afstaða, og nema þó leið úr gildi ákvæði í lögum um fjármálum jafnvægi og skuldastöðu sveitarfélaga. Reykjavíkurborg setti sína eigin viðmið hvað það varðar til þess að hafa okkur belti og axlabönd enga síður, sem hafa alveg verið þau að halli á rekstri skuli ekki vera meira en 10% af tekjum, að jafnvægisviðmið verði náð frá með árið 2006 og að skuldaviðmið samstæði fari ekki við 200% tekjum hvers árs,
og það er ekkert útlit fyrir að neitt að þessi rými verði nýtt. Skuldaviðmið fer hæst í 155 með þá Orkuveitu Reykjavíkur, það er á næsta ári, og jafnvægisviðmið verði jákvætt allan tíman og hallarekstri er vel innan áætlunar á þessu ári og við sjáum fram bætta tíð framundan. Þannig að við höfum á erfiðum tíma sýnt aga í fjármálum Reykjavíkurborgar og er staðan þá mun betri heldur en frá horfðist þegar COVID skall á fyrir 1,5 ári síðan. Þannig ég er stoltur og við Viðreisn erum stolt af þessari fjárhagsáætlun og þeirri ábyrgð sem henni birtist. Og ég er líka mjög stoltur okkar skipulagssýn, hún er hugrökk, hún er skýr og ég hlakka til að fá að tala fyrir henni næsta vor. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka formanni skipulagsráðs fyrir þessa yfirferð. Hún kemur ekki á óvart, þetta er sama gamla tuggan og verið hefur. Það á að þrengja og þétta að borgarbúum, bæði hvað varðar húsnæði og umferð. En hér gat formaðurinn þess að næsta verkefni er verndun útivistarsvæða. Það samrýmist nú ekki alveg því að hér er ráðist á hvern einasta græna bletti í borginni og troðið niður byggingum á þá bletti. Þannig að þeir verði ekki grænir lengur, heldur gráir. Og til að bæta gráána svart, þá er búið að bæta fjörunum við. Nú að fara að raska náttúrulegri fjöru í Skerjafirði. Þannig að þetta samræmist nú ekki alveg þessum umhverfisverndarsjónarmiðum þessa meirihluta. Og ég spyr, mun þessi meirihluti taka mark á þeim athugasemdum sem hafa verið innsendar vegna landfyllingar í Skerjafirði og sömuleiðis þær athugasemdir sem munu koma vegna frummatsskýrslunnar sem var kynnt í skipulags- og samgönguráði síðasta miðvikudag. Mér sýnist og sagan og sporin hræða að það hafi ekki verið tekið tillit til óska íbúa. Það hefur verið haft lítið samráð við íbúa varðandi skipulagshugmyndir. Þannig að ég spyr hvort að það muni standa sem að standi í lýðræðisstefnunni að það eigi að eiga samtal við íbúa og það eigi að breyta skipulagi hér í borginni til framtíðar í sátt við borgarbúa. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar. Svarar andsvari borgarfulltrúinn Pavel Bartošek. Virðulegur forseti, ég þakka fyrirspurnina, ansvarið og reynir hún að bregða sig því. Ég vil nú til að byrja með ekki taka undir það að svo tugga sem hér er borin sé gömul, hún er þvert á móti tiltölulega nýleg. Það segja að þá viðsnúningu sem átti sér stað fyrir það bil 7-8 árum í tengslum við aðskipulag og að hverfa frá módernískri hugsun þar sem alltaf var einblítt á bíla, breiðar götur og bílastæði og yfir í þessa stefnu, hún er dálítið ný. Þannig að tuggan er alls ekki gömul, hún er nýleg og nútímaleg. Varðandi það að þá vil ég kannski skýra það að aðskipulagið er þá með þá yfirsögn að næsta verkefni er það sem hér var talið upp og undir það fellur allt, að segja það verður þá skoðuð stefna með til grænna svæða og landbúnaðarsvæða og svæða á Kjalarnesi. Og ég vil líka ekki taka undir það að við höfum verið að byggja mikið á náttúrusvæðum eða grænusvæðum undanförnu. Þvert á móti fengum við mjög ítarlegt svar við þessari fyrirspurn Sjálfstæðisflokksins á seinasta fundi skipulags- og samgönguráðs sem kemur fram að 90% af þeirri uppbyggingu sem er til staðar í Reykjavík undanfarin áratug hefur verið á áðuröskum svæðum. Það er að segja svæði eins og Ártúnshöfðin, þar sem við erum til dæmis að taka gamla iðnaðarbyggð undir íbúðasvæði, er dæmigert þéttingar og uppbyggingarsvæði, ekki einhvern stæði þar sem við erum að fara inn í náttúruperlið eða almenningsgarð. Svo er þetta spurt um það ágæta umhverfismat sem nú er í gangi og ég kannski ætlaði bara að leyfa því ágætla ferli að klárast áður en ég boða hér með hvaða hætti verður brugðist við þeim athugasemdum sem þar hafa borist og þeim úrvinnslu úr þeim athugasemdum. Þannig að sjálfsögðu settum við það ferli í gang til þess að vera eins vöndu hægt er, þrátt fyrir ekkert í lögum hafi í raun skylda okkur til þess að fara í umhverfismat út af þessari framkvæmd, en við viljum hafa vaðið fyrir með okkur þannig að til þess er nú leikurinn gerður. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það sem ég átti við með sömu gömlu tugguna er í sambandi við samráðið við íbúa sem hefur verið á skornum skammti.
Það hefur verið lítið hlustað á íbúa. Þeir hafa verið ósáttir við þá uppbyggingu sem hefur átt sér stað á mörgum reitum í borginni og líka á mörgum reitum sem að tilstendur að hefja uppbyggingu. Og við getum nefnt það til að mynda grænt svæði sem að hefur verið byggt á. Það er við Öskjuhlíðina. Núna stendur til að þéttingarstefnan er svo heilög og svo mikið markmið að byggja hverjum einasta blett í borginni að hann fer að verða uppurinn miðsvæðis í borginni og þá er farið í landfyllingar. Landfyllingu á náttúrulegri fjöru í Skerjafirði. Þessu meirihluta er ekkert heilagt og þessar fjöru stendur til að friða. Við getum nefnt líka Veðurstofahæðina sem hefur verið útivistarsvæði fyrir íbúana í Hlíðunum sem að ekki ríkir mikil sátt að þar verði mikil byggð eða yfirleitt byggt. Það er það sem ég átti við. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Pavel Bartósek. Virðulegi forseti, sitt sig hverjum. Ég fór nú í ágætis hverfisgöngu Hlíðar daginn og gekk þar með upp á Veðurstöðahæð og ég var ekki var við mikið af þessum röddum sem borgarfulltrúinn ræddi við, en auðvitað eru ólíkar skoðanir auglum það eins og margt annað. En ég vil alfarið hafna því að við stundum hér sýndarsamráð eða hlustum ekki á íbúa og ég vil benda borgarfulltrúnum á grein þar sem ég tók saman þetta mál daginn, þar sem ég fór aðeins yfir sögu þeirra hugmynda sem hafa verið þéttingareiti í Breiðholti og þeir sem voru settir fram í vinnutillögum að hverfisskipulagi Breiðholts. Þar var til dæmis hugmyndur þéttingu í Jaðarsel-Jöklasel, þar voru umdeildar það fallið frá þeim, hugmyndur þéttingu á Stapaseli og Holtaseli, það var fallið frá þeim, hugmyndur að byggja atvinnuhúsnæði meðfram Breiðholtsbraut, það var fallið frá þeim, hugmyndur þéttingu við Ferjubakka, fallið frá þeim, hugmyndur þéttingu við Blöndubakka, fallið frá þeim, hugmyndur að byggja á Bakkatúni hjá Stekkjabakka, hjá Stekkjabakka, sérbúsaröð neðst, það var fallið frá þeim, hugmyndur ofan á byggingar í Bakkahverfi á þeim reitum og blokkum sem þar eru, fallið á þeim, hugmyndur sérbúsu við Norðurfelli, fallið á þeim. Þannig að það er ógrynni af hugmyndum, til dæmis í tengslum hverfisskipulag sem kynntar voru, sem reyndust að vera umdeildar og fallið frá þeim. Svo voru aðrar hugmyndir, eins og til dæmis hugmyndir að bæta gamla hverfisskemmta sem var mjög vel tekið í og það er aldrei þær. Þannig ég hafna því alfarið að við stundum sýndarsamráð eða við hlustum ekki að íbúa, það er einfaldlega dæmin hverfisskipulagi bæði Árbæjar og Breiðholts sem sýna annað. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Ekki að fleiri óska eftir að fara í andsvör við þessari ræðu og næst tekur til máls borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágætu borgarstjórn tilheyrendur. Við ræðum hér fjárhagsáætlun fyrir árið 2022 og fjármálastefnu. Það sem ég vil nú byrja á kannski að tala það er nú búið að tæpa á mörgu hér í dag, bæði frá meirihluta og minnihluta og þarf að vera svo sem að vera að fara ofan í sömu hlutin og aðrir eru búin að vera að benda á. En forseti, ég ætla að leyfa mér hér að byrja á akkurat því sem hefur kannski slegið marga í þessari viku. Það eru fréttirnar af þegar þetta er skoðað þá kemur þau ljós að í A-hlutanum, A-hlutin hafði fjölgað meira eða 21%. Og þegar þessi fréttir skrifuð þá er búið að fjölga starfsmönnum A-hlutarins, það er sá hluti sem að borgarsjóður greiðir, við erum að tala þar útsvarsgreiðslur Reykvíkinga, það er búið að fjölga 1460 manns og munið það er ennþá 5 mánuðir eftir árinu og það eru sem við vitum hér inn allavega í minnihlutanum, vitum að það á eftir að bætast heldur betur við því að þarna eru ekki neitt tölur yfir ráðningar inn á nýsköpunar- og þjónustusvið sem að á að koma þarna með þessum
10 milljörðum og 300 milljónunum frá Bloomberg. Þegar verið að horfa á samstæðuna þá er ráðningin aðeins minni. En þetta nú þannig að maður spyr sig hvenær hættir borgin að ráða við launagreiðslur miðað við útsvar sem að greitt Því þegar þetta skoðað og ég skoðaði tölur Hagstofunnar frá 1. janúar 2021, ég veit að Reykvíkingum búið að fjölga eitthvað hér á þessu ári en það ekki opinbera tölur, þannig ég miða við 1. janúar 2021, þá þessi starfsmannafjöldi tæplega 8,41% af öllum mannafla Reykjavíkurborgar. Þessi mikli starfsmannafjöldi Reykvíkinga. Og ef við miðum við tölur Hagstofunnar frá 1. janúar 2021 og miðum við aldurinn 15 til 64 ára sem valmöguleiki inn á vef Hagstofunnar, þá sá hópur 90.636 Reykvíkingar. Þá starfsmannafjöldi Reykjavíkurborgar 12,3% af öllum mannafla Reykjavíkur á bilinu 15 til 64 ára. 12,3%. Í ljósi þessa má minna á að samkvæmt skilgreiningu Samtaka atvinnulífsins þá fyrirtæki sem með færri en 250 starfsmenn þá flokkast þau sem lítil og meðalstór fyrirtæki. Og þau 99,6% íslenskra fyrirtækja. Það birtust jafnframt fréttir af því í vikunni að á sama tíma hefur störfum á almenna vinnumarkaðunum, mörg störf hafa tapast á undanförnum árum en fjölgað í almenna geiranum í opinberu þjónustunni bæði á ríki og sveitarfélögum og þetta algjörlega öllu snúið hér á haus að Ríkjuborg skuli gefi með því að ráða inn til sín starfsfólk á meðan almenni markaðurinn situr eftir sár hjá borði. Þetta gerðist svo sem líka í bankahruninu þegar það var þannig að lífeyrissjóðirnir töpuðu 1.000 milljörðum. Almennu sjóðirnir þurftu að afskrifa allt. Það var hreint tap. Þeir sem áttu lífeyrissjóð almenna markaðunum fengu ekkert út úr því nema tapið. Á meðan ríki og sveitarfélög voru með ríkis og sveitarfélaga tryggðan sjóði og það var allt saman borgað upp í topp. Það eiginlega orðnar til tvær þjóðir í þessu landi. Sumir tala að það séu tvær þjóðir í þessu landi, þá verið að tala rík og fátæka. Það ekki svo mín skilgreining. Það eru tvær þjóðir í þessu landi. Það annars vegar opinberir starfsmenn sem með bæði ríkistryggð og sveitarfélagatryggð laun og lífeyrissjóði og hafa ekki uppsagnar ákvæði og þeir eru æviráðnir á meðan almenni vinnumarkaðurinn býr alltaf við þessa óvissu, uppsagnir, jafnvel án fyrirvara, skerðing á lífeyrissjóðsgreiðslum ef að lífeyrissjóðunni tapa og svo framvegis og eins og ég segi lítið atvinnuöryggi. Þannig að þetta eiginlega speglast hér í þessar fréttir sem hafa verið hér í liðinni viku. Hérna kemur COVID til landsins og ríki og sveitarfélög byrja að ráða hamstra starfsfólk á almenna vinnumarkaðunum inn til sín og hinn almenni markaður situr eftir og þeir sem vinna þar með sárt ennið. Það nefnilega svo að meiri hlutinn hefur nefnilega skýlt sér á bak við það hérna í Reykjavík að það hafi fækkað svo mjög starfsmönnum hér hjá borginni vegna þess að það þurfti að ráða svo mikið inn í velferðina og skólana og annað vegna COVID. Ég hef alltaf stutt allar tillögur sem snúa því að fleyta fjölskyldum í Reykjavík yfir þennan hjalla. Ég hef stutt allar tillögur frá velferðaráði. Ég hef stutt tillögur sem að koma börnum og öðrum sem að höllum fæti standa vel. Þar á meðal fólki sem á sárt á binda, býr á götunni og á jafnvel ekki húsaskjól eins og komið hefur í ljós. En þegar eru rýndar tölur hér sem okkur barst fyrir þennan fund
frá fjármála- og áhættustýringarsviði, þar sem að oddviti Sjálfstæðisflokksins hér í borgarstjórn, Eyþór Laxdal Arnalds, bað á síðasta fundi varðandi stöðugildi á borginni, þá mjög athyglisvert að skoða þær upplýsingar sem koma þar. Í töflunni sem við fengum senda að finna yfirlit yfir stöðugildi samtals og sundurliðað á sviði og alhluta borgarinnar, og þar verið að fara, þetta tímabil 1. janúar til 30. september árin 2021 og 2021. Við erum því að tala að þessar tölur miðast við 30. september 21 sem að ég núna að fara að lesa upp. Það sem að undarlegast má lesa úr þessari töflu, það það að fjölgun starfsmanna borgarinnar með þeim hætti að mesta fjölgunin hlutfallslega á þessu tímabili, samanburði milli ára, var hjá mannauðs- og starfsþróunarsviði. Hvað hefur það að gera með COVID? Ekkert. Fjölgun upp á 26,3%. Næst mesta fjölgunin var á þjónustu- og nýsköpunarsviði upp á 19,2% eða fjölgun upp á 23 starfsmenn og einu ári. Samt á eftir að gera ráð fyrir þessum einstaklingum sem verða ráðnir út af þessu svokallaða Bloomberg og stafrænni umbreytingu Reykjavíkurverkefni, þar liggja 60 manns undir. Þar liggja 60 manns undir. Það ekkert verið að tala það, virðulegi forseti, að hér sé komið til móts við borgarbúa vegna COVID og þessi aukning á starfsmönnum sé vegna COVID. Því þegar þessar tölur eru rýndar betur, þá velferðarsvið í 3. sæti. Í 3. sæti. Með fjölgun upp á 14,3% hlutfallslega. Þetta bara allt annað en okkur hefur verið sagt, bæði hér í borgarstjórn, Reykvíkingum og landsmönnum öllum. Að aðalfjölgunin væri vegna velferðar í Reykjavík út af COVID. Því miður. Þegar hlutfallstölunar eru rýndar. Það nú bara svo, virðulegi forseti. En að sjálfsögðu eins og við vitum, þá velferðarsvið náttúrulega þannig að það með gríðarlega marga starfsmenn, 2008 á sama tímabili fyrra, en það hefur verið fjölgað 287 starfsmenn, en hlutfallslega eru þeir bara í 3. sæti. Þá eru þeir bara í 3. sæti. Þannig ég vildi nú leiðrétta þessa bábilju sem sífellt verið að bera á borð fyrir okkur, því að alltaf þegar ég tala hagræðing og sparnað, þá alltaf sagt við mig, já, hvaða skólum eigum við að loka, hvaða leikskólum eigum við að loka og hvaða hjúkrunarheimilum. Því að meirihluti grípur alltaf í það akkeri að þegar ég farið að tala sparnað og hagræðingu, þá alltaf svarið tilbaka, já, þú ert að ráðast á velferðarþjónustuna. Þegar ég að tala stjórnkerfið, ég að tala skrifborðin, að spara í efsta laginu á borginni, efsta laginu störfum við skrifborð, alveg eins og þessi tafla sýnir. Þjónustu og nýsköpunarsvið búið að fjölgum 24 núna einu ári. Og eins og ég sagði áðan, samt eftir að fjölga 60 manns í viðbót. Og það hreint með ólíkindum að þjónustu og nýsköpunarsvið borgarinnar, eins og ég hef oft sagt áður, Reykjavíkurborgar sveitafélag en ekki hugbúnaðarfyrirtæki, það með ólíkindum að starfsmenn þar 1. október þessu ári skulu vera 143 á meðan það eru einungis 107 starfsmenn á fjármála- og áhættustýringarsviði sem mikilvægasta svið borgarinnar. Hvað varðar allavega reksturinn eins og hann í dag? Því þar veit ég að fólk að vinna fyrir laununum sínum, sérstaklega í ljósi þess að reyna að koma þessum endum saman hér og reyna að finna upp á nýjum lántökum svo borgarstjóri og meirihlutin geti eitt í fleiri gæluverkefni. Annað áður ég klára hér þetta varðandi starfsmannafjöldan og hvað vantar mikið. Ég fór yfir það í andsvari, ég hefur borgarstjóra áðan
að þessir samningar, kjarasamningar styttingu vinnuvikuna virðist algjörlega hafa komið aftan að bæði borgarstjóri og meiri hlutanum varðandi það hvað vantar mikið fjármagn inn í þá samninga frá borginni sem ekki að finna í fjárhagsáætlunum. Og þegar ég spurði það í síðasta fundi hjá borgarstjórn, þegar vorum að ræða þetta í fyrri umræðu, þá baði ég að fá yfirlit yfir alla þá viðauka sem hafa komið inn á árinu 2021. Viðaukar við fjárhagsáætlun eru auka fjárheimildir til rekstursins, þannig ég útskýri það fyrir þeim sem eru að hlusta að þá hér liður sem að ber heitið betri vinnutími vaktavinna. Þá voru viðaukar árinu nú þegar 2021 tæpar 600 milljónir. 600 milljónir sem var ekki gert ráð fyrir fjárhagsáætlun fyrir 2021. 600 milljónir. Rúmlega hálfu milljarður. Og því spyr maður þegar árið verður gert upp, hvernig fer það þá? En við erum búin að fá 9 mánuði uppgjör kynnt inn í borgarráði í trúnaði að sjálfsögðu eins og annað, þannig að maður spyr sig svona að þessu öllu saman. En ég fagna þessari umræðu sem var hér áðan fyrir dag gagnaveituna sem heitir nú víst núna ljósleiðarinn vegna þess að úthlutin eða sala á innviðum borgarinnar verður alltaf verið til endurskoðunar og sérstaklega ef að það snýr að samkeppnisrekstri og ég tek undir með borgarstjórnarflokki Sjálfstæðisflokksins að auðvitað á að selja Höfða og gagnaveituna og borgin á að hætta verið í þessari samkeppni við einkaaðila. En svo borgin með auðlindir sem eru manngerðar eða ekki manngerðar. Eitt stærsta auðlind Reykjavíkurborgar að sjálfsögðu landið. Land Reykjavíkurborgar sem mjög mikið og stórt eins og við vitum, sérstaklega eftir að Kjalarnes var sameinað Reykjavík. Og þess vegna hafa fréttir nú í sumar frá því að þetta var kynnt fyrir borgarráði það mál sem ég ætla núna að fara yfir, að ég stóð með því að fækka bensínstöðum í Reykjavík. Ég stóð með því á sínu tíma vegna þess að það var kynnt fyrir okkur í borgarstjórn að þetta væri hlutur af orkuskiptum og hlutur Reykjavíkurborgar í átt að því að hjálpa til við orkuskipti. Svakalega flottur pakki í grænum umbúðum og ég lét glepjast. Það var þá ekki fyrir í sumar, fyrir það hvað var undirleikjandi þar sem okkur var aldrei sagt og ég get sagt því það forseti, virðulegi forseti, að ég hafði bara alls ekki hugmyndaflug í það sem kom í kjölfarið. Bara alls ekki. Því að allt í einu kemur það í ljós í sumar, á sumarfundi borgarráðs, nánar tiltekið 23. júní, að borgarstjóri búinn að handsala samning við olíufélögin að þeir bara megi eiga lóðirnar sem undir bensínstöðvunum sem á að loka. Þetta kom eins og þruma úr heiðskírulofti, og samningaviðræðurnar höfðu staðið það lengi að þegar borgarráð fær loksins kynningu á málinu, þá var búið einhver samninganefnd á vegum borgarinnar og olíufélagana búin að funda 62 eða 63 sinnum málið. Þetta svo mikil misbeiting valds að hálfu borgarstjóra að gefa land borgarinnar til fjármagnseiganda og það hefði engum dottið þetta í hug. En þá ætla ég líka, með leyfi forseta, að lesa hér upp bókun sem að ég gerði á þessum borgarráðsfundi sem haldið var 23. júní í sumar. Nú hefur komið í ljós að fækkun bensínstöða á höfuðborgarsvæðinu snerist ekki umhverfismál og orkuskipti eins og ætla mátti. Fækkunin snerist að úthluta dýrmætum lóðum á besta staði í borginni til valdra aðila til að viðhalda þéttingar og þrengingastefnu borgarinnar sem hefur fengið fallengun í skýrslum OECD, Sameinuðu þjóðanna og WHO. Það ekki Reykjavíkurborgar að greiða upp tekjufall olíufélagana af orkuskiptum með gjafagjörningum. Hvað nú komið á daginn?
Hvað nú komið á daginn? Bara til þess að rifja þetta upp, þá það svo, virðulegi forseti, að ég fór að googla hér þegar ég var að undirbúa mig hér fyrir fundin, að þá rakst ég hér til dæmis á frétt frá 12. ágúst í sumar af Vísi, viðskipti innlent. Fyrirsögnin Skeljungur setur fjölda fasteigna á sölu. Svo ætla ég að lesa hér fréttina með leyfi fundarstjóra. Skeljungur HF hefur hafið söluferli á stórum hluta fasteignasafnsins. Að ræða flestar bensínstöðvar félagsins á stór höfuðborgarsvæðinu. Árni Pétur Jónsson, forstjóri Skeljung, segir í samtali við Vísi að fyrirtækið hafi falið fyrirtækjaráðgjöf Íslandsbanka að kanna áhuga fjárfesta á 25 eignum félagsins. Ákvörðunin mögulega sölu tengist viðræðum Skeljungs og Reykjavíkurborgar fækkun bensínstöða í borginni. Árni Pétur segir að margar fyrirspurnir hafi borist varðandi nýtingu á lóðum félagsins eftir að bensínstöðum fækkar. Árni Pétur segir að félagið muni leigja seldar eignir af kaupendum til að halda áfram rekstri bensínstöðva eins lengi og þær mega vera til staðar á lóðunum. Þá segir hann að lóðir félagsins gætu orðið gríðarlega verðmætar þegar skipulag þar verður fullklárað. Til skoðunar að reisa íbúðir á lóðunum. Skeljungur sé hins vegar ekki fasteignafélag og því sé eðlilegt að selja lóðirnar. Tilvitnun lýkur. Það fer kalt vatn niður bakið á manni þegar maður rifir þetta mál upp. Þetta var sett inn á fund borgarráðs í sumar. Það nefnilega alltaf laumufarþegar á sumarfundu borgarráðs, bara svo Reykvíkingar viti það. Það eru alltaf einhverjar svona skítabombur sem eru þar inni. Þarna var allavega mér selt það að fækkun bensínstöðu Reykjavík snerist fyrst og fremst umhverfismál. Svo ekki. Þetta meiri háttar fjármálagjörningur. Það verið að afhenda olíufélögunum verðmæti Reykvíkinga, landið okkar sem á heima inn í borgarsjóði. Það Reykjavík á að fá söluhagnaðinn af þessum lóðum. Ekki Skeljungur, ekki Ólís, ekki neitt einasta olíufélag. En hvað eiga olíufélögin inni hjá Reykjavíkurborg? Þó þeir hafi leigt lóðirnar undir starfsemi sína. Frekar bónus eða krónan eða hagkaup eða millan eða hvað, brauð og kó eða hvað. Hvað hér í gangi? Hvað hér í gangi? Því verður borgarstjóri að svara. Þetta svo með ólíkindum og þetta að sjálfsögðu stenst engin stjórnsýslulög. Það sem að þegar opinberir aðilar eru að afhenda eigur sínar og auðlindir að gera það með þessum hætti í reykfylltum bakherbergjum með 62 eða 63 fundi að baki að maður bara orðlaus. En svona stanslaust farið á bakvið okkur í minnihlutanum en mér jafnframt til efs að ég efast að samstarfsaðilar Dags B. Eggertssonar hafi nokkuð vitað málið fyrir það var kynnt fyrir þeim á sama tíma og okkur í borgarráði. Þeim hefur örugglega verið selt þetta eins og okkur sem einhverja svona umhverfis umbúða tillögu. Þetta verður Reykvíkingar að vita. Þetta leiðileg jólagjöf sem ég að færa, ég veit það, en svona staðan því miður. En svo ég haldi nú hérna áfram í ræðu minni, þetta var nú hér bensínstöðvarnar og þetta var starfsmannafjöldan. Þá það sem að hérna næst, ég hér með tillögur líka fyrir fundinum og ég ætla fyrst að taka hérna smá núllpunkt hérna á fundinum, það 9 mánaða uppgjörið sem var að vísu lagt fram í trúnaði en ég ekki að upplýsum neitt sem ekki þolir dagsljósið nema það að samstæðan skuldar 400 milljarða, A-hlutinn skuldar 143 milljarða og
lántaka og stofnframlög og leiguskuldir voru þarna 31,5 milljarður en þetta ekkert að batna staðan og staðan mjög afleitt svo ekki sé meira sagt því að boðað að það eigi að taka meiri lán og meiri lán og meiri lán þó að staðan sé jákvæð eins og eða betri skulum við segja eins og þá það ekki rekstur meiri hlutans að þakka heldur eru það ytri aðstæður. Eins og hefur komið fram hér á fundinu þá það náttúrulega stórhækkun fasteignagjalda, stórhækkun útsvars, það betra verða álveri sem að leiði það sér orkuveitanir rekja með meiri hagnaði heldur en ráð var gert fyrir sem að leiði það sér að orkuveitanir að greiða meiri tekjuskattin í borgarsjóð og svo það náttúrulega hið umdeilda mál matsbreytinga félagsbústaða. Og þegar þetta ári liðið, árið 2021, þá reiknað með að matsbreytinga félagsbústaða komin í samstæðuna upp á 17,5 til 18 milljarð. Og matsbreytinga félagsbústaða eru bókhaldsbrellur, trix, froða. Þannig að þetta nú það sem verið að gera, virðulegi forseti, þannig að þetta staðan eins og þetta En það sem athyglisvert, það það að lántakan svo gríðarleg. Og það kannski rétt að ég koma aðeins að því að og eftir því að þegar þetta COVID brast á, þá raunverulega gaf Reykjavíkurborg sig upp til ríkisins og lýsti því yfir við Alþingi að borgin væri ógjaldfær því að ég hér með umsögn Reykjavíkurborgar við frumvörp til laga sem að lögð voru fram á Alþingi 21. apríl 2020 en þau frumvörp voru lögð fram til að mæta efnahagslegum áhrifum í kjölfar heimsfaraldurs kórónuveirunnar og þar kemur fram í umsögn Reykjavíkur, heilmikil umsögn, upp á hvað 13-14 síður, að þá kemur fram þessi umsögn dagsett 27. apríl 2020 frá Reykjavíkurborg og þar kemur fram með leyfi fundarstjóra, þá ætla ég að vísa og lesa upp úr þessari umsögn. Reykjavíkurborg áætlar núna, ég minna á þetta frá árinu 2020, 27. apríl. Reykjavíkurborg áætlar núna að næstu 2 árin verði útsvarstekjur undir útsvarstekjum ársins 2019 og samanlagt 16,8 milljörðum undir fjárhagsáætlun 2020 og 2021. Þá áætlað að tekjur og sölu byggingarréttar og gatnagerðargjöldum dragist saman rúmlega 8 milljarða á sama tímabili. Spár þróun og vinnumarkaði gefa fullt tilefni til að ætla að mikil fjölgun verði á þeim sem þurfa fjárhagsaðstoð og áætlað að útgjöld vegna hennar aukist 900 milljónir þessi ári umfram fjárhagsáætlun, 4.200 milljónir næsta ári og 8.700 milljónir umfram fjárhagsáætlun 2022 til 2024. Áætlað að bataferlið hefist ekki fyrir mitt ár 2021 en dugi ekki til að ná rekstrarjöfnuði fyrir árið 2024. Gert ráð fyrir að veltufé frá rekstri verði neikvætt 20 til 22 en á sama tíma eykst reiknuð fjármögnunarþörf borgarsjóðs langt umfram fjárhagsáætlanir á þessu tímabili eða 39 milljarða samanlagt árið 2020 og 2021 og einnig mjög háum fjárhæðum 2022 til 2024 eða 36,5 milljörðum. Þarna var Reykjavíkurborg að segja umsögn sinni að það vantaði 75,5 milljarð samanlagt árin 2020 til 2024 inn í rekstur borgarinnar ergo ógjaldfærni því í þessari umsögn fólst líka mikil hótun. Þá grípi hér aftur niður með leyfi forseta. Í þeim frumvörpum sem nú liggja fyrir Alþingi eru engar greiningar gerðar á fjármálum sveitarfélaga sem þó eru ætluð mikilvæg verkefni við hlið ríkisins í aðgerðapakka 2. Líklegt að flest sveitarfélög muni glíma við verulega erfiðar fjárhagsaðstæður á þessu ári og næstu árum eins og ofangreind greining lýsir fyrir Reykjavíkurborg. Í aðgerðapakka 2 næsta aðgerðapakka vantar nauðsynlega að gera greiningar á fjármálum sveitarfélaga og komi raunhæfar aðgerðir til að tryggja þau geti staðið undir lögbundnum verkefnum sínum gagnvart íbúum og atvinnulífi.
Ef aðeins hefði verið að ræða skammvinavanda, 36 mánaða niðursveiflu með skjótu bataferli, hefði mögulega dugað að ríkið styddi við lausn fjármögnunarvandans með lánveitingum og hagkvæmum kjörum. Vandinn snýst hins vegar ekki aðeins skammtíma fjármögnunarvanda, heldur stefnir í algjörlega ósjálfbæran rekstur til margra ára. Þetta er Reykjavík, þetta er umsögn frá Reykjavíkurborg. Ég ætla að lesa þetta aftur. Með leyfi forseta, vandinn snýst hins vegar ekki aðeins skammtíma fjármögnunarvanda, heldur stefnir í algjörlega ósjálfbæran rekstur til margra ára. Tilvitnun lýkur. Ég held samt hér áfram. Með leyfi forseta, þessi ósjálfbærni er ekki hægt að leysa með hækkun leyfilegrar skattlagningar eða þjónustugjalda eða með stórfelldu niðurskurði í útgjöldum borgarinnar sem varða langmestu leyti leik- og grunnskóla og velferðarþjónustu. Hefðbundnar aðferðir er ekki í boði, þá er ekki hægt að leysa þetta með stórfelldu lánveitingum, þar sem veltufé frá rekstri mun ekki til margra ára framundan standa undir afborgunum. Þetta eru meginrökin fyrir því að ríkið komi með beinan óendurkræfan stuðning til sveitarfélagana sem tryggir að þau geti staðið undir þjónustuskyldum sínum við íbúana og heimilin og staðið með atvinnulífinu að minnstakosti að því marki sem Alþingi hefur samþykkt með lögum. Ég hef stundum kallað þetta bréf betlistaf borgarstjóra til fjármálaráðherra, til ríkisins, en honum varð ekki skotaskuld úr því og auðvitað hlustaði fjármálaráðherra og ríkisstjórnin náttúrulega ekki á þetta væl í borgarstjóra sem hann náttúrulega byrjaði að skuldsetja borgina 2013 þegar ég sem formaður fjárlaganefndar stóð í þinginu og skilaði hallalausum fjárlögum sama ár og ríkissjóður var rekinn hallalaus síðan. En Reykjavíkurborg sökk lengra og lengra og lengra í skuldum. En vitið hvað þetta þýðir? Þetta var aðeins byrjunin. Því að nú, samkvæmt þeirri fjármálaáætlun sem liggur fyrir þessum fundi, þá áætlar Reykjavíkurborg að taka að láni á árinu 2022 til 2026 92 milljarða. 92 milljarða. Til viðbótar þessum 410 milljörðum sem að borgin skulda nú. Þannig að þetta á að vera leyst með lántöku, þó að í umsögn sinni til Alþingis taldi Reykjavíkurborg það algjörlega ófært að borgin geti tekið meira að láni vegna fjárhagsstöðu hennar. Þannig að þetta er nú svona, virðulegi forseti. Hér eru boðaðar slíkar lántökur því að ég ætla að lesa hér á blaðsíðu 28 í heftinu sem ber heitið greinargerð með frumvarpi fjárhagsáætlunar og 5 ára áætlunar 2022-2026 að lántaka í A-hlutanum borgarsjóði árið 2022 ný langtímalán 22 milljarðar. Árið 2023 22,5 milljarður. 2024 22 milljarðar. 2025 13,1 milljarður. En þannig vil til að árið 2025 þá er bara nýtt kjörtímabil að hefjast. Það er nú bara nýtt kjörtímabil að hefjast. Þannig að það á bara að slá hér láni, bara það er verið að slá lán hér langt inn á næsta kjörtímabil og alveg til loka þess. Upp á 25, upp á 75, upp á rúmlega 80 milljarða. Hugsið ykkur það, hugsið ykkur ósvífnina. Og hver gefur leyfi til þess að skuldsetja borgina um 80 milljarða inn á næsta kjörtímabil? Það eru sko borgarstjórnarkosningar í vor, þar sem að Reykvíkingar fá að kjósa hverjir eiga að sitja í meirihluta næsta ári. Sá meirihluti sem tekur við, ég ætla ekki að vera hér með einhverja spádómskúlu, hann tekur við þessari stöðu. Og svo er það svona aðeins minna inn á þar næsta kjörtímabil því að áætluð lántaka árið 2026 eiga bara að vera 9 milljarðar. Þannig að samtals gerir þetta lántaka á þessu áratímabili 91,6 milljarð. Ekki nú með það. Ég skal segja ykkur hvað
Afborganir langtímalána eru á sama tíma. Þeir eru 40,8 milljarðar. Þannig að nettólántakan er einungis 50,8 milljarðar. Þetta fer allt í afborganir lána því Reykjavíkurborg skuldar svo mikið. Hún er á hausnum. Reykjavíkurborg er sjálf búin að gefa sig upp til ríkisins. Þetta er svakalegt. Og svo bara situr bara borgarstjóri hér og meirihlutin og bara fellega glaði með það að þetta sé bara allir svaka glaðir og happi að það sé bara allt hér í góðum gír og bara borgið sér vel rekin. Þetta er alveg hreint með dæmalust, algjörlega dæmalust. En svona bara svona smá hint hér, bara til þess að setja þetta í samhengi. Ég ætla ekkert að fara að ræða þetta sem er verið búið að skuldsetja borgarbúa inn á næsta kjörtímabil. Við skulum halda okkur við árslok 2022 en þá verða skuldir á hvern Reykvíking 31. desember árið 2022 verða þá 1.290.000 eða rúmar 5 milljónir á hverja 4 manna fjölskyldu sé bara litið til borgarsjóðs. Og 12,5 milljón á hverja 4 manna fjölskyldu þegar litið til samstæðunar í heild. Það sem að ég get og verð að ræða áður ég fer að lesa tillöguna mínar því að samkvæmt samkomulagi sem við gerðum á forsætisnefndarfundi við ætluðum ekki að tala mikið meira en í 30 mínútur, þá verð ég að minnast á það að það eru líka óskaplega skrýtnar staðreyndir sem koma fram í fjárhagsáætlunni eða spánni til næstu 5 ára því þar er gert ráð fyrir að sala byggingarréttar verði 25 milljarðar á 5 árum. Það stenst engan veginn. Það stenst engan veginn. Sala byggingarréttar hefur aldrei staðist. Sala byggingarréttar er notuð af borgarstjóra sem nokkurs konar buffer til að koma tekjuhliðinu upp, til að koma áætlunum upp og réttum með við núllið. Við sáum það bara hér í 9 mánuðu uppgjörinu, þá var ákveðin áætlun í gangi og strax eftir 9 mánuðu uppgjörinu fyrir árið 2021, þá var sala byggingarréttar strax milljarð í mínus. Þannig að þetta er svo mikið ábyrgðarleysi að áætla að sala byggingarréttar árið 2022, 2023, 2024, 2025 og 2026 verið 5 milljarðar á ári. Þetta er bara ekkert hægt að haga sér svona. Það bara settar bara einhverjar tölur í. Fjármál sveitarfélagin eru dauðans alvara. Þetta er ekki eitthvað matador. Þetta er dauðans alvara. Og sveitarfélögum verða að fara að sveitarstjórnar lögum og lögum opinber fjármál. En eitt er víst að þessi höfuðborg okkar, hún er á barmi gjaldþrots og riða til falls. Og ég spyr Reykvíking og þá sem eru að hlusta hér á þessu útsendingu, eru bara allir sáttir við þessa mynd sem að ég er búin að draga upp? Á meðan sárlega vantar fleiri tugi milljarðin í borgarsjóð, þá gefur borgarstjóri olíufélögunum lóðirnar sem þeir geta selt upp á 6 til 10 milljarða. Svona þegar borgarstjóra dettur í hug að láta skipuleggja þær hjá skipulags- og samgönguráði. Þetta er vítaverk kæruleysi. Borgarsjóður er tómur og borgarstjóri er að gefa auðlindir borgarinnar til fjármagnseigenda. Það er kannski, maður kannski gæti brosað þess að segja að borgin myndi standa vel, en nei, því miður. Talandi auðlindir þjóðarinnar þegar verið að gefa þær. En forseti, ég ætla hérna að fá að lesa hér örstutt yfir tillögu mínar. Ég ætla að sleppa því að lesa greinargerðirnar til þess að spara hér tíma. Hér er tillögu hækkun á upphæð frístundakorts. Borgarstjórn samþykkir að hækka upphæð frístundakorts Reykjavíkurborgar með við hækkun á vísitölu neysluverðs frá 1. janúar 2010. Fjárhæð frístundastyrks hækkar með þeim hætti úr 50.000 krónur í 58.764 ári. Kostnaðarauki sem nemur 128 milljónum ári.
kemur til hækkunar á fjárheimildum íþrótt- og tómstundasviðs og fjármagnaðar að liðnum ófyrirséð. Það eru tímabært að frístundakortið hækki svo ykkur nemi og að þetta sé bundið við vísitölu neysluverðs, alveg eins og allar gjaldskrárhækkanir. Þá verður að hækka frístundakortið með afgjörna hætti. Það hefur hækkað örlítið á þessum tíma með minnir. Það er ekki nóg. En á meðan ég man talandi gjaldskrárnar þá fordæmi ég hækkanirnar á gjaldskrám Reykjavíkurborgar. Og ég fordæmi jafnframt að Reykjavíkurborg skuli ekki hafa lækka prósentutölu sína á fasteignagjöldunum eins og önnur sveitarfélög. Vegna heimatilbúins lóðaskort hér í Reykjavík þá er alltaf minn og minni ráðstöfunartekjur heimilana eftir í budunni vegna hækkunar fasteignaverðs og sem leiðir til hækkunar skattstofnsins og svo þar að leiðandi jafnframt aukis rekstrakostnaða fyrirtækja vegna þess að það er ekki litið til þessa óeðlilegra hækkana sem eiga sér stað fyrst og fremst með lóðaskorti. En áfram með tillöguna, forseti, tillaga hagræðingu og forgangsröðun í þágu lögbundinna verkefna. Borgarstjórn samþykkir að 1. Farið verði tafarlaust í að skilgreina lögbundið hlutverk Reykjavíkur og fjármagni forgangsraðið lögbundna og grunnþjónustu. Farið verður tafarlaust í kerfisbundin niðurskurð á skrifstofu borgarstjóru og annarri stjórnsýslu borgarinnar. Tekið verður tafarlaust bráðningarstopp í stjórnsýslu Reykjavíkur en lögbundinni þjónustu og grunnstoðum verður hlíft. Farið verði í bestun í öllum innkaupum borgarinnar að minnsta kosti 10% hagræðingu verði náð og stofnað verði vinnuhópur allra flokka í borgarstjórn sem hefur það hlutverk að fara í saumana á áætlanagerð borgarinnar í verkum sem hafa farið fram úr áætlunum og gerir tillögur nýtt verklag. Allar þessar aðgerðir náðu fram að ganga fyrir 1. maí 2022. 3. Tillaga úttekt á starfsemi æðstu stjórnar Reykjavíkur. Borgarstjórn samþykkir að ráða óháðan utakomandi aðila til að gera úttekt á starfsemi æðstu stjórnar Reykjavíkur sem hafi það hlutverk að farið verði yfir allan kostnað, framúrkeyrslu verkefna, verkaskipting og skilvirkni í ört vaxandi kostnaði í rekstri Reykjavíkur, tíðum mistökum, dómum, kvörtunum og öðrum athugasemdum sem komið hafa upp undanfarin ár hjá borginni og gegn borginni. Og svo er það listatillaga mín sem að ég er svo hissa á að hafi verið felld í fyrra sem að hljóðar svo, afsakið. Tillaga að fella niður fasteignagjöld á Hörpu, Borgarleikhúsið og Þjóðleikhúsið. Borgarstjórn samþykkir að fella niður fasteignagjöld á Hörpu, Borgarleikhúsið og Þjóðleikhúsið árið 2021. Tekjulækkunin nemur 444,4 milljónum og kemur til lækkunar á handbæru fé því að nú þarf lista lífið viðspyrnu eftir faraldurinn og eins og við vitum eru fasteignagjöldin að sliga þessar menningarstofnanir sem allir eru staðsettar í Reykjavík og því kæmi niðurfelling fasteignagjalda sér afskaplega vel inn í rekstur menningahúsana og gætu skipt sköpum fyrir þau að ná fyrir styrk. Virðulegi forseti, nú hef ég lokið máli mínu, ég þakka gott hljóð, ég þakka öllum fyrir vinnuna við fjárhagsgerðina, starfsmönnum fjármálasviðsins og borgarfulltrúi jafnframt. Þetta er allt svolítið svona átakalítið að ræða þetta því hér greinir okkur á að sjálfsögðu pólitískt. Við erum með skulda- og lánadrifin borgarstjóra meirihluta. Ég tala fyrir hagræðingu og sparnaði, þannig að þarna birtast nú átaka línunar. En virðulegi forseti, ég hef lokið máli mínu. Borgarfulltrúin hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Það er Dagur B. Ekkertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, það væri nú á ýmsu að taka til þess að bregðast við að leiðrétta það sem að hér kom fram hjá borgarfulltrúunum sem hafði uppi stór orð gjaldþrot og ég veit ekki hvað og ekkert að þessu styðst við nein gögn eða tölur. Hér var líka haft uppi mjög stór orð fjölgun starfsfólk á mannauðs- og starfsþróunarsviði. Þó kom fram hér fyrr á fundinum að það eigi sér þær skýringar. Þetta eru svona 5 stöðugildi sem öll tengjast því að við erum í sérstöku virkni verkefni þar sem er verið að ráða atvinnulaust fólk og fólk að fjárhagsaðstoð til þess að
koma fólki aftur út á vinnumarkaðan og koma undir þessu fótunum, og þetta hefur reyndar beinan sparnað í för með sér fyrir borgina. En þetta gríðarlega góð ráðstöfun, svolítið merkilegt að þetta skuli valið sem sérstök ádeilu efni af borgarfulltrúunum, en látum það vera. Vestur var kaflinn samningarna við bensínstöðva, fækkun bensínstöðva í Reykjavík, sem var kallað leynimakk og pukur og að hafi komið úr einhvers konar heiðskýru lofti, þegar síst væri von á sumarið, og látið eins og júní var einhver svona tími ársins þar sem að fólk væri bara almennt ekki við vinnu. En staðreyndin sú að samningsmarkmið bensínstöðvalóðir byggir á stefnu borgarinnar, yfirlýstri stefnu borgarinnar sem hefur gilt í langan tíma, og samningsmarkmiðin og skipun samninganefndarinnar var lagð sérstaklega fyrir borgarráð 9. maí 2019. Það sem svo merkilegt við þessa samþykkt ekki bara það hún tilgreinir nákvæmlega hvernig þetta fara með lóðaleigusamningana sem að gildir bensínstöðvalóðir í samningunum, heldur í kannski fyrst og eina skiptið á öllu kjörtímabilinu þá bókaði borgarfulltrúinn sem var að gagnrýna þetta núna 2 árum seinna sérstaklega að viðkomandi vildi með leyfi forseta taka undir afgjörðsluna og þau sjónarmið sem þar koma fram. Tilvitnun lýkur. Dellan. Borgarstjóri hefur lokið að veita andsvar. Svarar andsvari borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, já, borgarstjóri hitnar í hamsi þegar þetta hér dregið fram. Öllu því sem hann var að bauna á mig ætla ég nú ekki að svara því, ég ætla að einbeita mér að bensínstöðvadílnum. Sko það kom nú fram, ég er nú ekki að vísa í neitt trúnað, en mér tjáð að þessar undirbúningsviðræður hafi tekið 2 ár án þess að borgarráð var látið vita af því, svo það sé sagt, og ég fór yfir það í ræðu minni, og það var óþarfi hjá borgarstjóra að æsa sig yfir því, ég fór yfir það í ræðu minni að ég taldi mig vera að samþykkja umhverfistillögu, ekki tillögu að afhenda olíufélögunum landið undir bensínstöðvunum. Enda hvernig í ósköpunum á maður að geta látið sér detta það í hug að í þessari umhverfistillögu orkuskipti að fækka bensínstöðvum í Reykjavík væri sá bakdíll að olíufélögin ætti að fá lóðirnar ókeypis og bara gefins og bara sí svona. Sko Reykjavíkurborg sem sveitarfélag á ekki að kosta á kostnað útsvarsgreiðenda orkuskiptin fyrir olíufélögin, svo það sé á hreinu. Útsvarsgreiðendur í Reykjavík geta aldrei borga fyrir orkuskipti olíufélagana, þó að borgarstjóri siti þeim megin bors. Þetta svo svívirðilegt að þetta skuli vera með þessum hætti og þetta skuli birtast okkur með þessum hætti að bara kviss og bæn olíufélögin fengu mjög dýrmætar lóðir bara fyrir það að hafa verið með starfsemi á þeim. Vítu hvað bull þetta borgarstjóri? Hvaða gegndarlausa rugl hér í gangi? Ég meina Reykjavíkurborg skuldaði olíufélögunum ekki nokkurn einasta hlut, ekki nokkurn einasta hlut. Þeir voru búin að borga leigu til borgarinnar og var ekki búið að mynda að lögum nokkurn einasta eignarrétt eða hefðarrétt eða neitt á þessum lóðum. Þetta var dill borgarstjórans í Reykjavík og olíufélagana. Borgarfulltrúinn hefur svarað andsvari, veitir andsvar öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, í samningsmarkmiðunum sem voru lögð fyrir 9. maí 2019 kemur skýrt fram hvernig að fara með lóðaleigusamninga. Olíufélögin ekki einu aðilarnir í Reykjavík sem eru með lóðaleigusamninga á landi Reykjavíkurborgar. Það gildir nánast allar íbúðalóðir í borginni og allar atvinnulóðir. Og í samningsmarkmiðunum kemur fram hvað að gera þegar samningar eru útrunnir eða við það renna út, hvað að gera þegar þeir eru í gildi og tilgreint að þá verði heimilt að leggja fram til að nýju deiliskipulagi og svo framvegis. Og síðan kemur þetta allt saman útfært fram í samningunum 2 árum síðar þegar þeir eru lagðir fram í borgarráði. Þannig að borgarfulltrúinn og borgarráðsfulltrúinn hlýtur að vera að gera sér upp vanþekkingu á því hvernig farið með land
úthlutun lóða, gerð lóðalegu samninga og endurnýjun þeirra í borginni vegna þess að borgarfulltrúinn hefur bara ekkert í höndunum sem að viðkomandi getur gagnrýnt núverandi meirihluta fyrir. Fjármálin standa sterkt, skuldirnar standa sterkt, fjárhagsáætlunin sýnir sóknarhug og borgarfulltrúinn velur sér mál sem borgarfulltrúinn bókaði sérstaka ánægju með hvernig lagt var upp með í maí 2019. Það gerist bara ekki vandræðalegra ágæti borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Þetta nefnilega ekki bara vandlega undirbúið mál, heldur einn vandaðasti undirbúningur sem að lagður hefur verið upp með í þessu vegna þess að beinlínis lögð fyrir borgarráð greining á hverju einustu bensinstöðarlóð, forgangsröðun hvað eigi helst að semja, prinsipin í samningunum, hvað eigi að gera í hverri stöðum sig og þetta allt lagt fyrir borgarráð áður en farið í viðræðurnar og hvað segir borgarráðsfulltrúinn Miðflokksins þá? Leggur sérstakan krók á sig, aldrei þessu vant og bókar ánægju með uppleggið. Ánægju. Borgarstjóri hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, þetta nú að verða frekar fyndið úr því að það verið að vísa í bóku frá 2019. Upplagi var orkuskipti. Borgarstjóri. Uppleggi var það. Og það var verið að bókum það árið 2019. Það hefur komið hér fram að þessar samningaviðræður fóru huldu höfði í 2 ár og þetta var kynnt fyrir borgarráði okkur í minnihlutanum fyrst í sumar á þessum fundi, eins og ég fari hér yfir. Borgarstjóri, virðulegi forseti, getur ekkert komið sér undan því. Hér verið að gefa land til olíufélagana. Og ekki nóg með það, heldur eru olíufélagin orðið svo gráðug að bíða eftir því að skipulaginu verði breytt á þessu reytum að olíufélagin eru farin að bjóða í nærliggjandi hús sem að snúa og liggja að þessum bensinstöðum. Ég veit 2 dæmi þess til þess að ná sem mestu byggingamagni út úr hverri lóð. Þetta fundið fé. Þessir aðilar duttu í lukkupottin, heldur betur. Og það skrifast allt á borgarstjórinn í Reykjavík, Dag B. Eggertsson. Borgarstjórinn komin með puttana of langt ofan í sælgætiskrukku fjársterkra aðila og í þetta sinn olíufélagana. Þetta gefur auga leið, þetta gjöf án gjalds. Þetta borgarland, þetta auðlind Reykvíkinga allra og ekki undir neinum kringumstæðum hægt að gefa stjórnvald eins og sveitarfélag getur aldrei gefið það frá sér. En það gerðist og það var kynnt á borgarráðsfundi í sumar þar sem ég lagði fram þessa bókun sem ég las. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Forseti minnir á að það ekki virðingu borgarstjórnar viðhlítandi að vera með hæðnishlátur yfir andsvörum annarra borgarfulltrúa eða borgarstjóra. Þá ekki fleiri óska eftir að veita svör við þessari ræðu. Og næst tekur til máls borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Ég búin að týna mælendaskrá. Forseti, ágæta borgarstjórn, út af orðum borgarfulltrúa sem að talaði hér á undan mér, þá vil ég nú meina þessi nú allt í frekar góðum gír í Reykjavík og ég held að sumt af því sem ég ætla að segja hér muni svona staðfesta það. En ég ætla að byrja á því að á laugardagurinn næsti, laugardagurinn 11. desember verður sannkallaður hátíðisdagur hérna í borginni. Þá verður nefnilega glæsileg útisundlaug opnuð við Dalskóla í Úlfarsárdal og ég hlakka mikið til sjálfur að fara þar að senda og ég að stinga mér í laugina. Og ekki nóg með það heldur verður líka nýtt mjög flott og það má segja nýmóðins bókasafn opnað á sama tíma þarna við Dalskóla.
og í Dalskóla. En í þessu bókasafni verða 2 verkstæði, annars vegar tölvuver og hins vegar upptökustúdíó sem verður öllum opið. Þar verður hægt að taka upp tónlist eins að búa til útvarpsþætti eða svo kallað podcast. Þetta verður samsteypusafn eins og það kallað því að þarna sameinað skólabókasafn og almenningsbókasafn. Þetta sjálfsafgreiðslusafn opið frá 6:30 á morgnana og lokað klukkan 10 á kvöldin, en starfsfólk verður á safninu á venjulegum vinnutíma. Menningar, íþrótt og tómstundaráð fundaði í Splunkunni Dalskóla 15. september síðastliðinn. Það var mjög gaman að koma þarna upp yfir. Skólinn vægast sagt flottur, 400 börn ganga í hann og 200 í leikskólan, og því má bæta við að þarna á sama svæði eru framkvæmdir við íþróttahús Fram, stúku og fótboltavelli og þær framkvæmdir eru langt komnar. Bókasafn, sundlaug, leikskóli, grunnskóli og frábær íþróttaaðstaða allt á sama staðnum. Það nýtt á Íslandi og auðvitað mikil búbót fyrir íbúa Úlfars, Árdals og Grafarholts og svo sem fyrir alla Reykvíkinga. Já, það margt að gerast í einni Reykjavík þessu misserinn. Íbúðirnar hrannast upp og verið að leggja hjólastíga alla borg. En ég ætla að fjalla fjárhagsáætlun menningar og ferðamálasviðs, annars vegar og hins vegar íþrótta- og tómstundasviðs hér í borginni. Byrjum á íþrótta- og tómstundasviði. Hlutverk sviðsins að sjá rekstur sundlauga, íþróttamannvirkja, ylstrandar, Siglunes, skíðasvæða, Hinshússins og fjölskyldugarðsins. Þá hefur ITR umsjón með styrkveitingum til íþrótta- og æskulýðsfélaga með frístundakortinu og annast samskipti fyrir hönd borgaryfirvalda við íþrótt- og æskulýðsfélög og samtök þeirra. Byrjað að vinna eftir nýrri íþróttastefnu sem var unnin og samþykkt í borgarstjórn 2020 og gildir til ársins 2030. Rekstrarniðurstaða fjárhagsáætlunar íþrótta- og tómstundasviðs fyrir árið 2022 áætluð 9.874 milljónir, en helstu breytingar, svo ég fari við þær, árið 2022 að sundlaugin í Úlfarsárdal verður auðvitað í fullum rekstri. Einnig gert ráð fyrir að taka í notkun íþróttahús í Suðurmjót í Breiðholti, íþróttahús og velli Fram í Úlfarsárdal og nýjan tvöfaldan gervigrasvöll í Laugardal með flóðlýsingu á síðari hluta ársins 2022. COVID hefur auðvitað sett eitthvað strik í reikninga. Árið 2021 hefur starfsemi sundlaugana verið skert 6 mánuði, hvorki meira né minna, en heildaraðsókn árið 2019 var 2,3 milljónir gesta, en rúmlega 1,7 miljón árið 2020. Áætluð aðsókn fyrir þetta ár sem að nú fer fljótlega líða 2 milljónir gesta. Þannig að það að aukast aftur talsvert mikið. Vinna við forsögn vegna hönnunarsamkeppni breytingar á Laugardalslaug hafin, en til stendur að endurnýja laugarker og potta og útivistarsvæði ásamt því að bæta aðstöðu til afþreyingar fyrir börn og öllum aldri. Þá einnig uppi hugmyndur að klæða stúku laugarinnar nýju lífi með menningar og félagstengdri starfsemi, en fjárhagsáætlun vegna sundlauga 2022 rúmlega 2 milljarðar króna. Árið 2021 hafa 6.300 leik- og grunnskólanemendur sótt skipulögð fræðslu námskeið í fjölskyldugarðinum. Aðsókn að Ylströndinni eykst sífellt, vetrar sjóböð hófust árið 2006 og eru orðin gríðarlega vinsæl. Það jafnast ekkert á við það að synda í ísköldum sjónum og fara svo í einbað og heitan pott, það vita þeir sem reynt hafa. Opnunartími á veturna hefur verið lengdur, nú opið alla virka daga frá 11 til 19 og laugardögum frá 11 til 16 og það nýtt að það opið á föstudögum, áður var lokað á þeim dögum en föstudagarnir hafa reynst mjög vinsælir.
við getum vonandi haft áfram opið og ætlum okkur að hafa áfram opið á föstudögum á Ylströndinni. Gjaldtaka hefur verið einungis á veturna en nú stendur til að taka hann upp líka á sumrin. Svo ætlunin að koma upp öðrum heitum potti og útiskýli þarna á svæðinu svo sjósins fólk geti sinnt í sjónum óháð opnunartíma Ylstrandarinnar. Ég ætla að láta þetta nægja ITR og vík mér að menningar og ferðamálasviði. Það verður nóg að gera á næsta ári og næstu árin og stefnan, já hún klár. Við samþykktum nefnilega daginn nýja menningarstefnu og hún hefur verið rædd og samþykkt hér í borgarstjórn. Meginstef hennar ævilöng inngilding og aðgengi borgarbúa að menningu og listum í Reykjavík og Reykjavík á að vera borg þar sem að listamönnum finnst gott að búa og starfa og það á að vera hægt að skapa list og njóta hennar í öllum hverfum borgarinnar. Menningarstefnunni fylgir ítarlega aðgerðaráætlun. Ljóst að stefnan og aðgerðaráætlun mun lita starfsemi sviðsins á nýju ári og næstu árin, eða til 2030, hún á að gilda til 2030. Nú, það hefur svo sem komið fram í fréttum að samningur listasafn Nínu Tryggvadóttur var samþykktur á þessu ári og samningur kaup borgarinnar á hlut Faxaflóahafna í Hafnarhúsinu hefur verið lagður fyrir borgarráð en með kaupunum gefst tækifæri til að stækka listasafn Reykjavíkur og það verður nægt pláss einmitt fyrir safn Nínu Tryggvadóttur. Á árinu 2022 verður efnt til hugarflugs og samráðs vegna útfærslu á Hafnarhúsi, húsi myndlistar, sem það verður svo sannarlega, og það til undirbúnings hönnunar samkeppni. Evrópsku kvikmyndaverðlaunin verða afhent við hátíðlega athöfn í Hörpu í desember 2022. Upphaflega var gert ráð fyrir að þau yrðu afhent 2020 en því var frestað sökum heimsfaraldurs en viljayfirlýsing hefur verið undirrituð af borgarstjóra og mennta- og menningarmálaráðherra en gert ráð fyrir að fjárveiting vegna verðlaunanna verði afgreidd í janúar 2022. Nú, þungamiðjan í starfsáætlun Borgarbókasafnsins árið 2022 innleiðing stefnu Borgarbókasafnsins 2021 til 2024 og hún kallast opið rými allra. Sú stefna í takt við breytingar á bókasöfnum á Norðurlöndum og víðar. Borgarráð hefur samþykkt tillögu borgarstjóra að fela umhverfis- og skipulagssviði að undirbúa hönnunarsamkeppni endurgerð og stækkun Grófarhússins í Tryggvagötu en þar eru nú höfuðstöðvar Borgarbókasafnsins, Ljósmyndasafns Reykjavíkur og Borgarskjalasafns. Grófarhúsið á að verða lifandi menningar- og samfélagshús í miðborg Reykjavíkur, fjölbreyttur ævintýra og fróðleiksheimur fyrir börn og fjölskyldur og fólk á öllum aldri. Nú, Borgarsögusafnið hefur því miður orðið fremur illa úti vegna COVID en vonir standa til að það sé bjartara framundan hvað varðar gestakomur. Stærsta verkefni Borgarsögusafnsins árið 2022 verður opnun nýrrar sýningar sem framhald af landnámssýningun í Aðalstræti 10. Umfangsmesta sýning Listasafns Reykjavíkur á árinu verður yfirlitssýning á verkum Errós í öllum sýningarsölum hússins en listamaðurinn verður nýræður á árinu. Árið 2022 mun Reykjavík bókmenntaborg UNESCO halda upp á 10 ára afmæli sitt með aukinni áherslu á miðlun orðlistar og á dagskrá tónlistarborgarinnar hafa mörg mjög spennandi og mikilvæg verkefni fest sig í sessi. Að lokum 48% af fjárhagsramma sviðsins varið til að styrkja fjölbreytta menningarstarfsemi í Reykjavík með beinum styrkjum til einstaklinga og hópa, samstarfssamningum og styrkjum í formi innri leigu af húsnæði, en 44% rammans varið til stofnana sviðsins. Rekstraráætlun sviðsins fyrir árið 2022 hljóðar upp á 5.795 milljónir.
Ég vil þakka starfsfólki sviðsins kærlega, eða sviðanna öllu heldur, kærlega fyrir vel unnin störf og félögum mínum í menningar, íþrótt og tómstundaráði, bæði í minni hluta og meiri hluta, þakka ég kærlega fyrir, mér er ykkur við að segja frábært samstarf undanfarin ár. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að fara í andsvar. Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, þessi starfsáætlun gerir ráð fyrir því að aðgengi að menningu og list verði með betra móti fyrir borgarbúa en verið hefur og þá vera sérstaklega aðgengilegt og þá vera hægt að stunda list og menningu í öllum hverfum borgarinnar. Það kemur mér svolítið spánskt fyrir sjónir að það skuli hvergi þá vera getið í þessari starfsáætlun að það eigi að halda áfram með endurgerð grásleppuskúranna við Ægisíðu. En það er meira en áratugur síðan það var ákveðið að fara í þá endurgerð og viðhald sem að þeir þarfnast og þeir hafa verið mjög slæmi ásigkomulagi í mjög langan tíma og tímabili voru þeir að grotna niður. En það hafa verið unnar mjög framsagnar hugmyndir þessa endurgerð og svæðið í Grímsstaðavör einmitt til þess að fólk geti stundað sína list og sína menningu á þessu svæði. Við vitum að skólarnir hafa gjarnan nýtt þetta svæði til þess að fara með sína nemendur bæði í fjöruna og til þess að uppfræða þá sögu þessa elstu minjar smábátaútgerð í Reykjavík. Þarna stóð til að setja til að mynda upp margmiðlunarsafn, útikennslustofur, aðstöðu fyrir sjósund og fleira. Svo mér langar til að spyrja formann menningar- og ferðamálaráðs, borgarfulltrúan Hjálmar Sveinsson að því, hvers vegna þetta hafi ekki ratað núna enn eina ferðina inn í starfsáætlun. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar, svarar andsvari borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, ég þakka fyrir áhuga borgarfulltrúans Mörtu Guðjónsdóttur á grásleppuskúrunum. Það gerist ekkert nema einhver láti sér and hlutina. En það er nýbúið að gera upp einn kofan, ef ég má kalla það svo, og það er mjög vel gert og svona að því að það er vandinn snýst náttúrulega það að upphaflega er þetta byggt af vanefnum eða byggt á mjög einfaldan hátt, það er bara tregrind og járnplötum slegið á tregrindina og það stendur til og er áætlun það að halda þessu starfi áfram með endurnýjun húsana þarna og þannig að ég er viss það að eftir fáein ár verða, ég veit mann ekki alveg hvað kofarnir eru margir, verður þetta komið allt saman í gagnið. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari. Veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég þakka borgarfulltrúnni Hjálmari Sveinssyni fyrir svarið og ég segi að hann hefur visskosti sýnir einhverja viðleitni og áhuga á því að endurgerð þessara skúra og þessara minja. En það voru þarna mjög framsagnar hugmyndir sem voru setta fram af Ögmundi Skarphéðinssyni arkitekt. Spurningin þá þessi mun verða unni með þær áfram. Ég held að þær muni tjóna vel því sem að íbúar og skólarnir í Vesturbænum og bara í borginni allri, þetta er ákveð kennileiti í borginni, grásleppuskúrarnir og margir hafa mikla ánægju af því að fara þarna niður á skúrunum, ganga þá, anda að sér þeirri menningu sem þarna er, líka til að bara fara í fjöruna með börnin sín og ef að þarna komið upp margmiðlunarsafni og einhverju aðstöðu fyrir sjósund, þá myndi það auka gildi þessa svæðis og þessara minja. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, ég er bara alveg sammála borgarfulltrúanum og þetta er einstakur staður og það getur verið frábært að vera með einmitt sjósund aðstöðu þarna.
Ég þekki ágætlega, og það er alllangt síðan við fjölluðum það held ég í skipulagsráði, þekki sem sagt, hugmyndir Ögmundar og líst ágætlega á það. Ég man þó eftir þeirri aðfinnslu að sumum fannst þetta að vera óþarlega mikið inngrip inn í þetta svæði og en þetta verður alveg örugglega haft til hliðsjónar næstu árin. Og það fyrir 10 árum hefði engum dottið í hug að koma upp sjósund aðstöðu þarna, en nú það verið bara mjög vinsælt, þannig að það bara mjög eðlilegt að huga því. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni, ekki að fleiri óska eftir að taka til máls og nú þá gengið til kvöldverðarhlés. Það verður boðið upp á mat hérna niðri og bara förum öll og fáum okkur að borða saman og starfsfólkið og sviðsstjórnir með. Og fundi verður framhaldið 18:45 eftir 42 mínútur.
hefst aftur fundur í borgarstjórn og fyrst næst á mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Frumvarp af fjárhagsáætlun sem hér lagt fram ber því miður með sér að skuldaskýin halda áfram að hrannast upp yfir borginni. Heildarskuldir borgarinnar voru í upphafi þessa kjörtímabils 299 milljarðar eins og svo oft hefur komið fram á þessum fundi hér í dag. En nú eru þær orðnar rúmlega 400 milljarðar og fara vaxandi dag frá degi og aukast yfir 2 milljarða á mánuði, hvorki meira né minna. Þessi gífurlega skuldasöfnun hefur verið að vakt þess vinstri meirihluta sem situr í borginni. Þrátt fyrir að sá sami meirihluti hafi gefið fyrirheit í meirihluta-sáttmála sínum að greiða ætti niður skuldir á kjörtímabilinu. Þessi skuldasöfnun ber þeim meirihluta sem stýrir borginni ekki gott vitni, enda haldið áfram á sömu braut að fresta því að takast á við fjármálavandann með aukinni skuldsetningu sem endar í auknum álögum, hærri gjöldum á skattgreiðendur og skertri þjónustu við borgarbúa. Víkjum aðeins að álögum á borgarbúa. Þær láta ekki á sig standa í þessari fjárhagsáætlun. Því í henni eru boðaðar gjaldskrárhækkanir og almennt gert ráð fyrir að gjaldskrár þjónustugjalda hækki 4,1% að jafnaði. Og enn meiri hækkanir eru boðaðar til dæmis í sorphirðugjöldum eða 14 til 16%. Þá hækkar stakt gjald fyrir barn í sund 6,1%. Og svo eru það íbúðakortin fyrir þá sem eiga bíl en eiga ekki einkastæði. Þar hækkunin úr 8.000 krónum í 15.000 krónur fyrir rafmagnsbíla. En úr 8.000 í 30.000 krónur fyrir þá sem ekki eiga rafmagnsbíla. Þá munu mánaðarkorti strætó fyrir eldri borgara og börn á aldrinum 12 til 18 ára hækka hvorki meira né minna en 60%. 60%. Sem einmitt sá aldur sem skiptir hvað mestu þegar kemur að því að temja sér ferðavenjur, bílprófsaldurinn. Umboðsmaður barna hefur nú krafið Strætó BS svör við því hvernig hækkunin samræmist barnasáttmálanum og hvort að hún samræmist bestu hagsmunum barna. Þá hefur formaður félags eldri borgara gagnrýnt hækkun árskorta Strætó fyrir aldraða. Forseti, þetta allur sá stuðningur sem borgarstjóri hreykir sér af við barnafjölskyldur og eldri borgara í borginni? Það sér það hver maður að hér borgarstjóri og vinstri meirihlutinn á vegferð sem samræmist ekki stefnu þeirra sjálfra. Það sem verra að þessar hækkanir munu eiga sér stað þrátt fyrir að borgarstjóri hafi látið hafa það eftir sér í samtali við fréttamann Ríkisútvarpsins að ekki stæði til að grípa til þess ráðs að hækka gjaldskrár eða draga úr þjónustu. Ekki verður betur séð en að borgarstjóri hafi sagt Ríkisútvarpinu ósatt. Vinstri meirihlutinn sem stjórnað hefur borginni á þessu kjörtímabili hefur lagt ofuráherslu á gæluverkefni, á kostnað lögbundinna verkefna og grunnþjónustu. Þessi fjárhagsáætlun engin undantekning á því. Því haldið verður áfram með gæluverkefnin. Í því sambandi má nefna meðal annars eitt gott dæmi, Grófarhúsið upp á 4,3 milljarða. En á sama tíma hefur börnum og starfsmönnum skólana víða verið boðið upp á heilsuspillandi húsnæði vegna vanrækslu á viðhaldi skólana árabil. Enn hefur ekki tekist að vinna á uppsöfnuðu viðhaldi skólana eins og dæmin sanna nú síðast með Hagaskóla. Með þeirri forgangsröðun að taka gæluverkefni fram yfir lögbundna þjónustu
er hætt við að hægt muni ganga að takast á við viðhaldsvanda skólana og langt verði í land að viðhaldsframkvæmdum við þá ljúki. Forseti, þessari þróun þarf að snúa við og löngu kominn tími til að gæta þess að borgin setji grunnþjónustuna við börnin og fólkið í borginni í fyrsta sæti. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og áhorfendur og heyrendur. Í byrjun nóvember stóð ég hér og rakti hvernig þessi meirihluti hefur sýnt ábyrgð í rekstri í gegnum COVID-tímabilið. Við settum okkur ramma sem við höldum okkur vel innanum. Eins og borgarstjóri rakti hér í upphafi fundar, þá verður skuldahlutfall A-hluta borgarsjóðs enn það lægsta á höfuðborgarsvæðinu. Skuldahlutfall Reykjavíkur verður 114%, á meðan það er 120% í Garðabæ, 122% í Kópavogi, 124% í Mosfellsbæ, 135% í Hafnarfirði og hæst er það út á Seltjarnarnesi, þar er það 142%. En á toppnum trónir svo A-hluti ríkissjóðs, þar sem skuldahlutfallið er 164%. Þetta sáum við í ræðunni hjá borgarstjóra fyrr hér í dag og ég læt fylgja hér með glæru, sömu glæru, til þess að minna okkur á hvar við erum í þessari röð. En miðað við núverandi stöðu sem er í samfélaginu og rauninni miðað við núverandi stöðu allan heim, þar sem við höfum öll samþykkt að standa með íbúum og fyrirtækjum á erfiðum tímum, þá langar mig að spyrja minnihlutann hér, hvað finnst þeim eðlilegt að skuldahlutfall A-hluta Reykjavíkur ætti að vera á þessum tímum? Við erum hérna með öll sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu og við erum lægst og við vitum alveg hverjir eru að stjórna í þessum sveitarfélögum. Ég spyr, hvað finnst minnihlutanum að vera eðlilegt skuldahlutfall á þessum tímum? Og af hverju ætti Reykjavíkurborg ekki að nýta stærð sína og kraft til að styðja við aðgerðir ríkisins til að ýta efnahag Íslands upp úr efnahagslegum öldudal vegna COVID. Ég held að sé ágætt að við fáum bara svör. Við erum búin að heyra ýmislegt hér í dag. Við erum búin að heyra að Reykjavík sé á barmi gjaldþrots, umvafin skuldum og ef að Reykjavíkurborg er það, þá er höfuðborgarsvæðið á hausnum og ríki líka. Þannig að ég spyr, hvað er eðlilegt skuldahlutfall? Ég sé bara strax að ég er alveg að fá svarið því. Við gerðum kröfu hagræðingu í rekstri og eins og við höfum sagt frá upphafi og fjármálaráðherra endurtók bæði í umræðu stefnuræðu forsætisráðherra og þegar hann lagði fram sitt fjárlagafrumvarp, þá sagði með leyfi forseta, við ætlum að vaxa úr vandanum. Nákvæmlega það sama og við hér í borgarstjórn sögðum við gerð fjárhagsáætlunar 2021 og nú við gerð fjárhagsáætlunar 2022. Við erum nefnilega aftur og enn og aftur erum við sammála fjármálaráðherra, formanni Sjálfstæðisflokksins, við ætlum að vaxa út úr vandanum. Við höfum lært af eldri áföllum. Við vitum að það er ekki gott að opinberir aðilar eins og sveitarfélög dragi saman seglin á erfiðum tímum og dýpki þannig efnahagslægina. Þetta vitum við. Og það er ekki bara við sem vitum þetta. Það er að segja Samfylking, Viðreisn, Vinstri grænir og Píratar. Heldur veit Sjálfstæðisflokkurinn á Alþingi þetta og langflest allir hagfræðingar landsins í fyrsta skipti í mörg misseri eru bara allt í einu sammála. Þeir voru það ekki þegar við vorum hérna gangi gegnum árin eftir kreppu, alls ekki. Ég var þá sjálf og er ég sjálf rekstrarhagfræðingur
með bara frekar ruglaðan haustu því að það var alltaf hver hagfræðingurinn á móti öðrum. En í dag, árið 2022, þá er þetta línan. Og ekki bara á Íslandi, heldur út allan heim. Reykjavíkurborg stóð sig mjög vel og hefur staðið sig mjög vel fyrir og hafði því og hefur enn mikið rými til að fara í skynsamlegar fjárfestingar. Fjárfestingar eins og í stafrænni þjónustu sem einfaldar lífið fyrir borgarbúa, eykur stuðning við stafræna framtíð í skólum og einfaldar störfin í borginni. Svo frekar sé hægt að nýta starfskraftana í önnur verkefni. Og við erum á langri vegferð við að einfalda lífið fyrir borgarbúa en vegferðin, hún er hafin, en hún er löng. Og við vitum ekki alveg hvenær hún tekur enda. En fljótlega munum við sjá frekari ávexti þeirrar fjárfestingar. Og vegferðin til stafrænar umbyltingar er hluti af aukinni velsæld borgarbúa, gáttinn að betri ákvörðunartöku fyrir borgarbúa, fyrir borgarfulltrúa og fyrir starfsmenn borgarinnar með aðgengi að betri gögnum og ekki síst leiðin til að einfalda þjónustuna og fækka skrefunum, sem er eitthvað sem við höfum verið að segja hér í öll þessi 4 ár. Einfalda þjónustu og fækka skrefunum. Og ég fagna því að ég er farin að heyra fleiri borgarfulltrúa úr minnihlutanum segja þetta og ég var mjög glöð því ég heyrði borgarfulltrúa Hildi Björnsdóttir segja þetta hér áðan. Við viljum fækka skrefum. Og ég bara fagna því að það séu fleiri komnir á vagni með okkur í þeirri vegferð. Fyrir mánuði síðan sagði ég líka að það væri verið að nýta lokahnútana til að flytja malbikunarstöðina Höfða á nýja lóð í Hafnarfirði. Í samræmi við meirhlutasáttmálann er því farið að greina kosti þess og galla að selja malbikunarstöðina leið og búið yrði að setja punktinn fyrir aftan við flutningin. Þetta kom hér fram í ræðunni minni hér í nóvember en kom líka fram skriflega í inngangsorðum borgarstjóra við fjárhagsáætlunina sem nú liggur fyrir. Það ætti því öllum að vera ljóst að samstarfssáttmálinn okkar eða meirhlutasáttmálinn eins og við köllum hann, auðvitað verður staðið við hann. Það verkefni er búið að vera í undirbúningi. Þetta þekkir Sjálfstæðisflokkurinn mæta vel en kemur aftur og aftur með sömu tillöguna, endur unna hérna. Og þetta er bara skemmtilegt, þetta er eiginlega orðið eins og 80s brandarinn, með leyfi forseta, hafið þið heyrt brandarinn biluðu grammófónsplötuna? Klikk. Hafið þið heyrt brandarinn biluðu grammófónsplötuna? Klikk. Ég gæti sagt þetta nokkru sinnum, en það er nákvæmlega svona sem þetta er búið að vera. Við ætlum að standa við meirhlutasáttmálann, við erum með málið í ferli, eins og við sögðum hér í nóvember og ég segi það því hér aftur. Markmið þessa meirihluta er að verja hagsmuni og lífsgæði borgarbúa. Í borg þar sem við eigum öll að geta fundið okkur stað í tilverunni. Við eigum að horfa til fjölbreytileikans, hvernig hann eflir borgina sem samfélag. Við verðum alltaf sterkari saman með því að gefa öllum tækifæri til að njóta sín, hæfileika sinna og getu. Hvort sem við erum að tala fólki sem býr í borginni í dag eða morgun, fatlaða, innflytjendur, aldraða, börn, konur, karla, kvár, samkynhneigt fólk, tvíkynhneigt fólk, pankynhneigt fólk, gagnkynhneigt fólk eða einkynhneigt fólk. Við eigum öll að geta fundið okkur stað í tilverunni hér í borginni. Og fjárhagsáætlun okkur í dag sýnir hvernig við ætlum að halda áfram að styðja við og styrkja fjölbreytileikann. Með því til dæmis að styrkja enn frekar frístund við hinsegin ungmenni og vonandi verður hægt að þróa þá vinnu áfram með öðrum sveitarfélögum eins og borgarfulltrúinn Dóra Björk Guðjónsdóttir kom inn á í sinni ræðu. Svo hinsegin ungmenni alls staðar frá á höfuðborgarsvæðinu geti nýtt sér þá þjónustu og komið saman. Og við höfum séð á undanförnum mánuðum og misserum að það er mikil þörf á því. Þannig að við verðum að vinna þetta vel saman og hér er ákall til allra sveitarfélagana á höfuðborgarsvæðinu að við stöndum saman og við munum á næsta ári fara í þetta samtal. Samtalið við félaga okkar hér á höfuðborgarsvæðinu hefur einmitt gengið ótrúlega vel undanfarið ár og það er ekki síst út af verkefnum okkar við COVID sem að við höfum öll tekið þessi skref fyrir skref saman. En áfram gakk. Við lestur stjórnarsáttmála nýrrar ríkisstjórnar sá ég á næstu 4 á að taka mörg skref í samvinnu við sveitarfélögin í að styðja við fjölbreytileika samfélagsins.
Í þeirri vinnu þarf að horfa til reynslu Reykjavíkurborgar og þeirra farsælegu skrefa sem borgin hefur tekið í þeim efnum. Hér er mesta reynslan og við höfum sérfræðinga sem eru tilbúnir til að taka þátt í þessu samtali. Við lýsum því bara hér yfir að við erum klárir í slaginn. Við þurfum líka að gæta hagsmuni borgarinnar og borgarbúa. Og ég vakti athygli á því í grein núna helgina að ríkisstjórnin vill auka stuðning í skólakerfi fyrir börn af erlendum uppruna. Sömu stjórnmálaflokkar undir sömu forystu stóðu að því að breyta reglum jöfnunarsjóð til að tryggja að helmingur barna af erlendum uppruna fá ekki þennan stuðning, bara vegna þess að þau búa í Reykjavík. Við þurfum öll hér í borgarstjórn, við þurfum, hvort sem við erum í minnihluta eða meirihluta, að standa saman hagsmuni þessara barna og setja þá í fyrirrúmi. Og eins og má sjá í fjárhagsáætluninni ætlar þessi meirihluti hér að standa fyrir opnun nýrra íslenskuvera í 2 borgarhlutum fyrir börn af erlendum uppruna sem þurfa stuðning við íslenskukennslu og þá verða komin 4 íslenskuver borgina sem hafa komið á þessu kjörtímabili. En við sem hér setjum þurfum að standa saman eins og ég talaði áðan og þrýsta á að öll börn af erlendum uppruna fái þennan stuðning sem ríkisstjórnin lofar, en ekki bara helmingur sem býr utan borgarmarkana. Við eigum ekki og megum ekki líða þennan mismun. Því miður, ég er ekki bjartsýn. Eins og kom fram í óundirbúnum fyrirspurningum á þingi í dag, þegar Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir, þingmaður Viðreisnar, spurði Sigurð Inga Jóhannesson, ráðherra sveitarstjórnarmála, hvort það ætti að halda áfram að mismuna börnum í Reykjavík. Og ráðherra svaraði til að hann vildi semja við borgina, en borgin vildi ekki semja við hann. Það er rangt að ég best veit og ég óttast að hér sé verið að búa til ástæðu til þess að halda þessu mismun áfram. En ef þessi samningsvilji hjá ráðherra er raunverulegur, þá fagna ég því mjög mikið og vona að við náum að leiða þetta mál til lykta, því það er það sem þessi hagsmuni snúa fyrir alla. Og það er margt annað í þessum stjórnarsáttmála sem við munum þurfa að ræða betur á komandi ári. Ríkið og sveitarfélögin verða að ganga í takt, í grænum takt, til að takast á við loftslagsvandann. Það er ekki vandi sem virði landamæri eða sveitarfélagsmörk og því er brýnt að við tökumst á við hann saman. Og eins og ég rakti hér í fyrri umræðu ætlum við að fjárfesta 25 milljörðum í grænar fjárfestingar sem stuðla að markmiði Reykjavíkurborgar kolefnishlutleysi. Ef ríkið er tilbúið í frekari dans samstarf í þágu barna, framtíðarinnar okkar og loftslagsins, þá mun ekki stafa á okkur í borginni. Það mun ekki standa á okkur. Þetta er mikilvægasta mál okkar tíma og hérna verðum við að standa vaktina það hvernig við getum gert þetta betur. Hvernig getum við tryggt börnum okkar framtíð ef við tökumst ekki á við þær hamfarir sem spálíkön gefa okkur í dag. Við getum ekki bara lokað augunum og komið með endalaus mikromanagement rök að hitt og þetta sé ekki rétt. Við verðum að opna augun og takast á við þennan vanda. Og talandi börnin, mig langar aðeins að ræða brú bilið. Við vitum að þetta er fjölþætt mál. Við viljum trygg leikskólapláss fyrir börn þegar fæðingarorlofi lýkur. En við viljum líka að í leikskólanum starfi fagfólk sem líður vel í vinnunni og sjái að leikskólar eru aðlaðandi vinnustaðir. Í leikskólum er mikilvægt að börn finni fyrir öryggi og við vitum að þau fá enn betri þjónustu og menntun í leikskólum starfsmannavelta er lítil. Og því höfum við á þessu kjörtímabili bæði unnið að því að fjölga leikskólaplássum en við höfum líka unnið að því að bæta starfsaðstæður. Og þá vitum við að án leikskólakennarana og án starfsfólks þá höfum við ekki leikskóla. Þá höfum við bara samstendingu hverfa og þannig flutt leikskólana þar sem þörfin er mest, frekar en að foreldrar flytjist á milli hverfa með börnin sín. Við þurfum að hafa þetta kerfi sveigjanlegt. Og við viljum tryggja sveigjanleika fyrir foreldrana og fyrir börnin og við erum í dag, ákvaðum það í skóla- og frístundaráði og samþykktum það í borgarráði að setja á fót leikskóla sem hafa sveigjanlegri opnunartíma bæði daglega og með sumaropnun. Og því ætti öllum foreldrum að vera ljóst hvaða leikskólar bjóða upp á meiri sveigjanleika og meiri opnun og því þurfa foreldrar sem vilja og þurfa að nota sér slíka þjónustu óska eftir að börnin þeirra fái vistun þar. Við getum svo, eftir að reynsla við sveigjanleika leikskóla hefur verið metin, skoða hvort hægt sé að búa upp á ennþá meiri sveigjanleika eða hvort þess þurfi ekki. En við metum það þegar að því kemur.
Öll verkefni borgarinnar, hvort sem það eru fjárfestingar eða þjónusta í þágu barna, græns umhverfis, þjónusta við aldraða, þjónusta við fatlaða, mannréttindi okkar hérna í borginni eða bara líflegra og fallegra umhverfi. Allt þetta er hægt að ráðast í því fjármögnun þeirra verkefna eru þegar innan þess ramma sem við mörkuðum okkur í mótun fjármálastefnunar í fyrra. Og eins og ég sagði hér í upphafi þessa árs, þá ætlum við að vaxa úr vandanum. Og ég er gríðarlega ánægð með það að ríkisstjórnin ætlar að gera það saman. Saman ætlum við að vaxa úr þessum vanda. En við ætlum ekki að reisa okkur burðarás öxl. Við ætlum eftir fremsta megni að standa með fólki og fyrirtækjunum í borginni. Fjármálastefnan gefur okkur ramma fjárfestingar og skuldir á tíma þegar ríkið hefur tekið úr sambandi lög fjármál sveitarfélaga sem snúa að skuldaviðmiði og jafnvægisviðmiði. Þessum ramma erum við að fylgja í dag. Því að við höfum skýra langtímasýn. Við höfum skýra 10 ára sýn. Að fjármál borgarinnar eiginlega vinnu við þessa fjárhagsáætlun og ykkur öllum óska ég gleðilegra aðventu. Takk fyrir. Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið máli sínu. Hafa 3 borgarfulltrúar beðið að veita ansvar og styttast á ansvarstíma í 1 mínútu. Fyrst er það Kolbrún Baldursdóttir. Forseti borgarstjórn, ég veit að borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir er klár í peningamálum. En mér langaði til þess að spyrja hvað hún átti við þegar haft var eftir henni í fréttum. Spurningum jafnvægi milli eigna og skulda og borgin á miklar eignir og hún skuldar hérna eins og við sjáum, nákvæmlega þarna, græna súlan og við ætlum okkur að vaxa út úr vændanum og það mun alltaf verða á þeim nótunum samt sem áður að hér verði til sjóðstreymi fyrir þeim útborgunum sem þarf að vera. Þannig að ég get ekki það annað en bara að horta á þessa mynd sem hérna uppi sem sýnir okkur bara nákvæmlega skulda hlutfall borgarsjóðs með að við bæjarsjóðum, við sjáum bara hvað Reykjavíkurborg stendur. En mér langar kannski að koma því svolítið að því að það hefur oft verið talað þessi ár. Þessi meirihluti, hann hafði 4 mánuði í góðæri, getum við sagt, ef að við myndum kalla það þannig, því að frá og með árinu 2019 hafa aðstæður í efnahagslífinu. Skuldum B-hlutafélagana. Reykjavíkurborg hefur sett skuldirnar í B-hlutaskúffur. Félagsbústaðir eru félagslegt úrræði, efnahagsreikningur þar eru 100 milljarðar. Holræsin voru flutt niður og bílastöðasjóður sem var tekjumyndandi settur upp. Þannig að það að horfa bara á A er ekki heildarmyndin. En það er staðan lóðrétt. Það er að segja, við þurfum að horfa til boss og sjá skuldirnar í botn B-félagunum líka. En síðan er hitt að hver er þróunin? Við skulum skoða þetta í tíma. Þegar að þessi meirihluti tekur við, þá eru skuldir og skuldbindingar á móti tekjum 49%, en eru núna að fara yfir 100%. Við ætlum að endurtaka þetta. Þegar að þessi meirihluti tekur við, þá var það 49%, en fer núna yfir 100%. Ég baði Helgu að birta þetta því þetta er núverandi spá, hún er örlítið skárri í skjölunum sem eru hérna hjá okkur, en í báðum tilfellum þá erum við að sjá þróun, því tækjum við 49,5% og það er síðan farið yfir 100%. Það er það sem gerist á þessu kjörtímabili. Það er það sem gerist. Og það er sama á hvaða mælikvarða þetta er mælt, staðan versnar í tíma með við hins sveitarfélögin. Og þó svo Reykjavík hafi byrjað með gott bú, þá er það löngu farið. Og þetta er þróunin. Takk. Svara þá ansvarið Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já, ég þakka borgarfulltrúanum fyrir þetta. Mér langar að spyrja hvað telur borgarfulltrúanum sé eðlilegt skuldahlutfall núna, hvað væri gott að vera í þessu árferði sem við erum hérna á með við svona sveitarfélögin í kring, það sem við erum í 112%? Já, sko ég... Borgarfulltrúi lokið við að svara ansvar, veitir það ansvar öðru sinni. Já, takk fyrir þetta borgarfulltrúi Eyþór Arnalds Laxdal. Það er gott að heyra það þá að það sem þú ert að segja sem sagt er það að þú ert ósammála ríkisstjórninni, þú hefði viljað fara í mikinn niðurskurð, að því það er alveg augljóst á þessum tímum sem við höfum verið á, hvernig efnahagsumhverfi hefur verið og hér var ákveðið að fara ekki í niðurskurði þegar
allt umhverfi breytist, en þú ert eða segja það að það hefði verið ykkar niðurstaða þvert á í rauninni niðurstöðu. Það að svar mitt hlutfallið væri raun og veru einhvers konar árás á ríkisstjórnina. Ég tel að við verum í andsvörum og þá eigum við að halda okkur við efnið og þá spurningu sem spurt úr ræðustól en ekki fara út fyrir efnið að leita að, já, hvað við segja, að fara í gitarhús að leita öll. Takk. Ég spyr, ekki bara í góðu lagi að draga þessa hagræðingarkröfu á launalið skóla- og frístundasviðs tilbaka, hvort að það sé ekki bara fullt svigrúm og tækifæri og aðstæður til þess að gera það í ljósi þess hversu allt í ljómandi góðu standi. Og ég ætla ekki að blanda ríkisstjórninni eða Sjálfstæðisflokknum eða KR eða Víking eða neinum í þetta, heldur bara einfalt svar við þessari einföldu. Aukið fjármagn inn í skóla og frístund og það var nú farið yfir það, ég man ekki betur en að Skúli hafði nú sérstaklega sýnt, borgarfulltrúi Skúli Helgason hafi sérstaklega bent á það hér fyrr í dag og lista það upp hvaða fjármagn að fara að auki inn. Það hins vegar okkar staðfesta trú að það sé alltaf hollt í opinberum fjármálum að vera á tánum og 1% hagræðing á launaliðin sé eðlileg og holl til þess að hlaupa hratt, taka réttar ákvarðanir og endur. Og ef það mér finnst þú vera að fara svolítið út í útúrsnúninga með þetta, það hefði verið rosalega þægilegt að geta staðið hér og nú og sagt það engin ástæða til þess að fara í þetta. Staðan það góð, þó ekki var annað heldur en bara til að senda þessu fólki skilaboð og ekki síður mér sem hef bara stórar áhyggjur af hvernig við ætlum að takast á við þetta. En það væri fínt að fá miklu skýrari og afdráttarlausari svör. Takk. Þá hefur Þórðarson borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni. Forseti minni aftur á að ávarpa aðra borgarfulltrúi ekki beint og ætla borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir að svara ansvar öðru sinni. Forseti, ég skil áhyggjur borgarfulltrúans. Mér finnst engin ástæða til þess að taka í þetta sinn skóla- og frístundasvið eitthvað sérstaklega út úr. Þá þyrftum við og mundum alltaf skoða velferðarsvið líka. Hér lögð 1% hagræðingarkrafa á launaliðin allstaðar í kerfinu. Það fullkomlega eðlilegt að vera á tánum og þetta fullkomlega eðlileg fjármálastjórn. Það alltaf mikil pressa eftir fjármagni. Það eru nokkrir milljarðar að fara umfram launaþróun og fleira inn í skóla- og frístundasvið í þessari fjárhagsáætlun. Og það sama á velferðina. Þannig að ég hefði frekar áhyggjur af því að við værum að setja meiri pening en við ættum inn í þjónustuna til okkar. En við trúum því og viljum bæta þjónustuna, við viljum standa okkur vel og við trúum því líka með því að setja 10 milljarða á 3 árum í stafræna byltingu og umbreytingu að þá erum við líka að skapa rými sem mun skapa hagræðingun í framtíðinni. Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir búin að svara ansvar öðru sinni og það ansvarum lokið og næst á mælendaskrá þá Heiða Björk Hilmisdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, byrjaði að óska gleðilegra hátíðar. Þetta alltaf svona hátíðlegt þegar við erum að afgreiða fjárhagsáætlun og þetta vissulega síðasta fjárhagsáætlunin sem við leggjum fram, þessi meiri hluti á þessu kjörtímabili. Óska formanni borgaráðs til hamingju með afmælið. Takk fyrir. Aldeilis, gaman skuli velja að halda upp á það með okkur. En við erum að ræða fjárhagsáætlun fyrir árið 2022. Við erum í rauninni ennþá stödd í miðjum heimsfaraldri. Ég las einhvers staðar haft eftir einhverjum sérfræðingi í því að
við værum nær upphafi faraldursins heldur en endalokum, þannig að við þurfum kannski aðeins að fara að átta okkur á því. Við tókum hér pólitíska ákvörðun það að við ætluðum að fara öll saman í gegnum þetta tímabil í Reykjavík, að við ætluðum ekki að skilja neitt eftir og settum okkur utan það ramma sem við höfum kallað græna planið, sem hefur tekið svolítið utan það stefnu sem var búið að samþykkja í ýmsum málaflokkum. Þannig líka að við viltumst ekki af leið og glemdum ekki hvert við erum að stefna, því að loftslagsmálin breytast ekki þó að kom heimskreppa og við þurfum áfram að bjóða hér upp á gott samfélag fyrir alla. Við þurfum áfram að stuðla á jöfnuði og við þurfum áfram að byggja upp húsnæði fyrir alla. Ég held að þetta hafi verið farsælt fyrir okkur og við höfum vel fylgst með hvernig þetta gengur, alltaf lagt fram í borgarráði, reglulega, mælingar á því hvernig okkur gengur að sækja fram. Og ég held að þetta sé gott start, þó að það sé sannarlega margt í þessari fjárhagsáætlun sem ég myndi vilja sjá öðruvísi. Nú Reykjavík stefnir auðvitað að kolefnishlutleysi í síðasta lagi árið 2040 og við settum okkur loftslagsstefnu og ég er virkilega ánægð með það að við erum með þessa metnaðarfullu loftslagsáætlun og hún kallar á það að við þurfum að breyta samgöngumátum og neysluvenjum og matarvenjum og við erum einmitt að vinna að því líka og svo þurfum við auðvitað að fara að auka endurvinnslu og allt þetta í ferli og við vorum að uppfæra aðalskipulagið og hverfaskipulagið á fullu og fólk að tala skipulag í öllum hverfum sem mér finnst algjörlega frábært. Mér finnst alveg frábært hvað hverfaskipulagið að vekja miklar umræður skipulagsmál og mikilvægi umhverfis og akkurat það sem við viljum að það geri. Og allt þetta væri gaman að tala það var líka gaman að tala hvað við erum búin að fjölga, við erum miklu fleiri Reykvíkingar núna heldur en við höfum verið og menningamáli, það heldur betur ýmislegt að gerast þar, þannig að það nú aldeilis á mörg að taka, en ég ætla nú samt að reyna að halda mig í þessari ræðu núna við þau mál sem að fara fyrir það nefndir sem að ég í, velferðarráð og ofbeldisréttarnefnd, þar sem að félagar mínir í meirihluta og minnihluta hafa sannarlega farið vel yfir vel flest önnur mál hér í umræðum í dag, síðan klukkan 12. Borgin okkar nefnilega sannarlega að breytast hratt og mér finnst svo mikilvægt að við munum alltaf að við getum öll haft áhrif á hvernig hún breytist, hvert og eitt einasta okkar. Og það óbærslega mikilvægt að við pössum það að vinna alltaf að því að hér upplifi allir að þeir tilheyri samfélagi Reykvíkinga. Allir sem búa í Reykjavík, hvort sem þeir búa hér stutt eða lengi, upplifa þeir séu hingað velkomnir og að þeir tilheyri okkar samfélagi. Við höfum aldrei kannski upplifað áður svona mikinn margbreytileika í samsetningu íbúa í Reykjavík og í því eru mörg tækifæri. Það hafa aldrei áður eða svona undanfarið. Það hafa verið margir sem hafa flust til borgarinnar sem við höfum verið að taka á móti. Og það mjög mikilvægt og það ekki bara verkefni velferðarsviðs eða borgaryfirvalda að tryggja að þetta takist allt saman vel til og við getum einhvern veginn tekið vel utan samfélagið okkar saman og við getum vel, ef við tökum okkur öll saman, unnið buga á fátækt, við getum vel komið í veg fyrir að fólk búi hérna við fátækt, við getum vel komið á jafnrétti, bæði kynjajafnrétti og jafnrétti á milli fólks og tryggt jöfn lífsgæði fyrir alla. Og það hreinlega nístandi að sjá kannanir sem að sýna fram á bara nú daginn hvernig samfélagið okkar til dæmis sýnir fólki sem kemur frá Pólandi sem nú bara stór hluti Íslendinga sem kemur frá því frábæra landi sem að við mörg hver dáumst á og elskum að fara að heimsækja fyrir hve miklu fordómum það fólk verður í okkar samfélagi. Og þetta auðvitað eitthvað sem við þurfum bara algjörlega að segja að ekki gangi upp og við viljum breyta. Og við eigum auðvitað að geta tryggt að allir í heimili, allir geta átt heimili í okkar fallegu og góðu borg, að börnin og ungmennin fái menntun við hæfi og fatlað fólk fái stuðning til að taka þátt í samfélaginu, bara svona eins og hver annar. Bara til þess að geta verið á sömu hillu og allir aðrir. Ég vil ekki tala sletta, ég ætla að segja leveli, en það ekki fallega íslenska, svo ég segi það. Fatlað fólk ekki að biðja neitt meira, þau ekki að biðja neitt annað, þau bara að biðja að fá að byrja á sama stað og við hinn.
Og svo hefur við auðvitað verið að reyna að vinna að því að eldra fólk fái að ráða meira yfir sínu lífi. Það er ekki svo langt síðan að velferðarþjónusta var almennt þannig að aðrir áttu að vita betur fyrir fólk þegar það nálgaðist 67 ára aldurinn, að þá áttu aðrir að geta ákveðið nokkuð vel fyrir þau. Frá því erum við alfarið að hverfa, allir eiga auðvitað að fá að ráða yfir sínu lífi. En stóra myndin er þessi. Ef ég bara fer beint inn í fjárhagsrammann hjá velferðarsviði, þá eru heildarútgjöldin rúmir 43 milljarðar. Þetta eru heildarútgjöld velferðarsviðs, þá eru ekki félagsbústaðir inn í því sem að þetta mætti kannski segja að væri að sömu leyti líka velferðarmál. Eru það allavega hjá mörgum öðrum sveitarfélögum inn í þessari tölu, en tekjurnar sem við fáum eru tæpir 7 milljarðar. Þessar tekjur koma fyrst og fremst á ríkinu til verkefna sem við sinnum fyrir ríkið sem að þið þekkið, sem eru þá til dæmis heimahjúkrun og hjúkrunarheimili og fleira. Og ramminn er því 36 milljarðar 361 milljón. Þetta er 1,6 milljarði hærra heldur en að við sjáum fyrir okkur þetta ár sé að enda. Og það sem er að bætast við þá eru fyrst og fremst kjarasamningshækkanir sem eru bættar. Við erum að fá inn bætingar á vaktavinnu og vinnutíma sem er að breytast. Gjaldskrárnar hækka, þannig við fáum örlítið hærri tekjur inn þar. Innrilegan er að hækka. Skuldbindingar í samningu við þriðja aðila. Sem sagt, annar ekstrakostnaðar hækkar þar 2,4% og 5,6% launakostnaðar, þar sem að launin hafa verið að hækka verulega. Nú og svo er það sem hefur nokkru sinnum komið til umræðu hér í dag og það er þessi 1% hagræðingarkrafa á laun sem er hjá velferðarsviði 216 milljónir króna. Klárlega ekki eitthvað sem að ég myndi persónulega leggja til og finnst starfsfólki á velferðarsviði hafa hlaupið gríðarlega hratt og hafa lagt sig gríðarlega fram að auka sín afköst síðustu ár og hefði ekki, væri ég eini meirihluta, lagt þetta til. En þetta er sannarlega niðurstaða meirihlutans og þar við situr. En þið sjáu það á þróun rammans að við erum að halda ágætlega í velferðarmálunum. Við höfum þurft að bæta verulega í afköstin, bæði vegna þess að við höfum verið að fara í gegnum heimsfaraldur sem er bara gríðarlega flókið í svona persónlegri og náinni þjónustu eins og flest öll þjónusta velferðarsviðs er. En líka bara vegna þess að það er alveg gríðarlega aukning í ásókn í þjónustuna og ég ætla að sýna ykkur það aðeins betur. En það er alveg 13–20% aukning í ásókn í velferðarþjónustu núna. Það var á síðasta ári og við erum að sjá það aftur núna. Þannig að við erum sannarlega að fara fram á það að það sé hagrætt og að ferlar séu styttir og bættir og rafvæðing ferla eins og fjárhagsaðstoðar hefur þar til dæmis skilað okkur miklu og margt er hægt að gera sem að gerir þjónustuna skilvirkari og betri og ég hef upplifað það sem formaður í þessi ráði núna í 3 ár rúm að stjórnendur á velferðarsviði eru algjörlega opnir fyrir því að gera allt sem mögulega er hægt til þess að reksturinn sé hagkvæmari og betri og að við náum að þjónusta fleira fólk með færra starfsfólki. Þannig að mér finnst algjörlega til fyrirmyndar og vil nota þetta tækifæri til þess að hrósa bæði starfsfólkinu á velferðarsviði og stjórnendum fyrir bara gríðarlega útsjónarsemi og dugnað og þrautseigju í gegnum þessi, ég ætla að leyfa mér að segja síðustu 2 ár þó við séum auðvitað að tala kannski núna næsta ár. Ég veit að þetta verður áfram töff á næsta ári og ég hef trú á að þau munu nú ekki láta neitt undan siga núna. Hlutfall af heildarútgjöldum Reykjavíkurborgar er sett svona svipað og verið hefur ef við horfum á það þannig. Nú ef við horfum á skiptingu gjalda, í hvað eru þessi fjármunir að fara, þetta er vissulega stór hluti af verkefni sveitarfélags. Það er að sjá velferðarþjónustu.
Ég lærði margt á ráðstefnu sem ég var á í síðustu viku en meðal annars frá einni konu sem sagði að fyrsta velferðarþjónustan hefði verið að það hefði komið saman ráð í borgum og ákveðið hverjir mættu betla og síðan höfum við komist langa leið og núna viljum við náttúrulega helst að enginn þurfa að betla neitt og allir hefur bara að fá þá þjónustu sem að þeir þurfa á að halda. Það kannski gagnlegra að sjá þetta í rauninni eftir þjónustu þáttum frekar heldur en eftir þjónustu einingum en það eru auðvitað augljóst að þarna eru stórir þættir sem að taka til sín mikið fjármagn og þar má það nefna eins og málaflokk fatlaðs fólks og fleira og þið getið skoða þessar myndir gaumgæfilega í gögnunum ykkar. Málefni fatlaðs fólks hafa verið mjög mikið til umræðu, eðlilega. Okkur bara einfaldlega umhugað það að allt fólk fái jöfn tækifæri og það á ekki að draga úr því að ég fái tækifæri ef ég bý við einhverja fötlun. Það eru mannréttindabrot. Og ég fagna því að við séum að taka þau skref að reyna að komast svolítið utan þennan málaflokk. Það eru að störfum starfshópar á vegum félagsmálaráðuneytis sem eru að rýna kostnaðarskiptingu og kostnað sem að ákvarðanir Alþingis hafa vissulega haft í för með sér. Ég fagna öllum þessum ákvörðunum Alþingis aukna lögbundna þjónustu sem fatlað fólk á rétt á. Ég held að þar sé langt í frá of langt gengið og fagna því að ný ríkisstjórn ætli að lögfesta samning Sameinuðu þjóðanna um réttindi fatlaðs fólks, mér finnst það gríðarlega mikilvægt. Og ég bara verð að treysta því að fjármagn fylgi þá með og ég verð líka að treysta því að þegar að niðurstöður þessara skýrslna sem bæði eru verið að vinna hjá Sambandi íslenskra sveitarfélaga, velferðarsvið, við höfum líka verið að skoða þetta bara hjá okkur, félagsmálaráðuneytið hefur verið að skoða þetta, ég veit að Jónsmessunefnd hefur verið að fjalla um þetta, við verðum bara að treysta því að þetta verði lagað. Því að fatlað fólk, auðvitað, við erum að borga gríðarlega mikið með málaflokknum í Reykjavík, af því við höfum ekki viljað að fatlað fólk þurfi að líða fyrir það að þjónustan sé ekki fjármögnuð, en þetta hamlar samt fram þjónustunar og þetta gerir það að verkum að fólk bíður eftir þjónustu eins og bara eðlilegri stuðningsþjónustu. Nú vorum við að samþykkja nýja stuðningsþjónustu reglur sem að gera það að verkum að við viljum hlusta betur á fólk og við viljum þjónustaða með það sem það vill og það sem það þarf og við ætlum að við erum búin að fara í gegnum alla ferlana, við erum búin að einfalda allt aðgengi að þjónustunni en við erum ennþá einhvern veginn að vandræðast með að það bíða 100 manns eftir því að fá þessa þjónustu. Við erum að setja eitthvað afurlítið meira núna í þetta en ég verð að treysta því að þegar allar þessar skýrslur verði komnar og þegar fólk sest yfir þetta að þá verði ekki bara í Reykjavík heldur bara allt land málaflokkur fatlaðs fólks fjármagnaður. Þannig að fólk fái raunverulega sömu tækifæri og aðrir. Og þetta á auðvitað ekki bara við Reykjavíkurborg og þetta á auðvitað við fleiri sveitarfélög. En svona, svo ég fá að stilast til þess að segja ykkur kannski mér sýnist úr gögnum sem ég var að sjá að á tímabilinu 2011 til 2019 að þá hafi Reykjavíkurborg í rauninni borgað 60 milljónum krónum meira í málaflokkinn ef við miðum bara við að það væri sama þjónusta og var 2011 og jafn margir. En þeim hefur auðvitað fjölgað og þjónustan hefur aukist. Þannig að við þessa tölu bætast allavega aðrir 6 milljarðar sem að Reykjavíkurborg hefur greitt með málaflokknum með við hvað var samið þegar hann var fluttur yfir. Þannig að þetta eitt af því sem að býður kannski svolítið úrlausnar á næsta ári. En þetta er auðvitað fjárhagsáætlun sem við erum með núna og hún bara út frá þeim bestu gögnum sem við erum með. Nú, svo eru nýs verkefni og skuldbindingar á þessu ári. Þetta snýst mjög mikið um börn. Við erum að fjölga þar úrræðum sem að þarf hreinlega. Við auðvitað jukum í barnaverndina 10 stöðugildi á þessu ári og það sér ennþá ekki fyrir alveg þá þörf sem að í þeim málaflokk.
við erum þarna að borga leikskóla og skólamáltíðir og frístund fyrir börn þeirra sem eru á fjárhagsaðstoð. Við erum þarna að auka í stuðning við börn og fjölskyldur þeirra og styrkja barnaverndarúrræði. Þarna eru líka viðbót vegna stuðnings- og stóðþjónustu vegna fatlaðs fólks og heimaþjónusta fyrir aðra en þá sem eru fatlaðir, og þá erum við að tala sérstaklega stuðning við fjölskyldur fólk sem er með heilabilun, sem gríðarlega mikilvægt verkefni. Miðlægt hjá fjármála- og áhættustýringarsviði er líka uppbyggingaráætlunin sem þá húsnæði fyrir fatlað fólk, notendastýrð persónulega aðstoð, fjármagn sem þar sem við höfum tekið frá ef að ríkið mun standa við gerða samninga að fjölga þeim samningum. Við viljum líka leggja niður herbergjasambýli. Það eitthvað sem við höfum lagt áherslu á að sé alltaf gert í fullu samtali og samráði við fólk sem býr á hverjum á einum stað. Af því að það auðvitað rétt að stefna samfélagsins í dag að við viljum ekki að fólk sé á herbergjasambýlum, en ef þú hefur búið með einhverjum félagaðinum áratugum saman, þá kannski langar þið ekkert að fara að búa einn. Þannig að það þarf alltaf að spyrja hvern og einn hvort að þau hafi áhuga þessu, en þetta hefur þó gengið ágætlega. Við gerðum nýjan samning við Ás sem að bæði rekur fyrir okkur risastóran og flottan vinnustað fyrir fólk með fatlanir og líka búsetu. Og svo erum við með tilraunaverkefni upp í Breiðholti að borga frístundir fyrir börn sem annars hafa ekki verið að skila sér inn í frístundir. Við erum að borga örlítið hærra. Allt saman mjög gott og mikilvægt að fá inn á milli, inn í þessa fjárhagsáætlun. Og samandregið að þá þetta í rauninni það sem er viðbótin hjá velferðarsviði. Borgarfulltrúi Skúli Helgason kom hér inn á betri borg fyrir börn og fleiri borgarfulltrúar hafa gert það. Mér finnst mikilvægt að nefna það. Við höfum ekki verið að fara fram á fjármagn inn í það verkefni. Við höfum reynt að gera það bara á því fjármagni sem við höfum. Ég vona að það sé raunhæft og að það sé vel hægt. Við erum að fara í gegnum alla þjónustu við börn og fjölskyldur í borginni. Við erum að fara hana nær, passa að hvergi sé tvíverknað að ræða og engin verkefni lenda á milli skips og bryggju. Það er gríðarlega mikilvægt að börn bíði ekki lengi eftir þjónustu og ég tek hjartalega undir það með borgarfulltrúa Kolbrúnu Baldursdóttur sem hefur gjarnan talað þetta að það er mjög mikilvægt að fólk bíði ekki lengi og börn eiga auðvitað ekki að bíða lengi, og þessi mikla ásókn í þjónustuna núna hefur í rauninni valdið því að það bíða 1000 börn núna eftir þjónustu, en það eru líka 5000 virkmál í skólaþjónustunni núna, þannig að við þurfum ekki að óttast að það sé ekki gangur í þessu. Við settum 140 milljónir í þetta í haust til þess að reyna að ná utan þennan biðlista sem við teljum að hafi lengst svona verulega vegna þess að COVID hefur bara sett aukna, auki álag á börn og fjölskyldur í borginni, og það er mikilvægt að við stöndum þar með fjölskyldunum. Mér finnst líka mikilvægt að muna að 30% af þeim sem eru að fá skólaþjónustu eru líka að fá aðra þjónustu frá velferðarsviði, og öll þau börn sem eru þarna að bíða eru líka að fá aðra þjónustu frá skóla- og frístundasviði, þannig að það er ekki eins og þau bíði einhvers staðar alein, en þau eru að bíða sannlega eftir einhverju þjónustu, og þarna viljum við mjög gjarnan taka betur utanum. Og nú erum við búin að ákveða að þetta tilraunaverkefni sem hófst í Breiðholti verði innleitt í öllum hverfum borgarinnar á þessu komandi ári, og ég er bara gríðarlega spennt að sjá hvernig þetta mun takast til, og ég hef óbáslega miklar væntingar til þess að þarna muni fjölskyldunar í borginni finna að þjónustan batnar. Fólkin í borginni nefnilega nákvæmlega saman hvort það er skóla- og frístundarsvið sem er að veitast að þjónustu, eða velferðarsvið
eitthvað svið, það vill bara fá þjónustu og ef þú ert með barn sem þarf þjónustu þá þarf það bara að gerast hratt og vel og það er það sem við viljum gera. Nú, uppbygging á húsnæði, velferðarráð er líka húsnæðisnefnd. Við tökum það málefni kannski ekki mjög alvarlega þar sem við erum með borgarstjóra sem í rauninni er okkar eigins húsnæðisnefnd og heldur vel utan allar húsnæðisáætlanir og svo erum við með skipulagssvið sem sannarlega skipuleggur borgina og hvar við getum byggt og annað, en við höfum kannski fyrst og fremst tekið alvarlega það hlutverk okkar að áætla fyrir því hvað þarf að byggja af húsnæði fyrir þá hópa sem ekki eru sem markaðurinn er alls ekki að sinna og ekki er að fá húsnæði á almennu markaði. Við höfum verið að kaupa húsnæði, sett félagsbústöðum ákveðin markmið, bæði varðandi það að kaupa íbúðir þannig við séum að ná niður biðlista. Það hefur sannarlega tekist og við getum öll verið ánægð með það. Að okkur hefur sannarlega tekist að ná niður biðlistanum. Hins vegar er gríðarleg þörf fyrir félagslegt húsnæði og ég get alveg lýst yfir að ég er algjörlega innilega mótfallin því að við förum í það að selja félagslegar íbúðir. Þær þurfa að vera til staðar. Stór hluti af fólki sem býr í félagslegu húsnæði býr þar í skamman tíma. Það er að koma sér yfir ákveðin hjall í sínu lífi. Við þurfum að eiga íbúðir, við þurfum eiginlega frekar að eiga fleiri íbúðir þar sem við getum verið með þær til taks ef að fólk þarf að flýja heimili sitt til dæmis. Ég myndi frekar vilja fara í þá átt. Eins líka bara mjög stór hluti af þeim sem búi í félagslegu húsnæði á vegum Reykjavíkurborgar fatlað fólk sem býr í búsetukjörnum, eldra fólk sem býr í þjónustuíbúðum og fólk sem að ætlar sér ekki að fara að kaupa þær íbúðir. Við höfum lagt líka mikla áherslu á það að tryggja félagslega blöndun í hverfunum og það má svo sem segja að þið getið séð hérna á myndunum hvernig okkur hefur tekist til með það að kaupa í mismunandi hverfum, en félagsbústaðir hafa sannarlega lagt sig þarna fram að reyna að finna, og ég verð að segja að þeir samningar sem Reykjavíkurborg hefur gert við þá uppbyggingaraðila sem eru að byggja á nýjum svæðum í borginni eru algjörlega að breyta í rauninni forsendum okkar sem borgar til þess að bjóða fólki félagslegt húsnæði af háum gæðum og að flytja inn með fólki sem er að kaupa sér bara flottar nýjar íbúðir og íbúðurnar eru nákvæmlega eins og allar hinar íbúðurnar í húsinu og algjörlega í okkar stefnu að fólk á að geta bara búið og við viljum þessa félagslegu blöndu sem styrkir hverfið okkar. Nú, þið þekkið líka það að við höfum verið að leggja áherslu á húsnæði fyrir fólk sem er að koma úr heimilisleysi. Við höfum sannarlega náð að taka utan um það. Við höfum ekki náð að koma niður mörgum af litlu húsunum sem við keyptum, en við höfum hins vegar þá gripið til þess að útluta í rauninni bara í staðinn í stakar íbúðir. Það eru 60 manns sem eru komnir í húsnæði núna síðan við settum þessa miklu áherslu á þetta. Það fækkar í neðaskilunum okkar. Það er gleðilegt, þrátt fyrir heimsfaraldur að þá höfum við náð að ná svolítið vel utan um þennan hóp og þar er auðvitað frábært bæði starfsfólk á þjónustumiðstöðunum en líka vettvans- og ráðgjafateymi sem að veitir öllum þjónustu heim. Þannig að hver og einn einstaklingur fær einstaklingsbundna þjónustu heim og við erum hætt algjörlega hjá Reykjavíkurborg að tala um að húsnæðisleysi sé bara á ábyrgð þess sem að ekki heldur húsnæði, að því við vitum bara að það er ábyrgð samfélagsins að fólk sé ekki húsnæðislaust og við þurfum að taka okkar hluta af því. Fyrir uppbyggingu á húsnæði fyrir fatlað fólk, við hefum lagt mikla áherslu á uppbyggingu á húsnæði fyrir fatlað fólk, þar sem meirihluti hefur sett það í forgang og lagt á það mikla áherslu, líka á síðasta kjörtímabili. Við höfum verið að byggja upp húsnæði. Það hefur búið að úthluta 120 fötluðum einstaklingum íbúð á þessu kjörtímabili. Þess að íbúð í sérstaku búsetuúrræði fyrir fatlað fólk og flestir sem að bíða núna eru á aldrinum 18 til 24 ára og eru flestir, eða 80% af þeim, eru að fá aðra þjónustu frá velferðarsviði á meðan beðið er. En þetta er samt áfram mikið forgangsmál hjá okkur og við höfum satt að segja sett að stað endurskoðun á þessari uppbyggingaráætlun núna vegna þess að við höfum tekið eftir því að fólk hefur, það hafa fleiri flust til borgarinnar heldur en við gerðum ráð fyrir þegar síðasta uppbyggingaráætlun var
gerð, þannig að uppbyggingaráætlunin sem átti að ná utan biðlistan nær ekki alveg utan hann lengur vegna þess að fólkinu hefur fjölgað og við verðum bara að taka það sem sérstök meðmæli með okkar þjónustu, held ég. Þannig að hér munum við opna á næsta ári 7 íbúða kjarna við Hagasel. Þetta þjónustuflokkur 2 og ég hlakka mikið til að sjá þannan þjónustukjarna opna. Hann gríðarlega fallega hannaður með hjólagrindum og fer vel þarna í umhverfinu og ég held að verði alveg gríðarlega skemmtilegt. Eins Vesturgatan, þar mun íbúðakjarni fyrir 5 einstaklinga með þroskahömlun og skildaraskanir opna. Í Árslók á næsta ári. Rökkvatjörn, það eru 5 einstaklingar með þroskahömlun og skildaraskanir sem að bíða eftir því að fá að flytja þarna inn. Gríðarlega fallegt húsnæði líka. Og við erum að vonast til þess að þetta geti opnað núna í mars 2022. Og síðan það Stjörnugróin, þar sem að 6 einstaklingar með þroskahömlun fá íbúð og þarna líka, þetta svona friðsæll og fallegur staður og ég veit að þeir sem að þarna eiga þá búa að hlakka mikið til. Nú, bundnir liðir. Ef við förum aðeins yfir þá þessar áætlanir alltaf á þessum sögulegu gögnum og spám. Við spáum og spáðið í spilin. Ég geri það reyndar ekki sjálf. Það er fjárhagsdeildin á velferðarsviði og fjárhags- og áætlanastýringarsviði hérna. Við erum sem betur fyrir örlítið undir í bundnum liðum á þessu ári, þar sem að atvinnuþátttakan hefur verið aðeins betra en við héldum. En þetta er svona þessi spá sem er núna. Áætlunin fyrir 2022 gerir ráð fyrir að 1260 einstaklingar að meðaltali verði á fjárhagsaðstoð. Ég vona að það reynist ekki rétt. Ég vona að það verði færri og við hækkum þarna grunnfjárhæðina 2,4%. Þið getið séð hvernig þetta skiptist niður. Þetta er ekki bara fjárhagsaðstoð til framfærslu, við erum líka með fjárhagsaðstoð til náms og síðan ýmsar heimildagreiðslur þar sem við erum að hjálpa fólki sem ekki hefur ráð á ýmsum nauðsynjum. Þetta er þróun þar, fjárhagsaðstoð til framfærslu. Þið sjáu að það var þarna gríðarlega hækkun í byrjun COVID. Það eru auðvitað gríðarlega margir núna, en ég vona innilega að við náum þessu niður. Það skiptir miklu máli. Nú, forsendur sérstaks húsnæðisstuðnings eru líka reiknaðar stærðir. Við gerum ráð fyrir fólksfjölgun 2% og grunnfjárhæðin hækkar hérna 2,4%. Það hefur hins vegar verið svolítil aukning á sérstakum húsnæðisstuðningi sem hann kannski gefur okkur þá til kynna að tekjur Reykvíkinga hafi svolítið lækkað og þá er gott að þessi húsnæðisstuðningur sé til staðar þannig að það hjálpi fólki að halda húsnæðinu sínu. Þannig að hér sjáu þið í rauninni skiptingu gjalda sérstaks húsnæðisstuðningar eins og hann er áætlaður á næsta ári. Ég bara rétt svona tala aftur þjónustuna að þá er sviðið gríðarlega stórt og þetta eru 112 starfsstaðir, þetta eru 70 starfsstaðir sem eru bara með opinn allan sólarhringinn, alla daga ársins og það eru fjöldi starfsmanna sem að þarna vinna. Við erum að sinna árið 2020, þetta er nú bara tekið upp síðustu ársskýrslu, ég veit að þetta eru örlítið fleiri núna, en árið 2020 vorum við að veita 17.250 borgarbúum þjónustu sem er bara mjög gleðilegt að borgarbúar þá greinilega treysta borginu sinni og leita til hennar þegar ábjátar og við erum glöð yfir því. En það er auðvitað mikilvægt að við getum þá mætt þeim stuðningi og þessari aukningu hefur við í rauninni mætt fyrst og fremst með hagræðingu innan sviðs. Þið sjáu hér smá svona samanburð hérna á fjölda í súlum. Og hér getið þið séð fjárhagsaðstöðuna, aukninga milli ára 17%, hefur fjölgað þar, milli 19 og 20, 14,5 hér
og svo framvegis. Þannig að þetta er ekki bara á einum lið, heldur svona svolítið nokkuð þétt yfir. Nú, þjónustuflokkarnir eru hérna ykkur til fróðleiks og yndisauka ef þið viljið leggjast yfir það. Barnaverndarmálum hefur reyndar fjölgað óþægilega mikið. Við auðvitað bættum í barnaverndina, fjölgum þar starfsfólki. Þjónusta samkvæmt lögum málefni fatlaðs fólks hefur kannski fjölgað minnst, enda bíðum við svolítið eftir niðurstöðum þar, en ráðgjöfin og fjárhagsaðstoðin og húsnæðisstuðningurinn hefur aukist verulega. Hér sjáum við svo umsóknir skólaþjónustu sem ég kom aðeins inn á áðan þegar við vorum að tala betri borg fyrir börn. Það þessi mikla aukning á ásókn ennþá á þessu ári og ef við sjáum bara 2019, 2020 og svo 2021 þá þurfum við bara að fara ofan í það hvað það sem er í okkar samfélagi sem gerir það verkum að svona margir fleiri að sækjast í það. Tilkynningar til barnavernd eru þetta bæði gott að fólk tilkynir, vont að fleiri börn eru í þeim aðstæðum að það þurfa að tilkynna eitthvað í þeirra umhverfi. Það sama með í rauninni heimilisofbeldið. Við höfum haldið utan það verkefni í gegnum ofbeldisvarnarnefnd. Þar hefur verið gríðarleg aukning. Hún hefur þó ekki verið gríðarleg kannski akkurat á þessu ári. En þar er málaflokkurinn alveg og fjármálinn þessar 50 milljónir sem við höfum sett í það nokkurn veginn alveg vel sprungið. Nú, vinnumarkaðsúrræði. Við settum á fót atvinnu og virknimiðlun sem við settum einmitt á stað þegar við vissum og sáum að það stefndi mikið atvinnuleysi í Reykjavíkurborg og við sáum mikla fjölgun fólks á fjárhagsaðstoð. Græna planliðið lagði einmitt áherslu á að skapa fjölda starfa við uppbyggingu og nýsköpun og skapandi verkefni sem er frábært og bara það að við fórum svona og héldum sjó í fjárfestingum skapaði þetta fjölmörg störf í borginni en það hefur við náð og borgin, það mun betra ástand hér heldur en var bara í upphafi þessa árs og vonandi verður næsta ár mun betra líka. Við fjárfestum líka bara beint í því að fjölga störfum hjá borginni og ég er stolt af því að vera í meirihluta sem var tilbúin til þess því að það skiptir mjög miklu máli að fleyta fólki yfir svona stutt tímabil atvinnuleysis vegna þess að atvinnuleysi þó að það sé ekki í langan tíma getur bara komið mjög harkalega niður á heilsu og starfsgetu fólks til lengri tíma. Við settum á stað þessa einingu og horfðum sérstaklega til þeirra hvernig við getum stutt þá sem eru án bótaréttar eða hafa verið atvinnulausir í lengri tíma þannig að þá sem kannski voru komið svolítið atvinnulausir inn í þetta erfiða tímabil og þá unga fólkið sem var mikilvægt að fleyta einhvern veginn í gegnum þetta. Og borgin hefur á þessu ári bara ráðið til sín 120 mann sem voru atvinnulaus og eða fjárhagsaðstoð. Oftast eru þetta í 6 mánaða ráðningum og það er mismikill stuðningur inn í þetta eins og þið sjáuð að sumir fá mjög persónubundin stuðning, það sem við köllum IPS og ýmislegt. Aðrir fá minni stuðning, allir fá einhvern stuðning og þetta eru almennt 6 mánaða ráðningar og fólk hefur fært þá bæði starf, reynslu, virkni og stendur betur að því að fá vinnu á almennu vinnumarkaði eftir að þessu tímabil lýkur eða þá innan borgarinnar ef það vantar. Samtals búið að ráða 200 manns, það við réðum líka í fyrra, við höfum ráðið 200 einstaklinga bara í þessi störf og settum í þetta fjármagn til þess í borgarráði. Svo voru líka sumarstörfin sem við settum viðbótar sumarstörf, fólk sem var bara ráðið til viðbótar í verkefni sem ekki endilega var áætlunin að ráða í. 18 ára og eldri, bara í fyrra og í ár, þá voru 934 sumarstörf, viðbótar sumarstörf fyrir 18 ára og eldri og 200 í sumar fyrir 17 ára börn. Og þetta eru 1112 einstaklingar sem við höfum þarna ráðið bara til viðbótar út af ástandinu og ég verð að segja að mér finnst það algjörlega til fyrirmyndar og ég
ég er svo hissa þegar fólk einhvern veginn svona mikið að agnúast út í það að Reykjavíkurborg hafi fjölgað starfsfólki akkurat þegar að atvinnuleysi svona mikið og þegar það var yfirlega stefnu okkar að setja milljarð í það að ráða fólk og koma fólki yfir þessa, allavega það sem við héldum þá að vera stuttkreppa. Vonandi það þá, vonandi heldur fólk og heldur atvinnuástandið áfram að batna á Íslandi og vonandi getum við dregið úr þessu aftur. En niðurstöðu könnuna sem var að gerða meðal stjórnenda sem hefur tekið þátt í þessu að ráða þessa rúmlega 1100 manns, 88% stjórnenda fannst þetta fólk hafa staðið sig bara mjög vel í vinnu og starfsfólki almennt bara mjög ánægt, 93% þeirra sem hafa ráðið sig eða tekið námskeið hafa bara verið mjög ánægðir og þakkláttir fyrir að fá þetta tækifæri. Þannig ég held að þetta sé eitt af því sem að við getum verið mjög stolt af og þó að atvinnuleysi hafi farið svona hratt niður, þá eru samt ennþá 460 Reykvíkingar án atvinnu. Og mér finnst það að vera okkar hlutverk líka að spá í það. Það er óbúslega erfitt fyrir hvern og einn af þessum sem ekki að hafa atvinnu að horfast fram á það að þau hafa ekki tækifæri kannski til þess að láta til sín taka í samfélaginu eins og þau vilja. Og mér finnst því sem samfélag ekki að hafa efni á öðru heldur en að reyna að búa í þannig í haginn að við séum að nýta krafta þessa fólks og ég vil líka fá að nefna það að það eru líka stóri hlutar fólks þarna inni sem ekki kannski eru endilega inn í þessari tölu. Fólk sem til dæmis með skerta starfsgetu, hefur jafnvel með hluta örorkumat en á oft erfitt með að fá starf á móti og þarna held ég að við getum haldið áfram að nýta þessa vinnu og virknimiðlum til þess að hjálpa þeim að fá störf við hæfi. Að sjálfsögðu í sullisamstarfi við Vinnumálastofnun sem hefur þetta hlutverk en það hefur bara ekki gengið nógu vel. Svo langar mig líka bara að nefna það að rétt tæplega 30% af þeim sem eru atvinnulausir í Reykjavík, sem 30% af þessum 400 og 500 manns cirka bát, eru yngri en 30 ára. Og það er mjög erfitt að horfa á svona marga unga atvinnulausa. Og það er að mörgu leyti öðru vísi þegar þú ert svona ungur. Og ég veit að í Reykjanesbæ hafa þau mikið fjallað þetta og velferðarsviðið þar hefur verið mikið spáð í hvernig þau geti passað að ungt fólk sé í virkni. Svo langar mig líka að nefna það að 45% þeirra sem eru atvinnulausir í Reykjavík eru með annað ríkisfang en íslenskt, sem er auðvitað ekki í neinu samræmi við hlutfall fólks með erlent ríkisfang í Reykjavík. Það eru undir 20%. Og þarna held ég okkar býði bara samfélagslega mikilvæga verkefni og Reykjavíkurborg getur alltaf stuðlað að því að samfélag okkar sé betra með því að vera góð fyrirmynd og mér finnst við hafa gert það með þessari áherslu okkar á að ráða fólk og gefa því tækifæri. Ég ætla ekki kannski að tala mikið meira þetta því ég gæti sagt ykkur fullt frá fjölgun flóttafólks. Við höfum ekki tekið áður á móti stórum hópum og við höfum verið að þróa mjög mikið þjónustuna til hvernig við getum staðið okkur sem allra besti að taka á móti flóttafólki, hvort sem það er að bíða eftir að vita hvort það fær stöðu, búið að fá stöðu, við höfum samið við ríkið að borga stóran hluta af þessu kostnaði sem að þessu lýst, en það er það ríkið sem að býður fólki að setjast hér að. Við myndum gjarnan vilja sjá að fleiri sveitarfélög kæmu að miklum krafti þarna inn með okkur. Þetta í rauninni bara 3 sveitarfélög núna sem eru inn í svona samning við ríkið að veita þessa þjónustu til þeirra sem hafa fengið hér rétt til þess að búa. Ég held að skipti mjög miklu fyrir Íslands samfélag og okkur takist vel til og fagna því bara að fleiri sem hingað vilja flytja fái til þess leyfi og bendi bara á þá nýskrifa grein sem ég og borgarfulltrúi Sabine Leskov, forseti borgarstjórnar núna, birtum á dögunum, þar sem við fórum vel yfir hvað við höfum verið að gera í þessum málum. Það er ýmislegt. Þar eru heimsóknir, allir með boðið í heimsókn til borgarinnar þegar þeir koma og byrja skólagöngu og við erum með sendiherra og við erum með námskeið og við erum með alls konar og ég bara hveti ykkur til þess að kynna ykkur það. Alþjóðateymið sem við erum að setja af stað hjá borginni upp í Breiðholti hjá velferðarsviði mun segja okkur eða vonandi nýtast okkur vel.
Ég gæti líka haldið mjög langa, kannski ekkit ótrúlega skemmtilega velferðarstefnuna sem við samþykktum á þessu ári og erum að fara að innleiða. Við höfum verið í miklum skipulagsbreytingum. Við ætlum að reyna að innleiða þetta án þess að það kosti meira. Við ætlum að reyna að fara í gegnum þessar breytingar án þess að það kosti meira vegna þess að við erum ég ætla að segja kannski ábyrg, ég veit það ekki. Við erum með ábyrga stjórnendur á velferðarsviði og ég veit að það er hægt og mér finnst að vera okkar skylda að gera allt sem við getum án þess að það kosti meira, en það er auðvitað ákveðin áskorun. Inn í glærunum sem ég sett í gögnin er nýtt skipurit velferðarsviðs. Við erum að breyta skipuritinu, við erum að færa stærri hluta af þjónustunni á netið. Við erum að leggja meiri áherslu á að hver og einn einstaklingur upplifi að þjónustan sé í takt við þeirra væntingar og þarfir, og ég held bara að það sé gott að enda þessa tölu mín á því að bara þakka þeim sem eru með mér í velferðarráði sérstaklega fyrir bara gott samstarf í þeim ráðum og nefndum sem við höfum verið í, en kannski ekki síst við það að setja þessa velferðarstefnu. Því ég held að það sé gríðarlega mikilvægt að svona stefna sem á gilda til margra ára sé sett í pólitískri sátt, og ég upplifi það að allir þeir 3 sjálfstæðismenn sem komu inn í hópinn og aðrir og allir í rauninni þeir sem hafa komið að þessu hafi í rauninni bara verið inn í þessari vinnu af heilum hug og sýnt þessu mikil skilning og áhuga, og það skiptir mjög miklu máli. Ég vona að við höldum áfram að fjárfesta í velferð í Reykjavík. Það skiptir gríðarlega miklu máli, ekki síst á tímum sem eins og við erum að lifa núna, þar sem fleiri og fleiri þurfa á stuðning að halda, og ef við komum öllum Reykvíkingum sannarlega í gegnum þetta tíma, þá er áratugur Reykjavíkur sannarlega hafinn. Þá hefur Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Hafa 3 borgarfulltrúar óska eftir að veita andsvar styttist. Nei, bara 2. Jú, já, það styttist. Já, þá er það fyrst Örn Þórðarson borgarfulltrúi og svo Kolbrún Baldursdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég reikna þá með því að ég fái 180 sekúndur til þess að færi ansvar. Takk fyrir það, Þórdís Lóa Þórodóttir, að falla frá þínu rétti og tekið undir þessa vegferð sem að velferðarsviðið á og þeirra ágæta starfsfólk. Mér langar samt aðeins til þess að koma með eina tillögu. Það er frekar kannski bara ábending, hún kostar ekki neitt. En er enga síður verðmætt. Það er að eins og formaðurinn nefndi í upphafi sinna yfirferðar, að þá auðvitað eigum að bjóða alla velkomna, og það á auðvitað að vera leiðarstefið í velferðarmálum í borginni, og það fer svolítið í mig að við erum ofta að agnúast, svo notum það orð, út í það hvað önnur sveitarfélag eru að gera lítið og hvað eru margir sem sækja hér í þjónustuna. Og þetta kemur fram í fjölmiðlum og greinaskrifum og fréttaviðtölum og víðar, og ég er ekki núna, bara svo það sé sagt, að beina orðum mínum til borgarfulltrúa Sabine Leskopf eða borgarfulltrúa Heiðu Bjargar Hilmisdóttir, heldur almennt. Þetta er bara eitthvað sem við þurfum að hafa öll í huga. Sjálfum finnst mér þetta óþægilegt þegar við erum að agnúast eða kvenkja okkur undir þessu, og ég get bara sett mig í skref þeirra sem að málið varðar, að það sé ennþá óþægilegra. Við eigum bara að hætta þessu og segja og vera ánægð með það og stolt að við séum að veita eftirsókn að verða þjónustu hér í borginni. Takk. Þá hefur Þórðarson borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar. Svarar það ansvari Heiða Björk Hilmisdóttir. Já, þakka fyrir. Ég skil vel og það er ekki beint, borgarfulltrúin hafi ekki beint orðum sínum til borgarfulltrúa Sabine Leskopf, en það var hún ekki að halda ræðu. En ég er ekki sammála þessari athugasemd að við eigum ekki að tala um önnur sveitarfélög, vegna þess að sem varaformaður Sambands íslenskra sveitarfélaga þá finnst mér bara hreinlega okkur bera skylda til þess að bera okkur saman, styrkja hvort annað, læra hvort öðru,
Í sumum verkefnum bara mjög mikilvægt að fleiri komi að. Ég get nefnt eins og málaflokk fatlaðs fólks. Það er mjög mikilvægt að fólk þurfi ekki að flytja búferlum sveitarfélaga á milli ef það fatlast einhvern tímann á lífsleiðinni. Mikilvægt að það sé góð þjónusta allt land. Það er mjög mikilvægt að ef fólk missir heimili sitt, lendir í ógöngum einhverja hluta vegna og verður heimilislaust, að það þurfi ekki að flytja langt frá sinni fjölskyldu, að það sé þjónusta nálægt heimabyggð. Og það er líka mikilvægt að ef við erum að taka á móti mörgum sem ég fagna að Íslenska ríkið sé að gera, að það sé þá ekki allt saman í sama sveitarfélaginu meir og minna. Af því að það er þessi félagslega blöndun sem er okkar stefna og hún skiptir alltaf máli líka. Þannig að mér finnst það allt í lagi en við að sjálfsögðu erum bara stolt af okkar þjónustu og eins og ég sagði í ræðunni minni, ég bara tek það sem hrós til velferðarsviðs og Reykjavíkurborgar hversu margir flytjast hingað sem að þurfa á þjónustu að halda. Þá hefur Heiða Björk Hilmarsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara. Ansvar veitir það ansvar öðru sinni Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, tökum það sem hrós að margir vilji flytja hérna. Ég þekki það líka að það er félagsleg blöndun allt land og sveitarfélag allt land reyna að gera sitt allra besta. Ég er alveg saman á því að við höfum að samstarfa þessa hluti en við höfum að hætta að vera agnúast eða kvenka okkur undan því sem önnur sveitarfélög eru ekki að gera. Við eigum ekki að vera í þessu samanburði. Það er það sem að trufla mig og það trufla mig eins og ég sagði áðan. Það trufla mig af því að ég held að þetta hafi áhrif á þá sem að sækja þjónustur hérna. Ég ætla ekki að halda því fram að þessu fólki finnst að vera óvelkomið. En við þurfum bara að bjóða það velkomið og við þurfum að vera stolt og ánægð með þessa þjónustu sem við erum að vita. Þá hefur Örn Þórðarson borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar öðru sinni. Veitir þá ansvar Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti borgarstjórn, ég vildi bara aðeins koma inn á þetta með að ráða í vinnu. Það er ekki alveg kannski sama hvað við erum að tala þar. Að sjálfsögðu vitum við til þess að mikil mannekla sumstaðar eða allavega kannski mismikil en á leik og frístund og grunnskólum og í heimaþjónustu og við viljum allt gjarna ráða í þessa vinnu, atvinnur og gera kannski meira til þess að laða að, eins og ég áður talaði að það er hægt kannski að bjóða upp á einhver svona hlunnindi til þess að fá fólki í þessi störf, þetta eru illa launustörf. Þetta er svolítið annað heldur en að vera að ráða nýja framkvæmdastjóra, deildastjóra, opna nýjar skrifstofur, deildir eða hvað eina, sérfræðinga, skrifstofstjóra, fólk sem að kannski getur valið úr atvinnum. Þannig að minnst kannski ekki alveg hægt að setja þetta bara undir einn hatt og segja að það sé ekki hægt að skilja gagnrýni á þensluna þegar að það verða að gagnrýna þetta síðarnefnda, að vera að ráða í stórstöður og opna nýja deildir og skrifstofur og fólki sem er ekki á vonar völ eftir atvinnu. Þannig að þetta er kannski meðs í 3 flokkum og svo er sérstakt verkefni núna út af COVID-inu. Ég vildi gera aðeins greina mun á þessu, ekki að sé hægt að setja þetta allt undir eitt stóran gagnrýnishatt okkar í minnihlutanum. Hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar. Svara þá ansvari Heiða Björk Hilmarsdóttir. Forseti ágæti borgarfulltrúar, ég átta mig vel á að það er ekki kannski hægt að setja allt undir einn hatt en það fór ég sérstaklega yfir þau störf, þessi 1100 störf sem við höfum ráðið í gegnum vinnu og virknimiðlun sem eru algjörlega viðbótarstörf sem við ákvaðum pólitískt að vera sniðugt og gott að ráðast í og þessi störf skiptum gríðarlega miklu máli og ég veit að viðbótarsumarstörfin bara stór hluti af þeim fór ég að bara létta lund fólk sem var bara búið að vera kannski svolítið einangrað vegna þess að það voru ráðin sem við höfum fengið í COVID. Svo hefur auðvitað verið mikið meira veikindi vegna þess að ráðin hafa verið þannig að ef þú ert eitthvað veikur þá þarftu að halda þig heima og það hefur auðvitað bara, þetta ástand undanfari hefur kallað á fleiri hendur og mér finnst það skrítið að gagnrýna það núna. Við höfum þar að ekki verið að opna viðbótar leikskóla, við höfum verið hvað sagði ég, yfir 100 fatlaðir einstaklingar sem hafa fengið búsetu, við erum alltaf að gefa í
það pluss sko COVID held ég að sé bara mjög eðlilegt og ég í rauninni frekar stolt af því að við séum að skapa tækifæri fyrir Reykvíkinga og aðra íbúa þessa lands að vinna þegar meira atvinnuleysi. Og ég held að það muni reynast jákvætt og ég er bara glöð að sjá það að meðal þeirra sem við höfum verið að ráða, sérstaklega gegnum þessi virkniúrræði, að þá upplifir það fólk þetta mjög mikilvægt. Þá hefur Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvar, veita það ansvar öðru sinni Kolbrún Baldursdóttir. Forseti borgarstjórn, ég vil bara endurtaka það sem ég sagði áðan, ég er ekki vissum að skila þessi, það er ekki verið að gagnrýna að það sé verið að ráða í þessi störfi. Ég hef allan ekki heyrt þá gagnrýni, alls ekki, og ekki hef ég allan verið að því. Það er verið að gagnrýna akkurat hitt sem ég var að tala það er hjá Þóninu allar þessar ráðningar, hjá Uskinu, það eru nýjar deildir og skrifstofur, sérfræðingar, skrifstofstjórar sem hefur ekkert að gera. Það var einmitt sérstaklega tekið fram í minni ræðu að ég hefði viljað sjá einmitt þessar ráðningar allar meira og minna frekar á velferðarskóla og frístundasvið. Það er þau svið sem ég vil sérstaklega við hlúum að og ég myndi halda að formaðurinn væri sammála mér, Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi í því. Þannig að ég vil bara aðeins skerpa á þessu að það er ekki verið að gagnrýna þetta sem formaðurinn er að segja að það sé verið að gagnrýna. Ég vona að komist til skila núna. Þá hefur borgarfulltrúinn Kolbrún Baldursdóttir, þá er andsvörum lokið undir hérna þessari ræðu og næst á mælendaskrá óskar borgarfulltrúinn eftir að, afsakið, forseti biðst afsökunar, þá svara Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi andsvar öðru sinni. Já, forseti ágæta borgarstjórn bara örstutt, það er bara fínt og gott að það er þá hreinu að það er allir sáttir við þessa fjölgun starfa. Ég er reyndar líka sátt við fjölgun starfa á Þóninu, ég held að það sé mjög skilgreind og góð verkefni og hafi sýnt sig víða í borginni að rafvæðing ferla og þjónustu er bara gríðarlega mikilvæg fyrir borgarbúa og ég held að þessi fjárfesting akkurat á þessum tíma geti verið bara mjög mikilvæg. Þannig að ég held að þessi akkurat engin ráðinn til borgarinnar með engin verkefni. Ég held að almennt starfsfólk borgarinnar sé bara hafi mjög mikið að gera, það er allavega mín reynsla og flestir eru að standa sig gríðarlega vel. Við erum að breyta, við erum að auðvitað ráða nýja skrifstofstjóra og nýja yfirmenn en við erum líka að fækka skrifstofum og fækka starfseiningum og gera hlutina skilvirkari og betri. Þá hefur Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvar öðru sinni og óskar Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi við gera stutta athugasemd. Já, bara aðeins, ég ætla ekki að fara að blanda Þóninu endilega neitt inn í þetta meira en Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi hefur hlustað á mína ræðu að þá fór ég rækilega yfir þau verkefni sem hefði til dæmis bara mátt bíða betri tíma og þá setja einmitt fjármagn frekar í velferðarsvið og skóla og frístund það sem sárlega vantar og ég er alveg viss að borgarfulltrúin Heiða Björk Hilmisdóttir myndi hafa verið sammála mér ef hún hefði hlustað á það. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að gera stutta athugasemd og er þá samkvæmt okkar samkomulag einnig búin með ansvarskvóta sem sagt búin að veita ansvar undir 4 ræðum eins og var tilkynnt hér í byrjun fundarins. En þá er næst á mælendaskrá Ellen Kalmon borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Þetta er síðasta fjárhagsáætlun þessa kjörtímabils sem að senn rennur sitt skeið og ég er þakklát og mjög vel meðvituð þau forréttindi sem ég nýt að fá að sinna þessu starfi sem borgarfulltrúi. Ég kom hérna inn í fullt starf borgarfulltrúa síðsumars árið 2020 eða í fyrra í miðri COVID-krísu og hef verið borgarfulltrúin nánast bara á netinu síðan. Svolítið skrítið. Starfið er auðvitað öðruvísi í þeim kringumstæðum eins og gefur að skilja, eflaust að einhverju leyti flóknara, en ég þekki nú svo sem ekki annað. Ég er COVID-barni í þessum hópi og því hafa fylgt fordómalausar áskoranir.
svo ég noti þetta fína orð fordæmalausa. En starf borgarfulltrúans hefur mest verið skemmtilegt, krefjandi en skemmtilegt og það sem kannski hefur verið skemmtilegast að uppskera, að sjá hvert við höfum náð, að sjá raunverulegan árangur í þjónustu við borgarbúa, stóra sem smáa. Þá efast ég ekki að starfið verði enn skemmtilegra á næsta kjörtímabili, fá ég umboð til að sinna því áfram. Í dag hins vegar uppskeruhátíð. Það uppskeruhátíð starfsins. Í dag leggjum við fram fjárhagsáætlun sem tekur mið af því sem gert hefur verið og því sem við ætlum að koma í verk á næstu mánuðum. En ekki bara næstu mánuðum, heldur erum við með skýra sýn á framtíð borgarinnar og leggjum því fram áætlun til næstu 5 ára. Og lýsum okkur hér með reiðubúin til að takast á við þau krefjandi verkefni sem við nú þegar sáð fræjum fyrir og hafa verið til umræðu hér í dag. Ég stolt af þeim verkum sem hér hefur verið farið yfir en þau hafa aldrei verið jafn áhrifamikil ef samstarf okkar sem skipum meirihlutann í borgarstjórn hefði ekki verið jafn gott og raun ber vitni og fyrir það þakka ég. Áratugur Reykjavíkur hafinn, sagði borgarstjóri í ræðu sinni fyrr á fundinum hér í dag. Fólksfjölgun hefur verið mikil í Reykjavík og íbúðauppbygging í fullum gangi en 10.000 íbúðir á plani og svo erum við með frábæra græna plan, græna sóknaráætlun. En hér í dag hafa einnig verið lagðar fram ígrundaðar breytingatillögur á milli umræðna af hálfu meirihlutans í borgarstjórn, þar sem tillit var tekið til nýrrar þjóðhagsspár sem birtist okkur í nóvember og margar þeirra jákvæðar eins og borgarstjóri fór yfir í ræðu sinni. Af því við fylgjumst vel með og við erum sífellt að endurskoða. Við erum reiðubúin að gera betur ef tækifæri gefast, eins og nú eftir nýja þjóðhagsspá. Reykjavík mitt heimili og ég hef aldrei átt lögheimili neins staðar annars staðar en í Reykjavík. Og ég vil að Reykjavík verði vinningshafi í samkeppninni besta borgin til að búa í. Ein stærsta áskorun okkar að halda unga fólkinu okkar búsett í Reykjavík, þannig við missum það ekki til útlanda. Það okkar ábyrgð að byggja þannig umgjörð, borgarumhverfi og þjónustu sem stuðlar að því að ungt fólk vilji búa hér og starfa. Að það laðist að því sem borgin hefur upp á að bjóða, líði vel og vilji gera Reykjavíkurborg að sínu framtíðar heimili. Mér finnst stjórnmálafólk almennt meira meðvitað mikilvægi þjónustu við börn. Kannski hefur það einnig komið fram á COVID-tímum, kannski ekki vegna góðs, þar sem fjölgun á tilkynningum til barnaverndar hefur aukist mjög. Fleiri mál á borði lögreglunar sem varða heimilisofbeldi, en fólk virðist vera æ meðvitaðra að börnin þarf að grípa strax. Börn geta ekki beðið, enda geta örfáir mánuðir í lífi barns verið hlutfallslega mjög stór hluti ævi þeirra. Ef við sinnum börnum ekki strax, geta afleiðingarnar verið mjög slæmar og langvarandi. Þær geta fylgt börnunum fram á fullorðinsár og valdi því að barnið verði jafnvel aldrei fyllilega virkur samfélagsþegn á fullorðinsárum, einmitt vegna þess sem það naut ekki stuðnings við í æsku. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarfulltrúi, kom einmitt inn á mikilvægi þess að börn verði ekki látin bíða í ræðu sinni velferðarmálin hér rétt áðan. Við höfum gert fjölmargt á þessu kjörtímabili til þess að gera Reykjavík að betri borg fyrir börn. Má þar á meðal annars nefna verkefnið Betri borg fyrir börn, sem borgarfulltrúinn Skúli Helgason fór vel yfir í ræðu sinni áðan. Við höfum lagt áherslu á verkefni tengd lýðræði, meðal annars verkefni Jafnréttisskólans, þar sem verið að sinna jafnréttisfræðslu, forvarnarverkefnum og fræðslu kynbundið ofbeldi, hatursorðræðu á netinu og annað ofbeldi. Við höfum lagt mikla áherslu á lýðræðisfræðslu fyrir börn og ýtt undir lýðræðisþátttöku barna og ungmenna. Sífellt fleiri grunnskólar að verða réttindaskólar UNICEF og vinna þannig eftir barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna. Og eru þó nokkrir leikskólar einnig að sinna því verkefni. Þannig verða börnin og starfsfólkið allt meira meðvitað réttindi barna. Rannsóknir á réttindaskólum í Bretland og Kanada hafa sýnt jákvæðar niðurstöður fyrir börn, fullorðna og skólastjórnendur. Það sem meira umburðarlynd og virðing fyrir fjölbreytileika, þar dró úr einelti og ofbeldi og nemendur í réttindaskólum urðu betri í að standa vörð eigin réttindi, til dæmis rétt sinn til þátttöku. Þeir urðu einnig færari því að láta vita þegar brotið var á rétti þeirra eða ef þau urðu fyrir misnotkun af einhverju tagi.
Starfsánægja fullorðinna í réttindaskólum jókst og aukin þáttaka barna í skipulagningu kennslu jók áhuga þeirra og hafði jákvæð áhrif á námsárangur. Börn sýndu einnig meiri áhuga á réttindum annarra barna í alþjóðlegu samhengi. Það er okkar ábyrgð að öll börn sem eiga heimili í Reykjavík fá að lifa, dafna, þroskast, leika og læra á þeirra forsendum, óháð fjárhag, uppruna, kyni, kynvitund, líkamsgerð, fötlun eða öðru. Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi nefndi hér í ræðu sinni að eldra fólk eigi að fá að ráða meira við sínu lífi og þjónustun hjá borginni sé sem betur fyrir að færast meira í þá átt. Það sama á við börnin. Þau er rétt á að hafa áhrif á málefnir þau varða og hafa áhrif á líf sitt og umhverfi. Í fjárhagsáætluninni undir fjölda ólíkra liða er fjármagni varið til þjónustu við börn eða annað starf eða húsnæði tengt börnum og þjónustu við þau. Börnin fá æ stærra pláss og við vinnum sífellt betur og meira eftir og með barnasáttmálann á ýmsum sviðum borgarinnar. En alltaf má gera betur og við erum sífellt að bæta okkur, við erum að taka stærri skref og fleiri skref og ég vonast til þess að nú langt líður og við tökum stóra skrefi til að verða viðurkennt barnvænt sveitarfélag en við höfum nú þegar tekið fjölmörg skref í þá átt. Það endurspeglast meðal annars í þeim stefnum sem við höfum sett okkur á kjörtímabilinu. Má þar helst nefna lýðræðisstefnu, lýðheilsustefnu, velferðarstefnu, menntastefnu og menningarstefnu. Í þessum stefnum eiga börnin í borginni klárlega sinn sess. Með ákvörðunum okkar getum við haft mótandi áhrif á komandi kynslóðir og ef við bjóðum börnum upp á þátttöku í menningarviðburðum, bjóðum upp á barnamenningu, bjóðum í menningarhúsin okkar og söfn, er líklegra að þau komi til með að nýta sér það sem er í boði og njóta frekar lista og menningar þegar þau verða fullorðin en ella. Hér daginn þá barst í tal hvernig við fáum fólk til að nota menningarkortin meira og að sumt fólk kannski bara áttaði sig ekki á þeim menningarauði sem felst í söfnum okkur á menningarhúsum og þar til ég til dæmis barnastarfi verið eitt af mikilvægasta verkfærið til að ala upp nýja notendur og njótendur lista og menningar. Og hefur barnamenningarstarf elst mjög í borgin á síðustu árum og þá eftir að efla það enn frekar. Að lokum vil ég brýna nýja ríkisstjórn til að standa betur með börnunum í Reykjavík. Endurskoða úthlutanir úr jöfnunarsjóði sveitarfélaga, meðal annars varða skólaþjónustu við börn með annað móðurmál en íslensku, en þá þarf ríkið ekki síst að koma til og styðja við sveitarfélögin þegar kemur að þjónustu við fatlað fólk og börn með miklar þjónustuþarfir. Mér finnst stundum eins og Reykjavíkurborg sé höfð algerlega út undan þegar kemur að úthlutun fjármuna til sveitarfélaga af hálfu ríkisstjórnarinnar og þar með börnin í borginni. Ríkisstjórnin ætti kannski að taka upp slagorðið enginn skal skilin eftir og ætti kannski að reyna að fylgja því. Þá vil ég nota tækifæri til að þakka samstarfsfólki mínu í fagráðum og borgarstjórn og starfsfólki borgarinnar ásamt starfsfólki sviðana sem bar hitann og þungan af gerð fjárhagsáætlunarinnar. Og svo vil ég aftur segja að það er okkar ábyrgð að taka ákvarðanir sem geta stuðlað að því sem flestir vilji gera Reykjavíkurborg að sínu heimili. Áratugur Reykjavíkur er svo sannarlega hafinn og þar trúi ég einnig að áratugur barnanna í Reykjavík sé svo sannarlega hafinn. Þá hefur Elín Kalman borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarbúar, öll í sama bátnum og enginn skilinn eftir eru þau orð sem að standa upp úr í lok þessa árs. Stjórnvöld stigu fram og lýstu þau yfir að þau ætli að taka á sig baggann vegna afleiðinga af völdum kórónuveiru. Efnahagslega og samfélagslega töluðu borgaryfirvöld fyrir því að saman myndum við vaxa út úr vandanum
og að þörfum viðkvæmra hópa yrði mætt. Á sama tíma og ójöfnuðurinn eykst og stéttaskiptingin blasir við okkur, þegar fólk getur ekki borðað út mánuðinn, annað fólk sem hagnast gríðarlegar fjárhæðir. Svangt fólk þarf að leita til hjálparstofnana, neita sér heilbrigðisþjónustu og finnur peningastressið hlaðast upp og veit ekkert hvað það á að gera. Á meðan að tekjulægsta fólkið greiðir skatt til samfélagsins, erum við ekki að leitast við að leggja útsvar á ríkasta fólkið sem hefur tekjur sínar af fjármagni. Af hverju á það ekki að greiða til samfélagsins? Við eigum auðvitað að einblína á það. Ákvarðanir stjórnvalda pína þau sem hafa lægstu tekjurnar, en þau sem hafa mest fara áhyggjulaus. Þau þurfa ekki að hafa áhyggjur af því hvaða næsta máltíð komi eða hringja í apóteki á undan sér til að athuga hvað lyfin kosti áður en þau leysa þau út. Þau þurfa ekki að athuga hvort það sé hægt að setja læknistímann í heimabankann svo greiða megi fyrir hann eftir mánaðamót. Ríka fólkið sem greiðir ekki útsvar til sveitarfélagsins en nýtir samt alla þjónustuna sem borgin og bæirnir bjóða upp á, þurfa ekki að stressa sig yfir jólagjafa vinaleiknum. Því fólk sem á pening getur gefið börnum sínum, fjölskyldu og samstarfsfólki jólagjafir án þess að hugsa sér tvisvar Fólk sem hefur það fjárhagslega gott þarf ekki að passa að millifæra af kortinu sínu í lok mánaðar ef það vill eiga peninginn áður en útvextir yfirdráttarheimildar éta hann upp. Við erum ekki öll í þessu saman og það eru alltaf hópar skildir eftir. Fátækt fólk alltaf skilið eftir. En af hverju það? Það vegna þess að ef þörfum þeirra yrði mætt, væri þar með verið að viðurkenna skeytingarleysi stjórnvalda gagnvart fátæku fólki? Fátækt fólk alltaf skilið eftir því litið svo á að þeim hafi mistekist í lífinu eða því stjórnvöld telja sig ekki bera ábyrgð á því sem fátækt fólk að eiga við? Þetta kemur okkur við. Því fátækt pólitísk ákvörðun. Ákvarðanir hafa afleiðingar og hér getum við snúið skútunni við í átt til betri vegar. Borgin greiðir lægst launaða fólkinu tekjur. Vitað að lágar tekjur geta leitt til álags og langtíma veikinda. Ljóst að kjör hafa áhrif á félagslega stöðu fólks, þar með talið hafa launatekjur áhrif á veikindatíðni. Sé litið til svars við fyrirspurn Sósíalistaflokks Íslands hlutfall veikinda starfsmanna Reykjavíkurborgar eftir launatekjum frá því 29. júní 2020, þá má sjá samspil tekna og veikinda síðustu ára. Svo virðist vera þar sem meðalheildarlaun yfir 550.000 á mánuði sé minna veikindi heldur þar sem meðalheildarlaunin lægri. Fyrirspurnin snýr að því að skoða hvernig veikindi skiptast eftir launabilum síðustu 3 ára, eftir tekjubilunum 0 til 400.000, 400.000 til 550.000 og svo 550.000 í mánaðartekjur og upp úr. Ég hef lengi leitast við að fá einhverja almenna umræðu hér hvað teljist ásættanlegt launabil í borginni. Reykjavíkurborg stór vinnustaður og það nauðsynlegt að við tölum það hvað hæstu laun eigi að vera og hvað lægstu laun eigi að vera. Sjálf ég þeirrar skoðunar að bilið eigi ekki að vera meira en þrefalt. Það að segja að hæstu laun verði aldrei hærri en þreföld lægstu laun. En þetta þarf að ræða og taka það ákvörðun. Þann 16. apríl 2020 þá lögðum við sósíalistar fram tillögu að grunnlaun borgarfulltrúa og fyrstu varaborgarfulltrúa hækki ekki í takt við þróun launavísitölu. Sú tillaga hefur enn ekki verið afgreidd, þrátt fyrir ítrekanir og fyrirspurnir afdrif tillögunnar. Lagt til að grunnlaun borgarfulltrúa og fyrstu varaborgarfulltrúa myndi ekki taka hækkunum í takt við þróun launavísitölu líkt og þau hafa gert, en grunnlaunin miða við þróun launavísitölu frá marsmánuði 2013 og uppfærast í janúar og júlí ár hvert. Á
Á meðan að COVID-19 faraldurinn gengur yfir og samfélagið tekst á við efnahagslegar afleiðingar þess, þá er mikilvægt að hinir betur launuðu í ráðandi stöðu sýni ábyrgð í verki. Fyrsta skrefið í þá átt er að tryggja að laun borgarfulltrúa taki ekki hækkunum á komandi mánuðum. Það var mikilvægt að ef þessi ákvörðun verði endurskoðuð síðar, að hún leiði ekki til afturvirkra launahækkana. Ég hef reglulega athugað hver staðan á tillögunni sé, en hún hefur ekki enn komið til afgreiðslu, mörgum mánuðum síðar og komið hefur til launahækkana. Fyrir sumt fólk í samfélaginu þá ganga hlutirnir áfram eins og vel smurð vel. Við hér fáum launahækkanir og þurfum ekki einu sinni að biðja þær eða færa rök fyrir því. Á meðan annað fólk er að berjast fyrir því að láta enda ná saman, aðstöðumunurinn er gríðarlegur á milli þeirra sem taka ákvarðanir varðandi fólkið sem býr við verstu kjörin. Ráðandi sýnin í samfélaginu í dag er sú að litið sé á fátækt sem eitthvað sem sé fátæku fólki að kenna, að það eigi að geta komið sér upp úr því, að það eigi að geta verið duglegra, að það sé einhvern veginn fólki að kenna að það sé í þessari stöðu, en það er svo alls ekki þannig. Ef við ætlum raunverulega að vera borg sem skilur engan eftir, þá myndum við leyfa fátæku fólki að borða út mánuðinn, að fá að borða á öllum matmálstímum dagsins, að fá pening fyrir millimáltíðum og fá pening fyrir því sem telst eðlilegt að gera sem lifandi mannvera. Þegar ég flutti tillögu sósíalista að fólk með tekjur fjárhagsaðstoðar fengi frítt í strætó, þá kom það ekki til greina. Rök voru færð fyrir því að fólk ætti að fá að kjósa sinn ferðamáta og það ætti ekki að vera bundið við strætó. Það er það sem við höfum reynt allan tíman, að fjárhagsaðstoð verði hækkuð svo að fólk geti þá keypt sér góða gönguskó eða geti safnað sér fyrir hjóli, keypt sér hjól ef það vill hjóla borgina. Þú átt að geta haft þetta val. En valið er ekki til staðar þegar þú ert að fá þessa lágu upphæð fjárhagsaðstoðar. En það hefur ekki verið vilji fyrir því að hækka upphæðina, því leggjum við sósíalistar aftur til að fjárhagsaðstoð verði hækkuð. Fjárhagsaðstoð borgarinnar er veitt þeim sem ekki geta séð sér farborða án aðstoðar og er ekki veitt nema að allar aðrar leiðir hafi verið kannaðar til hlítar. Fjárhagsaðstoð til framfærslu er því síðasta úrræði sem stendur einstaklingum til boða og er oft hugsuð sem öryggisnet til skemmri tíma, en sumir þurfa að lifa á þessari upphæð til lengri tíma. Grunnupphæð fjárhagsaðstoðarinnar nemur alltaf 212.694 krónum á mánuði fyrir skatt fyrir einstakling sem rekur eigið heimili, en upphæðin fyrir lækkandi ef að slíkt á ekki við. Upphæðir fjárhagsaðstoðarinnar er því ekki til þess fallnar að bæta viðkvæma stöðu þeirra sem framfleyta sér á henni. Því er lagt til að grunnupphæð fjárhagsaðstoðar til framfærslu verði bundin við upphæð lágmarkstekna fyrir fullt starf sem verkalýðsfélögin hafa sett við 368.000 krónur á mánuði frá og með 1. janúar 2022. Kostnaðarauki tillögunnar sé tekið mið af fjölskyldugerð og búsetuformi þess hóps sem fekk fjárhagsaðstoð í september 2021 og áætlaðrar fjölgunar á komandi ári nemur á mánuði 145,8 milljónum króna eða 1.750 milljónum króna. Einnig er lagt til að fjárhagsaðstoðin þróist í takt við hækkun lágmarkstekna. Útgjaldarauki verði fjármagnaður af liðnum ófyrirséð. Mikilvægt er að litið sé á fjárhagsaðstoð til framfærslu sem rétt einstaklingsins sem er ófær að sjá sér farborða án aðstoðar, en ekki sem þáttur sem stuðla því að letja fólk til atvinnuþátttöku. Einstaklingar sem þurfa að treysta á fjárhagsaðstoð ættu ekki að þurfa að lifa á upphæð sem dugar vart til framfærslu. Fjárhagsaðstoð til framfærslu er oft hugsuð sem öryggisnet til skemmri tíma, en vegna aðstæðna þá þurfa sumir að lifa þessar upphæð
til lengri tíma. Og mikilvægt að upphæðin sé til þess fallin að einstaklingar og fjölskyldur búi aldrei við skort eða fátækt. Eins og áður sagði þá upphæð fjárhagsaðstoðar til framfærslu alltaf 212.694 krónur á mánuði fyrir einstakling sem rekur eigið heimili. Með rekstri eigið heimilis þá átt við þær aðstæður þegar viðkomandi býr í eigin húsnæði eða leigir húsnæði og leggur fram þinglýstan húsaleigusamning húsnæðið. Upphæð fjárhagsaðstoðar til framfærslu lægri ef að slíkt á ekki við. Upphæðirnar til framfærslu því langt frá því að duga til að lifa mannsæmandi lífi og auka líkur á því að viðkomandi festist í fátækrar gildru. Þeir sem að lifa á fjárhagsaðstoð gera slíkt ekki nema þörf sé á og sveitarfélögunum ber lagaleg skylda til að veita fjárhagsaðstoð til framfærslu einstaklinga og fjölskylda sem geta ekki séð sér og sínum farborða án aðstoðar. Það ætti að vera sjálfsögð réttindi að sú upphæð sem einstaklingum réttur til að lifa út ákveðið tímabil sé til þess fallin að duga fyrir helstu nauðsynjum, en erfitt að sjá fyrir sér hvernig ætla sér til þess að einstaklingar lifi sómasamlega á umræddri upphæð. Ef ég bið ykkur hér að fara yfir bókhald síðasta mánaðar og ímynd ykkur að þið ættuð að reyna að lifa á þessar upphæð, gætuð þið bara gert það, væri það bara ekkert mál? Eða bara svona reynið að aðeins setja ykkur í þessu spor. Gert ráð fyrir að vaxtabætur, húsnæðisbætur og sérstakar húsnæðisstuðningur hjálpi til við að greiða húsnæðiskostnað, en það stuðningur sem einstaklingar á lágmarkslaunum fá einnig, en slíkt dugar samt sem áður oft ekki til að láta enda ná saman. Það velur sér enginn að búa við skort eða upplifa fátækt og nauðsynlegt að framkvæmd fjárhagsaðstoðarinnar endurspegli ekki hugmyndir svokallaða ölmusu menningu sem viðheldur fátækt í stað þess að vinna gegn aðstæðum sem skapa hana. Að ætlast til þess að fólk lifi af skammalegri lágri upphæð fjárhagsaðstoðarinnar ekki það sem einstaklingar í þeirri viðkvæmri stöðu þurfa á að halda. Í þessu samhengi mikilvægt að vinna gegn neikvæðum viðhorfum þess efnis að fjárhagsaðstoð letji fólk til atvinnuþátttöku og því megi ekki hækka upphæðina of svo hún verði ekki talin fýsilegur kostur fram yfir atvinnuþátttöku. Framkvæmd fjárhagsaðstoðarinnar á að miða að því að mæta þörfum hinna verst settu í samfélaginu okkar og ekki bara refsa fólki fyrir að vera ófært að sjá fyrir sér með lágum upphæðum sem að duga vart til framfærslu. Að vera í þeirri aðstöðu að geta ekki séð fyrir sér nema með aðstoð, það ekki viðkomandi einstaklinga að kenna og því nauðsynlegt að vinna gegn hugmyndum þess efnis að hækkun fjárhagsaðstoðar leiði til minni virkni. Þar að auki fjárhagsaðstoð nú þegar veitt í eðlilegum tengslum við önnur úrræði velferðarsviðs, svo sem ráðgjöf og leiðbeiningar. Við leggjum líka til að allir sem fái nú fjárhagsaðstoð fái desemberuppbót. Hingað til hefur slíkt bara náð til þeirra sem hafa fengið fulla fjárhagsaðstoð undangengna 3 mánuði samfellt. Desemberuppbótin núna 25% af grunnfjárhæð. Kostnaðaráhrif tillögunnar 20 milljónir og lagt til að fjárheimildir velferðarsviðs hækki sömu fjárhæð. Kostnaðarauki verði fjármagnaður að liðnum ófyrirséð kostnaðarstað 09205. Brauðmálar til fátæks fólks það eina sem einkennir afstöðu stjórnvalda til þeirra sem hér ræðir. Það aldrei fullt efnahagslegt réttlæti. Fyrir þessu kjörtímabili var samþykkt að börn þeirra foreldra sem með tekjur fjárhagsaðstoðar þyrftu ekki að greiða vegna dvalar barna í leikskóla í allt að 8 tíma eða fyrir dvöl barna á frístundaheimili eða greiðslu skólamáltíða og síðdegisressinga. Það ekki nóg. Gjaldtaka á ekki að fara fram innan veggja skólans. Það á ekki að kosta fyrir börn að fá að borða inni í skólanum. Hann á að vera alveg gjaldfrjáls. Ekki fyrir fátækubörnin, ekki bara fyrir sum börn, ekki bara stundum, heldur alltaf.
Það er mikið talað jöfnuð hér í borginni, að það þurfi að skapa jöfn tækifæri. En við þurfum að fara rótinni. Við þurfum að tryggja að samfélagið okkar stuðla því að skapa jöfnuð og skoða þær stofnanir okkar. Að allt sem við gerum stuðli að því. Skólarnir eiga að vera staður sem byggir á jöfnuði, þar sem öll börn geta fengið að borða. Enginn á að upplifa útilokun í skólanum vegna efnahagslegrar stöðu. Svo þegar ég segi þetta hér, að þá þorir þetta fyrrum fátæka barn sem hér stendur varla viðurkenna að henni hafi ekki alltaf líka maturinn í skólanum á þeim tíma sem hún var í mataráskrift í grunnskólanum. Þá mun fólki sem hér er að hlusta og hér situr komast að því að fátæka barnið hafi ekki nýtt öll tækifæri til þess að borða það sem var fyrir framan hana. Af því að við fátæka fólkið eigum að vera þakklátt fyrir allt sem við fáum. Það er bannað að vera vanlátur, það er ekki rými fyrir skoðanir eða val. Það eru skilaboðin sem ég hef tekið úr samfélaginu. En til að tryggja að skóla- og frístundastarf sé fyrir öll börn, þá er lagt til að gera allt skólastarf á vegum borgarinnar gjaldfrjálst með öllu, þar með talið frístundaheimilin og máltíðir. Kostnaðaráhrif tillögunnar eru eftirfarandi. Tekjur skóla- og frístundasviðs lækka samtals 3.092 milljónir króna að teknu tilliti til þeirra afslátta sem eru veittir. Þá aukast útgjöld samtals sem nemur 768 milljónir króna, annars vegar 235 milljónir króna vegna áætlaðrar fjölgunar í skólamat í grunnskólum og aukinnar aðsóknar í frístund. Hins vegar er gert ráð fyrir að útgjöld til sjálfstætt starfandi leikskóla og grunnskóla aukist 551 milljónir króna vegna skóla- og leikskólagjalda sem foreldrar greiða til sjálfstætt starfandi stofnana. Nettó áhrifin nema því samtals 3.878 milljónir króna og skiptast sem hér segir milli þjónustuþátta. Leikskólar 1.790 milljónir króna, grunnskólar 1.089 milljónir króna og frístund 1.000 milljónir króna. Lagt er til að fjárheimildir skóla- og frístundasviðs hækki 3.878 milljónir króna. Kostnaðarauki verði fjármagnar af handbæru fé. Gjaldtaka á ekki að fara fram innan veggja skólana eða frístundaheimila borgarinnar. Börn hafa engar tekjur og ætti ekki að hafa áhyggjur af greiðslu fyrir þjónustu sem borgin býður upp á. Mikilvægt er að öll börn sitji við sama borðið óháð efnahag og skólastarf og frístundaheimili borgarinnar verði með öllu gjaldfrjálst. Það er hræðilegt að vera fátæk manneskja í Reykjavíkurborg. Það er ekkert skjól fyrir fátækt fólk ef þau get ekki greitt reikninga. Þau fá á sig innheimtufyrirtækin, óöryggið, rafmagnsleysið og svengdina. Fátækt fólk fer á sig tíðu flutningana, streituna og öll aukagjöldin sem fylgja því að greiða fyrir fátæktina. Fátækt fólk þarf enga hvatningar í formi innheimtubréfa til að greiða reikninga sína, það þarf pening. Við sem hefum verið fátæk vitum alveg að við áttum að greiða reikningana, en við höfum ekki getað gert það. Við vitum alveg að það var ekki sniðugt að greiða svona mikið að tekjum okkar í leigu, en hvað áttum við að gera þegar við komumst ekkert annað? Hvað gerir fólk þegar það hefur enga bjargir? Borgin talar rosalega mikið að það verði engin skilin eftir. Það er meira að segja sérstakur kaflaheiti í flestu sem borgin gefur út þessa dagana, sem heitir þetta, engin skilin eftir. En af hverju eru þá 524 umsóknir eftir almennu félagslegu leiguhúsnæði? Þar sem 82 einhleypa mæður er að bíða eftir að komast í félagslegt leiguhúsnæði
og 5 einhleypir feður og hjón eða sambýlisfólk með börn standa baki 22 umsókna á bið eftir því að komast í félagslegt leiguhúsnæði. Í borg sem skilur engan eftir þá eiga biðlistar ekki að einkennast af því að umsóknir eftir húsnæði eru samtals 871. Þar með ég líka að tala umsóknir fyrir heimilislausa með miklar og flóknar þjónustuþarfir sem telja 72 og umsóknir eftir þjónustuíbúð fyrir aldraða sem eru 138 og umsóknir eftir húsnæði fyrir fólk með fötlun sem eru 137. Eins og ég segi áðan, samtals 871 umsókn. Ég skil ekki af hverju það talið ásættanlegt að koma svona fram við fólk, að það að bíða á biðlista, á meðan það upplifir óöryggi og greiðir mestallan hlutan af ráðstöfunartekjum sínum í leigu og lítið eftir fyrir alla hina hlutina sem teljast eðlilegir hlutir til að lifa nokkurn veginn eðlilegu lífi út mánuðinn. Ég ætla að gefa fólki sem var að bíða eftir húsnæði hjá borginni orðið og segja beint það sem þau deildu í rannsókn sem var gerð á velferðarsviði til að kanna væntingar og þarfir einstaklinga á biðlista eftir félagslegu húsnæði eða annars konar búsetuúrræði í Reykjavík. Rannsóknin náði einnig til þarfa þeirra sem voru skilgreindir sem utangarðs og þessar niðurstöður kom út í upphafi árs 2019 en því miður þá telja að lítið hafi breyst í þeim efnum. Viðmælandi í Konukoti lýsti veruleika sínum og sagði, með leyfi forseta: ef ég fæ húsnæði, minnkar óttinn og kvíðinn. Karlmaður sem tók þátt í rýnihópi fyrir 35 ára og eldri hafði þetta að segja, með leyfi forseta: maður lifir ekki á voninni. Maður að verða það gamall, óöryggið að fara mjög illa í mann. Þegar þú ert hættur að hafa væntingar að fá íbúð og þú lifir bara í voninni, þá ert í mjög slæmum andlegum málum vegna þess að vonin að fá ekki neitt hrikaleg. Og þegar það búið að bregðast manni fram og tilbaka, þá verður maður hvektur og jafnvel reiður. Tilvitnun lýkur. Kona í rýnihóp barnafjölskyldna sagði, með leyfi forseta: það að vera hjá mömmu sinni þýðir ekki endilega að maður sé í öruggu húsnæði. Húsnæðisóöryggi hægt að leysa. Það hægt að létta þessum byrðum af fólki. Ég hélt, eða ég vonaðist til þess að eitthvað hefði breyst í gegnum árin. Einu sinni var ég eitt þessara barnabiðlista eftir félagslegu leiguhúsnæði hjá borginni. Þetta barn velti fyrir sér hvort það yrði ekki bara allt einfaldara ef ég væri ekki inni í myndinni. Einu sinni þegar við mæðgur sátum saman við eldhúsborðið hjá ömmu og hún var enn einu sinni að biðja lán til að eiga pening út mánuðinn, að þá bara svona velti ég því fyrir mér hvort það væri ekki bara auðveldara ef ég væri ekki inni í myndinni, einfalt reikningsdæmi. Ömmu og mömmu brá víst eitthvað rosa við að heyra þetta, en fyrir mér voru þetta bara einfaldar vangaveltur og eðlileg hugleiðing. Einfalt reikningsdæmi. Ef þú sérð einstætt foreldri borga fullt af pening fyrir dýra íbúð sem var búið að vera svo lengi á þessum biðlista eftir húsnæði og ekki pening út mánuðinn og það reglulega biðja fjölskyldumeðlum lán, þá ekki eitthvað sem ekki að virka. Það sem ekki að virka eru stuðningskerfin okkar sem eiga að virka en gera það ekki. Þau þjóna ekki fólki, heldur fjármagni. Húsnæði ekki byggt upp með það að leiðarljósi að þau geti verið heimili fólks. Þau eru byggð upp með það að leiðarljósi að einhver geti hagnast á þeim. Húsnæðisuppbygging á ekki vera tækifæri til að græða á neyð fólks. Það að taka eitthvað út fyrir sviga og segja að það eigi að vera án hagnaðarsjónarmiða ekki nóg. Það ekki að virka því enn fólk að bíða. Reykjavíkurborg á að bregðast við og þess vegna lagt til að hún geri það í fjárfestingu gegn húsnæðiskreppu.
Í þeirri tillögu lagt til að Reykjavíkurborg feli félagsbústöðum að fara í fjárfestingu til að útvega húsnæði fyrir fólk sem nú bíður eftir húsnæði hjá borginni. Vel yfir 800 einstaklingar og fjölskyldur á biðlista eftir húsnæði, sé litið til, eins og ég nefndi áðan, félagslegs leiguhúsnæðis, húsnæði fyrir fatlað fólk, húsnæði fyrir heimilislausa einstaklinga og þjónustuíbúðir aldraðra. Miklu fleira að bíða eftir húsnæði sem hentar þeirra þörfum ef að börn þessara einstaklinga eru talin með. Samkvæmt grófri áætlun myndi það kosta 24 milljarða að kaupa húsnæði til að vinna upp biðlista vegna húsnæðis í Reykjavík fyrir lok kjörtímabilsins. Það nauðsynlegt að útrýma biðlistum eftir húsnæði og vinna gegn húsnæðiseklunni sem bitnar harðast á þeim sem verst standa í samfélaginu. Húsnæði og öruggt húsaskjól grunnforsenda velferðar og fjárfesting í þágu húsnæðisuppbyggingar ætti að vera efst á forgangslista borgarinnar. Hver íbúð mun skila borginni leigutekjum sem getur farið í afborgun af lántöku vegna húsnæðisuppbyggingarinnar. Lagt til að fjármála- og áhættustýringarsviði verði falið að útfæra efni tillögunnar í samvinnu við félagsbústaði og velferðarsvið. Eins og ég nefndi hér áður, þá eru umsóknir eftir húsnæði samtals 871. Þörfin því gríðarlega mikil. Hér vel yfir 800 heimili sem þarf að útvega, tæp 900. Og við vitum að það fólk sem í þörf fyrir það skjól sem félagslegt húsnæði veitir en uppfyllir ekki skilyrðin sem þarf til að komast á biðlista. Svo ég vitni aftur í rannsóknar niðurstöður sem ég talaði áðan, þá þýðir búseta hjá ættingja ekkert endilega að þú sért í öruggri búsetu, eða eins og einn viðmælandi nefndi, með leyfi forseta, öruggt húsnæði bara kjaftæði. Þú ert á sófanum hjá ömmunni, ég var í kvennaathvarfinu, samt fáum við ekkert húsnæði. Það nauðsynlegt að byggja upp góða borg sem nær utanum grunnþarfir allra íbúa. Nú eru margir í sárri húsnæðisþörf. Til þess að vinna gegn biðlistum nauðsynlegt að fjárfestingaráætlun borgarinnar taki mið af veruleika fólks með það markmiði að eyða biðlistum og tryggja enginn verði skilinn eftir. Raunveruleg fjárútlát Reykjavíkurborgar eru lægri en talan sem var nefnd hér til að útrýma húsnæðiseklunni en 24 milljarða kost sjá sér fyrir húsnæði sökum lágra launa, þungrar framfærslubyrðar eða annarra félagslegra aðstæðna. Það óboðlegt að svo margt fólk sé að bíða eftir því að komast í öruggt húsaskjól. Við því þarf Reykjavíkurborg að bregðast við. Efnahagslegar afleiðingar í kjölfar kórónuveirunar hafa lent illa þeim sem eiga minnsta fjármagnið. Leigjendur félagsbústaða eru með þeim tekjulægstu í borginni og þurfa að uppfylla ákveðin tekjuviðmið til þess að geta fengið úthlutun í íbúð. Því lagt til að borgin mæti leigjendum félagsbústaða með því að fella niður leigu í 1 mánuð, janúarmánuð 2022. Og borgarsjóður bæti félagsbústöðum tekjutap vegna þessa. Tekjutapið nemur 380 milljónum króna en á móti kemur að sérstakar húsnæðisbætur 52 milljónir myndu falla niður. Kostnaðarauki vegna tillögunnar nemur því samtals 328 milljónum króna og lagt til að fjárheimildir velferðarsviðs hækki sömu fjárhæð. Kostnaðarauki verði fjármagnaður að liðnum ófyrirséð kostnaðarstað 09205. Slíkt gæti einnig verið kærkomin innspýting í hagkerfið. Það hefur sýnt sig að eftir því sem efnaminna fólk fær fjármagn í sínar hendur það líklegra en efnahagslega vel sett fólk til þess að verja fjármunum í beina nærþjónustu og varning sem það þarf á að halda. Þannig aukast líkur á því að þessi rúmlega 300 milljóna króna stuðningur við tekjulága leigjendur
skili sér aftur út í hagkerfið sem mikilvægt á tímum sem þessum. Leigjendur hafa þurft að neita sér margt í gegnum tíðina. Ofan á það kemur COVID og staðan verður ennþá þrengri efnahagslega. Þó að fólk leigi hjá félagsbústöðum þá eru þau samt ekkert syndandi í seðlum langt í frá. Leigjendur eiga að geta farið til tannlæknis, leyst út lyf, greitt fyrir skólabækur barna sinna og leyft sér eitthvað meira en það. Þess vegna leggjum við sósíalistar til að komið verði til móts við tekjulága leigjendur með þessum hætti. Það sem borgarbúar þurfa ofta að eiga við er að fá ekki þjónustu sem stjórnvöld eru ekki sammála hver eigi að greiða eða hvernig eigi að skipta kostnaðinum. Það á ekki að vera herðum borgarbúa að eiga við það. Við sósíalistar leggjum fram tillögu greiðslu NPA-samninga sem felur í sér að Reykjavíkurborg samþykkir að allir sem hafa fengið samþykkta umsókn NPA hjá Reykjavíkurborg fái samninginn veittan. Samkvæmt núverandi fyrirkomulagi bera ríki og hlutaðeigandi sveitarfélög sameiginlega ábyrgð á því að fjármagna NPA-samning, samning notendastýrða persónulega aðstoð. Fjármögnunin skiptist þannig að sveitarfélag greiðir 75% af umsaminni samningsfjárhæð og ríkið 25% af fjárhæðinni. Fjöldi samþykktra umsókna á bið á árinu 2021 er 34 talsins. Lagt til að Reykjavíkurborg leggi út fyrir öllum kostnaði þeirra samninga sem eru á bið og þeirra sem eiga rétt á þjónustunni, svo enginn þurfa að bíða eftir samningum sem viðkomandi á rétt á. Reykjavíkurborg sendi síðan rukkun á ríkið. Einstaklingur á ekki að þurfa að bíða eftir þjónustu sem hann á rétt á, þá ekki að vera kvóti á mannréttindi. Fjármála- og áhættustýringarsviði verður falið að útfæra efni tillögunnar. Kostnaður vegna 34 nýrra samninga er að hámarki 693 milljónir króna að teknu tilliti til 25% endurgreiðslu frá ríkinu. Notendastýrð persónuleg aðstoð er réttindi sem fólk á ekki að þurfa að bíða eftir til lengdar. Það á ekki að bitna á íbúum að ólík stjórnsýslustig sé að rökra sín á millum fjármögnun á þjónustu. Íbúinn á rétt á þjónustunni og það á ekki að fara eftir því hversu mikið fjármagn ríkið hefur sett í málaflokkinn. Hér er réttindi að ræða og því er lagt til að Reykjavíkurborg samþykki að veita þessa þjónustu til allra þeirra sem eiga rétt á henni og innheimta síðan ríkið það sem henni ber að greiða vegna NPA-samninga. Í gegnum tíðina þá höfum við sósíalistar talað fyrir því að tekjustofnar borgarinnar verði efldir, útsvar á fjármagnstekjur, og þar má líka nefna tillögu sem var lögð fram í apríl 2020 að Reykjavíkurborg samþykkja að krefja ríkisvaldi fjárframlag til að mæta aukinni þjónustu vegna COVID-19 og fyrirsjáanlegs tekjufalls af sömu ástæðum. Við sósíalistar höfum einnig lagt til að hluti áfengisgjalds renni til sveitarfélaganna og svo til að snýra því að Reykjavíkurborg leiti til hinna sveitarfélaganna varðandi það að hefja viðræður við ríkið að veita 10% af áfengisgjaldi til sveitarfélaganna fyrir nauðsynlega þjónustu við þá sem glíma við áfengis- og vímuefnavanda. Sveitarfélögin þurfa á auknu fjármagni til að geta boðið upp á sem besta félagslega þjónustu fyrir þá aðila. Þar má meðal annars nefna umsjón gistiskýla, skaðaminnkandi úrræði, heimili sem henta einstaklingum í mikilli áfengis- eða vímuefnaneyslu og heimili sem henta einstaklingum með tvígreiningu, þar að segja geð- og vímuefnagreiningu. Og það var lagt til að velferðarsviðið yrði falið að útfæra efni þessarar tillögu og það var vel tekið í þetta á sínum tíma en ég veit ekki hvar
staðan er með þetta. Var lagt fram í október 2019. Ég dreg þetta fram hér að því að sveitarfélagið Reykjavíkurborg sinnir gríðarlega mikilvægri nærþjónustu í nærsamfélaginu og á að veita þjónustu þar. Það er skortur á mörgum sviðum og við því þarf að bregðast svo við getum raunverulega búið í borg þar sem enginn er skilinn eftir. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að veita andsvar, veiti þá andsvar borgarfulltrúi Alexandra Brím. Já, forseti, ég vil þakka borgarfulltrúanum Sönnu Magdalenu fyrir bara ágætis ræðu og skynja alveg hennar góða hug í þessu máli. Ég vil taka fram að það er búið að fjölga mikið félagsíbúðum á kjörtímabilinu og stytta biðlistan heil mikið. Mér finnst það pínu leiðilegt að þessi tala eins og við höfum engan áhuga á því máli. Það hefur verið mikið áhersluatriði hjá okkur. Fjórðungsaðstoð framfærslu hefur líka hækkað töluvert á kjörtímabilinu. Það hefur verið gert miklu auðveldara að sækja það og fylgjast með því. Það fer engin rukkun fram í grunnskólum en ekkert er raunverulega frítt. Fólk myndi bara greiða það í gegnum sitt útsvar í staðinn. Og ég held að ef ég ætlaði að setja meir en 3 milljarða á ári að bæta félagslega stöðu fólks í borginni, gæti ég fundið betri leið til þess en að niðurgreiða mata sem að langflestir sem nota hann þurfa ekki sérstaklega á því að halda hans í niðurgreiddur. Við erum nýbúin að samþykkja að þjónusta við börn skerðist ekki vegna fjárhagsstöðu foreldra og ég vil líka benda á það að Sósíalistaflokkurinn hefur ekki einkarétt á þeirri stöðu að hafa upplifað fátækt. Ég upplifði það í mörg ár og lifði á bara mjög lágum tekjum til margra ára þar sem maður þurfti að ágjur að því að borga leiguna hvort maður hefði nóg að borða út mánuðinn og allt þetta er hræðileg staði alltaf verið, ég er alveg sammála því og það á ekki að vera til minnkunar á fólki en ég vil samt taka fram að fjárhagsaðstoð til framfærslu er neyðarredding, það á aldrei að vera til lengri tíma. Ef einhver er raunverulega ófær að vinna fyrir sér, þá er það væntanlega vegna þess að viðkomandi er með einhverja skerðingu, einhverja örorku, einhvern sjúkdóm, einhverja hrörnun og ætti þá rétt á örorkubótum, ellilífeyri, endurhæfingarlífeyri, einhverju slíku úrræði. Ég myndi ekki vilja taka það skref að fjárhagsaðstoð borgarinnar væri orðin betri en slík úrræði þannig að fólki einfaldlega vildi ekki fara í það sem er hugsað sem langtímaredding fyrir þau sem eru í raunverulegu vanda. Ég er reyndar alveg sammála því að þessi kerfi eru gölluð og ég er reyndar styð borgaralaun eða skilyrðislausa grunnframfærslu á einhvern hátt en ég tel að það væri mikil mistök að það yrði innleitt af sveitarfélögunum. Það þyrfti alltaf að gerast í samhengi við töluverðar breytingar á innheimtu fjármagnstekna, virðisaukaskatts, innheimtu á hagnaði fyrirtækja og almennt löggjöf sem er bara hægt að framkvæma af hálfu ríkisins. Ég er meira að segja en köllum þetta gott í bili. Borgarfulltrúi Alexandra Brím hefur lokið máli sínu, svarar þá andsvari borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar, ég þakka borgarfulltrúi Alexandru Brím fyrir að deila með okkur reynslu og upplifun sinni af fátækt. Ég trúi því bara að það styrki borgarstjórn og vona að það geti svona hjálpað því sem að við erum með að berjast fyrir að enginn þurfi hér að upplifa fátækt. Þó að það sé orðið auðveldara að sækja fjárhagsaðstoð þá breytir það ekki þeirri staðreynd að hún er gríðarlega lág og fólk hefur greint frá því að það er bara mjög erfitt að ná að sinna grunnþörfum og ná að mæta bara lífinu á þessari upphæð. Það tala þetta sé eitthvað svona neyðaraðstoð sem eigi að duga einhver tíma en við vitum að staðreyndin er þannig að bara vegna stöðunar í samfélaginu að þá er fólk á þessari upphæð til lengri tíma og þetta er bara mjög erfitt að ná að greiða reikninga, greiða leigu, kaupa mat, fara til læknis á þessari upphæð. Þannig að það þarf að bregðast við þessu af því þetta er bara eitthvað sem er mjög erfitt að lifa á. Það eru 524 á biðlista eftir almennu félagslegu leiguhúsnæði. Yfir 500 einstaklingar sem eru, við vitum ekki hvaða aðstæður nákvæmlega en þetta er óöryggi, þetta er fátækt, þetta er að vita ekki hvenær þú kemst í íbúð, þetta er jafnvel að búa í kringumstæðum sem þú vilt engan veginn búa við en þú neyðist til þess að því þú ert föst á einhverjum biðlista. Þetta er ekki í lagi. Biðlistinn og meðal biðtíminn sem að tekur að fá íbúð er alltaf langur og að meðan er fólk að upplifa óöryggi á húsnæðismarkaði.
greiðir alltaf hátt hlutfall ráðstöfunartekna sinna í leigu og það talaði að gjaldtaka fari ekki fram innan grunnskólana en börnin þau eru alveg meðvituð það hvort að það sé búið að greiða eða ekki. Þetta álag, þetta stress, segjum til dæmis að barn sé í mataráskrift og svo kannski getur það ekki lengur verið í mataráskrift af því að foreldri er búið að segja, heyrðu, við hefum ekki lengur pening fyrir þessu. Þú veist, þú upplifir þetta alveg, þú fattar þetta alveg, þú veist, gjaldtakan hún fer fram og þetta á ekki að bitna börnum. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Alexandra Brím. Já, ég alveg sammála því að það forseti þar að segja, ég sammála því að það of mikið ennþá að 540 manns sé á biðlista eftir félagslegu húsnæði. Ég ætla hins vegar að taka fram að það hefur verið staðfastur vilji okkar í meirihlutanum að fjölga leiguhúsnæði og styðja þessa biðlista og það hefur gengið vel og væntanlega mun halda áfram að ganga vel ef við höldum áfram með þessari braut. Ég ætla samt að taka fram að meðalbiðtími ekki lýsandi fyrir ástandið. Eins og borgarfulltrúinn veit þá er sett forgangsraðað eftir þörf en ekki eftir biðtíma. Þannig að það eru örugglega fullt af fólki sem að í sjálfu sér annaðhvort eiga ekki rétt eða eiga mjög bara tæplega rétt á þjónustu á félagslegu húsnæði og lenda þess stöðugt á eftir þeim sem koma eftir þeim en eru í meiri þörf og það halar upp meðal biðtíman, bara svona sem alveg skýr á því. Ég vil taka fram að ég sammálaði borgarfulltrúi Sanna Magdalena með NPA og reiðina út af því vegna varenda ríkisins en það mun einfaldlega ekki virka að leggja út fyrir því og rukka svo. Ríkið mun einfaldlega vísa í lög þar sem fjöldi samninga takmarkaður og benda á það að Reykjavíkurborg hafi engan rétt á að rukka fyrir þetta og við munum setja upp með reikningin, ég lofa því. Hins vegar það mjög rétt að þetta ósanngjarnt, þetta óþolandi að setja réttindalöggjöf sem fólk á rétt á semja við sveitarfélögin kostnaðarskiptingu en ákveða svo einhliða að taka bara þátt í ákveði mörgum samningum. En samt eru lögin réttindi og ætla að setja gagnaðaðila sinni í samningum í þá stöðu að þurfa þá bara að greiða restina af samningunum eitt. Þetta fullkomlega fáránlegt. Ég held ekki að þetta, ég reyndar tek fram að mikið af einhverja tillögum Sósíalistaflokks Íslands eru áhugaverðar hérna en það því miður útilokað að samþykkja það þegar það eru lagðar fram með svona stundum fyrirvara. Það voru ekki að segja að það hefði endilega verið sennilegar til að vera samþykktar, þú eru komið fram fyrr, þær eru mjög dýrar, þær eru virkilega dýrar, en ég verð að segja að það bara eiginlega fullkomlega útilokað að við gætum samþykta þegar það kemur fram sama dag og við þurfum að taka ákvörðun það. Þá borgarfulltrúi Alexandra Brím lokið við að veita andsvar öðru sinni, svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já, forseti, við verðum að vera ósammála að það gangi vel. Mér finnst ekki ganga vel þegar það er svona margt fólk að bið eftir húsnæði. Ég get bara ekki séð að það sé einhver mælikvarði að það gangi vel þegar það eru 100 manns að bíða. Að þetta mun ekki ganga að fara þessa leið að bara krefja ríkið. Sko, núna er fólkið, borgarbúar í þessari stöðu og þau eiga ekki að þurfa að upplifa þetta að bara, heyrðu, þú átt rétt á þessari þjónustu en út af því að þetta er komið í einhverja steik og einhverja hnúta að þá bara svona getum við ekki fjármagnað þetta þannig að þú verður bara að bíða. Borgin er rosalega góð í að nota innheimtufyrirtæki, getum við ekki bara fundið einhverja leið til að fá ríkið til að greiða. Við getum ekki sett borgarbúa í þá stöðu að þau fá ekki þau þjónustu sem þau eru rétt á. Þannig að þetta er vandamálið. Hvernig komum við með lausnina? Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næst tekur til máls borgarfulltrúi René Bíosson. Takk fyrir. Gaman að vera hér í þessum sal. Fyrsta sinn. Forseti, borgarfulltrúar og aðrir áheyrendur. Í dag erum við að ræða fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir næsta ár og næstu ár og mun mitt innlegg snúa að nokkrum atriðum við þessa áætlun. Þó þetta sé fyrsta ræða minn hér í þessum sal vil ég ekki eyða dýrmætum tíma okkar á þessum fundi til að flytja einhvers konar jómfrúarræðu til að sýna hvaða framtíðarsýn og gildi ég hef. Þeir sem þekkja mig og þeir eru þó nokkri í þessum sal vita alveg að ég legg mikla áherslu á náttúruvernd, umhverfisvernd og jöfnuð og sérstaklega á það
að vernda hagsmuni viðkvæmra hópa samfélagsins og minnihlutahópa eins og barna, aldraðra, fallaðs fólk, en líka erlenda verkamenn og flóttamenn sem leita að hafa skjóls og búa nú á Íslandi. Það alls engin tilviljun að ég búinn að vera í Vinstri-grænum síðan árið 2009 og hefur hjarta mitt alltaf slegið þarna vinstra megin og ég myndi segja síðan ég var barn. Og það mér mikil heiður og ánægja að fá tækifæri til að koma hér á pontu og ræða nokkur atriði í þessari fjárhagsáætlun sem hér lögð fram. Mig langar að snerta á og ræða við ykkur eftirfarandi atriði. Mér þykir vænt að sjá fjárheimildir skóla og frístundasviðs breytast í samræmi við breytingar á fjölda nemenda við nýtt úthlutunarlíkan og áhrifa kjarasamninga, en líka vegna áherslna á verkefni sem tengist jafnréttindi barna, svo sem transbarn og barna af erlendum uppruna. Það sérstaklega að nefna aukna fjárveitingu til kennslu barna með annað móðurmál en íslensku, til að koma upp 2 íslensku verum í þeim borgarhlutum sem ekki hafa slíkt ver, en nú þegar starfkræft 2 íslensku ver í borginni. Auk þess ber að fagna rekstur hinsegin félagsmiðstöðvar að sé tryggður í fjárhagsáætlun næsta árs, en mikilvægt að framfari heildarstefnumótun varðandi framtíðarrekstur hinsegin félagsmiðstöðvarinnar. Það mjög ánægjulegt að sjá að fjárheimildir velferðarsviðs aukast á milli ára vegna uppbyggingar áætlunar í sértækum búsetuúrræðum, notendastýrðar persónulegrar aðstoðar, en líka vegna stuðningsþjónustu og stoðþjónustu fyrir fatlað fólk með langvarandi stuðningsþarfir. Ég vann í meir en 10 ár sem stuðningsfulltrúi í búsetukjarna fyrir fatlað fólk. Og fólkið mitt, ég kalla þetta svona, sem ég vann með þar, hefur verið stór hluti af lífi mínu. Ég svo þakklátur að sjá aukningu vinnumiðraða stoðþjónustu fyrir ungt fólk og ung fatlað fólk með samningi við styrktarfélag sem ég tel gegna gríðarlega mikilvægu hlutverki í samfélaginu. Í þessu samfélagi sem byggist á jafnrétti, umhyggju og samkennd. Þessi samkennd sem fatlað fólki sem ég vann með kendi mér. Það mikilvægt að svið, íþrótta og dómstundamál fái aukinn fjármagn. Sundlaugar gegna gríðarlega mikilvægu hlutverki fyrir heilsu borgarbúa, ekki bara fyrir líkamlega heilsu, heldur einnig andlega. Sundlaugar gegna mikilvægu samfélagslegu hlutverki í okkar góðu borg. Fólk hittist í botn úr öllum kímum samfélagsins. Ég lít af sundlauga fyrir hverfi eins og á Ítalíu torgi í lítinn þorp, þar sem fólk að mæta og tala saman. Það einnig mjög gott að sjá að rekstur skíðasvæða fá meiri fjármagn og ég nýti hér bara tækifæri til að leggja tillögur að skíðasvæðin verði opin allt árið og þessi innviði nýtt fyrir aðra hópa á sumrin, svo sem hjóla og gangufólk. Ég fagna því að umhverfissvið og skipulagssviði hækki launataxtar nemenda í vinnuskólanum og bætt verði ráðgjafa starfsfólks af erlendum uppruna. Síðast en ekki síst, það mjög ánægjulegt að sjá að árið 2022 verður meir en cirka 25 milljörðum króna varið til græna fjárfestinga. Ég hitti mann daginn
sem var bara skiptinemi frá Ítalíu, skiptinemi hér í Reykjavík fyrir 19 árum síðan. Ég hitti hann síðast 2003. Hann kom í heimsókn og bara núna daginn og hann var hissa. Það kom skemmtilega honum á óvart að sjá þær miklu breytingar sem hafa orðið í borginni síðan þá. Sérstaklega hvað varðar innviði fyrir hjólreiðar og bættar almenningssamgöngur. Ég sagði honum að við værum rétt að byrja. Það tekur langan tíma og fjármuni til að breyta borg sem var einungis byggt upp með þarfir einkabílsins í huga í borg sem veitir öllum borgarbúum og ég segi nota bene líka bílaeigendum að veita þeim frelsi til að velja á milli fjölbreyttra ferðamáta sem henta okkur öllum. Það mikilvægt skref að setja að mestur hluta græna fjárfestingar á 5 ára áætlun til að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda með vistvænum byggingum og með því að stuðla orkuskiptum í samgöngu. Ég tel að það sé einnig mikilvægt að gera það með því að taka tillit til náttúruverndar og verndun græna svæða. Eins og forseti borgarstjórnar sagði í ræðu sinni fyrr í dag, ég líka stoltur af þeirri vinnu sem þessi borgarstjórn hefur unnið á undanförnum árum og ég vona svo sannarlega að haldi verði áfram að þróa borgarsamfélagi í það átt að hér öllum líði vel. Borg fyrir okkur öll. Að lokum langar mig að þakka öllum fyrir frábæra vinnu, bæði borgarfulltrúum sem og embættismönnum sem á hverjum degi sinna gríðarlega mikilvægu hlutverk í samfélaginu, ekki bara fyrir Reykvíkingar, heldur líka fyrir landið allt. Ég vil einnig þakka minnihlutanum, sérstaklega þeim sem halda uppi málefnalegri umræðu, þannig getur gagnrýni oft orðið til gagns. Takk fyrir. Borgarfulltrúi René Bíósson hefur lokið máli sínu. Þetta var jómfrúarræða borgarfulltrúans og óska forseti honum innilega til hamingju með það. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Diljá Mist Einarsdóttir. Forseti, borgarstjórn og aðrir. Það er áhugavert að fara hér yfir götuna og frá umræðunum fjármál og fjármálastefnu ríkisins og yfir í að ræða fjárhagsstöðu Reykjavíkurborgar. Frá því að ræða stöðu ríkissjóðs, hvers afkoma er miklu betri en bestu spár gerðu ráð fyrir og það vegna ábyrgrar hagstjórnar. Þar sem höfuðáhersla lögð á hóflegan útgjaldavöxt og að bæta afkomu ríkissjóðs. Þar sem sannarlega hefur verið vaxið út úr vandanum. Yfir hingað í umræðu, þar sem borgarstjóri lýsir því yfir að skuldastaða borgarna sé sterk. Ég held hreinlega að mér hefði misheyrst, en ef til vill notum við borgarstjóri orðið sterk með ólíkum hætti. Sterk getur ef til vill líka útlagst sem mikil. Í árslok 2013 námu skuldir A-hlutans enda rúmum 62 milljörðum og A og B 286 milljörðum. Í lok september eru sömu tölur 143 og 402 milljarðar, 62 og 286 versus 143 og 402. Það er alveg sama hvaða tölur og hlutföll eru skoðar í þessu samhengi. Þar duga ekki fallega lituð súlurit til að fegra myndina. Borgarfulltrúinn Eyþór Arnalds fór yfir hlutföllin og þróunina í þessu samhengi og benti á það hver skuldaþróun annarra sveitarfélaga hafi verið til samanburðar. Við það er það að bæta að það er auðvitað merkilegt að Reykjavíkurborg skuli bera sig saman við stöðu ríkissjóðs. Reykjavíkurborg sem ekki varð fyrir tekjufalli vegna heimsfaraldurs heldur þvert á móti en tekjurnar jukust. Reykjavíkurborg sem gerir ráð fyrir vaxandi skuldum í stað bættrar afkomu. En þessi mynd sem okkur birtist hér af fjármálum borgarinnar
ætti ef til vill ekki koma á óvart. Með stjórnmálaflokki í brúnni sem telur skuldastöðu Reykjavíkurborgar vera sterka og sem hafi helst það til málanna að leggja efnahagsviðbrögð við heimsfaraldri að við ættum að fjölga opinberum starfsmönnum. Staðreyndin er sú að skuldastaða Reykjavíkurborgar er svo slæm að borgin nálgast óðfluga hámark skuldaviðmið sveitarfélaga samkvæmt lögum. Það væri ágætt að fá svar við því hér. Hver sé staða fjárhagslega viðmiða, reglugerðar fjárhagsleg viðmið og eftirlit með fjármálum sveitarfélaga og hver staðan verður að ári liðnu ef svo heldur fram sem horfir. Reykjavíkurborg hefur safnað skuldum jafnt og þétt síðastliðinn rúman áratug og það hefur ekkert með kórónuveiru að gera. En það er auðvelt að nýta sér skálkaskjól veirunar, eins og meirihlutin gerði til dæmis þegar hann skerti opnunartíma á leikskólum borgarinnar í nafni heimsfaraldurs. Á miklum uppgangstímum hafa skuldir borgarinnar vaxið mun hraðar en rekstrartekjur. Vinstri meirihlutin í borginni, sem vill bera sig saman við ríkissjóð þegar það hentar, notaði sannarlega ekki góðu árin til að safna í sarpinn fyrir mögru árin. Það er samanburður sem við skulum endilega beina sjónum að. Þá hefur borgarfulltrúi Diljá Mist Einarsdóttir lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að veita andsvar og veitið á andsvar borgarfulltrúi Alexandra Briem. Forseti, manni fallast nú eiginlega bara hendur af yfirlæti borgarfulltrúans, eða ætti ég kannski að segja þingmannsins, sem virðist hafa ákveðið að taka sér pásu frá því að ræða fjárlagafrumvarpið með 169 milljarða hallanum og koma hingað yfir götuna til þess að skamma þau sem að gerðu nú þó svo sitt besta til þess að komast í gegnum kreppuna. Var það ekki ríkisstjórnin sem að hvatti sveitarfélögin til þess að fara í framkvæmdir, til þess að halda atvinnulífinu gangandi? Og var það ekki ríkisstjórnin sem að afnam skuldaviðmið sveitarfélaga til þess að senda því skilaboð að sveitarfélögin ættu að skuldsetja sig til þess að halda hlutunum gangandi? Var ekki Seðlabankinn og fjármálaráðherra ef ég man rétt sem að skömmuðu sveitarfélög almennt fyrir að hafa haldið þessar höndum og dýpkað kreppuna? Það er bara Reykjavíkurborg sem fór í framkvæmdir, af því að bara Reykjavíkurborg hafði bolmagnið og viljan til þess. Mér finnst þetta fáránleg framkoma. Það var vissulega bæði tekjufall í COVID og algjör forsendubrestur. Það fjölgaði rosalega mikið fólki á fjárhagsframfærslu til framfærslu. Það fjölgaði mjög mikið barnaverndarmálum. Það fjölgaði rosalega mikið þeim sem áttu við erfiðleika að stríða í skólunum og biðlistar eftir þjónustu þar jukust mjög mikið. Það gerðist bara alveg ótrúlega margt sem að bæði kostaði, sem að gerði okkar mannauð og okkar starfsemi óhagkvæmari og erfiðari. Mér finnst þetta í rauninni ólíðandi og ég myndi bara hvetja þingmanninn til þess að fara yfir götuna og biðja fólki sitt að standa við gerða samninga eins og NPA og fleira og í stað þess að gera lítið úr því sem við erum að gera hérna megin. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Alexandra Briem lokið við að veita andsvar. Forseti vill minna borgarfulltrúa á að hér eru allir borgarfulltrúar og óskar borgarfulltrúin eftir að svara andsvari. Já, takk. Tekur þá til máls borgarfulltrúi Diljá Mist Einarsdóttir. Forseti, það byrjaði að þakka forseta kærlega fyrir að taka völd tvímæli það að hér ég hinga mætt sem borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins. Þó að vissulega ég sé líka þingmaður og fulltrúi Sjálfstæðisflokksins á þingi og það var einungis vegna þess að hér var verið að bera saman ríkissjóð og afkomu borgarna sem að ég vakti máls á þessu. Og ég er hingað komin sem borgarfulltrúi til að skamma ykkur í meirihlutanum fyrir óráðsíu og áratuga skuldasöfnun. Og þetta er rangt sem að hér er haldið fram að hér hafa voru tekjufall. Hér hafa tekjurnar aukist ár eftir ár, vissulega minna heldur en að gert var ráð fyrir, en tekjurnar jukust engu að síðar. Og svo ætla ég að lokum að endurtaka spurningur mína frá því í ræðunni minni sem var sú, hver sé staða fjárhagslega viðmiða, reglugerðar fjárhagslega viðmið og eftirlit með fjármálasveitarfélaga og hver staðan verður að ári liðinu ef að heldur áfram á sömu braut.
Þá hefur borgarfulltrúi Diljá Mist Einarsdóttir lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Alexandra Brím. Forseti, eins og ég þekki best til, þá var sem sagt viðmiðið skuldaviðmið sveitarfélaga afnumið með lögum tímabundið. Ég mæli með að borgarfulltrúin spyrji ráðherra sveitarstjórnarmála hver verði staðan á því eftir 1 ár. Eins og sjá má á 5 ára áætlunin borgarinnar, þá gert ráð fyrir því að skuldasöfnunin sem var vissulega ráðist í til þess að komast í gegnum ástandið, til þess að gera okkar hlut, til þess að draga úr hörku og lengd kreppunar sem verður í kjölfar COVID, verði ennú verri, en við miðum við það að fara niður aftur fyrir viðmiðið innan nokkura ára. Það hægt að sjá það í áætlunum sem að fylgja gögnunum, þannig að ég veit ekki alveg hvað svona borgarfulltrúin að spyrja mig út í nákvæmar tölur. Hún ætti geta lesið það áður en hún mætti. En vissulega eru ennþá tekjur, en þær eru undir áætlunum og þar að leiðandi þurftum við að koma þar að leiðandi jafnvægið öðruvísi heldur en við áttum von á, og þær framkvæmdir eða sú þjónusta sem við ætluðum að veita var ekki lengur með fyrirséða tekjur til að standa undir sér. Og eina sem við getum gert í því að vaxa út úr vandanum. Ég ætla að taka það fram að sveitarfélög á Íslandi eru með alveg einstaklega ósveigjanlegar tekjur. Það eru alfarið annaðhvort beinir samningar við ríkið sem oft ekki staðið við, og svo það hluti af skattekjum, sem útsvar. En það þýðir að sveitarfélög á Íslandi eru einstaklega viðkvæm fyrir hagsveiflum, meðan ríkið hefur miklu fleiri tól og úrræði til þess að bjarga sér eða til þess að breyta sinni afkomu með annaðhvort öðruvísi skattheimtu, með peningaprentun, með lántöku, með alls konar framkvæmdum sem að sveitarfélög hafa alla jafna ekki. Í rauninni eru lögin þannig sett upp að sveitarfélög verða að fara í framkvæmdir þegar það er óhagkvæmt og verða að halda sér höndum þegar það hefði verið hagkvæmt að fara í framkvæmdir. Borgarfulltrúi Alexandra Brím hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svara þá andsvari öðru sinni Diljá Mist Einarsdóttir. Forseti, ég þakka borgarfulltrúanum Alexandru Brím fyrir svarið og að staðfesta hvoru tveggja, að bæði það að tekjurnar hafi aukist og að borgin geri ráð fyrir áframhaldandi vaxandi skuldum, en það er auðvitað staða sem við borgarbúar erum orðin mjög vön. Borgarfulltrúi Diljá Mist Einarsdóttir hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næst tekur til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér kom fram spurning hvaða lög giltu afkomu sveitarfélaga, og ég náði nú ekki að biðja andsvar, þannig að ég nýti mér þann rétt sem borgarstjóri að geta svara hér með ræðu milli borgarfulltrúa. En eins og kom fram í ræðu minni hér í upphafi fundarins, þá var með lögum nr. 25/2020 sem voru breytingar á ýmsum lögum til að mæta efnahagslegum áhrifum heimsfaraldurs koronaveiru, sveitarstjórnum veitt heimild til að víkja frá ákvæðum 1. og 2. töluliðar 2. málsgreinar 64. greinar laga nr. 138/2011 árin 2020 til 2022. Það er að segja bæði jafnvægisviðmiðun og skuldaviðmiðunni, og með lögum nr. 22 sem sett voru þessu ári, 2021, hefur þessi heimild verið framlengd til loka árs 2025. Þannig að eins og framkom jafnframt í ræðu minni hér í upphafi, þá var tekin svo pólitíska ákvörðun af hálfu ríkisins að skera sig úr hópi ríkja á Norðurlöndum, og í staðis að standa með sveitarfélögum og verja þau við gagnvart tekjufalli og auknum útgjöldum vegna koronaveiru faraldursins, að þá var sú stefna að afnema skulda og afkomuviðmið og í raun beinaði til þeirra að gera sig upp með halla, vera í halla og auka skuldir sínar. Þetta var stefna ríkisstjórnarinnar, og það mætti hafa mörg orð, en þetta var spurningin. Það sem sérstakt auðvitað og alveg rétt var að afkoma ríkisins á þessu ári stefnir í að vera betri en búist var við, en hún engu að síður 167 milljarðar í mínus. Og það að minni hluta vegna efnahagsbata,
hærri tala er vegna þess að COVID-aðgerðirnar, stuðningsaðgerðir við atvinnulíf voru lægri eða 64 milljörðum lægri heldur en búist var við. Það er stóra talan í því sem hér var kallað einu nafni afkomubati, en það voru rúmir 50 milljarðar sem áttu skýra með auknum tekjum eða auknum efnahagsumsvifum. Það sem er eins og að sérstakt auðvitað við fjárlög ríkisins síðustu ár er að þau voru samþykkt með halla fyrir COVID. Í lok árs 2019 voru samþykkt fjárlög með 2 milljarða halla fyrir árið 2020 í ljósi falls WOW. Þannig að ríkið kemur inn með fjárlagahalla fyrir koronaveirufaraldurinn. Hann eykst síðan mjög mikið vegna koronaveirufaraldursins árið 2020-2021. En ríkið er auðvitað að leggja fram fjárlög með hvað? Á annað 100 milljarða í halla á næsta ári. Einnig. Ef ég man það rétt, nú er ég ekki með töluna í fjárlagafrumvarpinu fyrir næsta ár í kollinum, en við vitum öll að þau geta breyst. Þau breyttust mjög mikið svona 20 milljarða þegar fyrstu halla fjárlögin voru lögð fram og áfram. Og ég er ekki að halda því fram að það sé ekki skynsamlegt að skila fjárlögum í halla í koronaveirufaraldri eða þegar verða svona gríðarleg áföll. En þvert á móti hef ég talað fyrir því og ég hef líka talað fyrir því að ríkið eigi og hefði gert rétt í því sem hagstjórnaraðgerð að standa betur með sveitarfélögunum við þessar aðstæður eins og samanburðarlönd okkar gerðu. Og það var raun alveg með ólíkindum að lesa samanburðarskýrslu OECD frá því í sumar þar sem kom fram að meira segja Bandaríkin stóðu betur með borgum og sveitarfélögum heldur en hér var gert. Og með því er ég ekki að gera lítið úr þeim aðgerðum sem voru gagnvart atvinnulífi og fyrirtækjum sem voru ýmsa vel heppnaðar, aðra voru lítið nýttar og nýttust illa, en þarna var bara beinlínis tekin svo ákvörðun að sveitarfélög á Íslandi ætti að taka á sig halla og auka skuldir. Og það er ótrúlega billegt að standa hér, og það var satt að segja ekki margir borgarfulltrúar og minnihlutahópar gert það, og haldið því fram að þetta sé slök frammistaða hjá borginni. Vegna þess að hún er það ekki og við vitum það öll og þetta er bara svona eitthvað pólitískt tal sem ég gef lítið fyrir, satt að segja. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir því að veita andsvar. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Það er dálítið merkilegt að hlusta á borgarstjóra koma alltaf með þessa sögu að ríkisstjórnin hafi einhvern tímann ákveðið eða tekið það pólitísku ákvörðun að sveitarfélögin ætti að skuldsetja sig í þágu þjóðar. Það eina sem að ríkisstjórnin gerði og Alþingi var að taka tímabundið burt þessi viðmið, en það gleymist oft hvað gerðist hérna í COVID, að ríkið tók til dæmis til þess að borga tekjutengdar atvinnulífsbætur, það er að segja miklu hærri bætur, miklu lengur heldur en lög gerir ráð fyrir. Og það vill nú þannig svo til að tekjuöflunartæki Reykjavíkurborgar númer 1, 2 og 3 er útsvarið og það fer af fyrstu krónu og ríkið borgar það. Þannig að með því að verja þá sem að mistu vinnuna sína, þá var ríkið og ríkissjóður að verja Reykjavíkurborg og borgarsjóð og tryggja borgarsjóðtekjur. Þannig að það er dálítið billegt að gleyma því, þó að það sé óbeint framlag, þá er það gríðarlega stórt framlag og þess vegna jukust einmitt, eins og borgarfulltrúi Diljá Mist benti á, tekjur borgarinnar í COVID. En afkoma borgarinnar, hún byggist mikið líka á matsbreytingum á fjárfestingareignum og við sjáum það í þessari áætlun að það eru svona 3 til 6 milljarðar á ári í því og ég velti fyrir mér hvort að borgarstjóri sé sáttur við það að hagnaðurinn sé byggður alfarið á því að félagslegt húsnæði sé metið til hagnaðar eða hvort að það sé kannski ástæða þess að ég kenni örlítið pirrings í ræðu hans. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta hefur verið fín umræða hérna í dag og ágætis umræða hérna í kvöld.
Það þegar að einhver ætlar að hreykja sér af því ríkisins megin að bera saman afkomu ríkisins 2020, 21 og 22 þegar ástæðunar og staðan er svo sem ég var að lýsa, þá finnst mér það bara ekki gott innlegg í umræðuna og ekki lýsa neinu nema vilja til þess að fara í einhvers konar pólitískan umkenningarleik. Ég hef bara fært fyrir því rök, hagræn rök, að leiðin sem að öll önnur Norðurlönd, bæði hægri og vinstri stjórnir, fóru gegnum COVID og Þýskaland og Bandaríkin hafa verið skynsamlegri heldur en svo sem að íslenska ríkisstjórnin fór gagnvart sveitarfélögum. Hún er skynsamlegri vegna þess að það var til þess að mjög mörg sveitarfélög drógu í við sig með fjárfestingar og héldu að sér höndum í staðinn fyrir að fara svolítið myndurlega í gegnum hennar skafl sem hefði verið betra fyrir samfélagið. Og ég hef ekkert leynt því. Og það snýst þessu umræða. Umræðan hlýtur auðvitað að taka mið af þeim tölum sem eru lögð fram í fjárlagafrumvörpum síðustu 3 ára og því sem við erum að leggja fram hér. Það er alveg rétt að aðgerðir gagnvart atvinnulífinu og það að hafa farið í harðar sóttvarnaaðgerðir, það gagnaðist. Það gagnaðist fyrir atvinnulífi til þess að halda dampi í þessu, en það var hins vegar ekki nóg til þess að sveitarfélögin í kringum okkur héldu kúrs. Því miður. Það var ekki nóg. Og þess vegna vöruðum við því í umsögn við fjárlagafrumvarpið og kölluðum þetta hagstjórnar mistöku uppsiglingu og það hefur bara gengið eftir því miður. Þetta var fyrir séð. Þetta var óskynsamleg stefna á ríkinu. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti ágæta borgarstjórn, þegar ég horfi á ársreikning fyrir árið 2020 þá sé ég að þar voru útsvarstekjurnar að vaxa hátt í 3% og tekjurnar í gegnum jöfnunarsjóð sem að fari líka í gegnum ríkið voru að vaxa 8% og þegar ég horfi síðan á áætlunina fyrir árið 2022 þá sé ég að tekjurnar vaxa enn meira, mjög mikið, fara í 115 milljarða skatttekjur úr 102. Þetta er ekki smá hækkun. Þannig að það er alveg ljóst að útsvarsstofninn, hann hefur staðið undir sér og ég spyr því borgarstjóra, er það ekki að hluta til vegna þess að launatekjur fólks voru tryggðar með því að fara í tekjutengdar atvinnuleysisbætur og er það ekki óbeitt styrkur ríkisins til Reykjavíkurborgar? Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita andsvar öðru sinni. Svara þá andsvar öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, útsvarstekjur hafa hækkað fyrst og fremst vegna þess að laun hafa hækkað í landinu. Samkvæmt þeim kjarasamningum sem hér voru gerðir og lífskjarasamningunum. Atvinnuleysi jókst mjög mikið. Það leiddi til lækkunar og við höfum farið í vinnumarkaðsaðgerðir, árangursríkar, ásamt fyrirtækjum og hinu opinbera sem að hafa dregið úr högginu og það er gott. Það hefði verið skynsamlegra ríkinu að segja líkt á Norðurlöndum, við ætlum með aðgerðir gagnvart atvinnulífinu, það mun nýtast ykkur, við munum jafnframt tryggja okkur gagnvart því tekjufalli sem þar til þess að sveitarfélögin standa undir sínum launahækkunum. Því að það er ekki hægt að miða við núllstöðu, það verður að miða við áætlun vegna þess að áætlanir fela í sig spá það hvaða fjármuni þurfi til þess að mæta þeim launahækkun sem búið var að semja í kjarasamningum. Og það er veruleiki ekki bara Reykjavíkurborgar, heldur allra sveitarfélaga í landinu. Og í þessu felast hagstjórnarmistökin að standa ekki með sveitarfélögum og ég er nefnilega viss það að það er komið í raun út í plús fyrir ríkið. Vegna þess að það var vont fyrir efnahagslífið að það kom hik á önnur sveitarfélög heldur en Reykjavíkurborg vegna þeirra óvissu sem af þessu skapaðist. Og þetta get ég bara rökstutt seint og snemma og hef gert á opinberum vettvangi gegnum allan faraldurinn. Ekki með stórum orðum með upprópunum, heldur bara með því að færa fyrir þessu hagfræðileg rök.
og ég held að ef allir eru sanngjarnir þá muni þetta bara reynast rétt. Vegna þess að þó að efnahagsbatinn hér sé nokkur, að þá hann minni heldur en í samanburðarlöndunum sem við berum okkur saman við. Efnahagsbatinn þar hefur verið hraðari og tölurnar hærri og þær bara tala sínu máli. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið við að svara andsvari öðru sinni. Þú óskaður eftir stutt athugasemd. Rétt. Og kemur þá ekki inn á mælendaskrá á eftir. Já, ég ætlaði bara að koma með... Tekur þá næsti máls borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já. Stutt athugasemd. Forseti, þakkaði fyrir. Ég ætlaði bara að koma með stutt athugasemd og hún varðar bara það að spurningu minni varðandi hvort að tekjutengdar atvinnuleysisbætur væri ekki óbeinn stuðningur við borgina. Henni var ekki svarað. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita stutta athugasemd og svarar athugasemdinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, tekjutengdar atvinnuleysisbætur eru fyrst og fremst hugsaðar fyrir þá sem verða atvinnulausir, borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Ef að þú ert með 700–800.000 krónur á mánuði, þá er það gríðarlegt högg fyrir því að fara niður í strípaðar atvinnuleysisbætur. Og ég ætla það að ríkisstjórnin hafi með því að tekjutengja atvinnuleysisbætur og gera það lengur, vilja koma til móts við þetta fólk, fyrst og fremst. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu. Næst veitir andsvar Diljá Mist Einarsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, takk. Það eru greinilega bara borgarfulltrúa minnihlutar sem með að slá pólitíska keilur með samanburði við ríkissjóð. Ég segi ekki annað. Það er nú bara þannig að efnahagsaðgerðirnar okkar og undraverður efnahagsbati íslenska ríkisins er þannig að eftir hefur verið tekið á alþjóðavettvangi og meðal annars hafa stofnanir eins og Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn fagnað þeim hástert. En hér eru að minnsta kosti borgarfulltrúar að klappa sér á bakið, þannig að það er nú eitthvað. En ég beini þeirri spurningu að borgarstjóra. Ef meiri hlutinn skýlir sér á bak við kórónuveiru skuldasöfnun síðastliðna mánaða, hver er það ástæðan fyrir skuldasöfnunni þar áður og það þrátt fyrir mikinn uppgang í efnahagslífinu? Þá hefur borgarfulltrúi Diljá Mist Einarsdóttir lokið við að veita andsvar. Svara þá andsvari borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, skuldaþróun Reykjavíkurborgar hefur verið í takti við tekjuvöxt borgarinnar og ekki umfram það á undanförnum árum. Það sem við gerum síðan sem viðbrögð við faraldrinum og þeirri efnahagsstöðu sem af því leiðir er að auka fjárfestingar. Hverjir hvöttu þess? Við og öll önnur sveitarfélög í landinu með sameiginlegri yfirlýsingu vorið 2020 og hverjir? Ríkisstjórn Íslands. Ríkisstjórn Íslands hvatti til þess að það væri farið í auknar fjárfestingar og unnið gegn áfallinu með því að sækja fram, frekar en að draga í land. Svo sló í bakseglin og ríkið stóð ekki með sveitarfélögunum og hvað gerðist? Fjárfestingar sveitarfélaga drógu saman og þá kom sami fjármálaráðherra og hvatti til þess að bæta í og gagnrýndi sveitarfélögin fyrir það. Þetta var hins vegar algjörlega fyrirséð og var varað við, meðal annars af Reykjavíkurborg, að það að ríkisstjórn Íslands greindi sig algjörlega frá viðbrögðum á Norðurlöndum, í Þýskalandi og víðar í því að standa með sveitarfélögum yrði til þess að viðspyrna þeirra yrði minni. Og á hverju skipta sveitarfélögin miklu máli í þessu? Jú, það er vegna þess að á meðalári á Íslandi þá helmingur opinberra fjárfestingar á vegum sveitarfélagana. Þannig að þetta er engin smá stærð í þessu efnahagslega samhengi. Þetta helmingur opinberra fjárfestingar í venjulegu árferði. Þannig að ég fer ekkert ofan á því, þetta voru mistök. Það kemur kannski svo dagur að það verði jafnvel viðurkennt, en mér finnst allar tölur tala fyrir því og styðja það, þó það hafi líka verið fyrirséð. Þá er borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið við að svara andsvari, veiti þá andsvar öðru sinni Diljá Mist Einarsdóttir, borgarfulltrúi.
Já, takk, forseti. Skildi ég borgarstjóra rétt að ástæðan fyrir gríðarlega skuldasöfnun borgarinnar, ef til vill hefur misseist, bara eins og þetta var með sterka skuldastöðuna, að það væri bara eðlilegt með við tekjuaukningu borgarinnar. Þetta tímabil, þar sem að gríðarlegur uppgangur var í efnahagslífinu og ríkið notaði tímann og ríkissjóð til þess að greiða niður skuldir og búa í haginn fyrir mögrárin, þegar veltufé frá rekstri Reykjavíkurborgar var komið við hættumörk langt undir viðmiðum, eigið fé borgarna var að þurrkast út. Þetta kannski líka út af auknum tekjum eða væri hægt að útskýra það eitthvað nánar? Mér langar bara að ítreka spurningum mína frá því áðan. Þá hefur borgarfulltrúi Diljá Mist Einarsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni, svarar þá andsvari öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég bara ítreka svarið að skuldir Reykjavíkurborgar þróuðust í ágætum takti við tekjur. Skuldalækkun ríkissjóðs var ekki vegna einhverja tilþrifa í rekstri eða kostnaðarlækkunar, heldur vegna samninga við kröfuhafa. Veltufé frá rekstri á Reykjavíkurborg var yfir 9 og upp í 11% á undanförnum árum, sem var langt yfir viðmiðum, og það voru viðmið sem gerð voru fyrir þenslutíma en ekki fyrir jafnvægisástand, þannig að borgin hefur bara staðið sig býsna vel í rekstri í gegnum þessi ár. En þegar við erum að meta skuldir, þá erum við að miða þau sem hlutfall af tekjum. Ríkið notar almennt viðmið sem landsframleiðsla, en það sem við höfum verið að gera undanfarin ár hjá borginni er að við höfum verið að skoða A-hluta ríkissjóðs í samanburði við A-hluta sveitarstjórna til þess að fá eitthvað samhengi í þeirri umræðu, og þá kemur sumum á óvart að skuldir ríkissjóðs A-hlutans eru hlutfallslega hærri með við tekjur ársins heldur en sveitarfélaga. Og af sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu eru skuldir Reykjavíkurborgar sem hlutfallslega tekjum ársins, þegar við skoðum fjárhagsáætlun næsta árs, lægstar. Þannig að þessi ótrúlegi og kannski jákvæði áhugi Sjálfstæðisflokksins í borgarstjórn á skuldum Reykjavíkurborgar, hún einhvern veginn nær ekki til kragans, hún nær ekki til A-hluta ríkissjóðs, hún nær ekki til þess að útskýra það hvernig í ósköpunum, ef það er í alvöru þannig sem virðist vera undirliggjandi einhvern veginn trú Sjálfstæðismanna í þessu umræðu, að þeim fari svona vel að stjórna fjármálum, hvers vegna lögðu þið þá fram fjárlög og samþykktuð fyrir árið 2020 í halla fyrir COVID? Hvers vegna? Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið við að svara andsvari öðru sinni. Borgarfulltrúi Diljá Mist Einarsdóttir hefur óskað eftir því að veita stutta athugasemd. Forseti hyggst gæta jafnræðis í því og veitir það, þó að ég gera það nú með trega. Tekur þá næsti máls borgarfulltrúi Diljá Mist Einarsdóttir. Já, takk fyrir það, forseti. Mér langar bara til þess að enda á því að hvetja borgarstjóra og meirihluta borgarinnar, af því að ég er nú Sjálfstæðismaður og við höfum sérstakan áhuga á skuldasöfnun borgarinnar, til þess að gera betur, til þess að greiða niður skuldir og lækka álögur á borgarbúa, en ekki þvert á móti eins og þið hefur verið að gera og svo stefna sem þið hefur rekið hérna undanfarinn áratug og gott betur. Ég hvet ykkur til að gera betur fyrir borgarbúa og þar getið þið tekið ríkissjóð ykkur til fyrirmyndar. Þá hefur borgarfulltrúi Diljá Mist Einarsdóttir lokið við að veita stutta athugasemd, svarar þá athugasemdinni Dagur B. Eggertsson borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil að það sé nú hugleitt hvort að hér sé verið að taka upp þriðja andsvarið í þessari umræðu með einhverjum sérkjörum, en gott og vel. Ég kann þessa fjármálasögu borgarinnar alveg ágætlega aftur í tíma. Borgarfulltrúinn hefur áhuga á að kynna sér kjörtímabil þar sem raunverulega skuldir borgarsjóðs og fyrirtækja borgarinnar ruku langt umfram tekjur, þá var það á síðustu vakt Sjálfstæðisflokksins frá 2006 til 2010. Þá ruku þær upp, ruku upp, alveg gríðarlega, það var út af hruninu, vissulega. En það sem var merkilegt var að árin 2 fyrir hrun sem Sjálfstæðisflokkurinn stjórnaði, þá lækkaði hann ekki útsvarið
og fasteignaskattana bara lítillega. Þeir voru í hámarki nefnilega, í gegnum mestu þenslu í sögu borgarinnar. Þannig að heimalærdómurinn þarf að vera víða. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið við að svara stuttir athugasemd. Fundarstjórn forseta. Já. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, ég hef ekkert að athuga við fundarstjórn forseta sem situr nú í forsetastóli, en vil benda á það að Reykjavíkurborg, spunameistararnir hér í Ráðhúsinu sem telja 10-11 manns hafa heldur betur farið fram úr sér í þetta sinn, því að borgarfulltrúum og fjölmiðlum var að berast fréttatilkynning þar sem að stendur með leyfi forseta: Reykjavíkurborg, þriðjudagur 7. desember 2021, fjárhagsáætlun borgarinnar samþykkt, fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2022 og 5 ára áætlun 2022 til 2026 var samþykkt í borgarstjórn í kvöld. Tilvitnun lýkur, svo fylgir hér mikil greinagerð með jákvæðum upplýsingum innan úr þessari fjárhagsáætlun. Líklega er þetta gert á þessum tímapunkti til að koma þessu inn í kvöldfréttir RÚV, ég veit það ekki, en eins og við öll hér inni sjáum að þá er mælendaskrá ekki nærri tæmd og ekki nærri komið atkvæðagreiðslu. Þetta er mjög ámælisvert og ég óska eftir því að forseti láti draga þessa fréttatilkynningu tilbaka. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að tjá sig fundarsköp. Næst tekur til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég var líka var við þetta rétt í þessu, hef gert athugasemd við það og biðst afsökunar á þessu. Þetta er einhver mistök. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Sabíne Leskov. Það verður að draga tilbaka. Gera athugasemd? Já. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég var sjálfur sömuleiðis var við þessi mistök og harma þau að sama leyti, en mér finnst það bara ekki vera nægilegt í ljósi alvarleika málsins að hér skuli vera að fara af stað með tilkynningu á þessu dagi þegar það er þó nokkuð ennþá í atkvæðagreiðslu. Og ég veit ekki alveg hvernig þetta samrýmist samþykktum eða stjórnsýslulögum eða sveitarstjórnarlögum að senda frá sér svona tilkynningar. Þetta er grafalvarlegt mál og þarf að bregðast við með miklu alvarlegri hætti og róttækari heldur en það að finnast þetta bara ósköp leiðilegt. Ég segi það fyrir mig persónulega, finnst mér þetta ósköp leiðilegt, en sem borgarfulltrúi og hluti af borgarstjórn þá vil ég taka miklu fastar á þessu máli. Þannig að spurningin er hvernig hyggst forseti og þá hugsanlega framkvæmdastjóri borgarinnar, borgarstjóri, bregðast við nákvæmlega þessum mistökum. Takk. Já, forseti óskar eftir að tekið verði 10 mínútna fundarhlé. 10 mínútur fundarhlé. Já.
Við höldum áfram með fundi í borgarstjórn. Varðandi fréttatilkynninguna að þá voru þetta mistök og búið að biðjast afsökunar á því. Fréttatilkynningin gefin til með að vera kölluð tilbaka og næst á mælendaskrá Sabine Leskov, borgarfulltrúi. Forseti og borgarstjórn. Fyrir ári síðan þá stóðum við hér á sama stað að ræða fjárhagsáætlun fyrir 2021 og orðið fordæmalaust var hitt raunverulega orð ársins 2020 og við fórum inn í gífurlega óvissu. En við mestu óvissa ekki síst mikilvægt að vera með plan og við vorum með plan, grænt plan. Nú þekkjum við stærðina aðeins betur, við getum ekki enn vita fyrir víst hvenær ekki bara faraldurinn heldur afleiðinga þess, hans mun ekki lengur hafa áhrif á reksturs borgarinnar. En við byggjum þessa fjárhagsáætlun á þekkingu og lærdómi. Og aðalmálið í mínum huga flýting grænna fjárfestinga og við erum að fjárfesta rétt. Sérstaklega má nefna hér viðhaldskostnað í skólafrístundahúsnæði sem verður 25 til 30 milljarða á næstu 5 til 7 árum. Nóg til að vinna upp það viðhald sem sparað var á árunum eftir hrun. Klukkan orðin margt og ég þarf hér ekki að endurtaka það sem hefur verið rætt ítarlega. Ég skal reyna að stytta það jafnvel aðeins meira. En ég vil samt undirstrika að ég stend með þessu plani. Við sjáum ávexti þess nú þegar með fjölda stóra verkefna sem eru annaðhvort hafin eða á dagskráni sem á fjölda ráðninga hjá borginni, ekki síst í gegnum virkniúrræðin okkar og ég stend með þessum ráðningum einnig. Það sem nýtt milli umræðina eru ekki einungis breytingar á spám, heldur stjórnmálasáttmálinn sem kemur okkur við og snertir hagsmuni Reykjavíkur. Þannig ég ætla að senda út hér hvatningu til borgarfulltrúa bæði minnihlutans og meirihlutans og ég var búin að skrifa þetta áður en ég vissi hver hér sem borgarfulltrúi, þannig að þetta til allra. Að verja hagsmuni borgarinnar í samtali við okkar þingmenn sem eigi að vera þingmenn Reykjavíkur og þetta eitthvað sem kannski mín sýn svolítið öðruvísi hafandi flutt hingað þó ekki kannski alveg sömu sögu, en þetta eitthvað sem ég að upplifa mjög sterkt, að þingmenn Reykjavíkur, og það þvert yfir flokkana, líta ekki endilega alltaf á sig sem þingmenn Reykjavíkur kjördæmisins. En það eiga að gera það. Það eiga að standa vörð hag borgarbúa og það stærsta máli full fjármögnun í málefnum fatlaðs fólks, en einnig endurskoðun á fyrirkomulagi jöfnunarsjóðs sem ég finn ekki eins og ég myndi vilja sjá það í ríkisstjórnarsáttmálanum. Reykjavík neyddist til að stefna ríkinu í fyrra vegna 8,7 milljarða vangoldið greiðslna úr jöfnunarsjóði, auk vaxtadráttarvaxa, og hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi nú þegar komið inn á þetta ágætlega, en mér finnst þetta svo rosalega stórt mál. Reykjavík höfuðborg Íslands og því fylgja vissar skuldbindingar. Það sjálfsagt. En það sem ekki sjálfsagt að borgarbúar einir eigi að greiða fyrir þessa auknu skuldbindinga í þágu allra. Ég að tala jöfnunarsjóð. Ég líka að tala framlag ríkisins við tilfærslu stóra málaflokka eins og stuðningi fatlað fólk. En ég líka að tala sveitarfélögin í kringum okkar sem standa sig ekki eins og við með félagslega húsnæði eða stuðning við fullt af verkefnum. Af hverju ætti jöfnunarsjóð til dæmis ekki að sjá meira alls konar skuldbindingar eða vera samstarf eins og við sjáum með skíðasvæðin. Sveitarfélögin í kringum eru ekki að standa sig og við erum að taka þetta á okkur hvað það sé menningu, hvað það sé úrlausni fyrir heimilislaust fólk eða þolendur heimilisofbeldis. Hver að styrkja kvennaathvarfið? Hver hér að styrkja menningarlífið? Ég sá einu sinni könnun þar sem sagt var að 95%
íbúa á Seltjarnarnesi væri yfir sig hrifin af menningarlífinu. Ég hugsa bara hvað menningarlíf, bókasafnið. Þau sækja menningarlífi hér í borginni en borgarbúa greiða fyrir það. Öll vilju útsvar í lágmarki en öll eru þau að velta svo mörgu yfir á buddu borgarbúa. Það hefur verið mín gæfa að koma mörgum verkefnum og sviðum hér á borginu. Ég held ég komin í 6 ráð og nefndir. Þannig ég þarf að velja aðeins úr hér. Og ætla ég að sjálfsögðu að taka innkaupamálin. En það segir í aðgerðaáætluninni, með leyfi forseta, í aðgerðaáætlun sem lögð fram til að ná þessum árangri segir að það eigi að ná 1% hagræðingu á ári á launakostnaði gegnum aðhaldsaðgerðir og stafræna umbreytingu á tímabilinu 2022–2025. Þá veri einungis verðbæti samningsbundna skuldbindinga og hagræðingu náð í rekstri með miðlægum innkaupum og aðhaldsaðgerðum á tímabilinu 2022–2025. Halda áfram með vinnumarkaðsaðgerðir fram eftir næsta ári með það að markmiði að skapa störf fyrir einstaklinga sem eru á fjárhagsaðstoð eða atvinnuleysisbótum og stuðla að bættri nýtingu húsnæðismökkunni samnýtingu. Innkaupamálin ná þvert yfir öll sviðin og öll verkefni. Við höfum gert mikla breytingar á árinu 2019 og þegar við eltum eftirliti stækkun ráðið að tillögu Sjálfstæðisflokksins og bættum við verkefnum og það nefna fjárfestingaráætlun, verkstöðuskýrslur og framvinduskýrslu fjárfestingaverkefna. Einnig útkomuspá sem sýna eftirfylgni með fjárheimildum og nánari útfærslu á skilamötum. Og þakka ég þar bara mjög góðu samstarfi við minnihlutanum sem veitir aðhald en á mjög málefnalegan hátt. Áfram er skipting verkefni á sama hátt í raun verið ráðið móta stefnu, skrifstofan veitir ráðgjöf og þjónustu og hvert svið og stofnun ber ábyrgð á innkaupum og fjárheimildum. Og með þeim meginverkefnum fyrir árið 2022 verða fræðsla, upplýsingagjöf og bætt vinnuumhverfi vegna innkaupa en einnig skýrslugjöf og eftirlit með fjárfestingaverkefnum. Nú erum við að endurskoða innkaupastefnu og stendur það einungis eftir samráð við utanaðkomandi aðila og einnig innkaupareglurnar en mikið ákall hefur verið að einfalda regluverkið. Hagræðing mun held ég líka nást með öflugri verkefnastjórn og bendi ég þar á breytingatillögunni 3 og 4 verkefnastofu og viðhaldsátak. Þetta er eitthvað sem ég hef mikla trú á að betra utanumhald kostnaðinn mun einfalda okkur lífið í þessu, í eftirlitinu. Áfram er unnið að því að uppfæra stöðlu sniðmat allra útboðsgagna og þetta er líka hluti af stafrænu umbreytingu. Ný er áherslan á gerð staðarlega umhverfiskrafna og kaupendur geta þá nota þetta og sett inn eftir þörfum til að fylgja eftir stefnumótun borgarinnar við græn innkaup. Einnig er að klárast vinna við notendavænna framsetningu og leiðbeiningum til kaupenda á innri vef borgarinnar og rafrænu undirritun sem er kannski ekkert ríkilega stórt mál en þar með er allt sem varðar útboðin orðin rafræn og það þýðir miklu minni líkur að einhverju villur geta verið. Við vorum að ráða innkaupastjórann á þessu ári sem er mjög langt kominn með þetta stóra markmið sem við höfum sett niður í græna planu að hafa innkaupin meira miðlægt. Ég vil útskýra þetta aðeins nánar til að kveða niður þennan draug sem misstýring er oft í huga fólks en það er ekki það sama og miðlæg innkaup. Heldur snýst þetta að bjóða sviðum einfaldara möguleika að gera sérstaklega sinn minni innkaup. Og hefur innkaupastjórinn, ég hef fundað með hann svolítið upp á síðkastið og er komin mjög langt, sérstaklega í samstarfi skóla- og frístundasvið. Skóla- og frístundasvið hefur verið í fararbroddi með að nýta sér nútímaleg innkaupakerfi á borð við eins og við rættum hér kynnt áður sem námsgagnaskápar,
þar sem fólk hefur möguleika að kaupa inn það sem það þarf en í stóru magni og á vissan hátt aðeins staðlað, en það getur líka nýst öllum í gera lífið svolítið einfaldara. Einnig í fjárhagsáætlun kveðið á og í aðgerðaáætlun að sviðsstjórar skuli leggja fram innkaupa áætlun með fjárhagsáætlun vegna vöru- og þjónustukaup. Þetta svolítið mikið vinna í byrjun held ég, en mun nýtast til hagræðingar. Hvernig ætlum við að fá fólk með okkur á þennan vagn? Eins og ég sagði, við vitum að allir sem eru kannski mjög vanir að kaupa inn með sínu innkaupakost, og það eru mjög mikið af innkaupakostum í umferðinni og fólk vil nefnilega fá sitt sjálfstæði, en við ætlum að fá fólki með okkur og það er mjög skýrt í kaflanum 3.4, færsla fjárheimilda milli ára í greinargerð með frumvarpi með leyfi forseta. Rekstrarafgangur á sviði að stofnun færist að milli ára ef rekja má hann með skýrum hætti til góðra fjármálastjórnunar. Með góðri fjármálastjórnun meðans átt við árangursríkar endurskipulagningar og vinnuverkefni stofnunar sem leiðir til hagkvæmara reksturs án þess að skerða áforma þjónustu. Einnig vísa til hagkvæmari innkaupa sem lækka verð á aðkeyptri vöru og eða þjónustu án þess að skerða þjónustuna. Þannig að það alveg mjög skýrt að græn innkaup, eins og við höfum skilgreint þau spara peningar. Aðeins málefni innflytjenda fólkið líka í forsvari fyrir fjölmenningarráð. Hér hefur margt komið fram og það er ýmislegt að koma fram hér fyrir utan klukkan orðin margt. Áhrif af COVID á innflytjendur hafa verið að mjög mörgu leyti sérstök. Mest áberandi kannski í atvinnuleysistölum var hæst í 24% tímabili en fór mjög hratt niður. Margir nýttu tímann til að endurmennta sig og bæta íslenskuna, en nú er spurning hvort allt fer í sama farveg. Það sem innflytjendur eru aðallega í þeim störfum sem eru viðkvæmust fyrir efnahagssveiflum. Við erum að ræða hér fjárhagsáætlun 2022 og 5 ára áætlun, en ég ætla líka að horfa enn lengra, nefnilega varðandi fjárhagsaðstoð fyrir þennan hóp. Innflytjendur eru á atvinnumarkaðnum, en það er stórt gat, stórt gjá milli réttindi varðandi greiðslur úr almannatryggingakerfinu. Þetta snertir náttúrulega ekki beint sveitarfélagi, en það snertir ef það þarf að bæta í. Það er nefnilega þannig að fullur réttur á greiðslur úr almannatryggingakerfinu miðast við 40 ára búsetu á aldrinum 16 til 67 ára. Ég var komin á fertugsaldurinn þegar ég flutti hingað. Þannig ef ég væri að lenda, og ég hef það fínt, það þarf enginn að hafa áhyggjur af mér, en ef ég lendi í örorku núna, þá myndi ég fá bara brot af þeim örorkulífeyrum sem almannatryggingakerfið myndi borga, en hver bæti þá úr? Það eru sveitarfélögin. Stærsti hluti þessa hóps á vinnumarkaðnum núna kannski milli 30 og 50, en við getum þá reikna út hvað það tekur langan tíma þangað til gífurlega fjárhagsskuldbindingar koma til sveitarfélaga, ef þetta breytist ekki. Og þetta náttúrulega sérstaklega við það sem mjög margir, ekki allir, við erum nú 3 innflytjendur, eða fólk að velna hér í meirihlutanum í dag, það er bara frábært, þannig við erum alls konar, en mjög stór hluti einmitt í láglaunastörfum sem eru líkamlega erfiða að vera þá mjög oft fyrir varanlega örorku. Þannig að þetta er eitthvað sem lendir á endanum á sveitarfélögum. Borgin hefur einbeitt sér að valdeflingu og uppbyggingu í þessum hópi. Það má nefna fastráðning mannauðsráðgjafa, starfsfólk af erlendum uppruna og aukin snjallvæðing almennt í þjónustu borgarinnar, en upplýsingagjöf og samtal við fólk sem ekki hefur íslenska móðurmál.
Það mjög mikilvægt og við græðum öll á því. Hlutfallið innflytjenda var mjög hátt varðandi í ráðningum í virkniúrræðum, sérstaklega 6 mánaða ráðningar, og það einmitt ótrúlega mikilvægt vegna þess að við vitum að þetta hópur sem fær kannski ekki alltaf tækifæri að sanna sig þegar það sækir störf en þá komin með eitthvað, hefur þá eitthvað allt annað fram að færa þegar það búin að vinna í athyglisverðum störfum hjá borginni. Ég vil leggja áherslu á breytingartillögu meirihlutans við frumvarp númer 7 og það tillaga vegna kennslu barna með annað móðurmál en íslensku. Við erum að bæta hér 2 íslenskuverum við, þannig að öll borgin, börn í allri borginni geta nýtt sér þetta. Það mjög mikilvægt að þetta ekki afturför, hafa sérdeildar fyrir útlensk börn, heldur þetta úrræði sem grípur börn á fyrstu stigum og veitir þeim sértæka stuðning, en þeir eru til dæmis alltaf frá fyrsta degi í frístundaheimilinu í sínu hverfi til að tengjast öðrum krökkum. Og eru þar bara í stutta tíma. Eins og mörg mál í þessari fjárhagsáætlun eru innflytjendamál, þó að þau heita það ekki. Allt snýst þetta jöfnuð og eru breytingartillögur varðandi til dæmis hverfakóra eða hópkennslu í tónlistinni einmitt dæmi það. Við höfum verið að skoða upplýsingagjöf og ég ætla að nefna hér nokkur dæmi sem skipta virkilega miklu máli. Í fréttum RÚV kom fram fyrir svona mánuðum síðan að meðal fjöldi bólusettra meðal íslenskra ríkisborgara var 95%, var sama hlutfall milli innflytjenda ekki nema 50%. Þannig hér einhver gjá sem við þurfum að brúa og það eru marga þætti held ég sem spila inn, en það samtal, það upplýsingagjöf örugglega hluti að því. Og við erum einmitt með stafrænu umbreytingu að búa til umhverfi sem ger okkur kleift að bjóða upp á mun betra aðgengi að meiri upplýsingum á fleiri tungumálum. Með því að þýða hönnunarkerfi sem grunnur á vef borgarinnar, þýða persónuverndarstefnu, tilraunir og val á tengingum við vefumsjónarkerfi, safna í orðabanka og þýðingamenni. Þetta allt hluti sem þarf að vinna til þess að þetta gengur upp. Því gagnabankinn á íslensku, gagnabankinn að góðum þýðingum íslensk sveitastjórnarmál yfir á önnur tungumál ekki stór, þannig við verðum að búa hana til. Við erum að styðja áfram ráðgjafarþjónustu og ég ætla hér líka að nefna Grófahús sem hefur verið til umræðu. Við erum að fjárfesta hér 4,5 milljarða til ársins 2026 og ég tel þessar fjárfestingar hér mjög gagnlegar. Undirbúningur fyrir hönnunarsamkeppni í gangi og þarna einmitt að opna bókasafn fyrir svo miklu meira en bækur. Við erum að byggja þetta mikið samráð, við erum að opna þetta fyrir borgaraþjónustu, við erum að opna þetta fyrir miklu fyrir þættis og það þarf að hanna þetta sérstaklega. En ekki meira innflytjendamál en almenningssamgöngur, hagkvæmt húsnæði og fjölbreytileikinn í hverfum. Á mannauðs- og starfsumhverfissviðinu lagt upp með auknu stuðning við starfsfólk af erlendum uppruna í gegnum aukna íslenskukennslu og þýðingar á mikilvægum upplýsingum, en líka sértæka stuðning við innflytjendur sem komin í ábyrgðarstörf í stjórnsýslunni. Því að við megum ekki bara alltaf hugsa innflytjendur í láglaunastörfu, heldur líka hvernig við komum fólki upp í betri störfi. Við höfum til þess innleitt tungumálaviðmið í ráðningum og höfum aukið stuðning við stjórnendur og fræðslu til þeirra sem fara með ráðningarvald. Og áfram verður unnið með vinnumarkaðsúrræðum í gegnum vinnu- og virknimiðlun. Aðeins að stytta hér
eins og ég nefndi áður, þá vanfjármögnun á stuðning við börn af erlendum uppruna í gegnum jöfnunarsjóðinn alveg sláandi. Og hluti af þessum 8,7 milljörðum sem borgin stemdi ríkið sem sagt á því eru 5 milljarðar sem vandast í þjónustu fyrir börn af erlendum uppruna í Reykjavík. Sem sagt, hver einasti barn í sveitarfélagi eins og Garðabæ eða Seltjarnarnes, þar sem hlutfall innflytjenda er mjög lágt, fær þennan stuðning og jöfnunarsjóður helming af öllum börnum af erlendum uppruna sem eru hér í borginni fá þennan stuðning ekki. Við höfum á þessu ári brúa bilið 143 milljónir og við gerum þetta áfram en við gerum samt þessar kröfur á ríkið að bæta úr sem hefur ekki lagastoð fyrir að mismuna borgina á þennan hátt. Og sérstaklega núna eftir COVID þá höfum við mikla áherslur að þessi börn að dragast úr námi. Við sjáum það snemma 2020 að það voru fleiri börn af erlendum uppruna sem fóru ekki í skólan og fengu ekki viðeigandi stuðning heima við lærdóminn og bjuggu ekki við sama tækjakost og mjög margir aðrir. Úr þessu erum við að bæta með tölvukaupum fyrir mið- og unglingastig núna. Það eru miklu fleiri verkefni sem ég myndi vilja nefna en ætla að reyna að stytta þetta aðeins fyrst það er komin. En íslenskukennsla barna af erlendum uppruna er góð fjárfesting og tryggir að hér verður íslenskumælandi samfélag þar sem öll börn fái að njóta sín til fulls og tækifæri að leggja sitt af mörkum. Annað verkefni sem fer af stað er kortlagning á óleyfisbúsetu. Við munum öll eftir brunan á Breiðaborgarstíginu. Við erum nú komin í samstarf við ASÍ og HMS og einnig hinn sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu. Það er komin á vefsíða sem heitir homesafety.is sem er á 6 tungumálum, þannig að við erum að bæta mjög mikið í helstu málin sem brenna á. Eitt dæmi kannski sem er gott að nefna það sem samstarfi á fjármögnun frá ríkinu hefur aukist er einmitt flóttafólk. Við erum komin loksins með samningar sem gera okkur kleift að jafna stöðu flóttamanna sem hafa fengið stöðu hér, sem voru áður strax á ábyrgð sveitarfélaganna. Í lokin ætla ég bara að nefna eitt lítið en einn af mínum uppáhaldsverkefnum sem ég er mjög ánægð með að sjá tölurnar þótt að ég segi ekki háar í stóru samhengi en það er dýraþjónusta, það sem ég hef leitt mikla umbreytingar. Í fjárhagsáætlun er yfirfærsla frá umhverfissviðinu yfir á íþrótta-tómstundasvið á 3 milljónir. Það er sem sagt verið að færa peningar sem fóru í kattamál og stuðning við hagsmunasamtök þar. Þannig að þetta fer allt á milli sviðana og kettir eru þá ekki lengur flokka sem meindýr í borginni. Ég fylgst mjög mikið með þessari yfirfærslu. Dýraþjónusta er að slá algjörlega í gegn. Skráningar á hundum fara upp, borgarbúar leita í miklu mæli til dýraþjónustu og það byrja að sýna sig fjárhagslega. Við byrjum með tæplega 12 milljónir með gjöf, sem sagt gjöld umfram tekjur í þessu, en með samþættingu var hægt að spara mikið og við vonum að ná þessu niður með þessum hætti, útkomaspá. Við reknum sem sagt fyrir næsta árið einungis með 7 milljónir meðgjöf umfram tekjur, sem er innan við helmingur á innspýtingu á árinu undir. Þannig að það er frábært að vita og við reknum nefnilega með því líka að þjónustan mun auka. Gæludýrahald hefur aukist rosalega mikið í COVID
og borgarbúar taka dýraþjónustuna alveg frábærlega vel. Forseti, ef ég má taka saman í lokin, félagslega réttlæti og fjárfestingar í umhverfi og vellíðan eru mjög góð fjárfestingar fyrir samfélagið og græna framkvæmdir og græn innkaup spara pening. Ég þakka starfsfólkinu af fjármála og áhættusviðinu fyrir framlag þeirra við gerð þessara fjárhagsáætlana en sérstaklega mínu nánasta samstarfsfólki bæði á mannréttindaskrifstofu sem og á innkauparskrifstofuna. Þá hefur borgarfulltrúi Sabine Leskov lokið máli sínu. Ég vil benda á borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttur búið með andsvör. Næst með eina spurningu. Sko, þetta er svolítið erfitt fyrir forseta að vera í að láta fíbla sig svona, sko. Borgarfulltrúin er búinn með andsvörin og næst tekur til máls borgarfulltrúi Björn Gíslason. Já, alltaf vera að plata mig. Það er bara ekki að ég er bara aðeins að... Forseti, ágæta borgarstjórn, ég segi það mátti reyna þetta. En ég ætla nú ekki að tala hér núna fjárhagsstöðu borgarinnar, tók það blað í burtu. Það er búið að fara vel yfir það, bæði að borgarfulltrúnum Eyþór Arnalds og nú síðast borgarfulltrúnum Diljá Mist Einarsdóttur. Heldur ætla ég að snúa mér að þessu sviði sem ég er nú fulltrúi í og er umhverfis- og heilbrigðissvið, fara þar aðeins inn. Og þar, ekki það, við erum nú svona nokkuð sammála flest allt þar, en það er alltaf eitthvað sem er ekki alveg samstaða Og það hefur mikið verið rætt hér viðhald skólahúsnæðis og því líkt og þetta er ekki smá mál og við höfum aðeins rætt þar og ég hef rætt það að auka tíðni á eftirliti heilbrigðiseftirlits í skólum til að meðal annars að mæla miklu vandamál sem er alltaf að koma upp og ekki eingöngu í skólum. Þetta er í leikskólum og frístundamiðstöðum og þetta er búið að vera víða og er ennþá, þótt að sé auðvitað búið að laga margt eins og Breiðholtsskóla en ég held að það sé megi skoða það að heilbrigðiseftirlitið komi meira að þessu og ég hef orðað það að auka tíðni eftirlitsins í þessu. Nú, í umhverfismálum þá var sendum mér nokkuð nálægt, það er blessaður Elliðaárdalurinn og Árbæjarlónið, þar var farið vel yfir hlutina og þar eru margir óhressir sem búa þar upp frá, eins og komið hefur fram hér áður í þessum sal og ekki það, ég tel þetta skipulagslys því að þetta er náttúrulega ekki samkvæmt deiliskipulagi, staðan á lóninu. En það sem kannski er nú eitt í þessu sem er nú líka dálítið einkennilegt að við vorum í síðasta mánuði fengum við sem sagt það var vöktun á fuglalífi í Reykjavík sem var á árinu eða í síðastliðið sumar og þar var farið yfir fuglalífi við strendur borgarinnar og vötnum og vel hans í Tjörninni og farið mjög vel yfir þetta allt saman. En það var bara einu sleppt og það var Elliðaárdalurinn og það þótti okkur athyglisvert. Því að það er náttúrulega vitamál að Elliðaárdalurinn, þar hefur fuglalíf hrunið eftir að lónið hvarf og þegar við fórum að spyrjast fyrir það, þá er þetta vist eina svæði í Reykjavík þar sem fjölskyldu húsdýragarðurinn sér talningu á fuglum. Og þetta kom okkur í minni hluta mjög spánskt fyrir sjónir en okkur fannst þetta að segja margt þetta. Að fara tíunda þetta allan hringinn í kringum Reykjavík og meðal hans Rauðavatn og Tjörnina og það segir sig alveg sjálft að ef vatni væri hleypt úr Tjörninni hérna og byrja að græða hana upp eitthvað þvíumlíkt þá myndi fuglalíf snarminnka og vantarlega hrynja.
En síðan hefur það verið Skerjafjörðurinn sem við vildi minnast á líka og landfyllingin þar. En við gerðum miklar athugasemdir og alvarlegar athugasemdir minnihlutinn við landfyllingu við Skerjafjörð sem mun raska þessari náttúrulegu fjöru sem þar og hefur hátt verndargildi og hefur staðið til að friða. Opinberir fagaðilar hafa bent á að landfyllingin muni hafa umtalsverð umhverfisáhrif, bæði leirur, fjörulíf og svo líffræðilega fjölbreytni, eins og fuglalíf. Umhverfisstofnun hefur bent á að landfyllingin muni auk þess hafa neikvæð áhrif á losun gróðurhúsalofttegunda. Að því leyti að þangbreiður sem binda koldíoxíð munu skerðast verulega. Þá bendir stofnunin jafnframt á að samkvæmt lögum náttúruvernd beri að forðast röskun þeirra náttúrufyrirbæra sem falla undir 61. grein laga númer 60/2013 nema brýna nauðsyn beri til og ljóst að aðrir kostir séu ekki fyrir hendi. Ennfremur leggur Náttúrufræðistofnun Íslands á að Skerjafjörður sé eitt þeirra svæða sem verði sett á B-hluta náttúruminjaskrár. Og eins segir í áliti Náttúrufræðistofnunar náttúra Skerjafjarðar, ef svo má orðið komast, á ekki að gjalda fyrir að ástæða þykir til þess að skipuleggja byggð við fjörðinn eða á flugvallarsvæðinu. Ljóst er að áform landfyllingu er í ósamræmi við yfirlýsta stefnu meirihlutans í borgarstjórn að hlúa eigi að grænum svæðum og vernda eigi líffræðilegan fjölbreytileika, eins og þar sagði. Til að koma í veg fyrir alvarleg umhverfisspjöll ætti að fara að faglegum tilmælum og falla frá áformum landfyllingu þannig að náttúran fái þá notið vafans. Það var við höfum rætt þarna Svifrygg og lagt til að það er aukin tíðni á þrifum og þvotti á helstu stofn og tengibrautum í borgarlandinu og draga þannig úr svifryksmengun. Götur eru hér þvegnar frekar sjaldnar, eða mun sjaldnar en viðgest hérna áður fyrr. Og í þeim löndum sem við berum okkur saman við þá eru þær þvegnar mun oftar þar en hér. Svo það sé nú sagt. Málefni Sorpu kom nú hérna aðeins fyrir í dag og það er náttúrulega Gæja sem fyrir að segjast eins og hefur valdið, bara vonbrigðum. Við vitum að þetta er ekki að ganga nógu vel, moltugerðin, þetta er ekki hægt að nota hana, þetta er í rauninni bara úrgangur og svo náttúrulega byggingin sem hefur komið fram, það hefur komið mygla í þessari byggingu hjá Gæju og kosið það út af því að þetta er timbur, eða burðurinn er úr timbri, það er náttúrulega mikill raki þarna inni. En það vantaði að loftrasta betur sem að þeir ætluðu svo sem að gera og vonandi hafa gert. En svo höfum við rætt sorpbrennslu, það hefur aðeins verið rætt þarna og það er heljarinnar fyrirbæri sem að við þurfum að taka afstöðu til og ég segi það nú að ég hissa að sjá ekki neitt sett í 5 ára áætlun það. En það er náttúrulega eitthvað dæmi sem við hér á suðvesturhorninu verðum að fara að skoða og hversu stór hún á að vera, hún að vera 100.000 tonn eða hvað, sennilega er það betra og það þarf auðvitað líka að rekna út hvað við getum nota þá orku í sem að brennslan gerir og en ég held að það sé svona almenn áhugi allavega í ráðinu að skoða þetta betur og alveg tímabært að ræða við sveitarfélögin í kring og alveg jafnvel á Suðurlandi, en þetta er náttúrulega verkefni sem er mjög stórt, þetta er sennilega upp á það bil 35 milljarðar að haldið er, þannig að það er svona, það þarf að skoða þetta vel. Eins og ég sagði, við erum nú svona flest öll svona sammálum
flest allt þarna í ráðinu og það hefur bara gengið ágætlega samstarfið þarna og það komið svona upp ýmislegt. En varðandi innkauparáð og innkaup- og framkvæmdaráð, eins og Sabína fór nú aðeins hérna inn á það, þá hérna það nú líka bara nokkuð í góðu standi, myndi ég nú segja. Við höfum hérna bætt, eins og Sabína Lesko borgarfulltrúi sagði, við höfum bætt, það er verið að bæta innkaupaferli hjá sviðum sem er fínt, við höfum gengið í það og það er vinna þessa nýja innkaupastefnu. Sú vinna í gangi og byggt á grænum málum öllum. Og hérna, en það er kannski annað sem við höfum orðið vör við og er alltaf að aukast, það allar þessar kærur sem að koma inn út af ýmsu. Og það er alveg ljóst að við þurfum að vanda okkur mjög vel í öllum útboðum. Því þetta hefur aukist, held ég meira ég held að það sé bara aukist 60–70% kærur bara frá því fyrra. Og þetta er dálítið vont, sérstaklega ef við lendum í því að þurfa að vera að bæta eða borga einhverja skaðabætur út af einhverju svona sem við hefum kannski betur getað eitthvað séð. En þetta er nokkuð sem við þurfum bara að skoða og vanda okkur við, en þetta er mjög gott fólk hérna á innkauparskrifstofu og gott að vinna með þeim. Svo það sé nú sagt og vil ég nú þakka það og eins félögum mínum í innkauparáði og eins í umhverfis- og heilbrigðisráði og starfsfólki þar. Þetta er alveg indæðisfólk og gott að vinna með þeim öllum. Þannig að það sé nú sagt. Þannig að það er nú gott að enda þetta á að þakka gott samstarf. En ég hjó nú eftir því að félagi minn Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hann minntist ekki á rafíþróttir í sínu máli. Ég átti nú von á því þegar hann hefði rennt yfir stjórnarsáttmálann, það hefði komið eitthvað með rafíþróttir. En það kannski gerist bara næst. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Björn Gíslason lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Ólafur K.R. Guðmundsson. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, tilheyrendur. Ég fæ nú þann vafasama heiður að vera held ég síðastur hérna mælendaskrá þessum 2 liðum og hafði nú hugsað mér, já, hvað ætla að gera maður nú í því, að maður að vera létt á nótunum og vera góður og þægur eða á maður að fara að húðskam alla og ég ætla að gera hvorugt. En ég ætla aðeins kannski að renna við nokkur atriði sem að hafa vakið athygli mína bara eiginlega við að sitja þennan fund. Kannski fyrst sem jákvæð held ég að við fyrra umræðu og gott að það var ekki skipulags- og samgönguráði líka tóku upp málefni strætó í Gufunesi. Það hefur nefnilega farið að gerast oftar og oftar svona þegar fór líða á þetta kjörtímabil að maður að fá símtöl frá óánægðu fólki. Og eitt af því var fólkið sem aðhyllist bílausan lífstíl og hafði keypt sér íbúðir í Gufunesi. Og þar voru svörin þau að það ætti engin strætó að koma strax, þið eru allt að fá hérna. En það ætti kannski að skoða þetta einhvern veginn með því að setja í gang einhverja pöntunarþjónustu. Þannig ég gleðst fyrir hand íbúa í Gufunesi að það eigi að setja 15 milljónir í að efla almenningssamgöngur eða strætó upp í Gufunes, sem er fínt, sem að verður vonandi samþykkt hér og eftir. En maður veit ekki ennþá hvernig 15 milljónir held ég sé bara allt og lítið. Það að keyra heila strætóleið eða breyta strætó kostar væntanlega meira en 15 milljónir. Nema þetta sé bara pöntunarþjónustan, að það sé verið að setja hana í gang. En það kemur í ljós. Mér langar síðan aðeins til þess að nefna, það búið að, ég ætla ekki að fara það, en eiginlega búið að nefna alla hluti hér, varðandi rekstur borgarinnar. Það er vöntun á tölum inn í áætlun eins og rekstur borgarlínunar. Það er alveg vitað að hún kemur til að kosta meira þegar hún fer í gang, en það er ekkert það í 5 ára áætlun. Það er hver á að borga fjárþörfina þar. Strætó, vitum við, er í mjög vondum málum. Við erum ekki búin að fá lausn á því, þannig að það er óútfyllt. Vagnakaup, 2 eða 3 vagnar. Það vantar að kaupa 20 eða 30 vagna í viðbót, bara til þess að halda við. Allt þetta vantar
En á sama tíma sér maður að tekjur eru í hæðstu hæðum, en rekstrarkostnaður líka, og það kom fram áðan að hann er 20% hærri per íbúa í Reykjavík heldur en í nágrannasveitarfélögunum. En mig langar aðeins að nefna fréttaflutning, og við urðum aðeins vör við það rétt áðan að það er samskiptasvið hér í Ráðhúsinu sem að við í minnihlutanum höfum engan aðgang að frekar en Strætó BS og mörgum öðrum stofnunum hér. Það er bara meirihlutin sem hefur aðgang að samskiptasviðinu. Og samskiptasviðið, ég veit ekki einu svona hvað vinna margir, ég hef heyrt ýmsar tölur, en við sáum afurð þaðan áðan og það er oft verið að dæla út svona jákvæðum fréttum þegar hendar á réttum tímum. En ég lék mér að því núna að fylgjast með fréttaflutningi sem kemur ekki frá samskiptasviðinu, núna fyrstu daga desembermánaðar. Og hér er frétt, 7. desember í gær, sem er reynd að koma aðeins til tals áðan, að borgin fjölgaði starfsfólki nær 20% á 4 árum. Þetta kemur frá einhverjum blaðamanni sem er bara að sjá þetta einhvers staðar. Þetta kemur ekki frá samskiptasviðinu, greinilega. Og ég ætla ekki að fara inn í þetta í neinum smáatriðum og öðruleitin því að starfsfólki hefur fjölgað heilan helling, en það þýðir oft á tíðum bara meira flækjustig hjá borginni, og með við símtalin sem ég er að fá, þá er þjónustan ekkert að aukast þó við séum að fjölga fólki. Henni frekar að hraka heldur en hitt, og ákvarðanatökan, hún er að vera lengur og lengri og tefjast. Biðlistarnir er ekkert að styttast. Afgreiðsla mála það er alltaf það sama. Menn er að kvarta yfir leyfum, fá leyfi hér, leyfi þar. Ég fekk símtal núna bara í fyrradag. Manneski sem er hér að reyna að koma eigninni sinni í endurnýjun, bara hér í miðbænum. Búin að vera að þessu 5 ár, búin að bíða eftir svar í 3 ár. Ítreka óska eftir svörum, aftur og aftur, má ég breyta húsinu mínu? Þau get ekki notað húsið. Þannig að enda með því sennilega þau hrekjast burt, eins og margir aðrir. Þannig að afgreiðsla mála er að dragast allt of lengi. Og ef maður kíkir á fleiri fréttir, 4. desember, 5 stærstu sveitarfélögum landsins lækka hlutfall fasteignaskatts, ekki Reykjavík. Þar er fasteignaskatturinn í hæðstu hæðum, útsvarið í hæðstu hæðum. Ef við bara rennum yfir það, lægst þetta á Seltjarnarnesi, ef við tölum fasteignaskatt á atvinnuhúsnæði. Það er lægst á Seltjarnarnesi, 1,18%. Síðan erum við með Garðabæ, þeir eru lækkur 1,59 niður í 1,55, Hafnarfjörður í 1,4, Akranes er í öðru seti með 1,4 og það er ekki að lækka. Kópavogur er að lækka úr 1,47 niður í 1,44, Mosfellsbær úr 1,56 niður í 1,54, en við erum í 1,6 hæðstir. Og við erum með hæðsta útsvarið. Það eru reyndar sveitarfélög út á landi eins og Fjarðabyggð sem er með aðeins hærra skatt á atvinnuhúsnæði heldur en hér. En í ljósi stærðarinnar ættum við að vera langhagkvæmust. Síðan erum við oft, og það var talað áðan, að vera með forystu. Og mikið talað forystu. Við erum með forystu í þessu eða hinnu. Meirihlutin var að stæra sig á því að við erum með forystu í þessu og forystu í hinnu. En forystan getur verið á mörgum sviðum. Við getum líka notað orðið forystu á það. Við erum með forystu í því að bólna út. Við erum með forystu í gjaldskrárhækkunum. Við erum með forystu í neyðarstjórn vegna COVID. Það er ekkert annað sveitarfélag með það. Ég hef gagnrýnt það áður. Ríkið er ekki með neyðarstjórn. Af hverju þarf Reykjavíkurborg að vera með neyðarstjórn? Ég skil það bara ekki. Síðan er fjöldi fyrirtækja sem er að fara hérna af því að þeir fá ekki svör við sínum málum. Nú er að koma núna ný skipulagstillaga með Höfðann. Það er fjöldi fyrirtækja sem á að fara. En hvert eiga þau að fara? Það liggur ekki fyrir. Aðeins áfram með fréttir. Hér er frétt líka ekki frá sviðinu hér í Ráðhúsinu, heldur frá blaðamanni. 9 milljónir í undirbúning fyrir pálmatrið í Vogabyggð. Það er búið að eyða 9 milljónum í þetta og það er ekkert tré komið. Svo erum við að tala hér að það vanti í velferðarsviðið fjármagn. Við erum að eyða fullt af peningum í alls konar svona hluti sem við þurfum ekki að vera að eyða í.
og ekki tímabært og enginn að biðja Svo var nú frétt hérna sem kom nú bara í morgun sem ég held að ég myndi nú aldrei fara að koma með hingað inn. Frá birtum blaðamanni Gunnari Smára Egilssyni, Braskborgin Reykjavík, sem að reyndar koma aðeins til tals hérna áðan. Og ég held að ég myndi nú seint fara að lesa þetta upp. En ég ætla bara að lesa fyrstu málsgrein, eða fyrstu targaneinarnar úr þessari frétt, með leyfi forseta. Daginn keypti þorpið sem stofnað var með 1,5 milljón króna hlutafjár framboði byggingarétt á Ártúnsholti fyrir 7 milljarða króna. Eigið fé þessa félags var neikvætt 3,9 milljónir síðustu áramót. Það skuldaði meira en átti. Hvernig má þetta vera? Getið þið leikið þetta eftir? Keypti eitthvað fyrir 7 milljarða á þess að eiga túskilding með gati? Nei, auðvitað ekki, en sumir geta þetta í Reykjavík. Þannig ég held að ég myndi nú seint taka undir mig Gunnar Smára, en ég er sammála honum þarna. Ég skil ekki hvernig þetta hægt að fara svona með fé og eignir borgarinnar. Og ég ætla kannski að stytta þetta aðeins, en nýjasta dæmið var samþykkt í skipulags- og samgönguráði upp í Grafarvogi í síðustu viku. Að setja bráðabirgða vegtengingu frá Gufunesi, frá kvikmyndaverinu upp á Strandveg. Og við fórum að reyna að rannsaka það hver að biðja þennan veg. Hann á að kosta 100 til 150 milljónir. Bráðabirgðavegur sem liggur yfir vegstæði Sundabrautar og þá að fara deiliskipuleggja þarna í kring og þá spyrir maður sig hvað á að fara deiliskipuleggja þarna. Er þorpið búið að kaupa þetta líka kannski? Til þess að fara að byggja íbúðir. Þannig að við hefum von á því upp í Grafarvogi, að því ég býr þar nú, að það verið komið með hverfaskipulag þar og á að koma núna eftir áramótin og ég ætla nú að segja bara fyrir hönd Grafarvogsbúa að ég kvíði þeirri stund þegar það gerist. Þannig að við fáum að sjá hvað það er sem að býður okkar. En ég var að tala um forystuna. Við getum allir fundið okkur forystu í einhverju. Ég vildi frekar að forysta Reykjavíkur fælist í að vera með lægri skattbyrði. Við ættum að vera með forystu í því. Við ættum að vera með bestu þjónustuna og vera með forystu í því. Ég vil líka sjá lægstu skuldastöðuna, að Reykjavíkurborg hafi forystu í því, hún á að gera það. Ég vil sjá forystu í því að vera með minnsta tapið, nú eða þá mesta hagnaðin, en það má veist ekki tala um það. Ef að Reykjavíkurborg skilar hagnaði, þá getum við fara að borga niður skuldi eða peningum í það sem okkur langar til að gera. Við höfum verið forystu í steyðstu biðlistunum. Við höfum verið forystu í mestu uppbyggingunni. Og við höfum verið forystu með það að eiga hamingjusömustu íbúana. En það er ekki alveg þannig, vegna þess að það er verið að hringja mig og kvarta frekar en hitt. En ég ætla nú að enda bara á því að því við erum nú allir að fara í jólaskap og aðvendan er komin, að ég ætla bara að þakka fyrir samstarfið, bæði meirihlutanum og minnihlutanum og sérstaklega starfsfólkinu sem allir er að vinna vinnuna sína af nætni og vona að menn eigi bara góða aðvendu. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Ólafur K.R. Guðmundsson lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, nú er ég komin hingað til þess að halda aðra klukkutíma ræðu. Nei, en það var nefnilega þannig að ég var með eina litla spurninga á þann og mér var sagt að ég væri búin að nota allan minn andmæla spurningarétt eða hvað sem það er, en svo kom ég víst í ljós að svo var ekki. Þannig að ég ætla bara að fá að skella fram þessari spurningu og að því að hún tengist dýraþjónustu Reykjavíkur. Þar sem að borgarfulltrúin Sabína Leskov stóð hér áðan og var að segja þau gleði tíðindi að þar var allt í blúsandi bara velgengni og uppsveiflu og hundaskráningar streymdu að. Mig langar nú aðalega að spyrja, hún sé nú reyndar ekki borgarfulltrúin í salnum, þannig að hún kannski er ekki að heyra spurninguna.
hún sagði að fólk var að koma hundaeigendur að fá þjónustu. Hvers slags þjónusta er það? Er þetta orðið kannski svona eins konar dýraspítali eða dýralækna þjónusta eða ég er ekki alveg að sjá þetta fyrir mér nema það hafi verið útvíkkuð þessi þjónusta til muna en það var það náttúrulega ekki þannig. Þetta var nú aðalega spurning að frekar að handsama hunda sem hafði sloppið og eitthvað slíkt. Þannig að mér langaði bara kannski að fá smá útfærslu á þessu ef hægt er nú, ef ekki þá mun ég bara leggja fram formlegar fyrirspurnir á næsta fundi. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu. Forseti biðst afsökunar á þessu að hafa talið vitlaust með andsvörin. Næsttekandi máls borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég sé mig knúna til að koma hérna upp aftur vegna þess að ég er búin að vera að skoða ummæli borgarstjóra frá því fyrir í dag þegar ég var að ræða gjafagjörning Reykjavíkurborgar til olíufélagana. Vegna þess að ég líta mjög alvarlegum augum að það sé verið að gefa auðlindir borgarinnar til fárra útvalda og sérstaklega þegar kjörni fulltrúar eru hálfblektir eða allavega slegið ryki í augu kjörna fulltrúa að eitthvað sem er kynnt í upphafi sem mikil umhverfisbót og umhverfistillaga er svo eitthvað allt annað. Eins og ég lýsti hér í dag þá var ég að lýsa því að ég hefði greitt atkvæði með þessum tillögum að fækka bensínstöðum í Reykjavík á þeim grunni að við varum þá í stóra átaki til að flýta fyrir orkuskiptum. Borgarstjóri vísaði þá í borgarráðsfund frá 9. maí 2019 og nú er ég búin að skoða þann fund og þetta rifjast allt upp fyrir manni og þetta er 24. liður frá þessum fundi. Ég tek aftur fram dagsetninguna 9. maí 2019. Þar kemur fram með leyfi forseta. 24. liður, lögð fram svohljóðandi tillaga borgarstjóra dags 7. maí 2019 ásamt fylgiskjölum. Lagt er til að borgarráð samþykki neðangreinda tillögu að samningsmarkmiðum vegna áformaðra viðræðna rekstrar aðila og lóðarhafa bensínstöðva lóða í Reykjavík. Jafnframt er lagt til að stofnuð verði sérstök samninganefnd. Samninganefndinni verði veitt heimild til að leiða viðræður við lóðahafa og rekstraraðila og gera drög að samningu við þá, þar á meðal endurnýjun lóðaleigusamninga, en þó ekki lengur en til 2 ára, samanber meðfylgjandi samningsmarkmið og hjálögð drög að erindisbréfi. Greinargerð fylgir tillögunni og þetta var samþykkt í borgarráði. Borgarráð samþykkir að herða á því markmiði að fækka bensínstöðum í borginum helming á grundvelli þeirrar aðferðafræði og samningsmarkmiða sem liggja fyrir, verði stefnt að því að það markmið náist fyrir árið 2025 en ekki árið 2030 eins og segir í aðgerðaráætlun Reykjavíkurborgar í loftslagsmálum. Samhliða verði teknar upp viðræður að umfang olíubirgðastöðvarinnar í Örfirisey minnki með tímanum og markmiði verði að umfang hennar verði helmingi minna en nú er, eigi síðar en árið 2025. Áheyrnarfulltrúar Sósíalistaflokks Íslands, Miðflokksins og Flokks fólksins taka undir atkvæðagreiðsluna og þau sjónarmið sem þar koma fram. Borgarráðsfulltrúar Sjálfstæðisflokksins og áheyrnarfulltrúi Miðflokksins leggja fram svohljóðandi bókun. Sjálfstæðismenn í borgarráð og áheyrnarfulltrúi Miðflokksins fagna því að borgarráð taki hér undir sjónarmið og áherslur okkar með olíubirgðastöð í Örfirisey sé víkjandi og fari verði hraðar í breytingar á bensínstöðum í borginni. Borgarráðsfulltrúar Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna leggja fram svohljóðandi bókun. Samkvæmt aðgerðaráætlun með loftslagsstefnu Reykjavíkurborgar til 2040 er gert ráð fyrir að bensínstöðvum fækki helming til 2030. Það er sérstakt fagnaðarefni
að nú liggi fyrir skýr aðferðafræði og hvatar fyrir olíufélög til að ganga til samstarfs við borgina að ná þessu markmiði. Gert ráð fyrir að fækkun bensínstöðva í íbúðahverfum og við rólega götur verði í forgangi. Það í góðum takti við áherslu á lífsgæði, loftgæði og loftslagsmál. Samningsmarkmiðin sem hér eru lögð fram til samþykktar eru vel til þess fallin að ná þessum markmiðum og óskandi að samkomulag fækkun bensínstöðva við einstök olíufélög liggi fyrir áður en langt líður. Tilvitnun lýkur. Hér ég búin að lesa upp það sem gerðist á þessum borgarráðsfundi og ég man það svo glöggt að þegar ég hugsaði hvað þetta væri framsækið að færa tíman fækkun bensínstöðva í Reykjavík fram 2 ár. Miðað við það sem var í upphaflegum áætlunum, það árið úr 2030 og færa okkur næri tíma 2025. Þetta var eingöngu gert á grunni umhverfisins og að flýta orkuskiptum í samgöngum í Reykjavík. Enda kemur það fram hér þar sem meiri hlutinn talar hér í þessum málum glöggt. Þetta voru 10 mínútur. Ekki 10 mínútur? 5 í seinni. Má ég taka 2 setningar til að ljúka þessu? Ég hélt afsakið að væri 10 mínútur. Ég ætla bara að ég fæ hérna smá svigur hjá forseta, en það kemur þarna skýrt fram að það var aldrei verið að ræða það að gefa bensínstöðvum lóðina. Ég ætla að óska eftir því á næsta borgarráðsfundi, forseti, að fá allar fundagerðir þessa samráðshóps lagðar fyrir borgarráð, þannig við getum kynnt okkur þessi mál, en haldnir voru 62 fundir þegar var verið að víla og díla lóðir bensínstöðvanna og gefa þá til olíufélagana. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu. Veitir þá ansvar borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, þetta var ágætis upprifun og þarna kemur skýrt fram að það var verið að samþykkja samningsmarkmið og á grundvelli stefnu Reykjavíkurborgar fækkun bensínstöðva og loftslagsáætlun og loftslagsstefnu borgarinnar. En í henni sagði, eins og fram kemur í fundargögnunum með leyfi forseta, unnin verður áætlun og skilgreindir hvatar sem miðar að fækkun bensínstöðva. Markmið verða dælum fyrir jarðefnaeldsneyti innan borgarmarkanna fækki 50% til ársins 2030 og þær verða mestu horfna 2040, tilvitnun lýkur. Á þessum fundi kom fram tillaga frá Sjálfstæðisflokknum að herða á þessum markmiðum og borgarráð sameinaðist það. Og samningarnir sem hér eru til umræðu eru áfangaskil viðræðuhópsins, þar að segja niðurstaða viðræðna við 3 stærstu olíufélögin sem að byggja algjörlega á þeim samningsmarkmiðum sem koma fram í fundargögnunum. Og þar því lýst hvernig gengið var til samninga við félögin að endurskilgreina landnotkun á þessum lóðum sem engum voru gefnar. Þetta voru lóðir þar sem hafa staðið bensínstöðvar og það var beinlínis talað það á þessum 2 árum sem nýttir yrðu, sem gefnir yrðu sem í raun frestur til þess að lóðahafa væri heimild til að láta vinna tillögu að nýju deiliskipulagi í samráði við borgina breytta notkun á lóðinni og það gerður samningur á grundvelli almennra samningsmarkmiða en skilgreindur hvati ef að þetta gengur hratt og vel fyrir sig. Og þannig nákvæmlega í samræmi við þessi samningsmarkmið voru samningarnir sem síðan voru samþykktir og til viðbótar verður þá samið við minni félögin. Það í farvegi núna, þau félög sem út af standa. Þannig að við erum ennþá að freista þess að ná þessum árangri sem borgarráð sameinaðist Það er ekki alveg víst að við náum upp í 50% en við munum reyna. Þá borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ég bara veit hreinlega ekki hverju á að byrja við þetta ansvar borgarstjóra. Hér fer borgarstjóri með ósannindi. Það ekkert hér í gögnum þessa borgarráðsfundar nýju greinargerð sem fylgir þarna með dagskrárlið 24 að þetta sé með þessum hætti. Ekkert sem bendir til þess. Þarna var verið að óska eftir því að olíufélögin myndi semja
að fara með friðsemd út úr borgarlandinu vegna fækkunar bensínstöðva og vegna þess að það væri orkuskipti á stefnuskrá Reykjavíkurborgar. Hvers vegna eiga útsvarsgreiðendur í Reykjavík að borga fyrir með landi borgarinnar tekjutap olíufélagana þegar fólk komið meira út í rafmagnsbíl og annað og það fyrirsjáanlegur samdráttur í tekju hjá olíufélögunum? Hversin í ósköpunum ættu útsvarsgreiðendur Reykjavík að taka á sig þessa byrði? Það ekki heil brú í þessum orðum borgarstjóra og það stendur ekkert í þessum gögnum að það hafi átt að stefna því að gefa olíufélögunum lóðirnar. Grípum hér ofan í greinargerð frá meirihlutanum með leyfi forseta. Gert ráð fyrir fækkun bensínstöðva í íbúðahverfum og við rólegagötur og að rólegagötur verði í forgangi. Það í góðum takti við áherslu á lífsgæði, loftgæði og loftslagsmál. Þetta algjörlega öfugsnúið í dag því að nú eru olíufélögin komin með þessar lóðir, gefins, jafnvel upp á fleiri tugi milljarða og ætla að fara í stórfellda uppbyggingu inn í þessu rólegu hverfum upp á fleiri hundruðir íbúða á hverjum reið. Hvað eðlilegt við loftgæði þegar svoleiðis komið fyrir þessum reitum sem að olíufélögin eru með bensínstöðvar sínar á? Það bara ekki nokkuð skapaður hlutur. Þetta eru svik við skattgreiðendur í Reykjavík að borgarstjóri hafi gefið olíufélögunum þessa lóðir. Þá borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að svara andsvari, veitir þá ansvar öðru sinni borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, við erum að ræða fækkun bensínstöðva, við erum ekki að ræða einhverja nýja lóðu, við erum að ræða lóðurnar sem bensínstöðvarnar standa á og olíufélögin eru með lóðarlega samninga upp á. Þeir eru sumir til áratuga, sumir styttri og sumir útrunnir eða við það að vera útrunnir og þetta allt saman rakið hér í ítarlegu máli í gögnunum sem fylgdu með samþykkt borgarráðs í 9. maí 2019. Þar eru allar lóðirnar taldar upp, þar þeim forgangsraðað, þar beinlínis nefnt í tillögunni að hugmyndin sé að endurnýja lóðarleigusamninga á grundvelli skipulags ef samningar nást og það fjallar samt hvatarnir í þessu. Borgarbúar ekki að taka á sig neitt kostnað af orkuskiptunum, heldur erum við að flýta þessari jákvæðu umbreytingu í borginni að bensínstöðvar víkja fyrir íbúðum og nærþjónustu í hverfunum og það var forgangsraðað í þágu þess að umbreyta fyrst lóðunum inn í hverfunum. Og ég hygg að það sé í býsna góðu samræmi við vilja borgarbúa. Það sérstakt plagg sem fylgir með þarna sem heitir stefna orkustöðva fyrir einkabíla, þannig að það bæði hægt að lesa þessi samningsmarkmið í greinargerðinni með tillögunni og í því plaggi þar sem að þetta rakið og þetta svo mikil fásinna að tala að gefa einhverja lóð. Ég minna, myndi borgarfulltrúinn tala það að endurnýjun á lóðarleigusamningi í íbúðarhúsinu sem borgarfulltrúinn býr í sé gjöf á þeirri lóð. Nei, borgin á ennþá landið, það bara verið að endurnýja lóðarleigusamningin og það nákvæmlega sama sem verið að gera þarna, plús það að það verið að breyta landnotkun og borgin verið betri fyrir vikið. Þá borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið við að veita ansvar öðru sinni, svara þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti, til að gefa borgarstjóra þetta inn með teskið sem ég að tala úr því að hann komin hér í eitthvað orðhengilsátt með lóðirnar. Þá skulum við bara tala túlkun borgarstjóra. Olíufélögunum var þá gefinn byggingarétturinn upp á fleiri hundruði milljóna og milljarða. Það nú bara þannig. Og það það sem að olíufélögin eru núna að víla og díla með. Og þetta algjörlega ábyrgð borgarstjóra. Ég ætla ekki að standa í meira stappi við borgarstjóra í kvöld. Hann komin út í skurð í málinu. Mér hefur tekist að afhjúpa hann og þennan díl, en fer jafnframt fram á það á næsta borgarráðsfundi
að borgarráð fái fundargerðir allra 62 fundana, samningafundana, samninganefnd Reykjavíkurborgar við samninganefnd olíufélagana, fái þær sendar og þær verði tekna formlega fyrir á þarnæsta fundi borgarráðs, þannig að við sjáum kjörnir fulltrúar hvernig málunum háttað varðandi þessa lóðadíla og þessa gjöf á byggingarétt á lóðum olíufélagana, því að ef við fáum það ekki og fylgjum þessu máli ekki eftir, þá erum við algjörlega að bregðast eftirlitshlutverki okkar sem kjörnir fulltrúar með meirihlutanum. Þetta mál ekki búið, það rétt að byrja. Þetta virðist hafa verið einhvers konar sjálfstæð samninganefnd, svona svipuð eins og neyðarstjórnin, og við áttum nú ekki að sjá fundagerð neyðarstjórnarinn á sínu tíma, en þessar fundagerðir kem ég til með að draga fram í dagsljósið, og ef að það ekki til, þá það skýrt brot á sveitarstjórnarlögum. Ef að því verður borið við að það hafi ekki verið skrifaðar fundagerðir, já, þá komið forsendubrestur í samningana við olíufélögin. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Þórdís, næst tekur til máls borgarfulltrúi þá bara listinn tæmdur og umræðum lokið. Göngum við á til þriðja liðar, það kosning í menninga íþrótt. Nei, ekki heldur það. Já, það gert hér og nú. Já. Já, sleppum atkvæðagreiðslu. Ég var alveg til í það, en nei. Herru, forseti hefur greinilega verið rekinn frá störfum. Nei, ég ætlaði bara ekki að biðja þig að standa í öllu þessum kosninga. Þakka bara fyrir mig. En þú veist, þér velkomin að vera á þessu mál. Gefum mínútu. Það voru 2 á mælskrá. Já, fyrir. Já. Það var húmor. Þá eru borgarfulltrúar beðnir að vera í salnum og fylgjast með, og þið ykkar sem eruð í fjarfundi beðin að vera með kveikt á myndavél og allt það. Þetta verður skemmtileg upplesning og upptalning og við skulum reyna að komast hraðar í gegnum þetta í ár heldur en í fyrra. Það
Það virðist vera einn borgarfulltrúi í fjarfundi og ég ætla bara að líta svo á að hún rétti upp hönd eins og aðri borgarfulltrúar frekar heldur en ég fari í sérstakt nafnakall af því að ég sé nákvæmlega hvað hún að gera alveg eins og hver annar. Já, nú göngum við til atkvæðagreiðslu fjárhagsáætlunina þegar við erum búin að fara í gegnum afgreiðslu á viðbótartillögum. Nú hafa borgarfulltrúar fengið sent skjal í tölvupósti. Við borgarfulltrúar fylgjast vel með atkvæðagreiðslunni, helst að vera með skjalið sem heitir atkvæðagreiðslu skrá opið fyrir framan sig. Allir með það opið? Bæði. Segðu það auðveldar að stækka það í tölvupósti? Já, það auðveldar að stækka það í tölvupósti, skilst mér, en sem sagt, breytingartillögur, afsakið, ég bið hljóð í salinn og allir séu komnir í sæti, horfa hingað í bili, ekki vera pæli í einhverju öðru. Þetta svona eitt af þessu meira konkrétt sem við gerum á árinu, þannig að við skulum reyna að hafa puttana á púlsunum. Breytingartillögur voru birtar á vef Reykjavíkurborgar á fimmtudaginn og föstudaginn, aðrar hafa verið kynntar við umræður hér í dag, hafa einnig verið birtar í uppfærðum skjölum á vefnum. Ef einhverjir hafa ekki tekið eftir því þá eru uppfærðar útgáfur af breytingartillögum frá því fundurinn var fyrst boðaður. Mæli með að þeir borgarfulltrúar sem hafa mistað því tjekki á því. Breytingartillögur borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna eru merktar SPV 1 til SPV 25, eða ekki SPV 27? Jú, það SPV 27 og breytingartillögur borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins eru merktar D1 til D3 og breytingartillögur Sósíalistaflokks Íslands eru merktar J1 til J6. Breytingartillögur borgarfulltrúa Miðflokksins hafa verið merktar M1 til M4 og breytingartillögur borgarfulltrúa Flokks fólksins eru merktar F1 til F7. F4, það grunaði mig. F1 til F4. Þá gengið til atkvæða þær breytingartillögur við frumvarp að fjárhagsáætlun ársins 2022 sem fyrir liggja. Við byrjum á að ganga til atkvæða breytingartillögur borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna. Ég mæli einnig með þeim, það önnur saga. Og hefst þá lesturinn. SPV 1, tillaga vegna frístund fatlaðra framhaldsskólanema. Þau ykkar sem að samþykki þá tillögu gefi þess merki. Og þau sem á móti kunna að vera. Þá erum við komið með... Hvað gerir þú að sitja hjá? Erum við komið með tölunar? Já. Þá það SPV 2, tillaga vegna breytingartillagan er samþykkt. Þá það SPV 2, tillaga vegna fjárhagsáætlunar Sorpu BS. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Heiða. Og þau sem á móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Þá það SPV 3, tillaga vegna verkefnastofu. Þau ykkar sem eru henni samþykk gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Þá það SPV 4, tillaga vegna viðhaldsátak, sem ætti að vera viðhaldsátaks. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Þá það SPV 5, tillaga vegna upplýsingagjafar og samskipta. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Þá það SPV 6, segi ég. Tillaga vegna breyttrar gjaldskrár bílastæðasjóðs. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Þá það SPV 7, tillaga vegna kennslu barna með annað móðurmál en íslensku. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Þá það SPV 8, tillaga vegna hverfiskóra. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera, tillagan er samþykkt. Þá það SPV 9, tillaga vegna hópkennslu í hljóðfæraleik. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki.
og þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt. Þá er það SPV 10, tillaga vegna sjálfstætt starfandi grunnskóla, þau ykkar sem eru því samþykkt gefið þess merki. Og tillagan er samþykkt. Þá er það SPV 11, tillaga vegna Arnarskóla, þau ykkar sem eru því samþykkt gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt. Þá er það SPV 12, tillaga vegna frístundaheimila. Þau ykkar sem eru því samþykkt gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt. Þá er það SPV 13, tillaga vegna sjálfstætt starfandi leikskóla. Þau ykkar sem eru því samþykkt gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt. Þá er það SPV 14, tillaga vegna kjarabóta skóla og frístundasvið. Það er væntanlega skóla og frístundasviðs. Þau ykkar sem eru því samþykkt gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt. Þá er það SPV 15, tillaga vegna hinsegin félagsmiðstöðvar. Þau ykkar sem eru því samþykkt gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt. Þá er það SPV 16, tillaga vegna lýðheilsusjóð, væntanlega tillaga vegna lýðheilsusjóðs. Þau ykkar sem eru því samþykkt gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt. Þá er það SPV 17, tillaga vegna endurmats starfa. Þau sem eru því samþykkt gefið þess merki. Forseti ætlar að hætta að leiðrétta stafsetningu í lifandi útsendingu. Þau sem eru því á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt. SPV 18, tillaga vegna verðbóta og samningsbundnar skuldbindingar. Þau sem ykkar sem eru því samþykkt gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt. Þá er það SPV 19, tillaga vegna innri leigu fasteigna, áhalda og tækja og gatna. Þau ykkar sem eru því samþykkt gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt. Þá er það SPV 20, tillaga vegna breytingar á fjármagnskostnaði A-hluta. Þau ykkar sem eru því samþykkt gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt. Þá er það SPV 21, tillaga vegna gjaldfærslu lífeyrisskuldbindinga. Þau ykkar sem eru því samþykkt gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt. Þá er það SPV 22, tillaga vegna lækkunar útsvarstekna. Þau ykkar sem eru því samþykkt gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt. Þá er það SPV 23, tillaga vegna breytingar á fjárhagsáætlun Strætó BS. Þau ykkar sem eru því samþykkt gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt. Þá er það SPV 24, viðbótarframlag til Hörpu, tónlistar og ráðstefnuhús vegna COVID-19. Þau ykkar sem eru því samþykkt gefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt. Þá er það SPV 25, breytingar á milliviðskiptum A-hluta. Þau ykkar sem eru því samþykkt gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt. Og þá er það SPV 26, tillaga vegna bættra almenningssamgangna. Þau ykkar sem eru því samþykkt gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Borgarfulltrúinn getur ekki verið bæði með og á móti. Tillagan er samþykkt. Þá er það SPV 27, framkvæmd. Þau ykkar sem eru því samþykkt gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Sú tillaga er samþykkt. Og þá vindum við okkur í næsta bunka. Það er tillaga D1, tillaga Sjálfstæðisflokks að gera fólki kleift að eignast félagslegt húsnæði félagsbústaða. Þau ykkar sem eru því samþykkt gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld. Þá er það D2, tillaga Sjálfstæðisflokks að ljósleiðarinn EHF verði seldur.
Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld. Þá er það D3. Tillaga Sjálfstæðisflokks að malbikunarstöðin Höfði verði seld. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Þau sem voru með, komið aftur upp mennunar, það þarf að endurtelja. Og já, forseti biður að fliss sé minnkað í salnum, en það er erfitt að krefjast þess að því sé hægt alfarið. D3. Þau ykkar sem eru D3 samþykk gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld. Þá göngum við til tillagna borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands. Það er J1. Tillaga niðurfellingu leigu hjá leigjendum félagsbústaða á krepputímum. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld. J2. Tillaga að allt skólastarf á vegum borgarinnar gefur gjaldfrost með öllu þar með talið frístundaheimilin og máltíðir. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld. Þá er það J3. Tillaga hækkun fjárhagsaðstoðar. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld. Þá er það J4. Tillaga desember uppbót til allra á fjárhagsaðstoð. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld. Þá er það J5. Tillaga greiðslu NPA-samninga. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld. Þá er það J6. Tillaga fjárfestingu vegna húsnæðiskreppu. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld. Þá vindum við okkur í næsta bunka. Þá er það tillaga M1. Það er tillaga hækkun á upphæð frístundakorts. Þau ykkar sem eru því fylgjandi gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld. Þá er það M2. Tillaga hagræðingu og forgangsröðun í þágu lögbundinna verkefna. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld. Þá er það tillaga M3. Tillaga úttekt á starfsemi æðstu stjórnar Reykjavíkur. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld. Þá er það tillaga M4. Tillaga að fella niður fasteignagjöld á Hörpu, Borgarleikhúsi og Þjóðleikhúsi. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Ekkert á mótinni sko. Þau ykkar sem á móti kunna vera. Tillagan er felld. Þá er það næsti bunki. Það er breytingartillögur Flokks fólksins og það er F1. Tillaga fríar skólamáltíðir. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Já, forseti tekur fram að þó að ég lesi bara titilinn þá er öll tillagan í fundargögnunum og það ætti ekki að fara með einum að F1 er önnur tillaga heldur en samsvarandi svipuð tillaga Sósíalistaflokksins sem var hérna áðan. Þannig að það sem við erum að greiða atkvæði er F1 tillaga fríar skólamáltíðir frá Flokki fólksins, svo þessi engin misskilningur. Þannig að göngum til atkvæða þau ykkar sem eru þeirri tillögu samþykk gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld. Þá er það F2. Tillaga vegna áskrifta, innlendrar og erlendrar ráðgjafar. Þau ykkar sem eru þeirri tillögu samþykk gefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld. Þá er það F3. Tillaga fjölgun sálfræðinga og fagaðila. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld. Þá er það
F4, tillaga niðurfellingu og hagræðingarkröfu á skóla- og frístundasviði og velferðarsviði. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Tillagan felld. Þá erum við, held ég, komin í gegnum allar breytingartillögurnar. Akkúrat. Þá gengið til atkvæða frumvarp að fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar fyrir árið 2022 með áorðnum breytingum. Ef enginn gerir athugasemd við það málsmeðferð hér, þá tekur forseti fyrir liði samkvæmt listanum sem borgarfulltrúar hafa hjá sér. Það eru skyggðu liðirnir sem við greiðum atkvæði og hyggst forseti bera þá upp í einu lagi ef enginn hreyfir andmælum. Það eru skatttekjur í heild, rekstrarniðurstöðu fyrir fjármagnsliði, fjármagnstekjur og fjármagnsgjöld, rekstrarniðurstöðu aðalsjóðs og liðir sem ekki hafa áhrif á sjóðstreymi, breytingar á skammtímaliðum, fjárfestingarhreyfingar og fjármagnarhreyfingar og hækkun á handbæru fé, rekstrarniðurstaða fyrir fjármagnsliði, fjármagnstekjur eignasjóðs, rekstrarniðurstaða eignasjóðs, liðir sem ekki hafa áhrif á sjóðstreymi, breytingar á skammtímaliðum, fjárfestingarhreyfingar, fjármagnarhreyfingar og hækkun á handbæru fé. Þetta er það sem ég myndi bera fram saman ef að það eru engar athugasemdir við það. Jú. Þannig að þessi... Borðið upp skammtímahreyfingar séð? Þessar breytingartillögur eru bornar fram í einu lagi. Þau ykkar sem eru þeim samþykkt gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Þær tillögur eru samþykktar. Þá erum við komin að A-hlutanum og þar þarf að samþykkja rekstrarniðurstöðu fyrir fjármagnsliði, fjármagnstekjur og rekstrarniðurstaða og liði sem ekki hafa áhrif á sjóðstreymi, fjárfestingarhreyfingar og fjármagnarhreyfingar og hækkun á handbæru fé. Er einhver athugasemdir við að það verði borið fram saman? Þá þau ykkar sem eru því samþykk í þeim breytingum samþykk gefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Það er samþykkt. Þá er það frumvarpa fjárhagsáætlun A-hluta í heild með áorðnum breytingum. Og það er rekstrarniðurstaða fyrir fjármagnsliði, fjármagnstekjur og gjöld, tekjuskatt og matsbreytingu fjárfestinga eigna. Er það ekki, ég fer hingað, ég fer ekki inn í þetta strax. Ok, við þurfum. Já, ég les þetta alveg hingað eða hingað? Alveg hingað. Ok, það er matsbreytingum, rekstrarniðurstaða fyrir fjármagnsliði, fjármagnstekjur og gjöld, tekjuskatt og matsbreytingu fjárfestingaeigna, rekstrarniðurstaða A og B-hluta, liðir sem ekki hafa áhrif á sjóðstreymi og breytingar á skammtímaliðum, fjárfestinga og fjármagnarhreyfingar ásamt hækkun á handbæru fé í A og B-hluta. Þau ykkar sem eru því samþykk. Nei, næst. Það er næst. Já. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Sú tillaga er samþykkt. En þá er komið að því að afgreiða í heild sinni frumvarpa fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2022 í heild sinni með áorðnum breytingum. Og þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Þá er frumvarpa fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2022 samþykkt. Vel gert. Við vorum 1,5 tíma undir stúlkunni að setja. Þá er gengið til atkvæða. Fyrst. Já, býðu nú við. Það er ein breytingartillaga. Ok, það er þessi hérna. Þá er gengið til atkvæða breytingartillögu borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna 5 ára áætlun, það ekki? Já, það er annar liður á dagskrá, það er 5 ára áætlun. Og það er ein breytingartillaga eins og ég var að segja. Hún er merkt SPV1. Það er tillaga vegna breytingar á fjárhagsáætlun Strætó BS. Þau ykkar sem eru þeirri breytingartillögu samþykk gefið þess merki. Þau ykkar sem á móti kunna vera. Sú breytingartillaga er samþykkt. Þá er gengið til atkvæða 5 ára áætlun Reykjavíkurborgar 2020 til 2024 með áorðnum breytingum. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt. 5 ára áætlunin er samþykkt. Þannig fór það. Já, þá er komið að kosningum
og það verið að kjósa í 2 ráð. Sjá. Síðan það búin að byrja að taka inn 1 með ábyrgðum. Hvað var það? Sendu mér bara eða eitthvað. En já, þá erum við komin að næsta lið á dagskrá. Það eru kosningar í ráð. Það sem sagt, fyrst það kosning í menningar, íþrótta og tómstundaráð. Lagt til að Vigdís Hauksdóttir taki sæti í menningar, íþrótta og tómstundaráð í stað Baldurs Borgþórssonar. Einnig lagt til að Kolbrún Baldursdóttir taki sæti sem varamaður í hennar stað í ráðinu. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera, náttúrulega enginn af því að það var allir samþykkir, tillagan samþykkt. Þá gengið til næsta liðar. Nú, fyrirgefðu. Já, ok. Nei, ég er búin að bóka það. Forseti gerði það nú bara vana en að bera upp kosningur á nefndum. Við getum bara endurtekið atkvæðagreiðsluna ef það áhugi á því. Sem sagt, lagt til að Vigdís Hauksdóttir taki sæti í menningar, íþrótta og tómstundaráði í stað Baldurs Borgþórssonar. Einnig lagt til að Kolbrún Baldursdóttir taki sæti sem varamaður hennar í ráðinu. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki og þau sem á móti kunna vera. Upp með hendur þau sem er samþykk. Það þarf að ná, ritarar þurfa að ná að telja. Og þau sem eitthvað sem á móti kunna vera. Tillagan samþykkt. Þá göngum við til næsta liður á dagskránni. Það kosning í umhverfis- og heilbrigðisráð. Lagt til að Vigdís Hauksdóttir taki sæti í umhverfis- og heilbrigðisráð í stað Baldurs Borgþórssonar. Einnig lagt til að Kolbrún Baldursdóttir taki sæti sem varamaður hennar í ráðinu. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Það samþykkt. 22 taldi ég. Heiða, hvernig kaust þú? Já, 22. Já. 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 Það hún. Og svo það þetta hér. Og tekur kosningu í mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráð á dagskrá. Og leggur Anna Wojtinska kemur í stað Daniel komið veiknaleyfi til áramóta. En þú ert ekki segja því. Nei, ekkert mál. Forseta hefur borist beiðni að taka mál á dagskrá með afbrigðum. Það kosning í mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráðs. Ef enginn hreyfir andmælum, ætlar forseta verða við því? Ok, ef enginn í alvöru á móti, þá ætlar forseta verða við þeirri beiðni. Já, þá sett lagt til að Anna Wojtinska verði fulltrúi í mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráði í stað Daniels Arnar. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Hún fyrsti varaborgarfulltrúi sósíalista. Daniel víst komin í leyfi. Það allavega ég get ekki fundarhlé en forseti hefur fullvissu fyrir því að umræddur aðili sé löglegur frambjóðandi í ráðið. Þannig að þar sem það á hreinu þá legg ég fram þessa tillögu. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Það samþykkt. Þá getum við undið okkur í næsta lið. Það eru fundargerðir og þar að ræða fimmta lið, það fundargerð borgarráðs frá 18. nóvember, fundargerð borgarráðs frá 25. nóvember, fundargerð borgarráðs frá 2. desember og við þurfum að samþykkja eða fella
Við þurfum að afgreiða 4. lið frá 18. nóvember og 4., 5. og 6. lið frá 2. desember. Það er rétt. Við þurfum bara að samþykkja 4. lið frá 18. nóvember. Það er borgarlína Steinahlíða Katrínartún í deiliskipulag. Já, hversu? Já. Sem sagt, þau ykkar sem eru 4. lið, borgarlínu Steinahlíða Katrínartún í samþykk, gefið þess merki. Þessa skipulagslýsingu. Já, og þau sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt og jú, við þurfum víst að samþykkja 6. lið frá 2. desember, það eru viðaukar í fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2021. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Já, ekki. Jú, við tókum ekki umræðan þetta saman með hinur það. Viðauka við fjárhagsáætlun? Nei, það gjörði það svo vel. Einn borgarfulltrúi óskaði eftir að fá orðið. Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi, gjörði það svo vel. Það er ekki sniðugt að vera með svona eyrnalokka sem að gríma festist í. Forseti, borgarstjórn, ég er hérna undir liðnum viðaukar við fjárhagsáætlun sem er undir fundargerð, sem er undir liðnum sem við erum að ræða núna. Ég var einhvern veginn búin að undirbúa fundinn þar sem ég var búin að skrá hvert lið og hvernig ég ætti að kjósa. Ég svona hélt að við myndum líka gera það varðandi viðauka fyrir hérna við fjárhagsáætlun, en það hefur kannski bara verið ruglingur hjá mér að því ég var búin að undirbúa mig þannig fyrir hérna fjárhagsáætlun, þannig að það er spurningi mín, erum við ekki að kjósa liðina sem að framkoma í þessum viðauka í hérna, einn lið fyrir sig. Borgarfulltrúinn hefur lokið máli sínu, einn borgarfulltrúi óskar eftir að veita andsvar, það er borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Við höfum iðkað það almennt í borgarstjórn að bera þetta upp sem í raun einn lið, en ef það er óskar sérstaklega eftir að bera upp einhvern lið sérstaklega, þá höfum við gjarnan orðið við því. Forseti hyggst bera 6. lið upp í heild nema óskir komið fram að greidda sér atkvæði hann hvert fyrir sig. Þá er liðurinn borinn upp í heild sinni. Borgarfulltrúinn Sanna Magdalena Mörtudóttir hefur beðið að koma sitt athugasemd. Forseti, má ég óska eftir því að einn liður verði tekinn út fyrir og kosið sérstaklega það. Það er Reykjavíkur maraþon, 7. liður við viðauka við fjárhagsáætlun. Afsakið. Forseti hefur borist beiðni að kosið verði viðaukan við fjárhagsáætlun í heild sinni fyrir utan 7. lið, hann verði greidd fyrir atkvæði hann sérstaklega og forseti ætlar að verða við því. Þau ykkar sem eru samþykk 7. lið í viðauka við fjárhagsáætlun 2021 undir fundargerð borgarráðs frá 2. desember gefið þess merki. Og þau ykkar, Hjálmar, þau ykkar sem á móti kunna vera. Tillagan er samþykkt. Þau ykkar sem að samþykkið aðra viðauka í sama plaggi gefið þess merki. Og þau sem á móti kunna vera, þær tillögur eru einnig samþykktar. Þá er okkur ekkert að landbúnaði að fara í næsta lið á dagskrá. Það er 6. liður, fundargerð forsætisnefndar frá 3. desember og fundargerð mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráðs frá 11. og 25. nóvember, fundargerðir skipulags- og samgönguráðs frá 24. nóvember og 1. desember, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 23. nóvember, fundargerð umhverfis- og heilbrigðisráðs frá 17. nóvember og fundargerð velferðarráðs frá 17. nóvember. Þar af þurfum við að greiða atkvæði eina tillögu, það er 2. liður frá fundargerð forsætisnefndar, það er lausnarbeiðni Rögnu Sigurðardóttur. Þau ykkar sem eru því samþykk gefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera.
Sú tillaga er samþykk. Aðrir liðir hafa verið bornir fram í samhengi við fjárhagsáætlun. Þá reiknast forseta til að við séum komin í gegnum allan fundinn og hann sé búinn. Það á vissulega eftir að lesa bókanir og forseti þakkar fyrir að vera minnt á það. Já, ljóst að við verðum byrjum á nýtt. Já, þau ykkar sem eiga eftir að lesa bókanir, gjörið... Jú, það er rétt. Nei, það eru bara lagðar fram, held ég. Já, lagðar fram, en samt ef einhver myndi vilja taka mál. Já, ætlar einhver að taka til máls undir þessum lið? Please, no. Sem sagt, 7. liður, allar þessar fundargerðir, en við erum farin í atkvæðin og... Það var eiginlega farið í, eftir að við förum í að greiða atkvæði liðin, þá er svolítið of seint að biðja orðið, sko. Mögulega var forseti að flýta sér of mikið í gleði sinni að nálgast endan, en ef það eru, ég gæti gert undantekningu ef að sterkar ástæður eru fyrir því, en það er búið að greiða atkvæði liðin. Ég er bara að lesa bókanir. Já, förum þá í að lesa bókanir. Vigdís Hauksdóttir hefur beðið að lesa bókanir fyrir miðflokkinn, gjörðu svo vel. Já, takk fyrir. Ég er bara með eina bókun á þessu fundi, hún hljóðar svo. Starfsfólki Reykjavíkur hefur fjölgað 20% á síðastliðnum 4 árum og með Reykvíkingum hafa fjölgað einungis 8%. Þetta þýðir að tæplega 8,4% af öllum mannfjölda í Reykjavík sé í vinnu á borginni og ef aldursbilið 15 til 64 eru skoðað þá eru starfsmenn borgarinnar 12,3%. Borgarsjóður alhlutin skuldar rúma 140 milljarða og samstæðan öll skuldar rúma 400 milljarða. Lántöku áætlunum til ársins 2026 er 91,6 milljarður og verð þá skuldir alhlutast tæpir 235 milljarðar. Afborganir langtímalána á sama tímabili er áætlaði 40,1 milljarður. Í sömu áætlunum gert ráð fyrir 25 milljarðar tekjum og sölu byggigréttar. Það vita allir að þessar áætlanir standast ekki. Reykjavíkurborg hefur þegar gefið sig upp til ríkisins sem ógjaldfæra í umsögn dagsetta 27. apríl 2020 til Alþingis. 2020 til Alþingis sjá þessa slóð og svo slóð. Alvarlega fjárhagsstaða Reykjavíkur er ekki COVID að kenna, skuldasöfnun hófst 2013. Í umsögn borgarinn til Alþingis kom fram að gera mætti ráð fyrir að veltufé frá rekstri Reykjavíkurborgar er neikvæð 2020 til 2022 og sama tíma myndi reiknuð fjármögnunina þörf borgarsjóð aukast langt umfram fjárhagsáætlanir eða 75,5 milljarð samanlagt árið 2020 til 2024. Orðrétt sagði, vandinn snýst hins vegar ekki aðeins skammtíma fjármögnun vanda heldur stefnir í algerlega ósjálfbæra rekstur til margra ára. Frekari útskýringar óþarfar. Ég þakka fyrir fundinn. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að lesa bókun. Það hefur borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds óskað eftir að lesa bókanir Sjálfstæðisflokksins, gjörðu svo vel. Já, við erum með 2 bókanir, önnur vegna fjárhagsáætlunar og hún er svona, búin að senda hann inn. Áætlunin gerir ráð fyrir viðstöðulausri skuldasöfnun allt næsta kjörtímabil og er ljóst að reksturinn er engan veginn sjálfbær. Margt í rekstri samstæðu borgarinnar minnir á skuldsettan vogunarsjóð. Afkoma borgarinnar byggir á afleiðum í áli og gjaldmiðlum, endurmat á félagslegu húsnæði og fjárfestingum í fyrirtækjum sem fjármagnaðir eru með lánum. Athygli vekur ekki gert ráð fyrir að Orkuveitan greiði skuld upp á meira en 3 milljarða við Glitni, þó dómur liggi fyrir að það ber að gera. Ekki er gert ráð fyrir krónu í rekstur borgarlínu næstu 5 árin, þá er vanmat á ýmsum fjárfestingum sem ljóst er að þurfi á næstu árum, svo sem vegna sorpbrennslu og hreinsustöðva í frárennsli, ekki til minnst á hvernig þetta samræmist góðri áætlanagerð og öðrum fyrirreitum. Svo bókun vegna 5. liðar borgarráðsfundargerð liðar 4 borgarlínu Steinar hlíðar Katrínartún og svona, hún er bara eins og í borgarráði og skilur Nei, það er búið að senda hana. Þú óskar eftir að lesa bókanir Flokks fólksins, gjörðu svo vel. Já, það er liður 1. Fjármálastjórnin að Reykjavíkurborgar veldur áhyggjum í heild sinni, veltufé frá rekstri A-hluta er óásættanlegt. Það er neikvætt á árinu 21 og einungis gert ráð fyrir að það verði 1,9% heildartekjum á árinu 22. Til að rekstur Reykjavíkurborgar geti kallst sjálfbær þarf veltufé frá rekstri að vera hærra en 9% heildartekjum. Lántaka vex úr 9,4 milljörðum á árinu 2020 25 milljarðar á 21.
Árið 2022 er áfram gert ráð fyrir nýrri lántöku upp á 25 milljarða. Afborganir langtímalán tvöfalds milli áranna 2022. Það hækka úr 1,8 í 3,6 milljarða. Full ástæði til að hafa ágjör að hvernig þjónust og nýsköpunarsvið hefur farið með skattpeninga á lausung og þanist út. Samtals eru 10 milljarðar lagðir til sviðsins á 3 árum. Árið 2022 er útgjöld Þón áætluð 4,5 milljarða króna. Tekjur áætlaðar 1,4 milljarðar. Ekki verður séð að einstök verkefni hafi verið kostnaðarmetin né mat verið lagt á ávinning á hverju og einum þeirra. Ekki verður heldur séð að einstökum stafrænum lausnum hafi verið forgangsrað eftir nauðsyn. Ekki hafa borist svör við ítrekkum fyrirspurnum hvort lagt hafi verið mat á fjárhagslegan ávinning hvers og eins verkefnis og þeim forgangsraðað í framhaldi af því. Og í 5 ára áætlun lið 2 ára áætlun Reykjavíkurborgar árið 20 kemur fram sýn meirihluta borgarstjórnar á hvernig fjármál A-hluta borgarstjórnar þróast á komandi árum. Það kemur fram að rekstur muni fara batnandi á komandi árum. Því samband er eðlilt að velta fyrir sér kostnað við kaup á vörum og þjónustu sé vanmetin þar sem hann hækkar mun minna en bæði launakostnaður og tekjuhliðin. Á þessu tímabili mun skuldsetning A-hluta borgarstjórnar hækka verulega. Reiknað er með að taka 92 milljarða króna láni á tímabilinu. Langtímaskuldir A-hlutans hækka úr 97 milljörðum í 132 milljarða. Það gerir 1 milljón á hvern íbúa borgarna einungis í A-hlutanum. Fyrirhugaðar fjárfestingar eru 142 milljarðar. Árlegar afborganir langtímalána hækka 129%. Veltufé fyrir rekstri sem hlutfall af heildartekjum er öll árin undir því sem metið er ásættanlegt. Það vekur einnig sérstaka athygli veltufjárhlutfall lækkar úr 1 niður í 0,7. Það eru í för með sér hækkun dráttarvaxta. Einnig er handbært fé árslok undir lok tímabilsins einungis 58% af því sem það er í upphafi. Lausafjárstaða borgarinnar versnar þannig verulega vegna mikilla skuldaaukninga samtíma því að rekstrarniðurstaðan er lakari en nauðsynlegt er. Flokkur fólksins varar við að halda óbreyttri stefnu fjármálastjórn borgarinnar. Og síðan er það við 4 og við 5 og 6 segi ég. Það er bókun flokks fólksins við tillögur meirihlutans. Hluti breytingatillagna meirihlutans eru sjálfsagðar og mun fulltrúi flokks fólksins styðja þær. Aðrar eru þess eðlis að hækka álögur á fólk, seilstir í vasa þeirra verst settu en aðrar leiða til frekari þenslu báknsins, fleiri skrifstofustjóra og stærri yfirbyggingu. Ekki ramast út í verkefnin en skipuleggja þarf innviði sviða betur með hagræðingu í huga í stað þess að fara í þenslu á sviðum sem nú þegar eru of þannig. Sem dæmi þá virkar tillaga nýtt stöðugildi skrifstofustjóra þjónustu og samskipta frekar eins og búa eigi til áráðsmaskínu í aðdraganda kosninga. Fulltrúi flokks fólksins styður heldur ekki gjaldskrárhækkanir Sorpu eins og þær eru lagðar upp. Nær væri að laga stjórnunina svo sem að reyna að ná tökum á stjórnun framkvæmda. Gert er ráð fyrir töluverðri lántöku á Sorpu eða upp á 230 milljónir og sama tíma á fjárfesta fyrir 559 milljónir. Þetta stingur í augu. Það stingur í augu hvað lausafjárstaðan er slæm. Fulltrúi flokks fólksins mótmæla einnig gjaldskrárhækkunum bílastæðasjóðs. Álögur á borgarbúa eru miklar og nú eru allar gjaldskrár að hækka. Ekki fyrir mikið fyrir þjónustu fyrir allar þessar hækkanir. Gæta þar hófs í gjaldskrárhækkunum að hafa í huga að þær koma verulega illa við pyngju margara. Og liður 6, allar tillögur flokks fólksins eru felldar. Fulltrúi flokks fólksins lagði til að börn foreldra með tekjur undir krónur 5,3 milljónir á ári fái fríar skólamáltíðir. 2500 börn er að ræða. Heildarkostnaður við tillöguna nemur 27,5 milljónum. Til að fjármagna tillöguna verði fjárheimildir Þón, þjónustu og nýsköpunarsvið til ýmiss konar áskriftargjald og útgjald vegna erlendra ráðgjafa lækkaðar sömu upphæð. Tillaga flokks fólksins fjölgun fagaðila til að eyða biðlistum var einnig felld en á biðlisti eru nú 1680 börn samkvæmt við borgarinnar. Áætlaður heildarkostnaður tillögunnar eru 200 milljónir og verði hækkun til velferðarsviðs fjármögnun með lækkun og fjárheimildir til fjárfestinga tækja og hugbúna hjá Þón. Með öðrum orðum þá er fjármagnið í tillögurnar sótt til Þón og er það rökstutt ítarlega í greinargerð. Stafræn umbreytingaverkefni eru nauðsynleg en skort hefur eðlilega forgangsröðun, skýrum markmiðum og rökstuttum tímasetningum verkefna. Miklu hefur verið eytt í tilraunir á hugbúnaði sem nú þegar fyrirfinnast víða. Í stað þess að hefja strax samvinnu við þá sem eru lengra komnir við Þón þanist út, ráðu 10 sérfræðinga á hagsinn og eins og hugbúnaðarfyrirtæki á einkamarkaði. Hluta fjárheimilda til Þón er því betur varið til að gefa fátækum börnum frítt að borða og til að eyða biðlistum. Borgarfulltrúinn hefur þá lokið við að lesa bókanir, eða hvað?
þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir óskað eftir að lesa bókanir Samfylkingar, Pírata, Viðreisnar og Vinstri grænna. Fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar er sóknaráætlun sem lýsir áframhaldandi metnaði fyrir mikilvægi verkefnum, svo sem grænu skrefum í þágu loftslagsins og framtíðar kynslóða, góðri þjónustu, einfaldara lífi borgarbúa með stórum stafrænum skrefum og háu fjárfestingarstigi. Meðal þeirra breytingartillagna sem samþykktar voru milli umræðna voru aukin framlög vegna strætósamgangna í Gufunesi, frístundar fatlaðra framhaldsskólanema og stofnun 2 nýrra íslenskuvera vegna kennslu barna með annað móðurmál en íslensku. Einnig var samþykkt að hækka framlög til frístundaheimila vegna fjölgunar barna, tillögu eflingu hinsegin félagsmiðstöðvar og samþykkt tilraunaverkefni lýðheilsusjóð. Þá var samþykkt að koma á fót 2 nýjum barnakórum í Grafavogi og Laugardal og Háaleiti auk framlaga til hópkennslu í hljóðfæraleik. Í fjárhagsáætluninni er lögð áhersla á auka fé í menntun og viðhald skóla og frístundahúsnæðis. Einnig er lögð áhersla á auka fjármagn til velferðarsviðs til að auka og bæta þjónustuna. Það er bjart framundan í Reykjavík þar sem áfram verður gott að búa, starfa og heimsækja. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að lesa bókanir. Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi við Sósíalista, óskar þú eftir að lesa bókanir? Já, hér er bókun við fjárhagsáætlun. Gjörðu svo vel. Sósíalistar lögðu til að fjárfesta gegn húsnæðiskreppunni sem er í borginni. Samkvæmt grófri áætlun myndi það kosta 24 milljarða að kaupa húsnæði til að vinna upp biðlista vegna húsnæðis í Reykjavík. Raunverulegu kostnaður borgarinnar yrði lægri þar sem hver íbúð skilar borginni leigutekjum sem getur farið í afborgun af lántöku vegna húsnæðisuppbyggingar. Aðrar breytingartillögur sósíalista snýra því að fella niður leigu í 1 mánuð hjá leigjendum félagsbústaða, að hækka upphæð fjárhagsaðstoðar, að allir sem fái fjárhagsaðstoð fái desemberuppbót, að skólar og frístund borgarinnar yrði gert gjaldfrjálst og næði þar með talið yfir matinn og þau sem eigi rétt á NPA fái slíkt. Fulltrúi sósíalista undirstrikar mikilvægi þess að Reykjavíkurborg leiti til hinna sveitarfélaganna með það markmið að leitast við að koma útsvari á fjármagnstekjur. Slíkt er ekki hægt án laga frá Alþingi en er gríðarlega mikilvægt fyrir borgina og sveitarfélög. Fulltrúi sósíalista telur að það eigi ekki að þurfa að fórna einu mikilvægi verkefni svo önnur mikilvæg nái fram að ganga. Til þess þarf að tryggja nægt fjármagn og forgangsröðun þannig að borgin starfi fyrir fólkið og vinni sannarlega eftir markmiðum sínum að enginn verði skilinn eftir. Svo bókun við 5 ára áætlun. Í kjölfar efnahagslegra og samfélagslegra afleiðinga kórónuveirunnar hafa borgaryfirvöld talað fyrir því að vaxa út úr vandanum þar sem enginn verði skilinn eftir. Staðan er svo að fátækt fólki er skilið eftir í þessari borg. Því er gert að reiða sig á hjálparstofnanir ef tekjur þeirra, hvort sem þær eru tekjur vegna fjárhagsaðstoðar eða lágra tekna, duga ekki útmánuðin. Stuðningskerfi borgarinnar virka ekki þar sem umsóknir og biðlista eftir húsnæði hjá borginni telja 871. Þar af eru 524 umsóknir eftir almennu félagslegu leiguhúsnæði, umsóknir eftir húsnæði fyrir heimilislausa með miklar og flóknar þjónustuþarfir telja 72 og umsóknir eftir þjónustuíbúð fyrir aldraða eru 138 og umsóknir eftir húsnæði fyrir fólk með fötlun eru 137. Fulltrúi sósíalista lagði til að borgin myndi fela félagsbústöðum að fara í fjárfestingu til að útvega húsnæði fyrir fólk sem nú býr eftir húsnæði á borginni. Biðlistar eftir húsnæði er ekki nýjar á nálinni hjá borginni og nauðsynlegt er að tryggja húsnæðisöryggi borgarbúa. Til langs tíma þarf að tryggja borgin sé í stakk búin til að veita öfluga þjónustu og minni fulltrúi sósíalisti í því samhengi á tillögum að leitast við að hluti áfengisgjaldsrenni til sveitarfélagana. Ég vil fá að bæta einu orði inn í en það breytist ekkert efnahagslega, ég sendi það bara aftur. Forseti ætlar að minna á það að þegar svona efnismikla fundi er að ræða, það eru margar kosningar og mikið þarf að fara yfir, þá hjálpar það ritara, borgarstjórnar og starfsfólkinu að klára fundargerð ef bókanir eru sendar inn tímanlega. Þannig að þau ykkar sem sækjast eftir endurkjöri og náið því og takið þátt í fjárhagsáætlunargerð eftir ár muni það endilega. En þá er þessum fundi formlega lokið. Og ég þakka ykkur bara fyrir góðan dag, þetta gekk bara til að gera hratt og vel fyrir sig og bara býð ykkur öllum að kíkja upp á 3. hæðina og fá þar smá snittur og eitthvað að drekka og vonandi getum við bara gert okkur glaða nótt eða allavega hluta af henni. Forseti og skrifarar þurfa aðeins að hingra eftir þessu, er það ekki? Og við klárum sett fundargerðina, ekki alltaf góða? En já, það er ekki fleira
í þættinum í kvöld. Fundi borgarstjórnar er slitið.